kind of highlight it. Now, yeah, maybe you want to adjust from that. Carl Tizia also having some of the higher stats here for, I think it was Lord takes, Turtle takes, or objective takes anyway. But even for Aurora Gaming Philippines over here, you know, you got to look at the other mid laner. Yue number 2 right now in APG after Stormy, actually. So 9.6 to 11.4, but has been getting a punish a lot lately too. And so that seems to be a theme right now. Mid laners being punished. If you think about it, again, meta-wise, what do we see a lot of? Farsa, Eve. There's been the Lunox that's popped up now time and time again. Kimmy, maybe. But the main thing is, I feel like the meta has shifted in a way where not only for the gold laners now, but also for the mid laners, they're very narrow in the choices that they can bring into the lane. Yeah. But then that's also affected the way that they have to rotate and play around the map. สวัสดีทุกคนนะครับมาละเราอยู่กันใน Watch Party นะดูแข่ง M7 นะครับ World Championship นะ M7 ชิงแชมป์โลกบาร์เจนแบ่งนั่นเองแต่ก็ยังมาทันคู่แรกอยู่นะแบบทันด่วนนะครับเป็นดับเบิลแมตช์ระหว่าง2ทีมจากฟิลิปปินส์นะครับก็ทีมลิควิดฟิลิปปินส์เจอกับออโรราเกมมิ่งฟิลิปปินส์นะอยู่กับผมพี่เหี่ยวคนเดิมนะฮะเจฟฟูเบย์เลเว่นนะจ๊ะเข้า Discord ก่อนแชร์จอด้วยเผื่อมีใครอยาก Watch Party แบบเดี๋ยวตามหมุนติ้วThey are Swiss Army knives when it comes to being EXP laners. Yeah. They can be the solo tank. They can be the actual fighters just diving the back line if you want them to. They can be. เรากำลังจะเข้าสู่ดราฟเฟสนะครับดราฟติ้งเฟสนะ So well rounded, I feel, for both these teams. It really comes down to how they decide to draft. One thing's for sure, though. เช็คระบบนิดหน่อยนะ See the Yuzong open. I mean, we got a glimpse of it again. There were Yangon for some reason wanted to test out how the Apex Predator plays Yuzong again, and they found out really good, man. Not the best answer they would have wanted. So with the Yuzong gun, I think that's a good question to start off. What's the lesser evil for Aurora? So you take out the Yuzong, then he'll still have what? Lapu. Eventually down the line. มาครับผมดราฟติ้งเฟสนะครับ Pick up the glue. I don't know, man. That's why I'd say like with เสียงเป็นไงบ้างเสียงปกติเนาะ they're the best in the world right now. เดี๋ยวขอเทสเสียงก่อนนะโอเคเสียงปกติเสียง YouTube โอเคให้มันดังประมาณหนึ่งเนาะเนื่องจากว่าพูดคนเดียวนะเดี๋ยวมันจะเงียบเกินโอเคประมาณนี้ฮะเป็นทางฝั่งของออโรรานะครับที่จะได้อยู่ทางฝั่งสีน้ำเงินนะได้เลือกก่อนนะครับก็แบนฮิวดากับโรอีไปนะครับทางฝั่งของทีมลิควิดเนี่ยแบน2ตัวแรกเป็นคอสกับอีฟนะครับแล้วก็ออโรราแบนตัวที่3เป็นจูซินครับLike it doesn't seem like that would be something แต่เป็น priority จูซินนะ for specifically. So it could just be a trade here. Remember, the fandom war, folks. Type out in the chat wherever you're watching. Who will win this? Who will win game number 1? Team Liquid or Aurora? TL Aurora. Type it out in your chats. What I like is Liquid has already acknowledged that Aurora loves first picking that Claude, and we've seen how well Claude has gone for other teams. So they go ahead and take the safe route of taking it out. Now I think they're just considering whether or not you're going to take out the Kalea, the YSS, the Yuzong, especially as we mentioned. Yeah, what's the trade going to be? What's up, wondering? They ban out the Fredrin, so it will be Kalea Yuzong that's going to be traded out. Aurora, which one do they go for? Kalea is a pretty good light pick, but I don't really think you want to give the Yuzong over to TL. So yeah, makes a lot of sense. และแบนเป็นฟริดดินครับผมทางด้านของทีมลิควิดนะครับ This should just be the Kalea, right? Yeah. Yisun Shin Kalea. What if they pull a crazy one? Because for some reason, a lot of red side picks have been weird. Like when the Kalea is open, they go for Cho plus the Yisun Shin. I don't really think that's going to be the case here, but they are taking a while, which is kind of sus. Yeah. Actually, two of the pick are โอ้กัดพ่อไปเมื่อเช้า Wow. Against the Yuzong, they go Yisun Shin Farsa, dude. โอ้พี่ลืมนะ Wow. เอากล้องลงก่อน That is interesting. Farsa's the. That's new. Is Farsa still the? Is she technically the highest win rate? แล้วก็เปิดเฟิร์สพิกส์นะครับเป็นวิจงนะฮะออกจากออโรรานะครับทางฝั่งของทีมลิควิดก็เปิดเป็นฟาซ่ากับยูชินนะครับมาดูว่าเดมอนคล้ายกับยูเอนี่จะเล่นอะไรยูเอนะครับ Okay, Farsa's been played like 20 plus. Yeah, it's been a lot. So Lunox has like 80%, but she's 8 out of จ้าร้องไหนลูก I'll consider Eve as the next highest. 16 games played, 10 wins. และเปิดเป็นกรอกครับผมโอ้โหเป็นเรทสูงจัดนะฮะกับการหยิบกรอกในทัวร์นาเมนต์นี้ Uranus
แล้วก็มีทางด้านของเกรนเจอร์ครับผมส่วนทางฝั่งของโอ้โหไม่คิดเลยฮะทางฝั่งของซานฟอร์ดนะครับจับยูเรนัสมาออฟเลนนะครับปะทะกับพี่จงนะฮะอันยองจ้าสวัสดีน้องชีต้านะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะ You could even, we might even see that banned out here, at least dealing with one of the potential fighters to go in the gold lane. Especially on the hands of Sanford, right? I'm less of a fan of the Uranus here. I'm just really weirded out by the fact that Kalea has been ignored completely in the first phase, dude. They มาดูครับว่าทางฝั่งของโลล่าจะแบนอะไรครับ It really is just the Lunox that can really be a threat to the Uranus now. In terms of the raw damage output, they'll take away the Khalid, so Aurora still lowering the options for JP in the roam in terms of the fast rotations, which means that Team Liquid will have their choice of either the Cho or the Kalea, because I assume Aurora is going to ban one of those out, then just go for a pick your poison route in terms of the roam pick. แบนเป็นทางด้านของฮายาบุสะครับเป็นทางด้านของฮายาบุสะใช่แล้วนะครับทางด้านของทีมลิควิดนะส่วนทางด้านของโลล่านี่แบนอย่างไวเลยแบนคารีครับน่าจะเล่นอันนี้ถ้าให้เดานะอาจจะเป็นจอยครับออโรล่าจะเป็นจอยนะจริงพี่ก็ไม่ค่อยอยากจะเดาหรอกนะครับกลัวไม่ถูกแต่น่าจะเป็นจอยนะแล้วก็เรียบร้อยครับผมแบนจอยครับนะฮะจบข่าวจังหวะนี้นะครับ That's why I was wondering too, like, are we going to see potentially just a high-lows pickup here for TL? But then the question being is, what does Aurora put in the jungle? Now that you have a lot of the assassins taken out, that Demon Knight likes. แล้วก็แบนทางด้านของโซล่าไปครับออโรรานะฮะก่อนเหลือป่าเหลือทางฝั่งโรราเนี่ยเหลือช้อยน้อยลงไปเยอะเลยสำหรับการเล่นป่าเนาะนะครับและเลือกทางด้านของชูมาแล้วครับโอ้โห JP ฮะจับชูมาโลมครับน่าจะเอามาล้วงพวกเกนเจอร์นะฮะมาล้วงเกนเจอร์ So it's Laksha. By the way, is this TL saying that they can flex the Cho because they're really just hiding it? Either they're trying to flex the Cho or they're trying to get a good matchup for OHEB. But the thing is, Granger's already there. So you could have already picked up a good matchup. Again, I think there's a high possibility that they can actually flex. แล้วก็เปิดเป็นป่าเสียป่าครับโอ้โหว่ะโอเคครับดูมันไม่ค่อยมีช้อยให้เลือกมากเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้ That's a way to bypass the front to back. Some more dive, a little bit more CC, and then you go for an initiator now on JP. Yeah, Gold Lane Cho makes a lot of sense now. Seeing what you see from the side of Aurora. Shout out to Eman. Possibility. Okay, so it's JP Cho. Yeah, JP Cho, CC in the gold. They played with the idea at least, and then they went for the CC gold. But, I'm not really that big of a fan of the combo now, because like CC Cho. Yisun Shin first, I guess there's a bit of pickoff there, but Kimmy and Granger will just go Purify and that's it. Yeah, there's that, but also I think, again, since this history has happened many times between these two, you gotta remember, Carl TZ for the most part has out-jungled Demon Kite. Facts. Even in their grand final, so that is a big component to this, and I feel like มาดูเรตติ้งไลน์อัพครับไลน์อัพเรตติ้งนะทีมลิควิดนี่กินขาดที่ 6.4 ครับแถมเลือกตัวมาแบบเคาน์เตอร์จะจัดที่ 0.9 ครับเอาเรื่องนะมาครับผมเริ่มเกมแรกครับเฮ้ยมีข่าวว่าลุงไนท์นะฮะกี้เห็นแวบๆลุงไนท์นะลุงไนท์นะครับอาจจะเข้ามา ML หรือเปล่าเดี๋ยวมารอดูนะครับHopefully we get 3 games because it's always a great time to watch these two caliber teams battle it out here in the Land of Dawn, and also taking a look at how things are going to play a part. Like I said, for Demon Kite, Baksha is great for being able to roam around, rotate around, but we also have seen a YSS just ขอแยกวางโทรศัพท์ก่อน if you get that lead. ก็เป็นซีซี่ครับเป็นทองเจอกับทางของเกรนเจอร์นะครับตัวทางด้านของออโรราเลือกเป็นคิมมี่นะครับ
เอาไปช่วยยิงเป็นเม็ดกลางตัวหนึ่ง Hopefully, a good thing they're not missing out on a lot of minion waves, and Aurora are just focusing on lowering down the health of the members of Team Liquid. คู่นี้น่าจะเจอกันมาค่อนข้างบ่อยนะครับในการแข่งขัน NPL ฟิลิปปินส์นะครับโยโยโย่ BTK is back bro มาบอกแค่นี้แหละไปนอนก่อนเดี๋ยวมาใหม่ได้เลยสวัสดีน้องทอมมี่กิมเมอร์นะฮะ BTK back จริงเหรอน่าสนใจนะอันนี้นะมาแล้วอ้ายนะครับสวัสดีผู้บ่าวหอมๆนะฮะก็การเงินครับยังเอียงซ้ายเอียงขวาสลับกันไปแล้วแต่การเคลียร์คลิปนะครับแต่ข้างบนนั่นยังไงฮะแต่ไฟอยู่ข้างล่างแล้วโอ้โหขออภัยเรื่องชื่อสกิลนะอาจจะรู้แค่บางอันนะครับต้องขออภัยจริงและชูลำมาจังหวะนี้ตบสกิลหนึ่งโอ้โหแล้วฟาซ่าตามเติมดาเมจเกือบตายแล้วอีชูชินเปิดมัลเทนช็อกเกอร์ใส่ทางด้านของวิจงแล้วแบ็กดาคอนฟอร์มโอ้โหขึ้นปุ๊บลงปั๊บตายคาที่ครับทางด้านของเอ็ดเวิร์ดครับเราเดบนขายได้หลอดขออภัยได้เต่าครับตัวแรกไปเรียบร้อยครับแล้วเกรนเจอร์ครับโอ้โหเวล4ปุ๊บกดทางด้านของโอเฮบทันทีครับโอเฮบยังไม่4ฮะก็จะกดหนักคาป้อมแล้วอาจจะถึงกับเสียชีวิตหรือเปล่าข้างบนแล้วยังไงครับโอ้โหโอเฮบพีชีพแต่ยังได้คลิปตัวสำคัญได้คลิปตัวสำคัญมาและยังจะบุกกดต่อเพราะว่าชูมาถึงแล้ว JP ยังไม่เวล4แต่โอเฮบโลจัดเหมือนจะต้องกลับบ้านแต่อันติไม่เหรอไม่ใส่อันติด้วยครับโอ้โหเล่นแบบอย่างเสี่ยงเกินนะครับโดเมนใครบอกขอฟีดยิบก่อนเลยจังหวะนี้ตีปูทองนะครับส่วนทางด้านของลิโทก็นั่นแหละเสร็จทางด้านของเดมอนไคไปการเงินอินดิกิตดูดีกว่าเล็กน้อยอยู่ที่400นะครับสกอร์ตามนำอยู่ที่1-0นะคือถ้าชูเวล4เรียบร้อยแน่นอนอะเด่นบนโดเมนไคไม่รอดนะครับโอ้โหแล้วฟาซ่าครับกลางเฟเธอร์แอร์สไตล์ครับยูบอกว่าใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปูนะครับโอ้โหแล้วไลท์ครับเดินเช็คแล้วจังหวะนี้เอ็ดเวิร์ดบอกซาร์ฟอร์ดดูจวบจ้าบอย่างนี้ไม่ใช่ดิขออภัยเอ็ดเวิร์ดดูซาร์ฟอร์ดนะฮะแต่พอเวล4แล้วซีก็เริ่มไม่ค่อยกลัวแล้วยีชุนชินชาร์จมาเติมเหมือนจะล้านแล้วโอ้โหไม่ได้ครับเป็นท่านของจะเป็นใครที่ได้ปูทองไปนะครับตอนนี้เดินเกมกันลมทั้งสองฝั่งครับไปเช็คดูทางด้านหลุมเขียวของทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันนะครับเต่าตัวที่2จะเกิดในอีก10 วินาทีตรงนี้นะครับเอาละเต่าจะเกิดแล้วครับคนที่มาถึงก่อนก็เป็นทางด้านของชูกับกรอกนะฮะ2ตัวโรมที่มาคุมโซนแล้วข้างล่างยังไงครับปล่อยเลยครับเหมือนว่าจะเอาล่างแทนนะครับแล้วทางด้านของเอ็ดเวิร์ดแบ็กดราก้อนฟอร์มเหาะเข้ามาแล้วจะมาเอาข้างหลังแล้วซีโอ้โหโดนแบบหนักๆครับก๊อกเข้าไปสกิลต่อเนื่องครับโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับเอ็ดเวิร์ดครับเก็บไปได้ฮะเป็นเอ็ดเวิร์ด1คิวแล้วก็ทางด้านของคิมมี่ครับUA 1คิวนะฮะและได้เต่าด้วยครับแต่การเงินก็ไม่ได้ดีขึ้นมากนักครับอาจจะเพราะว่าเสียเลนล่างไปด้วยนะครับแล้วต้องเลือกทำเอาเลนล่างให้ยับเลยแล้วจังหวะนี้ครับยีซุนชิโอเคครับรอดไปได้ครับทางด้านของคาซิซี่นะครับแล้วก็ตอนนี้ออร่านำเป็น 2-1 ครับและการเงินก็ตามเล็กน้อยนะครับแหลฝาซาเปิดอันติแพเทอร์แอร์สไตล์มาไม่โดนใครครับถือว่าเป็นการเคลียร์พื้นที่ไปก่อนทางด้านแอลขวานะเกมนี้ไม่ง่ายซะแล้วนะครับทางด้านของทีมลิควิดนะต้องมารอดูว่าหลอดเต่าตัวที่2นะขออภัยเต่าตัวที่2เนี่ยจะได้หรือเปล่าเพราะถ้าเสีย2เต่าเนี่ยมันจะแย่เอานะฮะอุ้ยและจังหวะนี้ครับก๊อกโอ้โหวิทาวางเทิร์นแลมเพิร์ดนะฮะปึ๊บเรียบร้อยครับผมชื่อยาวเอาเป็นแลมก็พอนะชื่อสั้นๆหน่อยเกนเจอร์ได้ป้อมบนคืนมาเช่นเดียวกันครับตอนนี้การเงินกลับมาทางฝั่งของออร่าเกมมิ่งที่ดีกว่าครับอยู่ที่ว่าใครจะเสียกลางก่อนกันตัวนี้สำคัญมากนะครับ
ดูดจวบช้าไปฮะแต่ไม่เจ็บไม่คันครับเพราะว่าซานฟอร์ดก็ดีเจนเลือดขึ้นมาเหมือนกันจังหวะนั้นโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับฟาซ่าครับเก็บทางด้านของตัวเป็นใครไปแล้วก็ทางด้านของคิมมี่ก็ไล่ยิงฟาซ่าตายเช่นเดียวกันนะเทรดมาได้ครับสวยเลยตรงนี้แล้วโอ้ดูบอกใครจะอยู่ก็อยู่เช่นเดียวกันนะฮะเราตัวที่3ครับจะกำลังจะเกิดในราวๆ3 วินาทีตรงนี้นะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับและยูชินนะฮะจะตัดใจเปิดเต่าเลยครับไม่รอแล้วให้เพื่อนมาโซแล้วโอเห็บมาจากบนเรียบร้อยครับจังหวะนี้แบ็กดาคอนฟอร์มของด้านเอ็ดเวิร์ดลอยเข้าไปแล้วคิมมี่ยังอยู่ด้วยเช่นเดียวกับทางด้านของเดมอนไคครับเดมอนไคโดเป็นใครแล้วฟาซ่ากลางเฟเซอร์อัลฟาและอันติโอ้โหให้สติชาร์จไปอย่างนี้สวยๆได้ยูชินออกมาได้ครับแต่ปางตายเหลือเกินเช่นเดียวกับชูครับ JP เกือบตายและเป็นสปันโดเป็นใครที่เก็บทางด้านของเต่าตัวที่3ไปได้ครับโอ้โหแม่เกมนี้ไฟนี้ครับเป็นทีมลิควิดที่เปิดได้นะครับแต่สุดท้ายครับการเข้าของออร่าเกมมิ่งนี่คือคมจัดนะครับคมจีเลยนะโดยเฉพาะเทคนิคชาร์จของท่านไลท์นะฮะร็อกนั่นเองนะครับเอาจังหวะนี้ครับโดนเตะคาบุ้มคาบ้านแล้วดูดลูดจุ๊บจ้าบแล้วโอ้โหเป็นทางโอเห็บครับแล้วโอเห็บรอดหรือเปล่าโอเห็บยังรอดครับเก็บทางด้านของเอ็ดเวิร์ดไปได้ครับตัวนี้แล้วโอ้โหจังหวะนี้สาดยับครับซานฟอร์ดบอกอยู่ยังไงไหวฮะโอ้โหจัดให้2 แม็กกับ1 อันติครับรวมไปถึงปาเซียที่ยังมาตัดเลือดด้วยครับโอ้แล้วข่าวทีซี่เข้าแบบนั้นการเงินตอนนี้ก็เป็นทางฝั่งของออร่าเกมมิ่งที่ดีกว่าเล็กน้อยเป็นแค่300เท่านั้นนะครับสกอร์ก็นำอยู่ที่4-3นะก็กลับบ้านเป็นที่เรียบร้อย2 ฝั่งสำหรับทางฝั่งโอเฮปซีซีนะครับปึ๊บไม่โดนนะไม่ใช่ไม่โดนนะโยกลงไปได้ตอนนี้เลนบนกับเลนล่างครับชนกันที่เรียบร้อยแล้วเป็นทางฝั่งของคาวทีซี่ครับที่ขออนุญาตดันเลนล่างก่อนนะฮะโอ้โหโอ้โหทางฝั่งของออร่าเกมมิ่งเลือกจะออกของกันเวทไว้ก่อนครับส่วนใหญ่น่าจะผวาฟาซ่าอยู่พอสมควรแล้วฟาซ่ากลางเฟเธอร์เอสไซด์มาลงจากนี้เอ็ดเวิร์ดต้องหนีเล็กน้อยครับแล้วก็ส่งคลิปเข้าป้อมไปตอนนี้หลอดตัวแรกกำลังจะเกิดขึ้นในอีกราวๆ10 วินาทีตรงนี้นะครับแล้วฟาซ่าโอ้โหเดี๋ยวมันคายบอกไล่แล้วเคมี่เช่นเดียวกันครับเคลียร์พุ่งขวาแอลขวาเป็นที่เรียบร้อยครับส่วนเลนบนครับซีซี่ยังอยู่ครับคิดว่าน่าจะมาเติมเพื่อนและยูชินขออนุญาตเก็บดูก่อนครับเพื่อคูลดาวน์ที่รวดเร็วนะครับก่อนนี้จะเล่นคนก่อนหรือเปล่าชูเรียบเคียงมาเหมือนจะเห็นเกรนเจอร์กำลังเปิดหลอดตรงนี้ครับอยู่กับทางด้านของเดมอนไคด้วยครับแล้วโอเห็บเข้าคาจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยทั้งของเกรนเจอร์ครับได้ยูนัดไปแล้วฟาซ่ากลางติดตรงนี้เสียฟรีๆเพราะว่าช่วยเพื่อนไม่ได้แล้วจังหวะนี้คนที่แทงอีกคนนึงก็คือทางของชูครับยังไม่ได้เดวิลดราก้อนเลยฮะไม่มีจังหวะดีๆได้ทำครับแล้วทางด้านของเดมอนไคกับโดเมนไคครับขออนุญาตกลับไปรีเซ็ตก่อนครับเช่นเดียวกับทางด้านของซันฟอร์ดที่กำลังจะเกิดในอีกราวๆ8 วินาทีครับแต่โหแต่เกิดมาไม่ทันแน่เลยฮะจังหวะนี้นะกลับไปรีเซ็ตเช่นเดียวกันครับทางด้านของ JP นะฮะดูนะฟาซ่าต้องออกมาเคลียร์เลนตอนนี้ออกเลนล่าง2 คนนะครับทางด้านของออร่าเกมมิ่งครับSo now with everything available, expect TL to be a little more cautious with Light having that tech charge once it's up. He's got the flicker now too. So ให้เวอร์จัดแล้วตรงไหนซันฟอร์ดน่าจะเก็บสแต็กก่อนแล้วยีชินครับออกไปเลนบนน่าจะเคลียร์คีปเลนบนหรือเปล่าและเคลียร์คีปเท่ากับว่าทางฝั่งของออโรราจะได้เปิดหลอดตัวนี้แล้วยีชินมาแล้วครับมาด้วยความเร็วสูงแบบเดอะแฟตแล้วฟาซ่าเปิดอันติแพทเทอร์แอสไลท์มาจังหวะนี้บึ้มคือแล้วเป็นทางด้านของปาเซียครับที่ได้เต่าขอไม่ได้หลอดตัวนี้ไปแล้วเป็นซันฟอร์ดที่เก็บเอ็ดเวิร์ดไปครับโอ้โหได้ดับเบิลคิวเลยครับได้ทางด้านของยูเอมาด้วยฮะแล้วกำลังบดไลบี้ขยี้เกนเจอร์แล้วก๊อกปอกเทคโทนิกชาร์จลั่นออกมาโอ้แล้วจังหวะนี้ครับเดมอนไคโดนปิดครับโดยเอิร์ธแลมป์ออกไม่ได้ครับเสียหลอดครับแต่ว่าได้มาถึง3 คิวทางด้านของทีมลิควิดครับการเงินตอนนี้เริ่มไล่จี้มาแล้วครับการเงินเหลือห่างแค่500โดยประมาณนะจะขอเลยได้ป้อมกลางมาด้วยครับเหลือเป็น100 เดียวแล้วฮะตอนนี้การเงินทัลซีซี่น่าจะขึ้นไปเคลียร์หลอดด้านบนครับรวมไปถึงฟาซ่าน่าจะเคลียร์คลิปด้านล่างครับฮะ
was their balancer, the post-objective team fight, and it's something that Team Liquid does often. ข้อดีของฟาซ่าในการเคลียร์เลนคือมีนกครับมีบินไบบินครับสามารถบินออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยได้ครับเขาก็เลยให้ฟาซ่ามาเคลียร์เลนนะเคลียร์เลนแบบที่ต้องรู้ว่าศัตรูต้องมีข่าวศัตรูเนาะซานฟอร์ดพยายามจะประวิงเวลาให้คีปมันชนหลอดแล้วเพื่อจะได้เคลียร์หลอดง่ายๆครับตัวนี้หลอดตัวนี้ไม่ได้ปัญหาครับการเงินตรงนี้เป็นทางฝั่งของทีมลิควิดที่เดินเครื่องค่อยๆขยับแซงไปทีละนิดของเราหูแล้วตรงนี้ฟาซ่าเปิดแฟร์เตอร์ที่แอร์สไตร์ใส่ทางด้านของเอ็ดเวิร์ดนะครับวิจงนะต้องหนีเอาตัวรอดมาก่อนครับก็แหละข้างบนเสียจนได้ทางด้านของออโรราเกมมิ่งเนี่ยการเงินก็เสียไปอีกนิดนึงครับเอาแต่ขยับตามกลับมาเป็นที่300กว่านะฮะ400นะตอนนี้สรุปการเงินตอนนี้ครับมีทางฝั่งEXP กับจังเกิลนะครับสองท่านทีมลิควิดที่ดูดีกว่าที่เหลืออีก3ตำแหน่งเมดโลมแล้วก็ทองฮะเป็นทางด้านของออร่าเกมมิ่งที่ดูดีกว่าจังหวะนี้เหมือนจะมีเปิดไฟแต่ว่าใจเย็นก่อนไอ้นุ่มนะฮะยังก่อนเกมตึงจัดครับผ่านไป12นาทีเศษการเงินห่างกันแค่หลักร้อยเท่านั้นฮะสกอร์ก็ห่างแค่1สกอร์เท่านั้นนะฮะตัวละฟาซ่านี่คือมีอันติคือใช้ก่อนครับเพื่อเป็นการเคลียร์ครับไม่รีบครับคูลดาวน์ไม่ได้นานมากขนาดนั้นนะเพราะว่าเรื่อง12แล้วนะอันติขั้น3แล้วนะครับโหต้องหนีฮะพอติดสตันเมื่อไหร่แล้วก็กล็อกพร้อมเข้านะครับจิมมี่พร้อมลุยนะแล้วซีดันบนเสร็จเรียบร้อยน่าจะไปรวมเติมกับเพื่อนนะครับยึดพุ่มแอลซ้ายไว้ให้ได้ฮะแล้วก็เคลียร์เอาขวาครับเพื่อจะเตรียมตัวกับหลอดตัวต่อไปครับที่จะเกิดขึ้นตรงนี้ครับราว15วินาทีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยังไม่เห็นชูหรือเวฟดราก้อนสวยๆแบบอะไรเลยนะฮะรวมไปถึงเกนเจอร์ตรงนี้นี่ก็ยังไม่มีอะไรเลยนอกจากตอนต้นเกมนะครับทีซี่ก็004ครับตัวนี้ออกไปเคลียร์เลนบนเรียบร้อยครับทีซี่ไม่ออกครับให้ชินออกคนเดียวเพื่อเป็นการไม่บอกอินโฟให้กับผู้แข่งครับและเป็นทางของเกนเจอร์ครับที่ต้องออกมากันแล้วก็มีก๊อกคอยเดินประคองรวมไปถึงปาเซียด้วยนะแต่ชูครับเห็นหมดแล้วฮะ JP ยูนัทก็อุ้ยโอ้โหแรงจังโดนหลอดสกิลใส่แน่นอนครับซันฟอร์ดแต่วันนี้ไม่เจ็บมากมีซุนชินแวะไปเอาบัฟแดงก่อนแล้วเหมือนจะวนก็ทางด้านของเลนบนครับเพื่อที่จะดันป้อมต่ออีกสักเวฟครับส่วนชูก็เตรียมจะหาจังหวะเข้าทางด้านของเดมอนไคครับถ้าเตะได้มีร้องแน่นอนเพราะว่าซีซี่กับฟาซ่านี่รอสแตนบายอยู่แล้วนะอยู่ในนั้นก็ยังคงล้อหลอกอยู่แล้วจังหวะนี้ฟาซ่ากับซีซี่ถึงรอเรียบร้อยครับแล้วคีฟเลนบนชนไปแล้วทำให้เกนเจอร์ต้องไปเคลียร์ครับแต่ยุนชินเหมือนบอกว่ายังไม่เข็ดขออีกเวฟนะฮะจังหวะนี้แล้วชูประคองเลยครับเพราะว่าชูหาข่าวตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเดมอนไคเป็นปาเซียเนี่ยก็จะต้องหาพื้นที่เล่นเช่นเดียวกันนะเพื่อที่จะเอาหลอดตัวนี้แล้วฟาซ่าเปิดแฟร์เทอร์แอร์สไตล์มาลงใส่อันด้านของยูเอกับเดมอนไคครับเจ็บพอสมควรครับแล้วซานฟอร์ดเดี๋ยวตีหลอดสักแป๊บน่าจะเลือดเด้งขึ้นมานะฮะแล้วอีจุนชินเคลียร์ไปอีกเวฟหนึ่งทำให้ป้อมชนเกนเจอร์ต้องไปกันครับแล้วก็จังหวะนี้คิดว่าจะเปิดหลอดเลยครับวิ่งมา5แล้วเกนเจอร์ตัดสินใจที่จะปล่อยเลนเลยฮะแล้วมาสรุปว่าไม่ตีครับโอ้โหเป็นอีจุนชินที่วนกลับไปเอาบูครับโอ้โหนี่เขาเรียกว่าเหลี่ยมจัดครับนี่ถ้าไม่คอเกมนะครับพี่บอกเลยว่าจะไม่รู้เลยว่าเอาไม่เอานะครับจะเข้าไม่เข้าบวกไม่บวกนะครับป่าจะออกไปแยกดันเรียกร้องเขาเรียกว่าไปดึงความสนใจก่อนนะตอนนี้ฟาซ่าออกเลนล่างครับช่วยเคลียร์เลนไปได้พักใช้ได้แล้วส่วนเลนบนตอนนี้ครับยีดได้เปรียบแล้วครับเดี๋ยวมันจะชนแล้วมันจะชนะเลนกันไปเองนะตอนนี้จังหวะนี้ครับเดมอนคายตัดสินใจเปิดหล่อแล้วรวมไปถึงให้ไหลเดินค้ำแล้วทางด้านของเกนเจอร์เหมือนจะโดนล้วงแต่ไหวชิวแล้วฟาซ่าเปิดแฟร์เทอร์แอร์สไตล์ใส่ทางด้านโอ้โหเอ็ดเวิร์ดเรียบร้อยครับเก็บวิจงไปได้ครับแล้วข่าวทีซี่เก็บหลอดตัวนี้สวยจนถึงเก็บเดมอนคายด้วยครับแล้วเดมอนตัวเป็นใครนะฮะเก็บทางด้านของซานฟอร์ดไปเช่นเดียวกันครับแล้ว JP ก็ล่วงหล่นตามทางด้านของซานฟอร์ดไปเลยครับเป็นทางด้านของเกรนเจอร์นะครับที่ได้2คิวสำคัญที่มาได้นะแต่ก็ต้องการหลอดครับการเงินตอนนี้เป็นทางด้านของทีมลิควิดที่ออกนำอยู่ที่ 2,600 นะครับสกอร์นำไม่เยอะครับนำแค่2ตัวเท่านั้นครับไฟนี้เสียไป2ตัวส่วนทางด้านของออโรรานะเสียไป3ตัวแล้วจังหวะนี้ครับฟาท่าเปิดแฟร์เทอร์แอร์สไตล์ใส่โดนเกนเจอร์ไป2ทีเกือบมีหงายครับนะที่เกนเจอร์ก็สาดสกิลใส่อีจุนชินก็หงายเกือบหงายเหมือนกันนะตอนนี้
ต้องวนกลับไปฟาร์มก่อนหลอดเข้าด้านเลนบนนะครับตอนนี้คิดว่าฟีดน่าจะฟีดเลนลำบากฮะพยายามจะให้บนกับกลางเข้าพร้อมกันนะเพื่อที่จะเอากลางให้ได้ก่อนแล้วซีซี่พยายามจะหายป้อมแล้วถ้าหลอดกระโดดใส่ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 50% นั่นแหละเกือบ 50% ครับแล้วหลอดตีไปแต่คิดว่าไม่น่าจะตีป้อมโอเคครับหลอดตีคนฮะเป็นธนาคารออร่าเกมมิ่งที่เกิดมากันได้ทันเวลาทุกตัวการเงินตอนนี้ทีมลิควิดนำห่างอยู่ราวๆ 3,500-3,600 ครับต้องถอยไปก่อนสุดท้ายของทูครับ JP ฮะก็พยายามหาข่าวล้อหลอกอยู่เพราะว่าถ้าเล่นตอนนี้เนี่ยไม่มีเพื่อนเลยครับกลับไปรีเซ็ตเนาะไปทำโซนกันใหม่หมดเลยฮะมาดูรีเพย์จังหวะที่เอาหลอดกันครับแต่มันไคโลจัดเกินไปที่จะเล่นนะเพราะว่าไปเล่นกับ JP แล้วฟาซ่าฟรีตรงนี้ครับบึ้มไป2ทีครับแล้วโอเห็บเก็บไปอีกแล้วนี่ฮะโอ้เป็นกอกที่เทคโนโลยีชาร์จใส่คาวทีซี่แต่ว่ากลายเป็นพอมันเป็นตัวที่เปิดแล้วมันทะลุไปถึงข้างหลังได้สุดท้ายข้างหน้าโดนทะลวงครับนะฮะมาถึงแผงหลังของทางด้านออโรราเนี่ยโดนทะลวงนะครับปาเซียก็กันเพื่อนไม่ได้วิจงก็กันไม่ไหวครับไปเจ็บก่อนจะตีหลอดนะโดนฟาซ่าเบิร์ดดีกว่าใช้คำนี้จะเรียกว่าโป๊กก็อะไรอยู่นะถ้าจะแรงขนาดนี้นะครับซีซี่จังหวะนี้ขอไปเคลียร์ครับหลอดจะเกิดในอีกราวๆ50 วินาทีฮะแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนอกจากทำเลนนะครับแยกไปทำเลนแล้วข้างล่างครับน่าจะเลือกให้ฟาซ่าไปเคลียร์หรือเปล่าสแต็กตอนนี้เกนเจอร์อยู่ที่756ครับโอ้โห17 นาที700 กว่าสแต็กโคตรบ้านะครับดาบฉายอยู่ที่30นะและทางฝั่งของร็อกครับเปิดเอิร์ธแลมเพิร์ดครับเอิร์ธเทอร์แลมเพิร์ดนะฮะตัดรัวๆครับเดสโซนาต้าเข้าไปกดเพลงโซนาต้าแห่งความตายนะพอหลอดกำลังจะเกิดครับผมอีกราว5 วินาทีตรงนี้นะครับเกิดที่เลนล่างตอนนี้ชูกับฟาซ่าเดินมาเคลียร์เลนแล้วครับคิดว่าน่าจะไม่น่าจะเคลียร์นะคือน่าจะเคลียร์แต่ยังไม่ดันถูกนะครับแอบซุ่มอยู่แล้วก็ทางฝั่งเขาที่เปิดหลอดเลยครับการเงินก็นั้นอยู่ 3,000 ครับไม่เยอะมากครับอยู่นะก็พยายามจะดันกลางครับส่วนคิดบนคิดว่าน่าจะชนกันเองแล้วก็ชนะครับดีซี่ครับบอกขออนุญาตวนไปแอบดันเลยละกันนะครับเกมมันได้เปรียบครับซีซี่มันมูฟไวฮะแล้วไม่เข็ดครับผมทางด้านของออโรราพยายามจะเปิดหลอดก่อนอีกแล้วซีซี่ดันไปอีกเวฟหนึ่งแล้วทางด้านของร็อกครับเปิดแลมเพิร์ดครับเทอร์แลมเพิร์ดนะฮะแล้วอันตีใส่จังหวะนี้ไม่โดนใครครับโอ้โหไลท์ครับไลท์พุ่งลมคมกริบครับแล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหนี้ตายครับซันฟอร์ดออกมาแล้วทางด้านของ JP พยายามจะหาคนไม่ได้ครับแล้วยินชินตอนนี้ไปดักทางด้านของอวิจงแบ็คคอนฟอร์มไม่รอดครับเสียวิจงไปครับให้กับทางด้านยินชินนะฮะแล้วจังหวะนี้ครับเราตัวนี้จะเป็นของใครคิดว่าน่าจะเป็นของยินชินชิวๆเรียบร้อยครับทางฝั่งของ JP จะรอดหรือเปล่าแล้วทางฝั่งของเรียบร้อยครับซานฟอร์ดตายครับโดนเป็นไคจนตายจริงๆแล้วคาวทีซี่ก็ไม่รอดเช่นเดียวกันนะโดนเป็นไคดับเบิลคิวอีกแล้วครับแต่กลับฉากมาชัดดาว3 ศพครับโอ้โหเดบองโดนเป็นไคนะครับเก็บไป3 ศพตรงนี้ครับสแต็กดาบฉากน่าจะเกือบเต็มนะครับและเลนกลางก็น่าจะได้ครับจังหวะนี้ไม่คุ้มเลยฮะได้หลอดแต่เสีย3ครับนะครับส่วนทางฝั่งออลล่าได้เสียเพียงแค่1เท่านั้นนะแล้วก็จะเสียกลางไปแต่ JP บอกมันหยามไม่ได้ครับชะลอคีไม่ให้เข้าป้อมทำให้ไม่สามารถที่จะกลับขึ้นบ้านไปตีป้อมได้แล้วหลอดมาที่เลนบนกับกิฟกองใหญ่ๆเลยที่เลนล่างนะฮะต้องกันเหนื่อยอยู่นะครับผมเกมแรกเนี่ยดูเหมือนจะสูสีกันจัดครับที่ลิควิดไม่ได้เป็นต่ออะไรมากมายกับที่ออร่าเกมมิ่งครับสกอร์ที่เท่ากันเลยครับอยู่ที่10-10นะอาจจะมีมิสเพลย์บ้างของทางไลท์นะฮะและ instant gameplay replay นะกำลังจะมาดูฮะดูจังหวะนี้ครับมันไม่สวยนะฮะทางว่าของไลท์เนี่ยไม่สวยแล้วจริงจังหวะนี้โอ้โหเทคโนโลยีชาร์จเข้าไปในเทอร์ว่านี่สวยครับเราได้2 ศพมาแล้วเกนเจอร์ครับมุมอร่อยหลอยไป2ครับแล้วโอเห็บเปิดสะท้อนแล้วไงครับแก้แค้นแล้วไงครับหมดไป3เลยนะฮะ
lot of times when Light decides to go ahead and tech charge, you know that UA is there with him. การเงินก็โอ้โหสแต็ก900เดี๋ยวเกนเจอร์สแต็ก900 Purifies as well. 6 stacks now on that Sky Piercer. This is why again he What? picked it up later in the แล้วเกนเจอร์ออกขวานสงครามด้วยฮะเอา For you guys back at home, if you know you're going to be playing for scaling เอ็มเบมนักสู้ออกขวานสงครามว่ะ for the Granger weak side, I'd recommend ใครบอกไม่แรงนะฮะอยู่ที่จังหวะนะครับถ้าเกนเจอร์เบิร์ดคนเดียวเลยมันก็จะเหนื่อยหน่อยแต่ถ้าเกิดเพื่อนคอยเติมนี่ก็จะอีกเรื่องหนึ่งนี่ฮะโกเบนฟิตครับหลังจากที่ได้หลอดมาคือขาดทุนไป 4,600 เลยครับการเงินทำให้ Aura Gaming ตอนนี้มีเงินแซงขึ้นมาอยู่ที่ 1,000 โดยประมาณนะครับแล้วหลอดตัวที่2ครับกำลังจะเกิดขอให้หลอดตัวที่4นะครับโอ้โหกำลังจะเกิดฮะในราวๆ10 วินาทีตรงนี้นะครับแล้วจังหวะนี้ครับกลางแลมเพิร์ดแล้วโอ้โหคิมมี่ที่อันสกิล2โดนแล้วฟาซ่าสับชุบขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับเอ็มเบิร์ดเก็บทางฟาซ่าไปได้ฮะแล้วหลอดจะเกิดแล้วคาวทีซี่ไปโดนวิจงในร่างแบ็คคอนฟอร์มไปล้วงครับโอ้โหเอาแล้วฮะสู้เขาครับสู้เขาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ They'll go ahead and have an advantage on this Lord. They'll start it up. They'll take their time with it. Light in position if he needs to. He still has a flicker. Tech charge if he wants to. So TL wants to Tech charge เขาบอก Tech charge they can, but Sanji is so far away. ย่อแลม Tech charge นะจังหวะนี้ฮะตัวเป็นคายกับเดี๋ยวมันขายนี่ติดกันเป็นตังเมเลยฮะคอยดูหน้าดูหลังให้กันและกันครับโอ้แล้วจังหวะนี้โอ้โหแล้วเป็นทางด้านของตัวเป็นคายที่ได้หลอดไปแล้วเห็นไปได้คาวทีซี่ด้วยครับแล้วเหมือนจะได้ตัวที่3หรือเปล่าโอ้โหจังหวะนี้ไล่ยิง JP เอาตัวรอดมาได้ครับแล้วทางฝั่งของซานฟอร์ดก็เอาตัวรอดมาได้เช่นเดียวกันครับเสียไป2ครับเป็นคาวทีซี่กับ JP นะส่วนทางฝั่งของออร่านี่อยู่ครบนะครับการเงินนำอยู่ที่ 4,200 นะฮะถามว่าเหนื่อยไหมตรงนี้เหนื่อยมากแล้วตัวนี้แล้วซานฟอร์ดจังหวะนี้โอ้โหเกือบออกไม่ได้ครับเปิดอันติหนีออกมาแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับโอเฮบเก็บตัวครับนี่ฮะเอ็ดเวิร์ดเก็บไปแล้วก็หลอดกำลังจะกระโดดเข้าไปโอ้โหแรงจัดๆครับหลอดอีโวตัวนี้ฮะบานเกือบบึ้มครับแล้วก็บึ้มไปแล้วนะตัวนี้เลนกลางครับหลอด1ตัวครับแล้วจะจบเลยหรือเปล่าเพราะไม่มีใครกันบ้านครับเอาเกมแรกเป็นทางด้านของออโรราเกมมิ่งนะฮะฟิลิปปินส์นะครับที่ได้ไปก่อนนะครับ1-0เกมนั่นเองนะฮะดีครับผมสวัสดีเคเบลนะครับผมลองเล่นเมทที่แนะนำแล้วกิมมี่จูซินรู้สึกว่าจูซินจะพึ่งเพื่อนในทีมเลยถ้าเพื่อนเหลืองจะเล่นยากมากใช่ครับจูซินจะเป็นตัวที่ต้องเล่นกับเพื่อนหน่อยเนาะแต่กิมมี่ได้เลยเนี่ยดูกิมมี่ได้นะกิมมี่เนี่ยก็เป็นตัวที่ต้นเกมกดเลนคู่แข่งได้ดีมันเป็นตัวต้นเกมกับเลดเกมครับกิมมี่นะฮะแต่การเกมอาจจะต้องอันนี้หน่อยสงบเสงี่ยมนิดนึงนะครับมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะคือต้นเกมพอมาทะลุมันเป็นตัวที่ยิงทะลุคีปได้เนาะมันก็เลยทำให้เชียร์เลนไวนะครับแล้วก็มุฟเร็วนี่ฮะพยายามเล่นครับแล้วแบบพอเป็นปาเทียคิมมี่ครับก๊อกนะเกนเจอร์ครับโอ้เกนเจอร์นี่คือแบกจัดนะครับเกนเจอร์คิมมี่นี่แบกแบบหูลูกแบกหูลูกอย่างแท้จริงครับคู่นี้ใครแพ้ยังไม่มีใครตกรอบนะแพ้ก็ลงไปสายล่างนะมีใครทายผลไม่ทันบ้างเอ่ยนะฮะอย่าลืมทายผลด้วยนะdown to those team fights it was Rora's ability to really protect แล้วก็ขอแก้ไขนะเมื่อวานที่พี่พูดท้ายไลฟ์ไปว่าถาดที่กิจงายเป็นคนไปจับตรงนั้นเป็นถาดรายการ M7 ใช่ไหมปรากฏว่าเป็นรายการ M4 ครับขออภัยนะฮะแต่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าการถ่ายทำคลิปตรงนั้นฟุตเทจน่าจะเก็บตั้งแต่ช่วงกลางเดือนต้นเดือนธันวาคมเนาะนะครับรวมไปถึงการถ่ายทำทีเซอร์ที่เดินกัน5คนนะฮะตรงนั้นเนี่ยก็น่าจะถ่ายทำก่อนที่จะเซ็นสัญญาการหยิบด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า
กายเขาบอกเองในคลิปวันนี้ที่เขาลงคลิปไปเที่ยวจีน5 วัน 4 คืนเนี่ยในโรงแรม5 ดาวชั้นที่92เนี่ยก็บอกว่าเขาจะไปเซ็นสัญญาวันนี้นะครับแสดงว่าเขาเซ็นสัญญาที่นู่นนะโอเคแต่เล่นสนุกทั้งคู่เลยครับแต่จูซินจะอึดอัดสุดแค่ตอนเคลียร์คีฟเลยครับค่อนข้างช้าแต่ไปโหถูกครับแล้วก็อันติจูซินเอาไว้ออกได้นะครับเข้าได้ออกได้นะอันติจูซินนะแล้วก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะขยับโคมให้ชับนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าคุณเคเบลมาตั้งแต่ตอนก่อนหน้านี้ก่อนที่จูซินจะปรับใหม่เนี่ยคือจูซินเนี่ยจะใช้โคมไฟจีใส่คีฟได้โดยที่มานาไม่ลดนะฮะอันนี้คือจะโกงมากแล้วมันจะดีมากคือจะทำให้เราสามารถไปช่วยป่าฟาร์มช่วยเก็บออบเจกตีฟได้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็สามารถยกตัวเดิมได้เรื่อยๆครับแต่ตอนนี้นะครับถ้าจะยกตัวเดิมจะต้องติดดีเลย์4 วินาทีคือถ้าตัวไหนที่ลอยไปแล้วต้องรออีก4 วินาทีถึงจะยกเขาได้ใหม่นะปรับมาใหม่แล้วก็ไอโคมไฟใส่คีปเลนใส่คีปป่าอะไรนี้ก็จะเสียมานานะฮะแต่เพิ่มกับดาเมจที่แรงมากขึ้นนะแล้วก็แนะนำว่าจูซินเนี่ยต้องออกดาบฉะสวรรค์นะครับดาบฉะสวรรค์เพราะ1คือมีดาเมจที่เป็นดาเมจปรับได้นะครับ Adaptive Type ดาเมจนะแล้วก็2คือมีความเร็วในการเคลื่อนที่เล็กน้อยนะครับทำให้จูซินสามารถเดินไล่กลางตะเกียงได้นะครับ3ก็คือนั่นแหละปิดดาเมจเพราะว่าพอมันเป็นดาเมจดอทใช่ไหมทำให้มันปิดดาเมจศัตรูได้ง่ายบางคนนี่ค่า5ได้เลยนะฮะมาดู MVP ครับด้านของโดเมนไคครับนะครับ815ครับดาเมจอันนี้ KDA นะดาเมจทั้งหมด130,000โอ้โหนะโคตรเยอะโกลเพอร์มินิต876ครับรวยจัดและมาพร้อมกับเอมเบมนักฆ่านะครับเอมเบมนักฆ่าแต่ออกเอมเบมนักฆ่านะแต่ออกขวานสงครามรวมไปถึงไอเทศกาลตาเลือดป่ะเทศกาลโลหิตอะสักอย่างนะฮะดูดเลือดจนรัวๆนะครับทำให้มีทั้งความแรงแล้วก็มีทั้งความเหนียวนะฮะไอเทมแปลกๆนะครับผมชอบโดดไปฉาย UV ครับฉาย FM แล้วโยนให้เพื่อนถูกต้องครับอันนี้ถือว่าเล่นถูกต้องนะฮะถูกต้องเลยนะครับเอ้าไนท์บอร์ดพี่ไปไหนวะไนท์บอร์ดAnd then they just capitalize on it. And even this, again, OHEP can't really escape from this, you know, and that's pretty much just Domenkite's game for this Granger. Even this Lord, it could have came down to a retribution, but he gets the Lord, they get a couple more kills, and it was just, again, TL didn't really have an option at this point. They kind of just had to throw themselves potentially the Lord from there. Yeah, and it's interesting because as the game went on, Aurora, every time they saw Sanford's Uranus, they were just like, hey, we shouldn't be shy, we'll just bring this guy down because we take him out, then that puts pressure on the CC to end up ยาวๆครับวันนี้ TL 150จะคุ้มค่าไหมก็เกมแรกไปแล้วนะฮะสวัสดีน้องทอนด้วยนะครับตาแรก TL ชนะไหมครับแพ้ครับเรียบร้อยฮะนะครับมีนักแข่งคนไหนเล่นคิมมี่และจูซินเก่งๆไหมครับเอาไว้ดูแนวทางนักแข่งใช่ไหมอย่างเกมนี้เลยฮะไม่ใช่อย่างเกมนี้มีคิมมี่นะครับเนี่ย UA นะครับUA นะเดี๋ยวดูครับเพราะว่าดูไปพร้อมกันเลยก็ได้เพราะว่าตอนนี้คือดูสดเนาะแล้วเขาเรียกว่าอะไรอะตัวคิมมี่กับจูซินเนี่ยไม่แบนก็ต้องเลือกใช่ฮะไม่แบนก็ต้องเลือกครับน้อยที่จะหลุดแล้วไม่มีใครเลือกนะฮะรอดูได้เลยส่วนใหญ่เมจกลางทั้ง2ทีมเลยครับจะเลือก2ตัวนี้นะฮะมันค่อนข้างจะโกงคือเมตานักแข่งเลยอะแต่ในแรงก็กดได้ครับคือถ้าเราถามว่าทำไมพี่ไม่แนะนำตัวที่มันง่ายกว่านี้ยูโดลาอัลโรล่านาน่าเวลวาเลียอะไรเงี้ยเพราะว่าพอเราขึ้นแรงสูงขึ้นไปอีกหน่อยนึงอะถ้าเราปูพื้นฐานตัวนี้มาก่อนแล้วอะไอตัวที่เหลือที่พี่พูดมานี่คืออีซี่ครับมันแค่โยนสกิลถูกปะแต่ที่พี่แนะนำคิมมี่เพราะอะไรฮะมันจะต้องฝึกการบังคับเนาะนึกออกปะบังคับซ้ายขวาพร้อมกันอะแล้วก็ฝึกความคล่องตัวด้วยคือมันไม่เชิงว่าเป็นเมจนะแต่มันเป็นเหมือนนักยิงที่เป็นดาเมจเบสนะครับแล้วก็ทางฝั่งจูซินเนี่ยก็ต้องบังคับโคมไฟไงมันก็คล้ายๆคิมมี่เนาะซึ่งตัวเนี้ยในทีมไฟมีประโยชน์มากนะครับอาริต้าก็เหมือนกันน้ำไปน้ำกลับ
วางสกิลคอมโบอันติคือมันเป็นเมจที่มันต้องใช้เทคนิคในการเล่นพอสมควรเพราะฉะนั้นฝึกตั้งแต่ตอนที่แรงยังไม่สูงเนี่ยจะดีครับอันนี้พูดเรื่องจริงหมดการเหรียญผมนะครับ เอาไปฝึกแล้วเล่นกับเพื่อนบอกว่าเพื่อนบอกเป็นไรกับตัวน้ำลายยืดนะครับ ไอจูซินกับคิมมี่เอ้ยอย่าเป็นน้ำลายยืดนะตัวมันเถื่อนนะฮะพี่บอกไว้ก่อนเลยอันนี้ไม่ได้น้ำลายยืดจริงนะฮะYou gotta do the voice, man. Oh, it's gonna be me. Hello, friends. I have returned for another. This is me right here. The cheerful buddy. That is me. That is me. Here at the M7 World Championship, I'm here to cheer you all up. Aren't I cute? ก็ช่วงนี้ครับพักผ่อนหย่อนใจไปก่อนพี่ก็พักเสียงนิดนึงเนาะ มีอะไรก็ถามได้เลยฮะสงสัยไอเทมสงสัยมาโคคือทุกวันนี้พี่เห็นใน Facebook ใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าเทียบเกม R กับเกม M นะครับเกม R มาโคจะดีกว่าเกม M นะครับพี่บอกเลยนะอันนี้พี่ไม่เคยเล่นเกม R เนาะแต่ดูในแข่งมาคือพี่ว่ามาโคใครมาโคมันนะครับแต่ว่ามีมาโคแน่นอนเพียงแต่ว่าผู้เล่นในแรงระดับประมาณนึงก็จะไม่รู้เรื่องมาโคก็คือจะเล่นแบบไม่สนใจอะไรแต่พอแรงสูงขึ้นไประดับ25 50 100 ดาวขึ้นไปเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้มาโคอย่างน้อยๆจะต้องมีมาโคพื้นฐานที่ต้องรู้นะครับต้องมีมาโคพื้นฐานที่ต้องรู้นะคิมมี่กับจูซินจะหยิบสักตัวในแต่ละตาจะดูยังไงครับว่าหยิบส่วนไหนก็จูซินเนี่ยจะเหมาะกับฝั่งตรงข้ามที่มีแทงเยอะๆนะครับมีตัวที่มันแทงเยอะๆถึงเยอะๆเดี๋ยวมีตัวที่เข้าชนเนี่ยนึกออกไหมเพราะว่าจูซินเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มันเดินสกิลได้มันก็จริงก็คิมมี่ก็เดินสกิลได้เหมือนกันนะครับแต่มันจะเป็นตัวที่เอาไว้แบบสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามเป็นตัวที่จะต้องเข้ามาตีเราโดยตรงนึกออกปะเราสามารถยกให้เพื่อนทำทีซีได้ส่วนคิมมี่เนี่ยเราจะหยิบมาในกรณีที่สมมุตินะเลนทองมันอาจจะไม่ใช่นักยิงนะครับเลนทองไม่ใช่นักยิงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องหยิบคิมมี่มาเผื่อว่าจะต้องตีป้อมเองเพราะคิมมี่มันตีป้อมได้นะครับประมาณนั้นแล้วก็อาจจะเหมาะกับทีมที่ต้องการซีซีแบบซีซีเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าจริงๆจูซินก็ดีนะมียกให้เพื่อนนะแต่มันก็มีดีเลย์เนาะแต่คิมมี่สกิล2มันล็อกขาได้นะสกิลอันติก็รวบให้ได้วิธีคอมโบนะฮะก็คือสกิล1โดนสกิลอันติให้โดนครับพอรวบปุ๊บสกิล2 3ครับมันจะล็อกขาต่อนะฮะนั่นแหละแล้วก็ยัดเลยฮะปับเรียบร้อยเฮ้ยพูดไปพูดมาตอนจะเข้าดาร์ฟเฟสแล้วว่ะผมดาววนตำนาน5 ดาวหลายตามากครับเจอแต่แปลกๆผมได้แต่แพ้ตลอดแรงไหนจะหลุดโคจรเจอคนแปลกครับโอ้ยากเลยฮะเพราะว่าพี่เล่นนะตอนนี้พี่40 ดาวเนาะพี่ก็พอไปเล่น 2-3 คนก็เจอแปลกเหมือนกันฮะต้องหลุดพ้นเอาง่ายๆว่าระดับ100 ดาวก็หลุดยากฮะไม่น่าถามนะเขาถามว่าฮีโร่ตัวไหนโกงกว่ากันนะ OP นะ Overpower นะไม่น่าถามครับก็คอร์สแน่ๆนะฮะผมเล่นแต่สแปมเลนกลางนะครับก็ได้อยู่แต่ว่าเราแรงเราต้องเลือกเลน2 อันใช่ปะล่ะก็นะก็เล่นกลางได้แต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นเมดอีกตัวหนึ่งเอาสนุกนะแต่มันเรียกว่าเมดก็ไม่ได้เป็นแท้งแล้วกันแท้งแบบเมดก็ฝึกอลิสไปตัวนะครับอลิสมันจะอยู่ในโหมดของแท้งด้วยนะครับสามารถเฟล็กไปเล่นเป็นเลน EXP ได้นะฮะไอตัวที่เป็นข้างคาวดูดเลือดนางพญามันนะสนุกนะจริงเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะเดี๋ยวพี่จะไปโพสต์ในกลุ่มว่าใครที่บอกว่าเกมนี้ไม่มีมาโคเดี๋ยวผมจะเสนอในวันนี้มาโคเขาได้ไหนสาระวันละ1มาโคใช้คำนี้ดีกว่าเอาวันละ1มาโคเลยนะฮะให้รู้กันไปว่าเกมนี้มาโคไม่น้อยนะขนาดพี่เป็นผู้เล่นแบบระดับ
ช้คำว่าโปรเพลเยอร์ไหมก็ไม่ถึงนะฮะใช้คำว่าเป็นแบบนั่นแหละผู้เล่นมีประสบการณ์แล้วกันก็ยังเก็บมาโครไม่หมดนะฮะเกมนี้แล้วแมปที่2ครับเป็นแมปทางด้านของ Flying Cloud ครับเติมเกมเร็วนะครับกลางดีเหรอครับเห็นเจอแต่ EXP ไปถึงอลิสใช่ไหมอลิสไม่เอามากลางครับเอาไป EXP แต่ว่าเวลาเราเลือกตัวไงคือถ้าเราเลือก2กับ3ใช่ไหมเวลากดเพื่อนอะไรเงี้ยเราต้องเลือกโล2 อันนึกออกปะใช่ไหมต้องเลือกโล2 อันก็เลือกกลางเป็นหลักแต่ถ้าเกิดว่ากลางโดนระบบมันสุ่มให้เราไปเลนอื่นอย่างเงี้ยเราก็เลือก AFP แล้วก็เลือกอลิสไว้อย่างน้อยก็มีอลิสไปเล่นไงกลับบ้านละนะครับอ้าวยินดีต้อนรับกลับบ้านนะฮะเปิดแบนครับผมมาถึงเกมที่2กันนะครับเปิดแบนทางด้านของทีลิฟิตอยู่ฝั่งน้ำเงินบ้างนะครับแบนกอล์ฟกับเป็ดดินไปเลยนะครับโอ้โหเมื่อกี้เจอเทคโนโลยีชาร์จแล้วก็เหงานะฮะส่วนทางฝั่งของออโรล่านะครับก็แบนเอาวิจงกับฮิวดาไปเลยนะฮะแต่ขออนุญาตหยิบไปเอาน้ำก่อนนะฮะหยิบไปเอาน้ำคืออะไรวะไปหยิบน้ำThere's a lot of trades. I wonder if we're going to see Kalea snuffed out again. Ooh, they go with the Jushin ban. She was neither banned nor picked in the last one. They were just like, let's ignore that hero. Yeah. And we didn't change the map, so what if? They took out the Jushin. The hero that was banned out in the first phase is still open right now. Eve, Lo Yi. Both of them still on the boat, and I wouldn't be surprised if Liquid are looking towards picking up the Lo Yi if it's going to be available for them later on. But if it goes to the second phase and Sanji still doesn't have their pick, I don't think Aurora's going to be willing to give the Lo Yi to Sanji. Yeah, I mean, there's the Eve ban. So they would much rather go up against a Claude than a Eve. Wow. Yeah. How does Doming play Freya? I think they can. Okay, YSS Hylos. Yeah. So they go and lock that in. All right. Probably gonna go fight there. I wouldn't be surprised if they double down the idea of like, all right, let's. Oh wait, no. With the Sora open, maybe we'll see Domigai play Sora for the first time this time. Yeah, actually. But since you have the YSS already, that you have to kind of consider that it will potentially be a fight in the gold. Also, with TL getting themselves the Claude here, knowing that there's a YSS, I'm wondering if, since they banned out the Fredrin, like, are we going to see Carl Tz on an assassin? Okay, he's going to go Lancelot. Whoa, this is what we were asking yesterday, you know, that the Lancelot was slept on yesterday. And so this is, how do you feel about this, Mirko? I mean, you just mentioned, I know, you don't want to see Sanford on the Uranus. I'm sticking to it, man. I think, again, like, he still does really, really well on the Uranus, you know, as the best XP, in my opinion, but not as crazy impact-wise as, you know, a normal Sanford pick. And you know what I mean by normal Sanford pick, you know, the Glues, the Lapus, the Yuzongs, all that. Not gonna lie, I thought they would pull the trigger on an early Alice pick. Considering the potential best routes for Roar right now, most of the picks won't have enough good damage profile to mess up with Alice up until maybe the 13th or 14th minute of the game. If this really gets out. So the fact that they go Uranus here is like, do they just want? Yes, they're not gonna get the crowd control, the big setup and impact, but it's like they just want Sanford to be a sponge. พอพากไปแล้วนี่ They're gonna feel the pain. Exactly, dude. Like picking it เริ่ม up, จะเจ็บคออีกแล้ว especially on blue side, means that พูดมากไม่ค่อยได้นะอยากเป็นสตรีมเมอร์แต่พูดมากไม่ค่อยได้อ้าว I almost expected them to pick up their mid. ทีแม่ They did go with the Uranus, so that's already locked in. So that's already in place. With a Lunox across from them, that makes it scarier because that's what I was thinking. Like your only really plan to have that Uranus there is to provide that space that's needed with the Lancelot and the Claude to work, right? I mean, makes it a little bit easier, alleviates some of that pressure for Lancelot specifically. But now you have to think, all right, what do they want to like complement this with? And so มาทุกคนกลับมาละก็ทางฝั่งทีมลิควิดนะครับแบนจูซินกับคิมมี่ขอไปจูซินกับฮาริสนะครับทางฝั่งของออโรราเกมมิ่งก็แบนทางด้านของอีฟกับโรอีนะฮะโอ้โหล่อเมดไป4ตัวเรียบร้อยเลยฮะแต่ฮาริสน่าจะเป็นอีกทีเป็นเลนทองเนาะส่วนดับที่ลิควิดเปิดโอเฮปขอให้โอเฮปเปิดคลอสมานะครับคาริซี่เป็นลาเซลอตแล้วก็ซันฟอร์ดเป็นยูเรนัสเหมือนเดิมนะฮะส่วนฝั่งของออโรราครับ
ก็มีทางด้านของไลท์ครับเล่นเป็นไฮลอสนะครับเดมอนไคมีชินนะครับยุยเล่นเป็นลูน็อกซ์นะครับลูน็อกซ์ก็เอามาเจาะแทงค์นะฮะก็เป็นหนึ่งในตัวเมจที่พี่แนะนำเหมือนกันแต่ว่ามันเหมาะกับเกมที่ต้องเล่นกับแทงค์จริงๆนะหมายถึงว่าฝั่งตรงข้ามมีตัวหนาเยอะแล้วก็มีเอสเมอราดาครับเอ็ดเวิร์ดนะฮะเลือกมาแล้วก็แบนเป็นฟาซ่าอีกตัวครับโอ้โหคือแบนหมดเลยเมจล้วนๆนะฮะทางด้านของออโรราครับ3ตัวหลังสุดเป็นเมจหมดเลยนะแล้วก็ทางด้านของทีมลิควิดก็แบนตัวสุดท้ายเป็นอาร์ลอตนะครับขอบคุณที่เตือนนะไนท์บอทเฮ้ยสุดยอดไนท์บอทนะฮะอันนี้ทีมเขาโหตลอดทีมตัวเองเล่นไม่เกิดเลยนะครับเป็นน้องวายนะฮะธรรมดาโอ้โหแล้วเปิดเป็นคารีครับอบังฮะแล้วก็ซันจิลิลีครับโอ้โหอันนี้หาดูยากแล้วนะฮะแต่ก็น่าสนใจเพราะว่าถ้าตัวบางๆก็ยืนไม่ไหวครับกลับเลิกงาน20:30แต่ผมกลับบ้านก่อนโอ้โหเราคุณภาพจัดนะมาดูเป็นใครครับจะเลือกอะไรฮะตอนนี้ที่หลุดก็มีเกนเจอร์นะกับคารีแต่คิดว่าจะเป็นคารีไหมแต่ฝั่งตรงข้ามถึกไม่เยอะมากครับตัวถึกไม่เยอะมากนะถ้าหยิบคารีมาจะโดนโถมนะแต่ก็ได้อยู่นะถ้าหยิบคารีมาว่าซีมีน้อยมากนะครับจะจับคารีคือเวลานักแข่งดาร์ฟอะด้วยความว่าเขามีทีมเวิร์กสูงเนาะเขาก็เลยไม่จำเป็นต้องเล่นตัวซีเยอะนะครับคือเอาน้อยๆก็พอนะฮะแต่ทางฝั่งโอ้โหตัวเป็นใครครับเฟย่าเลนทองครับอันนี้น่าสนใจแล้วแหละนะครับแล้วตัวสุดท้ายทีมลิควิดไม่ให้ดูครับเดี๋ยวจะเชื่อนะฮะโอเฮบได้อะไรวะอ๋อซันจิเปิดหมดแล้วนี่หว่าใช่ไม่ใช่เดี๋ยวขออภัยก็เจอคอสเจอกับเฟย่านะฮะก็เจอเฟย่าอ๋อผมผู้เล่นใหม่เขากดเลือกเลนเดียวสแปมได้เลยครับจริงเหรอปกติมันต้องปลาแรงมันต้องกด2เลนไม่ใช่เหรอแล้วดูเลยว่าเรตติ้งเป็นยังไงฮะแต่ขอดูก่อนย้อนหลังนิดนึงโอ้โหไปทางด้านของลอร่าที่ดับมาดีกว่าพอสมควรครับเป็นเกมที่ลอร่าดับมาดีกว่าแต่มาเราดูครับว่าในเกมจะเป็นยังไงนะเนื่องจากว่าทางฝั่งของทีมลิควิดเกมนี้เนี่ยดับตัวซีน้อยมากครับมีแค่คาริตัวเดียวที่มีซีครับแล้วซีจากอันติด้วยครับที่เหลือไม่มีเลยฮะเป็นสโลว์ซะส่วนใหญ่นะครับส่วนทางฝั่งของออโรราในซีพอสมควรเลยนะออโรรามีทางด้านเอสเมอรัลดาล็อกขานะฮะไฮลอสสตันนะครับอีซุนชินก็มีอันติสตันนะเฟย่าก็มีจังหวะกระโดดใส่เหมือนกันโอ้โหจังหวะนี้ซานฟอร์ดเกือบหลับครับแต่กลับมาได้นะจังหวะนี้เอ็ดเวิร์ดบอกอยากจะเล่นกับหนูแล้วน้องโอ้โหจังหวะนี้ฮะอยู่ที่จังหวะเกมนะครับทีมไฟนี่ยัดดาเมจเลยแน่นอนนะโอ้โหมาดูเอ็มเบมครับเฟย่านักสู้ครับคอสก็นักสู้เช่นเดียวกันนะ5 คน5เอ็มเบมเลยฮะสำหรับทางด้านของจริงฮะ10 คน10เอ็มเบมเลยฮะก็คือฝั่งละ5เอ็มเบมไม่ซ้ำกันสักอันอันนี้นัดกันไหมเนี่ยเอสเมอร์เป็นเอ็มซัพพอร์ตเนาะสันจิครับแล้วจังหวะนี้ก็เข้ามาอาบังคาริสจะต้องเข้ามาป่วนนะครับแต่นักแข่งเขาเลือกตัวไม่ซีมานะแต่ว่าพอเล่นแรงหรืออะไรเงี้ยเดือดแข่งแต่พี่ว่าจริงๆแล้วการที่มีซีเยอะมันก็ดีครับเนี่ยอย่างตอนนี้คลอสสบายเนี่ยถ้าลำดีๆไม่มีคาวลงเลยนะเต่าตัวแรกครับเกิดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะรีไปเช็คให้แล้วพี่เปิดเต่าให้ก่อนนะครับเช่นเดียวกับครับของ UA ที่ UA นะครับที่มาถึงแล้วเช่นเดียวกันนะครับแล้วเดมอนไคครับเล่นยีซุนชินจังหวะนี้ฮะโอ้โหแดงทั่วแผ่นครับแล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหจันจิเดมอนตัวเป็นใครมาถึงเช่นเดียวกันครับแล้วเป็นท่านของไลท์ครับที่เก็บหลอดที่เก็บเต่าตัวแรกไปได้ครับโลมได้เต่านะฮะอะไรวะน่ะซานฟอร์ดครับโอ้แย่เลยฮะทีมลิควิดเหมือนเดิมเลยฮะ
ไม่ได้เต่าตัวแรกเช่นเดิมนะครับปกติมิดต้องหยิบตัวมาแก้ทางมิดตรงข้ามฝั่งตรงข้ามไหมครับหรือคิดเป็นตัวแปรหลักก่อนหยิบตัวก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดเขาเปิดก่อนเราก็ต้องหยิบตัวแก้แต่ถ้าเกิดเราจะหยิบก่อนเราก็ต้องหยิบตัวที่แบบเมตาพอสมควรนะเช่นอย่างที่บอกจูซินอีฟนะฮะจูซินอีฟาซ่านี่หยิบก่อนได้เลยถ้าในกรณีที่ไม่มีใครยอมเปิดตัวเมตาก่อนนะก็หยิบได้เลยเพราะว่ามันแทบจะไม่มีตัวแก้อะไรชัดเจนอ่ะคือถ้าหยิบฟาซ่ามาใช่ไหมตัวแก้มันจะเป็นตัวแบบที่ไม่ใช่เลนเมดด้วยกันเองนึกออกไหมมันจะไม่ใช่เมดแก้เมดก็เราสุดโดเลสมีไม่ใช่ขออภัยคนละค่ายเชลมี15 Pro 5G นะครับผม M7 Official Gaming Phones นะฮะก็เดี๋ยวคิดก็ไปได้คิวมาครับทางด้านของโอเฮปนะครับและทางฝั่งของเดมอนโดเป็นใครมานะครับเสมอสกอร์อยู่ที่1-1นะฮะโอเลสเมอร์ลาดาเปิดไอเทมชิ้นแรกครับเป็นคัมภีร์สายเวทนะฮะขออภัยชื่ออะไรนะลืมชื่อแล้วนะฮะยันปลุกเสกนะฮะเดนเลอร์คูดาวกับดีเจนมานานะฮะโอ้โห JP ดึงคีปครับไม่ให้เขามาเอาคีปได้นะเต่าตัวที่2ก็จะเกิดได้10 นาทีครับผมและยูเรนัสออกไปทางของแอนตี้ฮิลของป้องกันมาก่อนนะฮะโลผู้พิทักษ์นะแล้วจังหวะนี้ครับโอ้ยโดนไปดอกเดียวลดไปข้อนึงฮะดูนอกครับเจ็บไปครึ่งหลอดแล้วอีชินเปิดทางด้านของเมาส์จ็อกเกอร์จะไม่รอดครับซานฟอร์ดเข้าไปเติมดาเมจได้ทันและเรียบร้อยเก็บทางด้านของเดมอนใครไม่ได้นะครับแล้วจังหวะนี้ครับไหลยาวเข้ามาแล้วโอ้โหเปิดทางด้านของกอรี่พาสเบย์หนีออกไปได้ครับแต่ว่าของไลท์นะการเงินครับทางฝั่งทีมลิควิดดูดีกว่าถึง 1,000 นะเพราะว่าได้เต่าด้วยแล้วก็ได้คิวมาด้วยแล้วโอ้โหเกือบได้เหมือนเดิมฮะคือตอนนี้บอกเลยว่าวัดกันที่ดาเมจล้วนๆครับกับจังหวะนะเพราะว่าซีซีน้อยครับคือเฟย่าคือเหมือนกันถ้าถึงทีมไฟแล้วปล่อยให้คอร์สล้ำได้โดยที่เบรกไม่อยู่ก็จบครับเหมือนกันถ้าเฟย่าถ้าปล่อยให้เฟย่าเล่นได้โดยที่เบรกเฟย่าไม่อยู่เนี่ยดิเลียก็ตายครับคาริสก็ไม่รอดครับคอร์สเผยก็ไม่รอดเหมือนกันจังหวะนี้ครับโอ้โหชินเปิดปาเทนช็อกเกอร์ไปจะเอาให้ได้ครับแต่ดูแล้วน่าจะไม่ได้ใส่ใครน่าจะลงคีปโอ้โหราคานี้เบิร์กบี้ขยี้หัวใจจังหวะนี้จะตายเอาต้องหนีออกมาก่อนแล้วเหมือนเดมอนใครจะเอาคืนครับได้คีปมาก่อนครับแรกกันสวยจังหวะนี้ลำโอเห็บลำใส่ทางด้านของยูเอแต่ยูเอแล้วเราไปได้ชิวๆแล้วโอ้โหเหมือนจะเอาสุดครับป้อมหน้ายังไม่แตกเลยพวกไปกดแล้วเฟย่าครับเอาป้อมล่างมาจนได้ครับโดนเป็นใครจังหวะนี้จะเอาทางของคอร์แล้วฟิกเกอร์ไปแล้วกระโดดอันตีกลับหลังไปแล้วเหมือนจังหวะนี้โดนทางด้านของดิเลียครับทำดาเมจพยายามออกมาแล้วตอนนี้น่าจะโดนปิดแล้วเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยเป็นคาร์ดิซี่ครับได้โดนเป็นใครไปฮะจากความที่ได้ป้อมแล้วจะหิวโอเห็บฮะนะผมเกลียดสุดคือเฮลเคิร์ดครับแบบมืดชอบมาล้วงยันหลังป้อมก็จริงๆในแรงสูงเขาก็กด5นะหรือกด3ก็เริ่มมีแบนแล้วฮะก็มีแบนแล้วตัวมันค่อนข้างน่าเกลียดอะไรเล่นโลมนะเล่นโลมน่าเกลียดจะเล่นป่าไม่น่าเกลียดเท่าเล่นโลมจังหวะนี้โอ้โหซันฟอร์ดพยายามไปป่วนนะครับแล้วเต่ามันจะเกิดนะตัวที่3นะแต่อีกเอาราวๆ1 นาทีตรงนี้เราเกิดเรียบร้อยแล้วเอ็ดเวิร์ดโลจัดจังหวะนี้คาวทีซี่กับทางด้านของ JP ครับช่วยกันเก็บมาได้ฮะทำให้แลกกันไปครับเสียซันจินะทางฝั่งของทีมลิควิดส่วนทางฝั่งของออโรรานะเสียทางด้านของเอ็ดเวิร์ดนะครับไม่รู้เป็นอะไรครับเหมือนพอเล่นยินชินปุ๊บเนี่ยเก็บอ็อบเจกต์ยากครับในช่วงแรกนะเป็นทั้งสองตาเลยนะแปลกดีเหมือนกันนะครับปกติเข้าไปเฟย่าไหมครับในงานแข่งไม่ค่อยแบนครับมีน้อยถ้าอยากรู้เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาให้มันมีข้อมูลให้ดูอยู่นะมีสแตทให้ดูอยู่นะเดี๋ยวพี่ไปหาให้ในสวิตสเตทที่ผ่านมานะไอ้น็อกเอาท์นี่ไม่เป็นคู่แรกเนาะผมแพ้ทุกตาที่หยิบเซเบอร์โลมครับแพ้ตลอดเลยเล่นยากมาก
โอ้โหเราโดนหรือว่าเรามีนะถ้าเรามีนี่ต้องโทษเพื่อนแหละแต่ถ้าเราโดนเราก็ต้องโทษตัวเองนะครับเอ้ยเพราะว่าเซเบอร์โรมเนี่ยอุ้ยโอ้โหน่าจะโดน execute ป่ะ execution อ๋อถ้าไม่ตายของลาเซลอตนะฮะเอากูไปเล่นอย่างนั้นในสกิลของซันจิในลิเลียนะฮะเอ็ดเวิร์ดเธอจะไม่ไหวเอาโคเฮบเข้าไปลำจังหวะนี้ฮะเนี่ยไม่มีอะไรมาขวางกั้นนะครับแล้วเสียเอ็ดเวิร์ดไปจริงๆครับแล้วเดนว่าใครจะเกิดแล้วตัดบัฟจังหวะนี้แล้วเดมอนใครตัวเป็นใครครับพยายามจะเข้ามาแล้วก็โอ้โหทางด้านของไลท์เปิดอันติคอลเลย์แพสเวย์เข้ามาช่วยคือถ้าไฮลอสเปิดอันติให้เพื่อนหนีเมื่อไหร่เนี่ยเท่ากับว่าสถานการณ์ของทีมค่อนข้างแย่ครับมันไม่ได้บุกไงมันเป็นตั้งรับอย่างเดียวนะฮะแต่อย่าลืมถ้าทางฝั่งของออร่าเกมมิ่งนี่มีตัวเลดเกมถึง3ตัวเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเฟย่าหรือออโรเฟย่านะครับลูนอกรวมไปถึงเอสเมอราดานะฮะมีบอสแมป2คนเนี่ยมีเฟย่ากับเอสเมอร์บอสแมปนะฮะวันนี้เลนกลางน่าจะเสียแล้วทางด้านของโอเฮบจะเปิดหลอดหรือเปล่าครับน่าจะใช่ครับเรียกทางด้านของคาร์ติซี่มาเรียบร้อยครับเปิดหลอดครับแล้วให้ซานฟอร์ดกับ JP มายืนโซนนะครับทางด้านของโดเป็นใครตอนนี้แล้วโอ้โหคารีเปิดอันติครับ JP เข้ามาป่าข้างหลังแล้วค้อนเข้าไปลำจะได้หรือเปล่าไม่ได้ครับพอแค่นั้นพอแค่นี้พอก่อนนะฮะกลับไปตอนนี้ทางด้านของทีมควิดได้หลอดไปที่เรียบร้อยครับแล้วก็ได้ป้อมล่างด้วยนะฮะการเงินนำห่างเป็น 6,000 นะครับคือ CC มันน้อยไปหน่อยครับการจะหยุดคอร์สเนี่ยนะหรือจะหยุดลันเซลอตหรือหยุดทางด้านของลิเลียเนี่ยลิเลียเอาฟิกเกอร์มาเลยคิดดูดิเพราะว่า CC มันน้อยเกินนะฮะเพื่อนในทีมหยิบครับโอ้โหเพื่อนในทีมหยิบเหนื่อยหน่อยนะฮะพอมันไม่มีแท้งแล้วเราจะเล่นยากนะครับมันจำเป็นจะต้องมีออฟเลนหรือป่าแท้งแทนถ้าโหลดเป็นดาเมจนะจังหวะนี้ครับซานฟอร์ดแบบล้อหลอกหน่อยนึงนะฮะแล้วก็ห่างแค่4ตัวเท่านั้นนะ6-2นะฮะแต่การเงินได้ถูก 6,000 กว่านะครับแต่จังหวะนี้โถมใส่โอ้โหคาริอันติอย่างสวยครับแล้วจังหวะนี้ปาดแล้วทางด้านของคาร์ติซี่ครับเข้าไปเหมือนจะเก็บคิวแล้วจังหวะนี้โอ้โหโลจัดคือ JP ต้องออกมาก่อนครับไม่มีใครตายทั้งคู่ครับเข้าเปิดสวยแต่ออกกันมาหมดครับแล้วหลอดกำลังจะกระโดดเข้าเลนบนครับน่าจะบึ้มเกาะทองด้วยแล้วเรียบร้อยฮะโอเฮพยายามจะสาวสำน้อยฮะสาวสำน้อยโอ้โหแล้วลูนออกครับออกแอนตี้ฮิลของเมดเสร็จปุ๊บตามด้วยเจาะเกาะไม่ใหญ่เลยฮะโอ้โหแล้วซานฟอร์ดโลจัดจังหวะนี้ครับเลนล่างก็เข้าครับเลนบนก็เข้าส่วนเลนกลางไม่มีแล้วคาร์ติซี่โอ้โหโอเคถ้าจะรับออกได้หรือเปล่าถ้าออกได้หรือเปล่าได้ครับเพราะว่าซีมันน้อยครับแล้วเอาเทช็อกเกอร์มาแล้วอันติข้างของซันจิต้องฟิกเกอร์มาเช่นเดียวกันครับเลียฮะ JP ครับดูดทรายนะฮะดูดทรายเพิ่มเลือดนิดนึงตอนอยู่ฝั่งตรงข้ามผมไม่ค่อยกลัวสับผมไม่ค่อยตายถ้าผมไม่ได้เล่นคิมมี่ฮะแต่จังหวะนี้ครับคลิปเข้าเลนกลางแล้วเป็นทางด้านของโอ้โหคาร์ติซี่ครับโอ้โหเกือบออกมาได้ครับแต่ไม่ไหวครับน่าจะโดนดาเมจป้อมเลยเยอะไปหน่อยฮะแต่ก็ได้กลางมาเช่นเดียวกันครับก็เท่ากับว่าตอนนี้ล่างกับกลางแตกเป็นที่เรียบร้อยฝั่งออร่าเกมมิ่งครับการเงินเป็นทางฝั่งของม้าน้ำครับทีมลิควิดที่นำอยู่ราวๆ 7,000 แล้วเกิดกอรี่แพสเวย์ไปข้างหน้าเพื่อที่จะไปเอาซันจิแล้วจังหวะนี้เสียบเป็ดสตันแล้วทางด้านของโอ้โหมอลเทนช็อกเกอร์เข้าไปใส่เรียบร้อยแล้วตายไป2เลยครับตอนนี้เสียซันจิไปด้วยครับโอ้โหแต่ที่แน่ๆคือ JP กับซันฟอร์ดไล่บี้โดนเป็นใครอยู่เดมอนใครขออภัยแต่ยูเอก็น่าจะไม่รอดเช่นเดียวกันครับบทขยี้ยูเลนัทเสียฟิกเกอร์แบบนี้ยูนัทหวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบแน่นอนถ้าจังหวะนี้ไม่รอดครับบึ้มเฮียลิงสฟรีนะครับเป็นทางฝั่งของทีมลิควิดที่ใช้เวลาเป็นแค่12 นาทีเศษๆครับเอาชนะเกม2ไปได้ครับทำให้เสมอกัน1-1นะฮะเกมหน้าลุ้นกันนะครับใครชนะเข้าสู่สาย upper bracket เป็นทีมแรกนะครับส่วนผู้แพ้ก็ต้องลงไปเล่น lower bracket นะครับรอบแรกที่ผ่านมาจะเป็นรอบเขาเรียกว่า Service Stage นะครับ SWIนะครับ Service Stage ส่วนรอบนี้จะเป็นรอบ Knockout Stage โดยใช้ระบบการ
ฟอร์แมตในการแข่งขันนะครับเป็น Double Elimination อุ้ยลิ้น Double Elimination Double Elimination นะครับก็คือต้องแพ้2ครั้งนะถึงจะได้กลับบ้านนะฮะแพ้ครั้งแรกลงสายล่างแพ้ครั้งที่2กลับบ้านเลยนะฮะเหมือนกัน1-1ครับในโบ3นะฮะเต็มซีรีส์แน่นอนครับคู่นี้ฮะไปฮะโอเฮมบอกก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเฟย่าอันแน่โอเฮมฮะไปเนี่ยลำชิวเลยอ่ะโอ้ดูดเลือดด้วยโอ้โหกลับมาได้แต่ตรงนี้เลยฮะโอ้โหออกแล้วอะไรอุ้ยแล้วโอ้โหโอเฮมไปเก็บทางด้านของเอ็ดเวิร์ดได้อีกครับแล้วขึ้นมายิงบ้านตอนท้ายฮะจิ้วจบเรียบร้อยครับมองมิดไม่ค่อยมองมิดไม่ค่อยเห็นว่าทำอะไรเอฟเฟกต์กระจุยมากครับจริงไอ้ลิเดียเนี่ยตัวดีเลยพี่บอกเลยไอ้ลิเดียที่ทางฝั่งปาดทีมลิควิดเล่นเนี่ยคือสกิลมันเหมือนกับแค่เดินวิ่งใช่ไหมแต่จริงๆที่พื้นแม่งนะฮะวางไว้เต็มอ่ะที่พื้นนี่คือแบบเดินดีๆมีล่วงนะเดินไม่ดีมีล่วงนะพี่ที่เผลอบ่อยมากมาฮะบ่าย3 โมงแล้วขออนุญาตเข้าเกมนิดนึงนะไปดูซินะครับOverall, it looks like Liquid had a much clearer game plan this time around. They picked up the Khalid, which made the Uranus look like, okay, that makes so much sense, as we mentioned. And then JP was free to do what he did for the majority of the grand finals in season. อยากรู้ลมตัวไหนใช้เยอะสุดในแข่งเดี๋ยวพี่พาไปดูนะพี่พาไปดูนะทุกคน Hey, this is a good counter. Can he play Freya? But having someone like Dolmeng who's played a certain way all throughout the regular season, throughout here, even with the fighter golds being a thing, he would still stick to the orthodox gold laners. I think the playstyle was a bit too much for him to adapt on the go. Yeah, it was also just really good the way that I would say TL responded to the way that Domenkai was playing that Freya. That was part of it too. They knew how to. พี่พาไปดูในระหว่างนี้like you know now all the teams that they have all that data from Swiss stage. They're like, all right, if we do pick up a Claude and the teams potentially pick up a Sword or a Freya. ในระหว่างนี้นะครับพี่จะพาไปดูนี่ฮะนี่คือหน้าตาของ That also misconstrued the stats. เอารอบสวิตสเตทที่ผ่านมาก่อนเนาะนะฮะในเกมล่าสุดเดี๋ยวเขาอาจจะยังไม่เก็บนะในรอบสวิตสเตทที่ผ่านมาเนี่ยคลอสนะครับเดี๋ยวนะต้องดูตัวที่พิกเยอะสุดเหรอเดี๋ยวตะกี้ถามโลมใช่ไหมโลมตัวไหนจะแข่งเยอะสุดใช่ป่ะอันนี้วินเลดเนาะอันนี้น่าจะเป็นพิกเนาะวินลอสโอเคอันนี้เยอะสุดเป็นคลอสนะฮะ28 ครั้งโลมที่ถูกหยิบมาเยอะสุดก็น่าจะเป็นชูครับน่าจะเป็นชูโลมนะไม่ใช่ชู EXP นะฮะน่าจะเป็นชูโลมเนาะแล้วก็คัตโตตะกัดโลมนะครับชูโลมคัตโตตะกัดโลมนะนี่16 ครั้งเท่ากันนะครับนี่คือเยอะสุดแล้วการมาโลมเนาะลองลงมาก็โอ้โหก๊อกครับ9 ครั้งนะฮะส่วนเมทที่เขาหยิบมาเยอะสุดก็คือฟาซ่า21 ครั้งนะครับลองลงมาก็จะเป็นทางด้านของอีฟ11 ครั้งนะครับประมาณนั้นส่วนแบนเหรอฮีโร่ที่ถูกแบนมากสุดนะครับเอาไปเลยครับจูซินครับ29 ครั้งครับอีฟอีก27เห็นไหมเห็นอีฟกับจูซินป่ะ29กับ27ฮะโดนหนักครับโลมที่ถูกแบนมากสุดก็คาริอากับกรอกกับ25กับ22ครับแทบไม่ได้เล่นนะแบนกันยับนะฮะประมาณนี้เนาะส่วนน็อกเอาท์สเตจเนี่ยยังไม่มีเก็บข้อมูลนะเดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับอาจจะยัง
knockout อาจจะ stage. ยัง But I will say, you know, this is where they decided to just go ahead and hard initiate. When, by the way, Demon Kite wasn't even part อุ้ย of that really. สกินเข้าแล้วว่าวันนี้โนแลนว่ะ And again, you're วิญญาณพเนจรโอ้เราพี่ไม่มีเพชรแล้วดิ 7,000 gold behind. แต่รู้อ่ะ The defensive items or ฮีโร่สวยสวยปะวะ that you need to fight that พี่ไม่รู้ว่ามันจะเข้าอ่ะไม่ได้เก็บเพชรไปเลย So I'm really surprised คือโนแลนไม่ได้ใช้หรอก call was to go. Maybe it was a last-ditch effort to just be like, you know what, let's just go for the Hail Mary play, basically. Try to make something to work, get a potential wipeout if we can, but it อีปิก backfired, ว่ะ and โน it แลน worked, อีปิก and now they have ลด to face สัปดาห์แรกลด 30%เหลืออยู่609เพชร629นะ แล้วถ้าใครมีตั๋วลดไปอีก ก็ลดไปอีกนะ We all know how fast a Lilia can clear the lane เฮ้ย already. สวยว่ะ Add a Kali to that. เฮ้ยสวยไปนี่โนแลนผมสีทองเหรอ But เอ้ย they ผมสีน้ำตาลเหรอ actually paced themselves. They allowed Light and เฮ้ยสวยจัดเลย เอาดี and then we're gonna deal some damage while JP's gonna go get เนี่ย vision. ฮะ They're not just clearing and rotating. เอ้ยไม่เห็นหรอกเนาะ Setting the tempo through the center. ต้องย้อนกลับไป It's ก่อน time for us to move on to Eterna actually, because she's got an interview on the นี่ audience. นี่เอ้ยเอ้ยนิ่งๆก่อน It is now เฮ้ย 1-1 กล้อง between both Filipino นี่ฮะ representatives with TLPH as well as ไม่ค่อยชัดไม่เป็นไรเนาะ from the เอาว่า Philippines. Right now, it's ไปดูใน looking เกม like สวยกว่า a full house สวย here กว่า in จริง the EXO Hall in the arena for M7. เห็นไหมไกลๆโอ้ไกลไม่เห็นอะไรเลย And I think we're gonna get a little bit of a chance to talk to some of the people who maybe ผมทายถูก on the way here to watch 2 รอบ this แรก match. เพราะ So อันแรก we're ผม gonna แทงสวน เฮ้ย see who we should talk to. Okay, แทงสวน okay. เลยเหรอ่ะ Hi. Do you have a moment? Okay, could you stand next to me real Huh? quick? ทำไมพี่เข้ามา Hi. ฝึกฝนวะ Hi, What's your name? my name is ไม่ได้เข้ามา Calvin. ฝึกฝนกดผิด Calvin, where are you from? I'm from Indonesia. From Indonesia. เฮ้ย Alright. Did he เกีย he ร์ see ทีม you ลิควิด from แต่เป็นอินโดอ่ะ Was it far for you to come here? It's about 1 hour. 1 hour. All right. So it's not that far. It's not that far because I think we have some Filipinos in the building as well. But of course, you still came all the way here. Can we ask why are you here? Well, obviously, are you a TLPH fan? Yes, of course. เอาเธอนะเช็ค TLPH or TLID? The vibe Team Liquid. with M7 Team fan Liquid. So in general, as okay, he's a supporter the epic of Team Liquid rivalry organization. โอ้โหฟัง So ก่อน right now we're looking at 1-1. TL came back in game number 2. How do you think about the match right now? What do you feel about the match? It's so insane. I think in game 3, it will be insane. Game 3 will be insane. Honestly, I think everyone agrees with that. Final message maybe to TL right now who are still trying to get that last point in. Pardon? Do you have a message? Ada pesan nggak untuk Team Liquid yang ตอนนี้ก็พักคอพักเสียงมาก่อนนะตอนนี้ For Team Liquid PH. สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Five ใครเพิ่งมาสามารถกด minutes. Subscribe Alright. พูดคุยกันได้ Thank นะ you so much, Calvin. Let's see if we can talk to someone else before we head into our next game. Wow, all right, TLPH and Rora. Hi. Can I talk to you for just a minute? เฮ้ย Hi. อันนี้มันเอา What's เรื่อง your ว่ะ name? Oh, be careful here. What's your name? I'm Angelo. Angelo. แองเจโลเชดโค I'm guessing โค you ตร came เท่ from the Philippines. Yes, I came from the Philippines. All the way from the Philippines. All the way from the Philippines. You flew here just for this match, or you've been here for a while? I will be here for 10 days up to the grand โอ้โห final. Wow. สีสัน all the ส way กิน to the grand finals. อีพิก You think ของ TL โนแลนอันใหม่ Aurora ฉูด will ฉาด make it to เกิน the grand finals? Of course, I'm very อย่าง confident. ฉูดฉาด Two of Oh. our teams will be in the grand finals. Two of their teams will be in the grand ได้อยู่ finals. นะใคร What ที่ do เป็น you เม guys นูแล think น about นะ that? The Filipino fans are definitely raving ฉูด right ฉาดจัด now. เลยนะฮะ If I had to ask สวยนะ you to สวยสวย choose สวย between both of these teams right now, แต่อาจจะ who do ยัง you think will be moving forward in the upper brackets? It's really hard, but my heart is my heart and my favorite team is now is TLPH. All right. But I'm supporting both of them since they came กลุ่ม from. ทุกวันลุ้นทุกวัน Of course. 15 So final message to TLPH who are still trying to get that final point in. คอลเลคชันเดือนหน้า น่าจะไทย TLPH, เกียวหรือเปล่า I know you practice so hard. I know this match is also hard for you because we are fighting against same team in our country. But I'm hoping that you can make it. Hoping you เฮ้ can ย make it. Once เหลือ again, เชื่อ thank you ว่ะ so much, Angelo. Hope we get to catch up later on. But it seems like the players are ใน ready. เกมกับใน are ใน also ใน ready. So ในจอ we're โทรศัพท์ going พี่อ่ะ over back to them คือมันเปิด to ตาม break down this แต่มัน next ดันตรง game. กับ Let's ใน see คอมพี่แบบ who เป๊ะ will 100%เลยเว้ย this game. Will it be พี่ก็ว่า Aurora ทำไมเสียง or มัน will it ตรง be กันเลยวะ TLPH? เฮ้ยตรงแบบตรงจัดเลยอ่ะ The Philippines was
was mentioned. I just have มันบังเอิญนะ I just have เอ to อ man. ที่โทรศัพท์มันจะตรงกับ What are you doing? ในจอคอมอ่ะ What's that? Oh yeah, you're โคตรบังเอิญเลย That's why. It's this. But the Philippines ตรงแบบ just mentioned ตรงยันปากอะ just imagine the flags up there. จังหวะนี้พี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะ Theater, Yeah, I'm in because the that's usually theater. where it happens. Ah, ดูไปเรื่อยก่อน You stand up. Yeah. Yeah, and they so- play the Well, anthem. well, They I play got- the anthem before a movie? อาจจะดูประมาณ2คู่แรกนะฮะแล้วก็เดี๋ยว Yeah, so คู่ you 3เนี่ย have to be there, like, before the พี่ trailer. อาจจะไปแวบหนึ่งไปช่วยพี่เล่ This guy. Yeah, we got ทำร้าน friends. นิดหน่อยนะ We got แวะไปดูที่ร้านพี่เล่หน่อย Right now, he's not the friend that I wanna mention. I wanna mention แล้วเดี๋ยวเขามาเจอกัน Sam. คู่4อินโดอ่ะเอาเทอร์อีโก้เจอกับ โอนิกอะโอ้โหเอาอีกแล้วว่ะเป็นสายฟ้าว่ะ Wait, so are you not against AI anymore? Is it different? Invite your friends to win. Oh, this is different. This is for the tribute ring. You want a tribute? So you want the M7 tribute rings. You get MLBB diamonds, new MLBB skins. So make sure you just download the Fairy Games app now and register your MLBB ID to start playing. Play for free until January 25th only. So get on that now. And do you want a free skin? Because Mirko will tell you about the free skin. If you're looking for a free skin, just log in for 13 days between January 9th to the 31st. Server time. I don't know what server time is, but you know. To unlock เดี๋ยวก็ให้นักแข่งพักกันไปก่อนนะครับ night skin. Completely free. It's that easy. Don't miss out. Look, Edith's kind of bad in both. พูดคุยกันได้นะ สอบถามกันได้นะครับ ใครที่มีเรื่องอะไรสงสัยนะ Hey, you, nice recovery. Right? In game. Edith's kind of bad. Like, I mean, like a bad hero to play right now. I think we're gonna have a special cosplayer, by the way, too. Playing Edith? Playing Edith, yeah. There's also a free, another free skin you guys can grab since you guys like free stuff. Gatacontra's electrifying solar spark skin is free when you hit level 30 or no, Pose, 45. do the pose, man. Which one? That got the pose. Is that the pose? Yeah, that. 45 M7 pass. Keep leveling up and claim your rewards. I wish I could do the. Is it the Slam. The heroic Slam. entrance. AOG? But I can't get on the desk right now, bro. Yeah, maybe we'll have Egats come back. Yeah. Oh, we still need to see the Greco-Roman oil wrestling match between him and Naisu. I was not aware of this. Oh, you weren't? We were all promised that it would happen. Yeah. But I think there's just a bit of scheduling conflict with Egads. That's only for the premium subscribers out there. No, it's for everyone for free. You will be in public in the streets of Jakarta doing that. ตอนนี้ก็บ่าย3 โมงแล้วนะฮะก็เข้าไปทำกิจกรรม And when you คร่าว said that earlier, how come you trying to ๆครับ guilt อ่ะ me? ตอนนี้นักแข่งเขากลับเข้ามาสู่ Sounded like you had that tone. ส You guys เตเดียมแล้วนะฮะ I like sounded จริง exactly like นักแข่ง that. มาแล้วครับ because เฮ้ย สวัสดีโต I like free เดี๋ยวครับ stuff, เออ Yeah. When you pay. man. 'Cause วันนี้ I อ๋อวันนี้วันอาทิตย์นี่หว่า if I it's agree. free, I'm ตื่นแล้วเหรอ like, นี่ตื่นแล้วเหรอไป This เล่นบาสมา is ยัง what เนี่ย I will always say. อ่ะไม่พี่ผมไปตอนเย็น I never อ๋อ drink coffee. I drink people coffee ก็ sometimes, ที่ผม but กลับ now กับช้าๆกลับมาไม่ทันก็นั่นแหละพี่ on you. อ่ะ I'll second guess Red เดี๋ยวบอกนะว่านี่เพิ่งตื่นอ่ะ Put something เฮ้ย in this. ไม่ผมออกไปซื้ออะไรกินมาพี่ Did you อ๋อ put โอเค Red Bull? ซื้อ Like, เข้าห้องมา are you trying to give me Uh-huh. jitters during a cast? Did you put Red Bull in my coffee? Because I want that. Red Bull and coffee. I'm sure there's some combination out there that you can buy. Yeah. Hey, I mean, mix it with matcha. Everyone mixes something. I with don't like matcha, these days. so I'll take an Americano with wings. Oh man. This อันนี้กำลังดูแข่งอยู่ Same. Arashi asked me like 8 times. He's like, "You like matcha?" I'm like, "No." He's like, "You want to go to this matcha place?" I'm like, Dude, bro, I think read the situation. He really wanted to go with you to the matcha place. Yeah, มีสกินโนแลนเข้าวันนี้นะฮะ Bro, I think- แต่เอฟเฟกต์บอกเลยว่าขุดฉาดจัด "Do you want to show me the matcha place?" And what did he say? He's like, "Only if you want it." I was like, "I don't want it." ๆมาดับติ้งเฟสในเกมที่ 3 ครับ Arashi's Arashi. Shout out to man. shout out to my boy. เกมรู้สึกว่ามันเบรกน้อยมากนะมันเบรกสั้นมาก Bryden. มันไม่ใช่เบรกแค่10 นาทีนะนี่มันเบรกแค่แบบ Joseph. ไม่ใช่ เข้า ดิ น้ำมานะ ปกติมันจะเบรกนานกว่านั้นนะเบรกสัก15 นาทีอะไรเงี้ย Matcha. อันนี้เหมือนเบรกแค่10 นาทีเอง To roll with you. ไปเกิน เข้าห้องน้ำไปดื่มน้ำพัก จริง แป๊บนึง Two favorite กลับ things. มานี่คืออ้าว Oh, ตอนแรกพี่ไม่เห็นนักแข่งสักพักเอานักแข่งมาแล้ว Hopefully we'll get to see an Leo. anime battle for this game number 3. I don't want to say one-sided stomp. Maybe a little bit more something like game number 1 where Yeah. it demanded ทายผล the best คู่ of the โอนิกอินโดโอนิกดีวะ show up, because he would honestly, if you're Aurora here, โอ้โหแต่เอาเทอร์อีโก้แม่งก็มาแรงว่ะ and แต่ then โอ you นิก get sent to the lower brackets. แม่ง Something about เอา that just doesn't. หนูท่อสู้หน่อยเว้ย That ลูก hurts. Honestly, that hurts. So if you're gonna lose this, any of these two teams, you'd want to end it on a high note. At least be like, oh, we were so close to winning. All right, let's take it out on the next team we face. Yeah, it kind of feels weird. I feel like it's literally that meme of, "Oh, here we อ่ะ go." โอเคเดี๋ยวพี่เอาภาพลงก่อน Fans ปึ๊บ of มา pounding. มา They are gonna be on มาดูดราฟต์กัน priority. They go with the Jushin ก็ here. เป็นฝั่งออร่าครับจะได้กลับไปเล่นทางฝั่งสีฟ้านะครับก็แบนฮิวดาครับจูซินลัวอี้ไปนะครับ สำหรับฝั่งของทีมลิควิดก็แบนคอร์สกรอกไปนะฮะยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะ That'll end up being picked here. Where is she? Where is Clea? Why
there's no one ไม่รู้เหมือนกันจะแบนอะไร We saw Cho over a Kalea earlier as well, and that was last pick, and the Kalea was still open at that point as well. I really hope that TL, if มีเวลาให้ the CC for อีกนิดนึง open, I ฮะ really hope they have a combo this time around because the last CC ไม่ถึงกับต้อง very รีบ forced. ดาร์ฟจนเกินไป อันนี้แบบกำลังไอ้นี่กันอยู่ อะไรว่า ปรึก แต่ง ษา ปืนกันอยู่พี่ใช่ เฮ้ยไม่ใช่แต่งปืนคนละเกม เอาไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ All throughout the series, he's been crafty. They're willing to give the Yuzhong มาแล้วเปิดตัวแรกครับมังกรนะฮะ Are they gonna พี่ run จง back ครับ Eason Shin Farsa? This time there's no Grok. นั่นดิพี่เราเล่นอะไรก็ไม่ค่อยมีคนเล่นเนาะแต่โคตรน่ากลัวเลยตัว ใช่ คือมันอาศัยความชำนาญจัดเลยมันต้องชำนาญมากๆมันถึงจะเล่นได้ดีอ่ะ It is. I almost wonder if they would even pick up the jungler right now. Like they don't. แล้ว so far ถ้า they มา haven't ใครโดมาผมว่าคนน่าจับเยอะมากเลย Like they could wait ใช่ till red 3 if they wanted to. They could, but then the landscape. พูดถึง right? Yeah, but คลิปที่กิจงายการขออภัยการหงิดไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้อ่ะลงไปเมื่อเช้าอ่ะ ครับ another. So I think they'll decide if they ที่เขาพูดถึงเรื่องนารุเขาถาม pick up เขาไปเจอรูปนารุโตะที่เป็น before that jungle. รูปฟิกเกอร์นารุโตะสีทองเนาะ Always, if they เขาบอกแล้วกายบอกว่าเนี่ย what if they go คือ bans? อนิเมะที่ผมชอบที่สุดเลยเป็นอันดับหนึ่ง Because if it's not, then แล้ว the next two bans are gonna be targeted ทางฝั่ง towards Oheb, 'cause เจ้าหน้าที่ he's not ของ on ML บอก an orthodox goal lane. คุณรู้จักเรื่องวันพีชไหมอยู่ๆก็พูดเรื่องวันพีชมาเฉยเลย There's a lot of other กายบอกว่า goals to รู้จักครับแต่ว่าอันนั้นชอบเป็นอันดับ2เฮ้ยฮันแน่ฮันแน่คือจริงๆล่ะเรารู้แล้วว่ามันจะคอลแลบอะแต่นี่เท่ากับว่า because at that ชัวร์ point, 1,000,000แล้ว1,000,000เลยว่าวันพีชมาแน่คอลแลบวันพีชมาแน่ pick it up 1,000,000 so that you don't have to คือ worry about your gold lane picking พี่แค่มีไอโซล่ามาก็ไม่รู้จะการันตีไงแล้วพี่ ใช่แต่มันก็มีโอกาสผิดได้ไง อ๋อ แต่ถ้าเป็นออกจากปากทีมงานเลยอะ together has been a มั่นใจเลยว่า rising up in MC คือเอาง่ายๆว่า การดีลคอลแลบมันจบแล้วอะ นึกออกปะมันเหลือแค่ขั้นตอนการทำฮีโร่แล้วก็กำหนดการที่จะออกมาแค่นั้นเองแค่นั้น เนี่ย มัน ผมว่าจะไปฝึกโชว์กับคาริโรมา คาริโรมไม่ยากแต่ชูโรมอาจจะยากหน่อยแต่ฝึกได้ ผมมีโกเซนไม่ได้ใช้เนี่ยพี่ผมพูดยิดอยู่เนี่ย อะไร โกเซนนะลองฝึกดู in terms of like crafty things around ได้ the ฝึก map, ได้ Carl with a landslide can do that. ลองฝึกไอ้นี่สร้างห้องกับ AI ก่อนก็ได้ Again, not only trying แบบ to control สร้างห้องแบบไอ้บอทที่มันยืนเฉยๆอะลองทำแบบคอมโบ control of the Ah, map is gonna be pick- something they wanna watch out for. ปิ๊กตบอะ แล้วสกิล2พุ่งไปข้างหลังก็เตะกลับมาให้เพื่อนอะไรเงี้ยนึกออกปะ Man, I feel คอมโบเตะกลับมาให้เพื่อนอะฝึกคอมโบเตะกลับมาให้เพื่อนแค่นั้นเอง their picks yet, and we ถ้า might จะเล่น potentially ชูแท้งนะ more ฝึกคอมโบเตะกลับมาให้เพื่อน players banned out. Granger goes out, Claude, maybe the นะครับก็ดาบต่อมาฮะเอาแบนก่อนก็แบนเฟดดินกับเกนเจอร์เนาะแล้วก็ทางฝั่งของลอร่าก็เป็นลาปูนะครับ คิดอะไรไม่ออกลาปูมังกร จริง ไม่แบนก็ต้องเลือกอะตอนนี้มียูเรนัสที่หลุดตัวหนึ่ง honestly not bad. Again, they have the Khalid แล้วก็ as well, so เปิดเป็นทางด้านของชูนะฮะกับคิมมี่นะทางฝั่งของโรล่าเอาโรล่านะฮะ can carry ทางฝั่งของทีมลิควิดก็เปิดอบังคาริสกับทางด้านของฮันเซลอตมา go Uranus last pick. เดี๋ยวต้องเคเบลนะเคเบลเดี๋ยวลองดูนะเนี่ยตอนนี้จะมีทั้งคิมมี่ทั้งอีฟเลย They can also go Esme, right? Like, doesn't need to be Uranus. Yeah, Uranus has been amazing, but the Esme is. Oh, never mind. They banned him out. So they want the Uranus. อันนี้โตดูผ่านใน Discord ป่ะ On the other side now. ดีแล้วถ้าดูผ่าน Discord อะถ้าวอชปาร์ตี้เข้า Discord มาก็คือมันจะตรงกับ More like, กับสิ่งที่พี่พูด we do not want to deal with อาจจะเหลื่อมกันนิดเดียวคือนิดจริงๆเที่ยววิอะ Eve with you, you Eh, don't have to worry about high ใช่ loss ถ้าเข้า Discord นะ here unless there's a super sudden flex by Dominkai to put that choke gold, which we most likely will not see. So yeah, if Aurora don't ban out the Harith, ลูกเขาไม่ค่อยนี่กับไมโนเลยนะพี่ Let's see. ใช่คือแปลกมากคือเกมที่แล้วอะ2ฝั่งมีซีซีน้อยมากคือคลอสไม่ต้องเอาชาลักมา Jungle. That's what ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง So yeah, Uh, here you just pick up the เล่นตัวอะไรวะ yeah, ไม่ต้องเอาชาลักมาเลยคือแบบ lock ใคร that จะจับใครอะ there we go. อารมณ์ว่าใช้ดาเมจเบิร์ดเอาให้ตายอะ Now, จบเลย what does Aurora pick up for the last ซีซีน้อยแบบโหโคตรน้อย have something อีกฝั่งหนึ่งมีไฮลอสตัวเดียวมั้ง yeah, like มีซีซีอย่างเงี้ย oh man, is it อีกฝั่งหนึ่งคาริสอันติ Baksha? ถึงจะมีซีซีแล้วก็มียืนชินอันติใช่ If they go คือแบบ fighter, เหมือนกับอันติคือต้องเป็นอันตินะเป็นสกิลใหญ่อะถึงจะมีซีซีอะซึ่งน้อยมากคือคอร์สแทบไม่ต้องออกชาล้างเลยอ๋อ There has I- been Ruby Gold. I don't really think it's ลิเลีย though, and ปกติลิเลียเอาชาล้างมาเนาะเพื่อที่จะได้ย้อนเวลาอันติตัวเองได้สะดวกเวลาโดนจับปรากฏไม่ต้องครับเอาฟิกเกอร์มาหมดเลย oh, this is a tough
decision. หนีตายกันหมด Or, what are you gonna end up with? Rock Scold? Yeah, I was thinking that. It's hard to, really hard in the mid later on. Against the Harris. The joy. สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Are they just gonna go Moscow for ผู้เช็คเทียนน่าเล่นไหมครับ the Freya? ผมกำลังกดแรงค์ไปด้วยดูไปด้วยโอ้ยสุดยอดผู้เช็คเทียนน่าเล่นครับก็เป็นเทียร์รองนะอาจจะไม่ได้ในแข่งอาจจะไม่ได้เห็นบ่อยแต่ว่าตัวมันมีประโยชน์ครับคือสกิลพาสซีฟมันก็ดีฮะ You're gonna be very แล้วก็สกิล1มันก็แรงครับแถมมีซีซีด้วยนะช่วยเพื่อนได้นะครับสกิล2ก็ดาเมจพอสมควรเลยแล้วก็ดาเมจเขาเรียกอะไรมันโยกได้มันเช็คพุ่มได้ใช่ส่วนสกิลอันตินี่ไม่ต้องพูดถึงครับสารพัดประโยชน์สุดๆครับเปิดแมปให้เพื่อนมีสตันวงก็กว้างใครไม่หลบก็โดนสตันแถมสแต็กด้วยคือหมายถึงว่าถ้าซ้อนวงกันก็แรงอ่ะแล้วก็ยังสามารถเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่กับทีมได้ด้วยนะครับอ่ะแบรนด์ตัวสุดท้ายของทางฝั่งออโรรานะฮะเป็นกลูนะแล้วก็แบรนด์ตัวสุดท้ายของทีมลิควิดเป็นเอสเมอร์นะครับแล้วก็เปิดทางด้านของเรย่าเลนทองซับอีกรอบนึงนะครับแล้วก็เดมอนไคเป็นจอยนะแล้วก็เป็นทางด้านของโอเฮปที่เล่นเป็นฮาริเลนทองแล้วก็ซานฟอร์ดเล่นเป็นโฟเวียสโอ้โหเป็นออโรราครับที่เลือกตัวได้เคาน์เตอร์ถึง 1.0 นะฮะแล้วก็ไลน์อัพเรตติ้งนี่สูงถึง 6.7 เลยแต่ต้นเกมเป็นของทีมลิควิดนะครับหนักๆเลยนะตัวต้นเกมน่ะ early to mid นะครับ potential นั่นนะพอเราดูว่าจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะขออภัยครับ But at this point, the question now needs to be answered with a definitive finale. เริ่มต้นในเกมตัดสินนะครับใครจะได้อยู่ในสายบนต่อไปและใครจะได้ลงไปเล่นในสายล่าง lower bracket นะครับ And who will have to crawl through the lower bracket? Can you King Kong it, man? King Kong it. King Kong เฮ้ยมาว่ะได้เห็นคิรัวครับวันนี้คิรัวนะ Calroying the Beatrix. Countering the Beatrix, yeah. You know, with this too, I would say it's เนี่ยคิมมี่เคียร์เลนดีครับอีฟก็น่าเล่นนะอีฟก็ฝึกได้ครับตัวนี้ก็ดี อีเป็นน่าเกลียดเลยตั้งแต่เล่นไหนแล้ว ใช่แล้วเดี๋ยวมันจะมีบัฟอีฟเนาะคือทำให้มุมมองมันสูงขึ้นอ่ะ อ๋อ แล้วจังหวะนี้ค่ะโอ้โหเอ็ดเวิร์ดถ้าต้องเสียทางด้านของสาบหินนะครับเอาตัวรอดมาก่อนเพราะโดนซันฟอร์กับ JP ไล่โถมครับโฟเวียสตอนนี้ฟีดเลนแล้วไม่ให้เข้าครับเอ็ดเวิร์ด JP ทำให้ของไลท์ต้องเดินเข้ามาเติมแล้วจะเข้ามาเตะโอ้แต่มันเจ็บเองครับแล้วเดมอนไคท์บอกที่ใดมีไฟที่นั่นมีกูไม่ใช่ที่นั่นมีผมนะเฟย่าเป็นนักสู้ครับรอบนี้เป็นนักสู้นะพยายามจะกดให้โฟเวล4ครับแล้วไม่ให้ทางด้านของวิจงเวล4ก่อนถึงเต่านะครับแล้วจอยจังหวะนี้ครับอาจจะไม่ใช่ตัวแก้ลานครับแต่สาหัสอยู่ครับจังหวะนี้โอ้โหเหลี่ยมจัดในการฟีดเลนครับแล้วจังหวะนี้โอ้โหเนี่ยเมดดึงคีปมาฟีดเลนตรงนี้ครับโอ้โหเหลี่ยมจริงครับถ้าแบบนี้เท่ากับเนี่ยถ้าจะว่าเคลียร์เลนปลอดภัยครับแล้วเต่าเกิดเรียบร้อยครับโฟเวล4แล้วเช่นเดียวกับทางด้านของเอ็ดเวิร์ดจะไม่4ครับโอ้โหแล้วตอนนี้โฟเวลเข้าไปถึงจะเปิดก่อนแล้วทางด้านของเอ็ดเวิร์ดก็เวล4เช่นเดียวกันคิดว่าแบ็คแล้วก็ฟอร์มลอยมาแล้วครับแต่โลจัดเลยจังหวะนี้แล้วทางด้านของดูเข้าไปตบโอ้โหแล้วทางด้านของเดมอนไคท์ครับจอยได้เต่าไปคาริซี่โลจัดเจ็บจัดครับต้องกลับออกไปก่อนนะตอนนี้เสียแค่ JP ครับเป็นเฟิร์สบัตครับของทางด้านเดมอนไคท์โดเมงไคท์นะฮะโอ้โหชื่อคล้ายๆกันมีเดมอนกับโดเมงแล้วจังหวะนี้โอ้โหชูยังไม่4นะชู4นี่มีโอกาสอยู่นะตานี้หยิบ CC มาแบบเอาเรื่องเลยฮะทั้ง2ฝั่งนะก็มี CC ล็อกขา CC สตันนะครับ CC สโลนะมีครบเต่าตัวแรกก็อะไรนะคอร์สอะ ครอสใช่ไหมแต่คารีมันโมบิลิตี้สูงมากเลยอะใช่ building in. It looks like he's going to be growing that corrosive scythe first, just like we saw him. But he's even got a bit of a lead now in terms of gold against OHEP, which is expected. Picks up his corrosive. แต่ถ้าแรงไม่สูงอ่ะ
ต้องระวังจุดวางลิงกลับด้วยนะเพราะว่าพี่เคยเห็นมารวยทำแบบนี้กับครอสเนาะกับฮาริสกับฮารี่ไอตัวที่ครับนักเวทที่มันปาไพ่มารวยเล่นก๊อกวางกระแพงอยู่หลังหมวกไม่พอมันกลับหมวกปุ๊บติดกระแพงเดินไม่ได้กลับไม่ได้ตายวางกระแพงอยู่หลังลิงอะไรอย่างเงี้ยคือเอาดิถ้าจะอยู่ในทีมไฟต์ต่อก็คือเก็บต้องกลับก็โดนลุมหรือถ้าเกิดว่าจะกลับก็ติดกระแพงอะไรเงี้ยก็ดีมากพี่โตมันคุมพื้นที่มันแบบโอ้โหใช่แต่อย่างที่บอกว่ามันช่วยเพื่อนลำบากใช่พี่ผมเฟย่าต้องอันติออกมาจังหวะนี้แล้วติดสตันทางด้านของคาริสแล้วทางโอ้โหเฮ้ยเฟย่าเอาโอ้โหเฟย่าวาลคิรี่ครับเปิดล่างวาลคิรี่ฮะแล้วเอ็ดเวิร์ดครับดูดเลือดจวบจ้าบซานฟอร์ดบอกได้ดิมึงมาได้ดิกูรีเจนมึงรีเจนโดดไปโดดมาเหมือนเอ็ดเวิร์ดจะต้องแบ็คคอนฟอร์มมาก่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะแต่ว่าโลจัดครับจังหวะนี้น่าจะมีตายกาอากาศหรือเปล่าแล้วอีเปิดเดียวเวอร์มาแต่ว่ามันไกลระยะไปนิดนึงครับแล้วคาวทีซี่ได้เต่าตัวนี้ไปครับเป็นการสตีลสวยงามครับแล้วกำลังจะหาเดมอนไคครับจอยโลจัดจังหวะนี้เอาเรียบร้อยครับโดนโถมไปครับเพราะว่าแพสซีฟของคาริสกับแพสซีฟของทางด้านโฟเวียสเนี่ยคือมันจะพุ่งเข้าหาศัตรูนะครับก็เรียบร้อยเลยฮะแล้วจอยขึ้นเป็นทางด้านของแอนตี้ฮิวเวทครับเป็นชิ้นแรกนะคาถาเปลวเพลิงนะฮะแล้วโอ้โหคาวทีซี่ครับมาเวทบูและมี JP มาด้วยครับแล้วยังไงฮะแล้วเสียมือฟาร์มไปที่เรียบร้อยไม่ได้เสียหรอกก็แค่เอามือฟาร์มลัดและจอยมาล้านกลับเหมือนกันนะแล้วโอเห็บกับเกมนี้ฮะได้ฟรีเลยเพราะว่าเฟย่าสู้ยากครับเอาเลยฮะระยะอาจจะเสียเปรียบครับตอนนี้การเงินครับเป็นเฟย่านะมากสุดอยู่ที่ 4,000 นะครับโอเห็บนะฮาริสอยู่ที่ 3,300 นะครับส่วนป่าเป็นคาริซี่นะครับ 3,100 แล้วก็จอยเดมอนไคนะครับอยู่ที่ 2,500 นะครับJTL ครับครั้งนี้สปีดน้องเบนนะครับ JTL นะ JTL อย่าลืมกดเข้าไปเชียร์โอนิกด้วยนะตอนนี้เลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวพอมันเย็นมากแล้วมันเชียร์ไม่ได้นะตอนนี้มันเปิดให้ทายผลนะโอนิกนะครับโอนิกเจอกับอัลเทอร์อีโก้นะพวกนี้ตึงเปี้ยเลยเปิดด้วยฟิลิปปินส์เจอกันปิดท้ายด้วยอินโดเจอกันโอ้โหเลยจะเชื่อไปจับสลากนะที่เขาทำมีมอยู่ว่าก่อนจับยิ้มหวานเลยจับเสร็จปุ๊บโอ้โหสีหน้าดูบอกบุญไม่รับนะฮะแต่คู่2 กับ 3ก็น่าสนใจนะและการเงินครับเป็นทางด้านของทีมลิควิดครับที่ดีกว่า4 ตำแหน่งเลยนะฮะแต่เต่าจะเกิดครับในเรา1 วินาทีตรงนี้ฮะเรามาแล้วจอยคิดว่าน่าจะเอาเลสแล้วก็ตามขึ้นไปเล่นเลยหรือเปล่าแล้วโอ้โหแต่ลานเล่นที่จะมาเคลียร์เลนเลยครับจอยเห็นแบบนี้ก็น่าจะต้องมาเคลียร์เลนเหมือนกันครับแต่ถ้ามาทีหลังแบบนี้เนี่ยปัญหาจะเกิดครับนี่นะฮะเคลียร์ไปปุ๊บแล้วเปิดเต่าจังหวะนี้ถ้าลานมาถึงก็อาจจะได้เล่นเลยหรือเปล่าโอ้โหแล้วเต่าเดินกลับแต่ไม่รีเซ็ตรีครับรีนิดนึงแล้วจังหวะนี้ครับทางด้านของเดมอนคายอันติเปิดมาวาลคิรี่แล้วโอ้โหแล้วคาริก็อันติซ้อนที่กันแล้วอีฟเปิดเรียวเวอร์แล้วจอเข้ามาด้านหลังครับจอกำลังจะวิ่งอันติลากไปทางด้านของอีฟเนียตัวรอดแล้วจ่ายฟิกเกอร์รอดเข้าไปในป้อมได้แล้วทางด้านของเอ็ดเวิร์ดครับแบ็คคอนฟอร์มดูดเลือดจวบจ้าบแล้วคิมมี่พยายามจะเดินตามหาซานฟอร์ดแล้วฟิกเสียฟิกเหมือนกันแล้วได้ของทั้งซานฟอร์ดไปเหมือนกันทั้งแล้ว JP จังหวะนี้ยังไงฮะโอ้โหแล้วยูเอมันโลเกินครับไม่ไหวครับเต่าครับไม่มีใครสนใจฮะสุดท้ายเดินกลับไปดีเลือดเต็มครับจังหวะนี้เสียกันไปหลายศพอยู่ครับทีมลิควิดสกอร์นำ5-3การเงินนำอยู่ประมาณ 1,900 นะฮะโอนิกคืนนี้ครับเจออัลเทอร์อีโก้ตัวตึงใช่ฮะแต่ว่าคนไทยไอโอนิกเยอะกว่านะมาดูว่าจะเทกระจาดหรือเปล่านะครับแล้วเดินจะกลายเป็นเต่าตัวสุดท้ายถ้าเต่าเพียงแค่ตัวที่3แหละแล้วจังหวะนี้เฟย่าจะเอาเลยหรือเปล่าโอเฮบบอกเปิดอันติเหมือนกันเฟย่าก็กระดึบแล้วจังหวะที่ชูเข้ามาเดอะเวฟดากอนแล้วถึงทางด้านของโอเฮบแล้วเรียบร้อยครับโอเฮบบอกว่าชาล้างติคูดาวจ้านะครับทามมิ่งครับและก็น่าจะได้เลนล่างไปเลยฮะเรียบร้อยครับ
ทีมลิควิดครับการเงินนำอยู่ 1,000 ก็จริงแต่ดูแล้วอีฟเหมือนจะโดนอันติจังหวะนี้แล้วแบ็คตะกันฟอร์มมาแล้วชูกระโดดเตะนาทีนึงแล้วเฟย่าจะเข้าไปอีกครับแล้วอีฟกลางเรียวเวิร์มาแต่ไม่รอดถ้ากลายเป็นอีฟที่ตายเองครับซันจิฮะแย่แล้วครับตรงนี้แล้วก็เลขทางด้านของเอ็ดเวิร์ดมาฮะเสียไป2ครับทางด้านของออโรราครับการเงินตัวนี้หักไม่เยอะแล้วครับเหลือแค่500กว่าเท่านั้นเองนะcompletely necessary if they had to do all that just to get the tier 2, but it does open up the map a little bit for them now that the Lord is going to be the next objective in about a minute here. ตอนนี้ไม่มีใครมีคาร์ดิที่ยังไม่ตายฮะโอ้โหแล้วจังหวะนี้เฟย่าโอ้โหเริ่มมั่นใจครับเปิดวอลคิรี่ไล่หวดทางด้านของลาเซลอดเลยนะคารีครับโลมครับที่ฆ่าไป3แล้วนะฮะตรงนี้แล้วจังหวะนี้อยู่โอ้โหโดนครับแล้วโฟเวียสอันติใส่เลยฮะอันติโฟเวียสเนี่ยมันสามารถโดดได้เรื่อยๆครับถ้าเกิดสแต็กมันขึ้นนะฮะถ้าขึ้นเต็มนะแต่ขึ้นเต็มนะจะโดดได้ทุกครั้งที่มีการศัตรูมีการโยกนะครับทำให้สแต็กมันขึ้นไวขึ้นนะถ้าสกิลโดนศัตรูสัก1 ครั้งอะศัตรูเคลื่อนที่ปุ๊บเนี่ยนะก็สามารถใช้อันติได้เลยครับทุกครั้งที่โดดก็จะรีเลือดด้วยรีเจนเลือดด้วยจะอยู่บนฟ้าเนี่ยยังคงโดนดาเมจได้นะไม่สิอยู่บนฟ้าเป็นอมตะนะครับโฟเวียสนะแต่จะอยู่บนฟ้าต้องเป็นอมตะคือบนฟ้าที่สุดจริงๆนะแต่จังหวะเทคขึ้นกับลงอ่ะยังโดนดาเมจได้นะแต่ชูครับโอ้โหเปิดพุ่มนี้เจอ JP จังๆครับต้องเดินกลับที่เอ็ดเวิร์ดก่อนนะแล้วโอ้โหแคมป์ซ้าย4ตัวเลยครับโหลอดตัวแรกเกิดขึ้นแล้วนะการเงินลิควิดนำอยู่เพียงแค่ 1,500 นะครับแล้วโอ้โหแอลซ้ายนี่อยู่กันแบบบึ้มมาเคลียร์เลนกลางแบบเปิดตัวเปิดใจฮะอัลเซลอตก็เปิดบนเช่นเดียวกันครับนี่สังเกตนะเวลาเขาเคลียร์เลนเนี่ยเขาจะเปิดให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะฮะแล้วจังหวะนี้ครับหาดิสเสี่ยงแล้วครับไปเคลียร์เลนล่างคนเดียวแบบนี้เท่ากับโรล่าจะรู้ว่ามีครับแล้วโอ้โหเป็นซานฟอร์ดพี่ดึงครับเนี่ยดึงออกมาครับให้หลอดเดินกลับเสียเวลาทามมิ่งครับและเป็นทางด้านของลิทที่หลังจากที่เคลียร์เลนไปแล้วก็กลับมาครับแล้วดึงให้เฟย่าต้องออกไปเคลียร์เลนครับเนี่ยพอไปเคลียร์เลนปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือเพื่อนต้องรู้ครับอย่าเพิ่งบวกขอร้องนะอย่าเพิ่งบวกนะครับเดี๋ยวก็นี่ฮะพอคีบขึ้นไปปุ๊บฮาริต้องออกไปเคลียร์เลนครับจังหวะฮาริเคลียร์เลนเพื่อนในทีมทำอะไรครับดึงหลอดครับดึงไปดึงมาเนี่ยคือจนกว่าคลิปจะสวยครับเขาถึงจะเล่นหลอดกันนะนี่คือมาโคนะทุกคนมาโคนักแข่งนะไม่ใช่ว่าจะบวกก็บวกในจังหวะเนี้ยเฟย่าครับเท่ากับไปเคลียร์เลนเท่ากับตรงหลอดจะมีแค่4 คนนะไปเคลียร์เสร็จปุ๊บครับฮาริต้องโยกมาเคลียร์เช่นเดียวกันเหมือนทางฝั่งทีมลิควิดเสียป้อมเลนล่างพอสมควรครับอันตรายแล้วคิมมี่เหมือนจะเริ่มมีของครับพอมีไอเทมจะแรงแล้วตอนนี้หลังสำหรับเปิดทางด้านของหลอดเรียบร้อยครับเพราะว่ามี2บัฟครบครับทางด้านของไลซ์สล็อตแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยพาทิซี่ได้หลอดไปครับโอ้โหจอยเข้าไม่ได้ครับพยายามจะเข้าไปอยู่แต่ว่าจังหวะนี้แบ็คแล้วคอนฟอร์มมาจะโดดแสดงของซานฟอร์ดครับแต่วาร์ปกลับไปหมดเลยฮะน่าจะกลับไปรีเซ็ตครับแล้วก็ไปทำโซนมาใหม่ครับนี่ฮะหลอดเกิดแล้วครับแล้วจังหวะนี้โอ้โหเดี๋ยวบนใครครับต้องจ่ายมือฟาร์มเอาตัวรอดมาก่อนไม่งั้นอาจจะโดนลานไล่ครับจะตึงแค่ไหนผมก็เชียร์นิกออลลี่นะครับผมเล่นอาคายโลมจอยเขาเกิดจัดโดนผมดันไม่อะไรนะดันไม่ให้ล้วงจะแพ้ชนะเฉยชนะเลยได้เลยดีเลยฮะจอยเนี่ยมันไม่ตั้งCCตอนมันใช้อันตินะครับเฮ้ยโอ้โหจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยหรือเปล่าลาเซลอตเหมือนจะเสียสกิลแล้วจังหวะนี้แต่ออกมาได้โอ้โหแล้วโยกไปโยกมาโยกเข้าไปหาวอลคิรี่แล้วอันติจังหวะนี้เราหูยังโยกมาได้ครับโอ้โหแล้วไปคารีครับบังก็พยายามช่วยไว้แล้วจังหวะนี้คิมมี่ฮะต้องกลับมากันก่อนเหมือนเสียเวลาไปกับลาเซลอตพอสมควรครับทำให้เสียคนกันบ้านฮะโอเคไม่เป็นไรเลยฮะ
ต่อตัวเดียวครับเสียป้อมยาวๆการเงินเป็นทีมลิควิดที่นำห่างเป็น 3,800 นะครับแล้วก็สกอร์ห่างแค่2เท่านั้นเองนะทีนี้หลอดตัวต่อไปเนี่ยมันจะเกิดเลนล่างครับซึ่งแน่นอนว่าเลนล่างเนี่ยสถานการณ์สูสีกันแล้วครับเท่ากับว่าเลนบนของออโรราเนี่ยจะเสียเปรียบและเขาจะเป็นรองอะเนี่ยแค่นี้ก็เป็นการต้องเรียกว่ามาโคก็จะเปลี่ยนแล้วมาโคของการที่ว่าทีมออโรราจะต้องไปเคลียร์นะครับและเคลียร์ลึกกว่าด้วยนะครับไม่งั้นคีปใหญ่มันจะชนะนะฮะเพราะคีปเลนของทีมลิควิดเนี่ยมันตัวใหญ่กว่าจังหวะนี้ดูดิฮะโอ้โหแล้วรอดไปได้แล้วลานเคลียร์ล่างครับแล้วชูเป็นชูแท้งไงไม่ใช่ชูดาเมจที่เราเห็นกันนะลานอย่างพิ้วใช่ครับพิ้วเลยตัวจับตายตรงนี้ก็อาจจะมีเพียงแค่ชูนะฮะจับตายจริงอ่ะเอาลานได้นะ Wait, no. What? No, what are we talking about? I mean, he calls him dad. เนี่ย Everyone calls him ต้อง dad. เคลียร์ลึกเลยครับ So, yeah. และหลอดกำลังจะเกิดอีกราวๆประมาณ 25-26 วินาทีตรงนี้ แล้วคิมมี่ออกไอเทมชิ้นที่ 5 มาแล้วครับเกาะใหญ่เลยครับอันสุดท้ายไม่รู้เพชรเขียวหรือว่าพวกโลชูปนะต้องมารอดูนะฮะอาจจะออกไอเทมกันตายนะครับเราจะเกิดแล้วฮะ5 วินาทีครับแล้วลานสล็อตเปิดตัวเลนล่างเลยครับเนื่องจากว่าเขาเป็นป่านะฮะเขามูฟไวครับเนี่ยแล้วโอ้โหเป็นแมป expanding river ด้วยครับแม่น้ำขยายตัวก็ทำให้เติมเกมวิ่งแก๊งกันได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วตอนนี้คาริสหาข่าวเลนกลางครับติดแอลขวาแบบทั้งโซนเลยฮะฝั่งของคิมลิควิดเอย่ารอจังหวะอยู่แล้วจังหวะนี้ครับได้ป้อมไปอีก1 ป้อมฮะเป็นเลนบนนะคลิปชนกันแล้วก็ออได้ป้อมไปฮะแล้วลานครับโอ้โหตอนนี้จริงจังเกมวิ่งจัดเลยฮะเอาหลอดให้ได้แล้วโฟเวียสพยายามไปหาจอแล้วจอวิ่งเข้าไปจังหวะนี้แล้วอีฟกลางเดียวบอลแล้วเดมอนคาที่ลัดหลอดไปได้ครับโอ้ลำบากแล้วคิมมี่ตอนนี้กำลังยิงฟรีอยู่ที่คารีครับแล้วหลังล้วงครับวอลคิลี่ครับก็ตียับโอ้แล้วโอเฮบบอกเอาสักตัวเพื่อนเอาสักตัวซานฟอร์ดบอกหนีไปชูบอกไม่อยู่ไม่ไหวแล้วครับตายหมดเลยครับแล้วโลล่าครับยูเอเก็บกลางไปแล้วเก็บไปใหญ่ได้4 ตัวแล้วเหมือนจะเรียบร้อยหรือเปล่าโฟเวสโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะโอ้my goodnessครับไวท์เอาท์ครับก็น่าจะจบเลยครับเกิดไม่ทันแล้วฮะหลอดก็มาครับโอ้โหไฟมันนี้จังหวะนี้พลาดครับแล้วทีมลิควิดแพ้ออโรราครับโอ้โหไฟเดียวเสียวเลยไม่ได้หลอดด้วยนะครับแล้วก็เล่นต่ออีกนิดนึงนะฮะสุดยอดคือความใจเย็นนะเป็นรองมาโดยตลอดครับแล้วคิมมี่อ่ะก็ไม่ได้ไปช่วยทันดาเมจกับเพื่อนสักเท่าไหร่ด้วยนะเพราะว่าตีอยู่กับคาริสนะครับแล้วคาริสก็นั่งก็จุ่มก็ยิงอยู่กันนะแต่เป็นเฟย่านะที่พยายามโอ้โหตียับเลยล้วงนะฮะแขงหลังทำให้อีฟอยู่ยากมากครับง่ายๆครับถ้าเจออีฟนะฮะรู้ว่าอีฟอะซีเบียดอีฟไม่อยู่ก็ดาเมจครับตัวล้วงครับเล่นมาเข้าไปนะฮะเจอเฟย่าเข้าไปตบครับโอ้โหถ้าถามว่าใช้สกิลล็อกขาได้ไหมล็อกเฟย่าอยู่ไหมก็เฟย่ากระโดดใส่ฮะเหาะมาถึงเลยใช้คำนี้นะฮะมีอันติก็เพิ่มระยะแล้วนะแล้วก็มีสกิล1ก็กระโดดอีกอะมันโกงจริงพี่เฟียร์จริงแถมมีไอ้นี่ด้วยนะสกิล2แบบต้านซีอ่ะเกมพลิกนะฮะอะไรสิเท่ากับว่าทีมลิควิดถ้าแพ้อีกในรอบโลเวอร์ก็กลับบ้านครับและโอล่าฟิลิปปินส์ได้ไปต่อครับที่2ชนะที่1เป็นไปได้นะฮะเกิดขึ้นแล้วนะครับต้องใจเย็นอีกนิดนึงนะครับไม่เป็นไรคิดว่านักแข่งน่าจะคือน้องเขาอายุยังไม่ค่อยเยอะกันด้วยคือบางทีมันเป็นเรื่องของอะไรสภาพจิตใจด้วยนะแต่ถ้าเกิดว่าทีมแข่งระดับนี้พี่บอกเลยว่าเดี๋ยวนักจิตวิทยาเข้ามาจัดการมาปลุกมาอะไรบอกให้รีเซ็ตเอาใหม่เริ่มกันใหม่น่าจะได้อยู่ไม่มีปัญหาหรอก
นี่ฮะยังดูสีหน้ายิ้มแย้มครับ LaBelle's not here, so it's me. Holy moly, folks. Isn't it? Wait, is every? โอเห็บครับ I don't know if I'm thinking right, but is every M champion? ทำดีแล้วเนี่ยไฟสุดท้ายเนี่ยเฟย่าฮะเนี่ยฮะโอ้โหซันจิแบบเอาอะไรมารอดครับแล้วยังตามอีกฮะซันจิบอกโอ้ใครอยู่ก็อยู่ไกปูครับแล้วกิมมี่ครับนี่ฮะตามยิงคาริจนจบครับโอ้โหแล้วโอเห็บครับไม่ไหวเหมือนกันคือเอาพี่จงครับเอาพี่จงกับฟาซ่าครับนะฮะ2 ตัวล้วงครับทำให้แผงหลังนี่มันแตกเลยครับมันไม่สามารถที่จะยืนค้ำดาเมจคือเขาเรียกว่าไงคือคนกันพยายามแล้วนะฮะแต่ถ้าเฟย่ากับพี่จงมาพร้อมกันแล้วอีฟจะอยู่ยังไงครับนั่นแหละโอนิกมา2 ทุ่มผมว่าไม่ง่ายAEยังไม่แพ้ตักตาก็นั่นแหละสิแต่พี่โอนิกไปแล้วเด็ดเฟย่ามีเฟย่าคอนโทรลเกมง่ายมากเลยใช่ Boys, that was an amazing match. How does it feel right now? Epic rivalry นะครับ Rewritten as Aurora เนาะเป็นทีม Liquid in the low bracket นะฮะ Masaya kasi ก็ ngayon na lang ulit din kami nanalo sa Till Page sa past mga matches namin. Epic rivalry ก็คือคู่แข่งแบบอีพิกอะนะฮะก็เขียนตำนานบทใหม่แล้วกันนะฮะโดยการส่งในฐานะออโรรานะฮะส่งทีมลิควิดไปเล่นสายล่างนะฮะ Okay, upper brackets, and ever since then, unfortunately, you've never been able to secure that win. Yeah. What makes it different this time for you guys? How were you able to secure this win? ยูเอบอกว่าพวกเราดีใจกันมากครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วพวกเราก็เอาชนะทางด้านของทีมลิควิดมาได้นะฮะ because we finally won against Team Liquid นะฮะ against them and we wanted to give them a very good match. It was a very good match. It was very close from game 1, and then we saw game 2, and then we saw game 3, which was amazing as well. การชนะผ่านการแพ้นะเกมเมื่อกี้คือเป็นทีม Liquid ทำได้ดีทุกอย่างนะครับแต่นั่นแหละฮะเหมือนมะเร็งมาเริ่มโตอ่ะนะฮะเฟย่ากับพี่จงคือเรียบร้อยเลยนะฮะSiguro yung mga small mistakes na nagawa namin ng last match, yun yung tinama namin sa naging match namin yun. Maybe we adjust ใครบอกว่าพวกเราเตรียมตัวนะครับสำหรับ knockout stage นะครับแล้วก็ small errors and mistakes. Can we get a little bit more insight into that? Is it a calm thing? ทำให้เห็นเลยว่าให้ทุกคนเห็นแล้วว่ามันคือแมตช์ที่ยอดเยี่ยมนะฮะ Is the decision making and the I don't know why I waited for that translation also. That's pretty straightforward. Yue, sorry, Domenkai, do you have something to add on that? About maybe something that you learned from previous matches that you could apply? นี่ฮะยูเอบอกว่า we corrected small mistake during our last meeting ก็พวกเราได้ทำการแบบว่าแก้ไขในจุดที่เราพลาดนะครับเล็กๆเองอ่ะจุดเล็กๆที่เราพลาดในการพบกันล่าสุดนะครับของพวกเรานะเขาว่าอย่างนั้นแก้ไขจุดที่ผิดพลาดก็จริงๆนะสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าความนิ่งของออโรรานะครับแล้วก็ตัวมะเร็งที่มันนั่นแหละที่บอกอะวิจงกับเฟย่านะฮะเซมโดเป็นใครนะบอกว่า our loss against Team Liquid made me want to work harder and redeem myself นะครับก็การพ่ายแพ้ทีม Liquid ของพวกเรานะครับทำให้พวกเราทำงานกันอย่างหนักขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็เก็บมันกลับมาได้นะครับ redeem myself นะฮะก็เป็นโค้ดที่เขาพูดถึงนะฮะ Based on the previous matches, I think alter ego. Ooh. Okay. เขาคิดว่า alter ego นะฮะ Who thinks it's gonna be alter ego? What about Domenkai? I think Onyx. เอาอ่ะ Okay, so a split. โดเป็นใครบอก Onyx ฮะ opinion here. Why do you think it's going to be Onyx, Domeng?
Doming. Siguro nakakuha sila ng momentum ng pagkapanalo na and feel ko mas nakakainga sila ngayon sa BO3 match or BO5. ไม่ได้ฟังเพื่อนพูดเลย I pretend that I understand. Oo. ล่ามบอกเหม่ออยู่ Oo. Yun nga, siguro mas prepare yung Onyx sa BO2 and BO3 match. I think that Onyx will be more prepared for BO3 or BO5 matches. Okay, interesting. Good insight because I think the players themselves recognize that. So, final message to perhaps TL that, I know that you guys are still friends outside of the game. Do you guys have a message โอ้ perhaps to Team Liquid? ตัวบางใครบอกว่าโมเมนตัมของโอนิกนะครับโอนิกโมเมนตัมแอนอะไรเนี่ย Kung makabawi ka sa lower bracket, yung kita kay โอ้โหยาวไม่ทันอ่านเลยนะฮะ Nice game for Team Liquid. ก็คือเอาง่ายว่า Let's see each other in โม the เมนตัม round. ของโอนิกที่เล่น3เกมมาเนี่ยจะช่วย3เกมแล้วเอาชนะมาได้แต่จะช่วยให้เขาผ่านอัลเทอร์อีโก้มาได้ครับประมาณนี้นะฮะคือเล่น3เกมมาบ่อยเกินนะฮะ โอนิก Good luck to the both of you. Okay. Once again, thank you, ใช่เพราะว่า Dominus. Thank you, UN. Thank you โอ so much นิก for นี่ the มาแบบ presentation ลูเซอ as ร์เลย well. ฮะ As we get เข้ารอบ up แบบ once again 2-3 for อ่ะ our 3-2 อ่ะ Philippines. ชนะ3แพ้2 We're อ่ะนะ gonna throw it over back to the casters. คือเหมือนเล่นโบ3มาก่อนใครเลยอ่ะโอนิกนี่เล่นโบ3มาแบบแล้วโบ3แบบโบ3แบบ3เกมกับทุกครั้งนะรอบชิงชนะเลิศใครจะได้เข้ารอบบ้างไม่รู้นั่งลุ้นนะฮะใช่ต้องมารอลุ้นนะ Referring to Team Liquid, we'll see you in the grand finals. But saying that after, just sending you to what will arguably be the จบ toughest ไปแล้วคู่แรกมาดูคู่2ฮะเดี๋ยวคร่าวๆ teams that we have in M7. Bro, that's คู่ cold. 2จะเป็นทางด้านของ Congratulations, turning it around in one team fight. And this สาย was saying earlier, สายบนเหมือนกันแต่ว่าเป็นสายบนแบบไม่บนสุดนะฮะ ก็เป็นทางด้านของ Aurora Gaming เหมือนเดิมนะครับตุรกีจะเจอกับย่างกุ้งกราติกอสของเมียนมานะครับเอาว่ะตุรกีเจอเมียนมานะครับคู่นี้รู้สึกว่าพี่จะทายทางด้านของตุรกีไว้นะครับขออภัยกดผิดหายเลยเป็น MVP ครับวิจงนะฮะยูซองนะฮะ425นะครับ KDA แล้วก็ดาเมจ29,000โกเพอร์มินิทก็606นะครับภาพหายาวเลยเว้ยมาแล้วโอเคขออภัยนะฮะภาพหายเมื่อกี้กดสลับลืมไปอ๋อน็อกเอาท์สเตจเดย์วันโอ้ชื่อไลฟ์พี่ผิดอ่ะพี่เปลี่ยนชื่อไลฟ์ไปน็อกเอาท์สเตจเดย์วันนะSanji. Like Sanji, I feel like had a little bit of a harder time on the eve just because of the threat that Edward was, and it's also you gotta remember this is another game for Dominkai with Freya, who I would say he had a really rough game when he picked it up in game 2. So to run it back and make it happen again, and then just have this better performance overall as a team. That shows basically the trust between ไม่ใช่สวิสเตจนะทุกคน here and also the coaching staff โอเคน็อกเอาท์สเตจเดย์วัน And even when it came down to it, I feel like Demon Kite really had to step up in this game. We were going through all the options that Demon Kite could pick up in the jungle, especially going against Carl TZ's Lancelot, by the way, which we saw was styling at certain moments in this game. But Demon Kite was able to go ahead and kind of กายหงิดว่ะเฮ้ยกายหงิดสตรีมวันนี้โซโล่ขึ้นตำนานไม่ตำนานไม่ลงสตรีมเอาเรื่องจากอีพิก5เนี่ยจะขึ้นตำนานเลยอ๋อเอาดีเอาภาพค้างโคมค้างไม่อันนี้โคมค้างไอ้โคมโอ้เอาแล้วฮะสักครู่นะทุกคนมาแล้ว Sharper looking for that when it comes to the Joy. Yes, you want to pressure the Joy a little bit, but one death. ดีนะมันมาค้างตอนนี้เนี่ย All of the things that happens in the early game, that's fine. You'll still be able to get your Genius Wands and your Holy Crystals and that Divine Glaive, and then that'll be that swing that you'll need to set up. What I like กำลังมาดู Facebook เนี่ย it's a lot of like เจ้า big burst, and you have so many cleanup
that it's not going to be difficult for you to capitalize on Team Liquid messing up their formation, making a mistake, calling a fight too early, not being ready for all of the dive that Aurora has. Like so many layers of damage that comes through with that, to a point where you just get overwhelmed, and I think that's literally what happened for TL. สูสีสกอร์โห10-9คือมาได้ไว้เอาตอนท้ายเนี่ยมันเลยแซงไงตอนแรกอะเอลิควิดดีกว่าเยอะนะครับถ้ากายหินจะโซโล่ขึ้นตำนานจริงๆเอ้าพี่ว่าโคมพี่แล้วนั่นไงพี่ลองไปดูใน YouTube ดิผมโหลดใน YouTube มามันเป็นแอป YouTube เลยไปถึงในคอมอะพี่มันแบบพี่ดูไลฟ์ในไหนนะ YouTube คือในโคมอีกทีหนึ่งนะพี่อ๋อผมไปโหลดแบบมันเป็น YouTube มาเลยอะพี่จากไหนจากไอสโตร์ป่ะใช่มั้งแต่มันเบสออนโคมแหละผมใช่พี่แต่เบสมันออนโคมแต่แบบไม่รู้ว่ะผมรู้สึกว่ามันอาจจะดีกว่าปะไม่พี่ก็ใช้เหมือนกันใช่เหมือนกันมันจะแยกออกมาเป็นแบบมันไม่ใช่แถบของโคมใช่ไหมล่ะแต่เป็นแอปเลยแท็บใช่แต่ว่ามันจะอยู่ในหน้าโคมใช่น่าจะไอดีโคมอยู่ใช่คือถ้าปิดนั่นแหละอยู่ในโคมเนี่ยพี่ต้องรีเฟซไอเฟซบุ๊กเนี่ยรีเฟซเฟซบุ๊กก่อนเฮ้ยAlter Ego are a team known for willing to take that. SRG, Onyx, and all of them. Once again, congratulations to Aurora Gaming Philippines moving forward. They will face either Alter Ego or Onyx, and that match will be happening not next, but later tonight. But coming up next, we get another Aurora matchup. It's Aurora Turquie against Yangon Galacticos. I feel like this is the perfect test for these two just to see on the level that they actually are. Absolutely, man. This is going to be a banger matchup. Aurora Gaming known to be very good when they get their comfort. แชทพี่เรียกไปหนึ่ง Meanwhile, Yangon Galacticos เอาว่ะนาวีครับจะมาจอยEU MLBB หรือเปล่านะฮะตอนนี้มีเพจกลุ่มดีกว่ากลุ่ม MSLTS Official Group นะฮะมีคนลงข้อมูลจากน่าจะเป็น user ในไหนไม่รู้อะใน X มั้งนะฮะของเป็นภาษารัสเซียแล้วก็ UK นี่แหละก็มารอดูครับมีคนบอกว่ายุโรปมันไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็เหมือน Valorant แหละอะไรเงี้ยโอ้โหยุโรป Valorant อย่างตึงเลยเต็มไปหมดนะฮะเดี๋ยวพี่ขอตัวนะเดี๋ยวมาพี่ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ไปหาพี่เล่ก่อนฝากไว้ก่อนโอเคฮะในระหว่างนี้นะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตพักแล้วไปหาพี่เล่ก่อนเรียกตัวไปยกของก่อนนะฮะฝากโตดูไปพูดไปนะฮะฝากไปก่อนนะยาวๆนะทุกคนคือไลฟ์ดูเสร็จปุ๊บตอนเย็นก็ถ้ากินข้าวก็ไลฟ์ดูไปด้วยกินข้าวไปด้วยไลฟ์พูดพอจบโอนิกเสร็จปุ๊บก็เล่นเกมอีกยาวไปNothing can withstand the withering. Against the endless erosion, my strength grew weaker by the day. จ้าแล้ว True power dwells
dwells within the spirit. Try to embrace all that you are. Welcome to the M7 Carnival, legend. You traveled all the way to the Land of Dawn? Don't worry, we'll guide you through all the activities and wonderful experiences we have. Here's everything you can do in the M7 Carnival for ticket prices as low as 20,000 rupiah. First stop is the Stage of Legends, filled with performances, music, cheers, the biggest M7 watch party, and a special performance from Stephanie Poetry on the final day of the carnival. Game recognizes game in the M7 Carnival, as we'll be collaborating with the NBA. And history is made here at the M7 Carnival, the first ever MCGG World Championship. The Go 1 Grand Final will be hosted here at Stadion Maja Jakarta. So come join us and feel the energy. Next stop, the Heroes Playground, to take photos with giant hero statues and meet cosplays of heroes from the Land of Dawn. Come to the Hall of Creators and Pros to meet and greet with top content creators. Teams from MPL ID and Legends are here. Line up, take photos, and even walk away with an autograph. Play games in the rewards arena to win prizes from all of our brand partners. It's at the NPL Market. Booths of your favorite teams, exclusive drops, and surprises from your favorite teams. Take a quick bite at GoPay's Land of Dine. We've partnered up with GoPay for your food and drinks. The magic map has shown us all 6 zones in the M7 Carnival. We're calling you to play, explore, and wander. Don't miss out on exclusive gifts ready for visitors worth over 2.5 billion rupiah, including M7 limited edition swag bags, exclusive merch, in-game chests, and special skins. Are you ready, legend? Get your tickets soon, because we can't wait to meet you at the M7 Carnival. Rise beyond greatness and reignite your stars.
Come then, embrace the struggle. Hold on. Let it become your strength. From a match that we always get to see to a match that we rarely get to see. Earlier, we saw Team Liquid Philippines get taken down by Aurora Gaming PH. Finally, for the Northern Lights, as they will continue the upper bracket while Liquid continues their golden road hopes through the lower. But now it's Aurora Gaming again from Turkey against Yangon Galacticos. And yeah, I'm hyped for this one. I think this is the one that we could potentially see some crazier aspects of the M7 come out, but also in a cleaner fashion. Yeah. I think for Aurora Gaming versus Yangon Galacticos, again, we brought this up a little bit earlier, but it's kind of that. It's kind of like comfort picks versus wild picks. And we have seen a lot of wild picks for Yangon Galacticos. Even learning the Freya. Stitch played a really good Freya game against the Claude. Even from Royal Turkey, man. Like, I feel like if anything was, if you look at the first match, it's like it's high level, it's standard, you know, it's very macro-centric, great team fights and everything else. This one, a little more curveball-y because you have a lot of great picks coming out. Wasn't it also, wait, was it TNZ that brought the Harley? It was TNZ Yeah, that the brought Harley. Yes, sir. Like, both teams have some crazy things in their pockets. Like, most teams, they've got deep pockets when it comes to hero pool. These guys have extra pockets, I feel like. They're from two rising regions, and they only have one path to glory. Just get victory. It's Turkey versus Myanmar on the surface, but deep down, these are two teams from regions that for quite some time now have been trying to break through the powerhouse ceiling of MLBB Global Esports. In Global MLBB Esports, you have the big three: Philippines, Malaysia, Indonesia. Majority of tournaments are won by, or at least podium finished by, teams from those three regions. But
you see, of course, Team Spirit from ECA. Myanmar back in M2 was the runner-up to the Filipinos' Brent Esports. We haven't really seen that yet from Turkey, that big finish. But little by little, I think they're the team that we've seen the most incremental growth over the years. The best finish they've had as an org and as a region was actually the recent GOTF where they finished in the grand finals, top 2. So we'll see if they can actually replicate that same success because technically they've already surpassed a lot of people's expectations from, again, seeing S2G and Ulf Fednar from M6 dropping out of Swiss stage, not even making it to the knockout stage. This is already quite incredible. Yeah. So now we're gonna get to understand the community in Turkey a little bit more in an interaction that is very unique to us. We don't usually get to do this. And we're gonna meet up with Johnny and Mehitra from the M7 Turkey broadcast panel to welcome them, and Elvin, Dorian, Morano, and Johnny. Hello, hello. Can you guys hear us? Hi. Hello. Can you guys hear us well? How are All you good? guys? We're good. We're good. Yeah. All right, great. Of course, Cool. here on the English nice to broadcast, meet you. it's nice to meet you too. We don't get to meet or get to talk a lot with you guys. So please introduce yourselves to the global MLBB community. Who are you guys? Hello, guys. I'm Mehitra. And I'm so excited right now because of the match about Aurora Turkey. I'm Mehitra. I'm Johnny. First of all, I love your work. I also watch Global Stream, and you are doing a fantastic job. I also watch Mirko's YouTube channel as well. So Thank you, insightful. man. So much good stuff there. Thank you. So that's it. Hey, thank you so much, man. I wish we could say the same thing, but we just don't understand Turkish, man. But hey, I'll catch it if you guys start That's speaking totally English. normal. Yeah, but I have a question for you though. So- How's the community feeling about Aurora Okay. Gaming's performance at M7 so far? And do the Turkish fans believe that Aurora this time can make a deep run at M7? Yeah, I think so because all the community are supporting them well, and we reach quarterfinals before, and we are really sure about that. At least we can make a semi-final this time. This time we also have a better chance because in the past our opponents were really powerful. We were a bit unlucky about that, but this year we are a bit luckier than the previous tournaments. Thanks, guys. A little question. Maybe you, aside from the match against Yangon Galacticos, maybe you guys can give us some information, maybe that our international viewers wouldn't know about the Aurora players for Aurora Turkey. Maybe some interesting facts, if you will, about any of the players for our international audience to know. Yeah. Before, there were some transitions. Pogo was in another team, S2G, last year, and also Lunar wasn't here. So I think in the history of Turkish MLBB esports, this team is the strongest one because all the components are very powerful. Addition of Lunar and Pogo are making team better. We saw this in our normal league. Now I think especially Pogo is doing a fantastic job. You remember the Grok play from the previous series. So I think this team with all the components, with all the players, is the best team we have seen from Turkey so far. Wow, thank you so much, guys, for all of the knowledge that you dropped. And we wish all the best to Aurora Turkey and, of course, to all our fans in Turkey. A lot of you are more active now in global MLBB community. So thank you so much. Enjoy the cast, have fun, and we'll see you next time. Bye-bye. You too. Bye, man. Thank you. Bye, Thank you, guys. Thank you. See you Thank you. guys. Nice to meet you. Nice to meet you, too. Nice to meet you. Again, it's rare that we get to meet the Turkish casters. And Johnny's part of the Mir cult, apparently. Oh man, Johnny. I think he knows some of the real words you say. What do you mean, bro? I speak the way I speak on broadcast, on my YouTube, and yeah. Yeah, why don't you share with us the Filipino that you know again? Gusto ko kain Uh-huh. sisig. Yeah. Masarap yan. I thought it was sinigang.
Yeah, but we gotta change it. You know, it can't always be Senegal. But you're saying Arao. That means every day. So Yes. technically. Oh, some Arao. Yeah. Do you only eat once a day, nice? So you can eat sisig and sinigang, bro. One meal a day, man. Oh, mad. Oh. All right. Okay. Now we know a little bit more about the dietary restrictions of Naisu. We must know more about Aurora Turkey. So, Aurora, they are seen now by their region as the strongest version of a Turkish team to compete in an international tournament, and they are all hoping that semifinals is the sentiment in Turkey. Rosa-led rosters have yet to achieve a place higher than 5th to 8th place, while Myanmar teams, though never finished below 5th to 8th, have been pretty inconsistent. Up, down, up, down. So, let's revisit the history between these two. In M4, Falcon Esports, the Naomi team, defeated Incendio Supremacy, Aurora minus Sigiboom and Lunar, during the group stage tiebreaker in lower bracket round 3. So far, aside from their first match against Zone, Yangon has yet to opt for an off-meta draft, just like cheese picks here and there. Is it time for them to finally show Naisu, like, hey, here's our surprise card? I think this is I almost just think it's part of their region identity, you know, because ever since we started seeing the teams on the global stage from especially Turkey, that's always something we've highlighted. Every time we get to drafts is kind of that excitement of, oh man, what are they going to pick? You know, are they going to bring something a little more spicy? And then you also think about Myanmar. Like overall, this region is known for a very specific way of playing the game. And there's a reason why usually all the other global teams that are playing on the international stage still have that kind of mutual respect for Myanmar teams, but also, again, for Turkey because of what they showed us. And, you know, for Yangon Galacticos, they pocket picks, if you will, niche picks, cheese picks, whatever you want to call them. I think, yes, this is one of those cases. It is knockouts, or technically it's sort of a play-ins that we're going through here. You can bring it out in a best of 3. I think it's a great time to do it. Now, will we see it where on both sides they kind of go against the grain from what we're used to seeing in terms of the meta? I think if it's their strength, then yeah, we will see that through the draft. I just don't know which lane, for example, that's going to come from, but it's been mostly even the jungle picks. I've had the sentiment or feeling about Yangon Galacticos where they're a team that looks like they live and die by the team fight. Yes, they manage the minion waves. Yes, they handle the map, but not in the level that we saw the Team Liquid try to do against Aurora. Yangon is like, all right, clear the minion waves, come to the middle of the map, and we're going to fight it out. Yeah, they're like the Max Holloway of MLBB. They just point at the ground, they start like, okay, let's go. Right here, right now. They want action, and that's why we see a lot more from them here in the M7 World Championships that I thought was going to be more Yangon, but it actually turned out to be Alter Ego who showed it first. The Freya and the gold lane, much more brawly compositions like with the Leo Mord as well. So for Yangon Galacticos, it's always going to be that. I feel like, yes, they have a certain amount of pockets / cheese picks that they like to go for, the Baksha and the Hellcurt mainly, but if those two are banned, they're still really good at fundamental MLBB. Add in a spice of Freya there, you know, a little bit more brawly there, but again, that's going to be a big threat for a lot of teams because you will have to ban not only the fundamental picks, but then you have to keep in mind that if you let go of the Baksha and the Hellcurt, they'll still pick it up, dude. Yeah. I really hope we get to see the unique side of Yangon Galacticos shine here because if you try to go standard per standard, textbook per textbook against a team like Aurora, it's in their name. We know how the organization loves their players to play. You are gonna struggle big time. Rosa, one of the best in the position in global MLBB, and has showed it off this M7. Yangon needs to pressure Rosa here. Yeah, pressure Rosa. Even interesting that they're, you know, most picked and most banned heroes. There's a bit of a difference, of course, especially in the XP lane. A lot of Terizla that's popped through here for Lunar, and then, of course, like the Benedetta. Like, how often do you see the Benedetta picked up right now in the current meta? And this is what we're talking about, you know, the change of some of these picks that might be off here. Aside from the shared Claude, which is just going to be universal for all the teams, this is once again one of the things where we were like, where's the Kalea when it's left open? Well, Yangon Galacticos likes to play it. Also the Nolan, when we first started seeing the Nolan in the Swiss stages, we were like, man, okay, this is interesting. How will this Nolan work? And we actually see it work in conjunction really well with some of the more popular picks in Rome, whether that's the Cho, the Kalea, the Grok, for example. And then, so I think you're going to see actually just really interesting drafting from both sides. But now you're going to see, too, of course, the respect playing a part. And we already saw that towards the end of Swiss, right, specifically. But even looking at the head-to-head here,
Aurora Turkey has a majority of the advantage in terms of the stats across, just also because of the way that they've approached the games. And I feel like we mentioned, their incremental improvements over the years and all this like experience that this team and the individual players have gained over the years are just kind of shining now here in M7. I thought of something funny. What if after all the things we said, Yangon Galacticos suddenly had just have a huge Harley problem this series? It's like, right? I mean, that pick showed up and just messed up. Who were they up against at that time when they brought out the Harley? I think it was it CFU? I'm having a hard time recalling. Is it No, CFU? Team Falcons. Falcons, Yeah, right. it was Team Falcons Mena, and then that was an MVP Harley performance. So if they overcommit in trying to ban out TNZ heroes, they still have that. And it was a quick game, if I remember right, too. Very- it was yeah, like a dominant yeah. game. That's what's scary again about Aurora Gaming as well, right? The fact that, right, they are a team known for comfort picks, actually. They do really, really well when they actually get their hands on comfort picks. But it's because people think of that they don't think of the fact that TNZ can and has played so many different picks in the past as well. He was the guy who brought Leomord back in M4 here in Jakarta as well when he was still part of Incendio Supremacy. Then we saw Amon a couple of times, MSC 2024 most notably, up against Selangor Red Giants, where they took the MSC 2024 champions to a full best of 5 with the Amon pick. So just goes to show you again, all that is possible with Tienzi at the helms in the jungle. Yeah, sometimes you really just gotta vibe and feel yourself, you know? Yeah, Let the world see us. Don't forget that hashtag, man. Don't forget that let the world hashtag. see us. Yeah, when you post up Yo. your selfies and all that, go ahead and please do that. And again, there was a time where Aurora Gaming, in one of their many versions of the team, thought that, hey, having Rosa play fighters in the mid is going to be a good thing to do for us. And Rosa was a pretty mean Terizla in the mid. They would play Terizla, Lapu Lapu back forgot then. about that. Right? And then they would make it work. So that's why I'm hoping Yangon Galacticos, if they have any more unique ideas like that, really show it. Don't be afraid to show it against Aurora, because that's how you get into the mind of a team that loves stability. Yeah. That's why I think today is so interesting, because as you go through the play-ins, you're going to see a very different playstyle each match. You know, and all the way to the end, I think that's even though you have like some of the familiar matches of champions from their own respective regions playing against each other, even then, like there's still very unique playstyles to these teams. And if you think about the way the draw went, it's actually interesting to see that, yes, Aurora Turkey and Yangon Galacticos got paired up because they are more of the, I guess you could say, just like wild teams when it comes to the draft. And, you know, now that you get to a meta that's formed up to this point and you've got the kind of shakeup that's happened here, this makes things interesting into the sense of, all right, what are they going to pick? What even unique hero could we possibly still see here? Yeah. Hellkurt gets banned out when Yangon is playing. Baksha as well, probably. Baksha, they play Guinevere, so I don't think that's going to be banned out. yeah, that's not going to be bad. But It's like Aurora, 1-8 now. yeah, but 1-8. Aurora will have to contest for it. Ying had 2 Benedetta games so far, Yeah. but has only won one of them. So Fun fact, Tienzi also picked up the Gwyn. yes, in the jungle. So the fandom war has begun, and you see the YG or our Myanmar crowd, the Burmese, really just showing up big time for the Galacticos. I'm pretty sure the Turkish crowd is in the Turkish broadcast with Johnny and Mahitra. That's where true. they are. That's true, maybe, you know. And hey, we need your support in the global stream as well right now. YG, the Burmese, the Turks. It's time for you to spam YG or AUR. I think Oh yeah. I think there's been a lot of Yangon Galacticos fans now after seeing M7. Yeah. I don't know what they're called. The Galacticos, Galacticos. the Yangons. The Yangons. I like to call them the Young Guns. The Young Young Guns. Guns, baby. Actually, that's fire. That's Yeah. fire. Young Guns. Guns. Yangon Galacticos. That's it. Young Guns, baby. There you go. Hey, Young Galacticos seem very, very confident. I mean, coming into this as well, they were saying, right, in the pre-game interviews or the pre-game content that Against Onyx, right? they feel Onyx are number 1 and they are number 2. They beat Onyx. Unfortunately, they dropped to Alter Ego, but it should still be a big confidence boost to go through the 2-2 bracket. Just because, again, a lot of teams from even last M series, M6, where 2-2 teams did really well in the knockout stage. Yeah. Same goes for a lot of teams, I would say, who've traditionally gone through lower brackets. They end up having a really, really good run in the M series or even in MSC back in the day when it was still lower brackets to end up winning the whole thing. You know why? More games, more experience, reps, It's the repetitions, man. improvements.
muscle, creatine. Yeah. With the reps, you gotta. In form of teams playing. So what is the protein of reps of in-game MLBB? Games. Let's do the team intros. It's time for them to walk in. It's Yangon versus Aurora. These are dark horses turned true contenders, delivering when it mattered the most, ready to push their region's legacy even further. Ying, Han, Lena, Blink, and Stitch, the pride of Myanmar, Yangon Galacticos! The last time Myanmar made it to a top 2 finish, it was at the M2 World Championships a long time ago. But according to most of the Burmese people, this is their time, YG, to make it again. Consistency has long defined this roster. And now they stand on the edge of the moment where they can shine brighter than ever. Lunar, TNZ, Rosa, Pagu, and Sigiboom seize the win. Aurora Gaming. The best team that Turkey has produced. Taking scraps and pieces and players from different organizations, meshing them up together and finding the perfect combination. With Rosa, Lunar, Sigiboom, and even Pagu from Poland, swapping out Apex 47 into the coaching staff where you see him with Bagdelsef. And for YG, it's Coach Mars and Coach M-God. I'm excited for this one, as we have discussed for all of the reasons that we have already mentioned. But hearing the intros and talking about them, these are two teams from regions that have embraced them as the best that we have brought out so far. If that's the case, then I am expecting no less than 3 games. 3 close games where you see the best of Turkey and the best of Myanmar compete. So let's look at the requirements. For Aurora Gaming, TNZ, are we going to see a wider hero pool? We've only seen a lot of Assassins and Guinevere. Is that going to expand? Meanwhile, for Sigiboom, man, I think Claude, for him, if they can, just take it. Just take it away, ban it away, do what you need to do. But I think even the TNZ point's a good point just because of the fact that, you played pretty much Assassins. You don't have to worry too much about the Guinevere unless they make it work. Again, we've only seen that once, but across from them, for Yangon Galacticos, Han has been versatile, if I would say. He does tend to perform better on the utility junglers, and this is kind of the dynamic right now that we're seeing in the jungle meta. Some junglers opting for the Assassins, some utilizing utility, even in a way just playing around that. And I think even for Stitch, again, another player that likes to go for the Claude. All the gold laners pretty much have showed us that they can essentially play the Claude, but I think the true test is what can they do without the Claude. If it's banned out, if you're forced to pick a fighter gold, for example, are you able to go ahead and do that? But I think what allows and activates Stitch a lot of times is, again, it's so fitting. Lena and Stitch, and you put those together. Lena has been very commanding too when it comes to his lane and what he's able to go ahead and pick up. Looking at the head-to-head, though, between Sigiboom and Stitch, you can see this. It's rather close. I mean, even the average KDA, the damage that they're able to do, the average damage, and even the team participation. Now, you're showing the Claude here, the Granger. These are the two pretty much top picks, other than maybe the carry that we see in terms of traditional marksmen that pop up. But again, gold lane is just in a very interesting position because teams like to still play for the gold lane if that happens to be the case, like we see from Team Spirit, for example, with Hiko, but then they have adapted throughout the Swiss stages. I feel like we've seen that in real time. And we even got a showcase of it with Doming in the last one for Aurora. So I'm wondering, how much of that information too is kind of shared between the sister orgs here as they pass on and they go through their scrim process. I hope it's shared a lot because I think for Aurora Gaming it would benefit them a lot as well, right? Sigiboom, known to be a really, really good marksman player. If he gets his hands on the Granger and the whole team just plays around him, it's going to be solid, especially considering YG. They like to go for a lot of front-to-backs themselves, which is strange, but against TL, that was the plan, actually. They went up with a front-to-back composition. They left the Yuzong open for some reason.
and it didn't do too well. So if you're able to out front-to-back YG in those situations where it is a front-to-back battle, I think Aurora have the tools to do better than YG. It's just now for me, I think YG are going to scrap that idea. They're like, all right, we tried front-to-back, it's just not YG. It's not just the young gun. You know, we need to dive, we need to be looking for those draws, and that's the YG I'm expecting to show up today. Yeah, I mean, I know teams who come from more developing regions, relative to the bigger regions that we have in MLBB, suddenly change how they play, and they would see it as an evolution. But if that's not your main strength, and that's not the main strength that brought you here in the first place, then that's not an evolution, that's a devolution. You have to find the balance of embracing the best things of some of the best teams in the world while also keeping your strength. One of Aurora Gaming Turkey's strengths is they love to play with multiple carries. It will never just be the TNZ show or just the Siggy Boom show. Majority of the time it's the Rosa, Siggy Boom, TNZ show. They have a lot of backup ideas. So if Yangon want to break that, they need to be able to draft a lineup here that can take out the main carries piece by piece, step by step. Coach Badgal Surfman, Helker and Baksha out already. Respect. Ever since, Blink's never got a chance to play the Helker again. He shouldn't have showed it against Zone, dude. No, I mean, like, you gotta remember too, Yangon Galacticos, what was it? They've never not made the knockout. Oh, the knockout stage, right? Yeah. So, you know, getting to this point, again, I also think shows just how competitive this entire run of M7 has been, and you know, even for these two teams, just showing strengths in different ways. Good respect bans all across, because that's what we were kind of highlighting here. You know, now the Kalea, the Grok were taken out, and we'll see if the Claude ban actually comes through, because this looks like Aurora's going to have to decide that we let it slip through and it's 100% going to go over to Stitch. And maybe now teams are just going at kind of deciding, you know what, if a team gets a Claude, then we'll at least just believe in our potential to go ahead and counter it with a Freya. And more and more we're seeing the gold lane Freya pop up, and there it is. That's the answer, I guess. So Hylos is banned out. This is most likely going to be a Claude pick. But do you want to go for the Yuzong? Because you've already banned out the Lancelot as well. I think YG were kind of sniffing it out, right? Like, even if we don't get the Claude, we might get the Yuzong, so we ban out Lancelot, and then Aurora will be forced to just deal with it. But in this position, I agree with Nice, so I think I would rather have the Claude over the Yuzong. Yeah, pick that up. Even if Aurora end up with something like Yuzong here, they'll also be looking towards making sure that they end up with a power pick for Rosa. If it's not the Juicin, it might be the Farsa, which means then that since there's a Claude on the other side, it makes it tougher. So yeah, it was the perfect first pick for Yangon Galacticos. Does that mean that Aurora were... Then this means that they willingly gave this up. Yeah. So what did they prepare for it to deal with it? Well, a lot of good mid lane options are still open, especially Rosa. We've seen Rosa play the Farsa so much. Yeah. So I'm not sure if they're going to decide here if they pick up a Farsa or an Eve. Those are probably two of the heroes that they're really kind of trying to decide if they want to go for. But not only that, but also jungle-wise. TNZ traditionally has waited for his pick, I feel like. When it comes to the draft, they will go ahead and grab themselves a Hilda, and then they go the YSS. So Hilda, YSS. Hilda, interesting because you do see very little teams actually ban it out, I feel like, and also very little teams that will pick up the Hilda. I feel like the last time we saw it picked up, it also just didn't do too well. So Aurora will go ahead and do that. It provides a lot of good information, of course, with the Hilda. Traditionally, you also see it a lot more on the deadly grass, but right now the answer is the Jushin and the Cho. Again, Cho 28 times now, man. And it's so funny. It's a 50% win rate for the Cho, and that's really how it feels, because it's almost like, all right, we've seen Cho even prioritized, and it's still kind of a 50-50. Yeah, Marco and I are looking at each other after these picks. We're like, oh, interesting choices. Yeah. Aurora going for the more like veteran route with the vision playing through the YSS and the constant vision and disruption by the Hilda, which I'm okay with. I'm okay with this Hilda because it's Aurora against Yangon. A team like Yangon, when you go up against a team from, again, more developing regions, you'd want to disrupt the Roman mid as much as possible, mess up the jungle as much as possible. Well, then Yangon matches that. They get the Cho right away so that it doesn't get taken away, but they're still leaning towards front to back because they have the juice in. But they have dived through the Claude, so how is Lina going to be playing this juice in?
Yeah, I really like the compositions for both teams here so far. Despite them not going for the picks that we would assume are the prio picks, like the Yuzong here. I don't know why the Yuzong isn't picked up at all. We'll probably see the answer to that later. I think for YG, Aurora are gonna have to respect the Nolan pick now. YG really likes to go for the combo whenever they have a Cho Nolan. Now, does that still work here? Because Aurora have a lot of CC immunity, and I think for the Hilda it's fine. But then you look at the problem here for Aurora Gaming. This looks like a proper front to back, something that we were talking about that could work if YG decide to go for their front to back, which is clearly weaker. I don't think YG are going for that, dude. I think YG are going for full dive. That's why they went for the juice in after picking up the Klon, and they were baiting Aurora to go Eve, and Aurora took the bait. So basically, they're both trying to play with each other's strengths. Like Aurora, like, it's fine. This looks like a weakness. This looks like something that can be exploited just because you have a Claude. But this is our strength. We have to play our clean front to back against your crazy dive. Yeah, that's part of the plan too, and you can see to supplement that. I'm interested. I'm finding it interesting that they actually go and ban the Guinevere. Can we get the win rate on that? Yeah, the win rate's pretty abysmal. But you know, it's one of those heroes that just kind of get picked up when there's not many options. But knowing again that Han is one of the few players that still likes to opt for the Guinevere, they ban it out. They take out the Sora. I'm almost wondering, at least for the jungle for Yangon Galacticos, if we'll actually just see a potential Baksha pickup. Yeah, with Fredrin also being banned out. So, oh wait, no, Baksha banned out. So, yeah, what is left for Han to play? I feel like this is going to be something more of a new pick. You can still go Nolan. Yeah, Nolan. Just the Nolan. Oh man, I don't know. You'll need the burst. If you have Juicing and Claude, you need burst somewhere. And though Nolan is the only one who can do that. Unless he's really brave and decides to pick up a Fanny suddenly. No, that's what I'm saying. But that works. Spice a Hilda on the other side. That's only one pick that you have to worry about. It could come in. So, that works, by the way, right? Like YG. The hunt begins. Oh, there you go. That more reason to go for Fanny. Yeah. And remember, they can still go Yuzong and XB. It's not bad. That's weird that the Yuzhong just like slips through. Just like we were saying with the Kalea in the last series, you know. Now the Yuzhong goes through. They might have a stopper, dude, because this looks like a Fanny. Why would you ban Ruby like that? It's sus. That ain't a stopper, yo. But I don't find a goal. I don't. Safe. I think the Fanny was overlooked by Aurora. If Yangon are gonna pick it up. We haven't seen Han play Fanny, have we? We have against Onyx. Oh wait, yeah, it was. Was it against? I think it was Onyx. They won on the Fanny, is what I remember. I believe it was against Onyx. We'll see. Or no, maybe it's their first match. Who was their first match? No Fanny game set for Han. Yeah. Oh no, 1-1. Sorry, yeah, that one. That was his first game. Onyx? Sorry, not Onyx. It was his first game. The end of one thing is the I don't know. beginning Now of I'm questioning another. myself. Yeah. Esmeralda comes through though. Okay, Esmeralda's there. Level. Let's go. There it is. Flash. Good call. Yes, sir. Not bad. 100% win rate for the Fanny. Wow. Yeah. I didn't realize that Fanny was doing that good. Yeah, we've been ignoring Fanny a lot, man. I guess we got to a point where only good Fannies pick Fanny now, so that's why it's such a high win rate, but it's so low pick. The only thing that could mess it up right now for this Fanny is if Aurora are suddenly brave enough to pick up a Bata. You swivel the Hilda into XP even though it's up against an Esmeralda. The Hilda's job is just, let me clear this way fast with Concussive Blast and get the hell out of here. I'm not winning this duel against this Esmeralda. Then you put the Badang in the row. If they're looking at front to back, I would go, oh no, my bad. I would go Minotaur, but the thing is, Hilda's already roam here. Yeah. Yeah. Oh no. Unless they put it in the EXP. Ah, no, yes, roam Hilda. There is zero stopper for the Fanny, dude. Han. It's Haning time. It's Haning time. It's Han's time. Okay. Han, get the job done. This is where we get to see Han all over It's the place. the job of Han. Yeah. It's Han's job. It's his time now to make it work on the Fanny. Well, for Aurora, it's their responsibility to stop it from popping off. They cannot let Han bust out in this game. You got to stop Han from doing his job. It's They very don't really have a stopper. Yeah, they don't. It's very clear. The story of this game, it revolves around the jungle, and it revolves around stopping or engaging the promotions. The rotations, promotions. Welcome to game number 1 of Yangon versus Aurora. Well, looking at this, again, being surprised
with with Fanny having a 100% win rate, we'll see if they make it work right off the bat. That's a lot of flickers, bro. That is. Oh. 4 flickers on the side of YG, and only 1 Purify on Aurora. So, hey, Blink's gonna have a blast. Yep. Lunar is going to be the main guy up front, which makes sense that he's the only one who's backing the Purify here. But they're going to need their frontliner some help up against this Esmeralda. They want to make it comfortable, so it's a tough choice for Aurora. Do we help out the jungle by disrupting the Fanny, or do we help out our Uranus, who is our only main frontliner later? Cool. Look at that. This is what I like to see with the Hilda, man. Like, the poke potential's so good. You can go ahead and regen. Looking at the emblems here, too. Like you mentioned, Concussive Blast. There, Lunar is dealing with this Esmeralda, which we see quite often. It looks like they might try to make a... Okay, no, Blink wasn't able to connect the way they were wanting to. And Han, he'll grab his orange buff. Pagu's given that information over, so I think they want to put pressure here potentially. All right, Retribution used to secure it. Okay. I wonder if Han actually went... Okay, never mind. I think Tienzi got all of his camps, so no invade. And Han's actually going to be delayed here by Pagu on the Hilda. Yeah, he used a Retribution, so... Yep, they're going to have to be very, very careful. Tienzi going to be looking for the dive at the bottom lane. Oh, Stitch puts into the MI. Tienzi reads it out, flicker out from Stitch. Pagu right there to pick up first blood. And now, can they get the trade over? Lancer there, knock him out. Now with the cables from Han, able to pick up another kill. Han! Whoa! Sigamo got the kill with the yo-yo blitz. One last basic attack. No purple buff for 11 seconds. That's a traveling yo-yo. That's really the distance. Yeah. It tracks you. Perfect rotation by Aurora. This is how you deal with the Fanny if you don't have the sure catch. Once it gets to the bigger team fights later on in the game, you stop it and delay it while it's rotating and getting camps. And that was just perfection by Aurora. You know, I'm not a Fanny main here, but playing on broken walls, does that throw off Fanny at all? I've heard from really good Fanny players that this is a good map. Yeah. It's just better, like it actually favors the Fanny. Okay. Yeah, there's actually extra avenues for them to get out of. Yeah. We saw it in MPLPH. Fanny, Zyda did not care about broken walls, and he actually used the broken walls as a means for extra ways through the map. So I'm wondering if that actually weighed into the decision here for them. So Turtle taken, easily secured. It's going to be the trade anyway with what happened earlier towards that gold lane. So Daniel and Galacticos gets themselves an objective to work towards. So Aurora Gaming even holding on to that minor lead. They'll have to continue to decide between kind of honing in and slowing down Han or just picking elsewhere. Yeah, the topside Turtle, Aurora had to give that because Lunar's struggling in lane against that Esmeralda. So it makes sense for them to just, all right, let's play for our own camps. Just get it, maybe get vision or not. And then let's just continue our rotations. And then see if we can get another counter rotate into that Fanny by messing it up. But now Blink has read it. He's like, all right, I'm sticking with my Fanny, shadowing for him and keeping him safe. Did he take that away from Tienzi? Not too sure if he did, but yeah, he still hasn't taken a single orange buff here. Oh, all in on Lina. That was great timing by Pagu on the bonk, because it CC'd Lina enough so that he can actually pop the Crimson Beacon or the Flicker. Yeah, just stopped in his tracks. That's what I was saying. This Hilda, you know, it's interesting that we haven't seen it picked up too much. Now, some teams are obviously still going for that ban. Now it looks like they want to go ahead and put pressure on Han on this purple buff. Maybe to just force out the Retribution. There's the kick, though. Dude, that is an awkward kick. It's the kick to just say, hey, my Fanny wants purple. Get out. Get out of here. Blade of Hensi's picked up now. Yep. Gonna be a good start. Oh. Whoa, Rosa. Flicker out. Great decision there. Could have been bad if he just decided to stretch out the limits of that little engagement with that Fanny. So for Aurora, they're still getting the wins, and now it's tough for Blink. The pick off onto Lina was heartbreaking for him because he's like, all right, I'm doing my job. I'm protecting my Fanny. Oh, I'm sorry, Lina. You got picked off, man. So now it's really the balance for Blink. Yeah. Who are you protecting? Your mid, your jungle, and how do you do it? That's why it's, you know, it's going to be a constant decision process as the game unfolds here, and I think Ying's going to be a big component to this. Turtle's up now, second one of the game, so they'll go ahead and get position. Blink has a flicker available. We'll see if he ends up kicking any of the members of Aurora Gaming, but right now it's all a fight for space. Oh, two-man mountain shocker, forcing Crimson Beacon. Now Stitch doing a bit of damage. Lancer Flare picks up Lunar. Now the Automaton comes down, but
It's going to be Han in the back line with the cables now. It's blazing away. Gets used up by Stitch. Han with the retry win, but he will be taken down by TNZ. Ying flickers out to safety. Lunar still holding that angle. 1 for 1. See, it's very difficult to get into those spaces around the objective, but do they still want to go? Blink? Misses the Jikudo. Won't be able to look for any picks. Meanwhile, down below, look at Siggy Boom picking up a turret for free, so that makes it so much more worth it for Aurora Gaming. Yeah, they really spent a lot of time. Oh, this Blink. Okay, I thought he was going to kick. He doesn't. Mounted Shocker and the Yo-Yo Blitz against Siggy Boom. I don't know, man. Like, I thought maybe he would use it earlier on, and then it looks like they go in and possibly want to go into an engage. But then it doesn't happen, so Blink eventually goes down. So yeah, that's a whole lot of extra gold going to the hands of Aurora Gaming after taking that tier 1 turret. And, you know, this is not, you're starting to see that power spike happen here already with this lineup. Looking at the items, as Ying jumps in, yeah, Pagu's going to be fine. This is why Pagu's doing some pretty good damage too, right? He picked up the Fury Hammer earlier on. So a good this. Han? This is really bad from Han. He's trying to run away now. Lunar will shoo him away for sure, but like, he's missing out on a lot of farm with this. Yeah. Aurora Gaming, they're just outclassing Yangon Galacticos. It's evident even more so with the team fighting, despite being box-focused. Blink used the kick, but it was flickered away by Siggy Boom, changing his trajectory. So as I was saying, despite the very static formation Aurora has, Yangon can dive through it comfortably. Yeah, Ying's gonna be all in up top. It's such an awkwardly slow game of MLBB, and it fits Aurora Gaming so well. This is what they need to do, because Yangon, they like it when it's fast, they like it when it's, oh man, furious. But Aurora Gaming, dude, they're slowing things down to a point where Yangon are just so uncomfortable. Look, like the flicker is out, at least we still get a few more, like, brilliances there for Han. That was fast and furious. That was. I wanted to stop myself, but I'm like, you know what? Just go all the way, man. I wonder if you know, bro. I wonder if you know. Hey, family, right? So now Turtle's up. Third one of the game. Oh, he missed. In the back, Jikudo with the Dragon. They go for the Turtle, and it's still TNZ who gets it without the retry. Now the all in, but TNZ survives through it all. Pagu gets a triple. Aurora Gaming. What was that? That was just a complete slaughter for that team fight. Again, getting 4 kills and the objective, Stitch. They're bonking Stitch down. Siggy Boom is taking the Blazing Duet, and he's running with it. It seems like against a lineup with a Fanny, Hilda, and CC is enough, apparently. Dude, I mean, do you guys remember when we had the discussion about Pagu coming into this lineup and the effect of him? I mean, he's showing it on this Hilda right now. We're going to look at the instant replay. And look at exactly how this fight broke out. That's when Han already goes down. But then look at this. Even with the beacon used, they're all clumped up and just TNC surviving with a little bit of health, a little bit of that shield, but a triple kill for Pagu? He's like, group up, group up, group up. Yeah, let's group up and get Power of Wilderness. It's the Hilda out of all the heroes that got the triple there that I find. Yeah, the concussive blast. The axe swings also maybe somehow. Oh, Han. Oh, that's rough. He did not get the game that he wanted here. It was perfect for the Fanny, but then again, you see the strength of the Hilda in the roam. Turns out, if you flip Pagu's name around, you get what this game is. You gap. Oh, dude. Oh! Wait, my God. Did Pagu just pick up an endless battle? Am I seeing that right? No, okay. I was gonna say the only damage item he has is Fury Hammer, right? Okay, yeah, because I saw he should. Okay. Nice. So I was gonna say, yeah, I was. maybe not the endless battle, but like I have to see. I was gonna say, I thought I saw it somewhere, but it went to TNZ. But still, Pagu, man, Dom Eyes, Fury Hammer. Like, imagine doing that much damage to it. 2,000 gold cap, bro. In the roam. You gap indeed. Oh man, Pagu. And by the way, our Turkish casters mentioned, you know, just how good Pagu is, like, coming into this lineup. And that confidence of, the Apex 47 going to the coaching position, they all had it. They knew that they had to go ahead and go with this, and Pagu's leading them in this game. I see it now. Pagu's actually a Witcher. He's from Poland, isn't he? Nope. Oh man, he just goes all in on Blink now. They go all in on everyone, dude! So much damage! Stitch with the Blazing Duet, but there's no damage on the other side. They wait on the PMI! And TNZ
shoots him down. Oh my goodness. Dude, I don't know if the damage. Oh, dude, Han's job is going to get really difficult. It's could not get it slick enough in the map, and it's been rough all throughout. It's been a sweaty game, man. Yeah. I feel like at this point, Han is just, you know, he's now essentially been shut down. Losing his grip. He's losing the grip. The job cannot be completed. And it's all because of this huge axe over here, dude. Pagu. Pagu 5-1 and 8 on the Hilda. Out of all the picks, just it'll crazy. be a Hilda. The walls are broken, man. Oh man, I was gonna go all in Still again. going. Aurora Wilderness, and again for Aurora, 13-2. Before any damage from the YSS, Pagu took out almost 50% of King's health. Trying his best to go through the cables here. They will be able to get through the first Lord, but it's with the help of the Holy Shield. So as we get into like the next few Lords, I don't know if there's going to be next few Lords, man. But like, how good is Yangon Galacticos' clear, right? Because Jusen's pretty bad at that. Yeah. And it does look like Aurora Gaming have very good siege. They have a Yisun Shin, they have a Yves, and then they have Lunar and Pagu who could just be like, excuse me, sir. Yeah, essentially it's bad for Yangon. Yeah. Their main reliable clear is Concussive Blast and Cho. It's getting bigger and bigger. Pagu, stop! Yeah, I don't know how this is. I don't know how you stop this. Like, It's illegal. Yeah. For between Pagu and then Tienzi, like if they choose to just go for a kill like we've seen across the map, then they can essentially get one. And you know, the question is, whenever you have something like this, 9,000 gold ahead right now for Aurora Gaming, what is the potential for the Yangon Galacticos to turn this around and make it happen? You kind of have to look at what are their options here. Well, Stitch is at least has the Trinity, and he can go ahead and clear out these waves as he has to. The cables, though, being thrown out by Han is probably one of the options they have. Can you play for a cross-map pressure like we see when Fannies traditionally get shut down and they just stay on the other side of the map to push? Oh my god. Oh, the follow-through almost from Pagu. The man just hates Han. He did not expect to see the Hilda flying tracking Hilda. attack. Dude, Just lock in. That's what there's no safe place to go, man. See Han heal, no. Half HP with a full combo. It's so ironic that usually you say that against the Fanny. Yeah. There's no safe place. There's no safe place with a Fanny around. Here, there's no safe place with a Hilda around. Yeah, and what makes it worse is like Hilda just can basically stay in these bushes, you know, and wait for Han to show up or even anyone. There's no purple buffs, man. No. It's gonna be really tough for Han. Look, Lunar and Pagu They're are already holding the waiting. lines. They are the gatekeepers of this purple buff. And we know what happens too. When your Fanny gets behind and you don't get to grab the buffs that you want, it's even that. It gives a thumbs up like, yep. Thank you. Thanks, guys. Lauren is up here now. This should just be an easy take for Aurora Gaming. This is the Wind of Nature now locked in for Stitch. I would be so surprised if they decide to actually try to contest this. Because I think unless somehow Blink gets the kick of a lifetime off, and I don't even know who he's going to have to go and kick here. Because, oh, look at this Mountain Chakra on Ying. Ouch! When Yisun Shin does here he is. on an Esmeralda, you know you're kind of cooked, Blink. Can they take out Pagu here? EBay angle, they're going to go all in on Pagu right now. That's going to be Blink in the back line, way to drag him, but it's a bit delayed as Rosa is able to pick her up. But what is that damage? Tears down Rosa. Sigibu with the curtain call, onto 2. Stitch now comes in with the Blazing Duet and the PMI. Not doing a lot of damage, but Sigibu's going to be locked out by the Lancer Flare. Lunar has to purify out. Stitch doing damage, falling Storm Moon, and all of a sudden, Aurora Gaming lose 3. What just happened? Yangon Galacticos still have a ton of room to cover here. Tienzi is still up. They might want to go ahead and try to spot him out. This Lord is held at half health while they wait for Han to have that retribution available. So they're just delaying it. Tienzi, No traceless. The traceless now. Han goes in, gets the cables down with the cutthroat to shut Tienzi down. And the last 13 minutes now become nothing. The lead is almost gone. Just in a single moment, Pagu decided, hey man, my time to shine. Nope. Yangon were ready. They punished the dive and all of the disruption that Hilda has been doing and now has turned the fight around. Han, slick, he gets the job done. Naisu, this is exactly
what we experienced in MSL Myanmar, man. Yeah. There was a game like this where YG were just so far down. We were like, all right, it's over. And then they turn it around. I believe it was the grand finals against Team 7. Yeah. It's something about the ability for Yangon Galacticos to turn even the biggest deficits around. And I mean, again, look at the difference here between the jungle and then the roam. Earlier on, it was 2,000 and 3,000 gold ahead. They've basically nearly evened it out. They're going to be marching in with this Lord, charging the mid turret. Now again, should be cleared out. This isn't a winning angle just yet for Yangon Galacticos, but they have basically dissipated. Oh, Han. Okay. They've dissipated about 8,000 gold, and they've got it in their pockets now. So that's why you have this huge swing in their favor. Now, Pago was also just kind of in that position in the last fight where, yeah, he got caught, cut off from the team, got taken out. That was a big threat to Yangon Galacticos earlier on. So now they've gotten themselves this confidence that they can move around the map. Earlier we were talking about, you know, Han being kind of scared to move, no safe place to go. Well, now he's got more safe places now. He's got just a little bit more control of his map. You're still plenty away from this Lord. And they still have to respect what Aurora Gaming's lineup is capable of doing. It's not just going to be as easy to turn it into a win just yet. So now some of this defensive items also coming into play here. You've got the Dom Ice plus that Anti-Cuirass and the Oracles now for Ying. And Ying is giving that space to Blink to find these kicks that he needs to land, because so far throughout this game, Blink really hasn't found those favorable kicks just yet. Yeah, it's been really, really tough for him. Earlier as well, he had to go for an awkward engage just to get pressure off of the team, but also, funnily enough, it enabled Han to go for it. Now he's going to go for Rosa as well, but he needs to be careful. I just want to say, this is the risk that Aurora Gaming are running with this kind of composition. Yep. Well, I don't know if they actually knew about the Fanny, but they picked up the Uranus last pick, right? So still, no lockers. And with that, it means that they have to win through tempo. They have to win through snowballing, because once we get into the late game portions, Stitch and Han will be free to go in. No one's going to stop him. Yeah, Hilda hates games like these. Hilda loved the game that was played before that turnaround. It's like, all right, I'm the one taking control. I'm the one setting the tempo and getting vision. It's the team. It's the opponents reacting to me. Yeah. Now it's, hey, Lunar, can you be the guy in the front? Because now I'm the only one with reliable stun to stop this Fanny. Yeah. So the Lunar has to stick in front. And as you see, Pagu's sticking a bit closer to Tianzi. Yeah. He has to stick a little bit closer to Rosa. He has to change the gameplay that he's been playing for the past 15 minutes. Look at Blink right now, too. Look at his positioning. Giving the information over. Yep. Seaboom making his way. He was spotted out, so they're going to have to choose how they approach this Lord fight. Lunar is leading up that front. Consecration already used. Lantern Flick coming down. Two-man mounted chakra from Tianzi into the RWM. He would flicker out now, but they're going to go through him now. He has a shielding. Han goes into the back line. Now look for the cables again as Blink is able to find the way to Dragon. Stitch goes in for Blazing Duet on Tianzi. He buys Immortality. Rose Gold Meteor. Tianzi with the Kiteaway Stitch. BMI forward. Now with Lunar on him now. Good G Kundo from Blink. Stitch still going through Lunar. He has the Immortality. Buys it in time now. Can he kite away? Immortality down. What does he do? He gets point blasted by Rosa 2-0 in favor of Aurora Gaming. What a hard-fought win that was for Aurora Gaming. Not only the item swaps there to make sure they survive, but even the timing. And Siggyboom actually separating some of the key members. Yahan, okay, he can't, dude, he's going to be stopped in his tracks, right? There's no way. He does have a retribution, but he's going to be a little bit too late to try to steal that Lord away. But again, Siggyboom was able to go ahead and separate some key members of Yangon Galacticos there and stay alive through it all. So a hard-fought win for the Lord. The objective, Aurora Gaming gains a little bit of control back in their favor, plus this being an evolved Lord. They'll now go ahead and head towards the base of Yangon Galacticos. The question is, with everything that they've had, the time they've bought, how does their base defense look? Again, it's going to be tough for them with all of the siege that Aurora has. The fact that Siggyboom has been perfect this game means he knows how important it is to survive for as long as possible as the CC. The longer these fights go, you see actually that's when the damage of Aurora is felt a little bit more. Here comes the Lord March. Into the mid lane base turret. They've actually already dealt with the side lanes now, but Blink has a ridiculous position. There's no one to follow up. Everybody's too far away. But if they spot him. Okay. If Aurora continue the siege, it will be very, very scary that Blink is behind them.
Yeah, they'll clear out the Lord. They did lose the mid turret. Top's potentially going to be next unless Aurora Gaming decides not to full send this. So RWM dropped down. Doing a bit of damage there. Han needs to cable back. Blink again in the back line. Able to find TNC! Way the Dragon bringing back Stitch. Able to go in with a bit of crown and the Blazing Duet as Han goes in for the cleanup but can't find the cutthroat available. Still with the cables, backing away. Will lose his immortality to Rosa. He can't buy it right up. Siggy Boom takes him down. A great attempt from Yangon Galacticos to try to set things up, but Aurora Gaming had their number. They're going. Then got blasted. Stitch, no winner crown, no Blazing Duet. But they do have waves still available for them. Those are still big super mini waves though, and now they're gonna be looking for the base. Again, Lunar walks up, the base is too low. And with the minions, it'll be enough. Aurora Gaming secure game number 1. With game number 1 under their belt, it looked a little dicey for a second, but Aurora Gaming from Turkey will make it happen. Just avoiding that setup and Blink trying to make something happen for Yangon Galacticos. It could have been bad for Aurora Turkey, but Han just could not get the job done fully. It's a happier ending for Aurora this time, as they were able to stick it out, wait, find their moments, and turn it around. Still, we saw there what could have been the shades of a big turnaround from Yangon. The kick was perfect, but again, it goes back to Rosa. Being able to stay alive, the Void Blast, the repositioning to set things up for TNZ and Sigiboom to then finish off Han. Aurora knew that this Fanny would be such a huge problem, and they had all the tools to deal with it. It was just not as easy as they thought it would be. Yeah, again, amazing game here. Overall, like, it was just a great game to see, because even with that potential comeback there from the Yangon Galacticos, you know, it was almost in their favor, but even so, I think one of the big things was the composition that we got to see from Aurora Gaming. Not only that, but again, there was very key and clutch item swaps happening in those fights. And even for just the way that the fights broke out, again, the ability to go ahead and utilize the CC this way with Sigiboom and just as a whole, like the impact in terms of their certain heroes and the way that this composition worked, it was a whole lot of Pagu, especially in the early game, but then it came down to that team fighting advantage towards mid to late game when we got there, and this is where the lineup got to shine from Aurora Gaming. It took a lot of sheer micro mechanics to survive every dive that Han got once the game got extended. The fact that Tianzi ended this with only 1 death was impressive. Rosa, yeah, he really had to pick his moments. He only walked away with like around a 50% kill participation, 1, 2, and 8, with Aurora's total 18 kills. But the times where you saw Rosa was there, huge impact every time with RWMs. And even the Void Blast when he's just trying to dance around the fan. He's like, Void Blast, okay, I'm dead, but I did my job. That's the worst place to be in, man. As a mage, like, dealing with a Fanny. Self-peel, dude, because again, Pagu and Lunar needed to do their own job, and it's not peeling, it's actually to split the enemy team. Yeah. So the team that we thought would try to break the more systematic formation of Aurora, it was actually Aurora who was doing that. But again, we saw the shades of what could have been for Yangon's lineup. It's just that the lead that they built through their Hilda just set things up perfectly for their jungler in TNZ. Yep, and our MVP is going to be TNZ here, the 5-1-12. On the YSS, still working really well. We see just teams kind of go for this pick. Obviously, still high priority in the jungle tier list right now, and there's a great reason for that. Now, when you get to go ahead and be this YSS, and you have the amount of space in the early game that was provided, especially by Pagu here, it makes your job a little bit easier, you know? And we're going to look at the highlights as this game went through. We're already 13 minutes into these highlights, but this is where things kind of got out of control a little bit and where that potential comeback happened because Pagu got caught. You know, again, he couldn't even use that flicker to get out. I'm not sure if he expected to get bursted that much too, because this is where they were checked in their ability to rotate, to deal with these team fights and try to make things happen. But this is another key team fight. This is what I'm saying. Sigiboom actually zoning out some of the members here and then coming back to help with Stitch, get the immortality off, and win that team fight. So if anything, when you look at this, even off this play of Blink trying to start things up at a really good angle,
this is why I was saying those reps that Aurora Turkey has had over those years has really helped them out, because you can see where their decision making through these fights, the ability to switch their items out when they need it, of course, which, you know, all our players are able to do that. It's that repetition that they've had over the international stage experiences that are really meshing well together here. And they took this composition and they made it work out great. Dude, after seeing through the highlights again, Naisu, it just became even more impressive that Tianzi was able to survive that final onslaught of skills from Han, because Han actually got a lot of those cables in, but Tianzi had Rose Gold Meteor, that's number one, but was able to dash out, consistently getting the passive stacks, or sorry, the passive hits, so it would reduce the traces and he would be able to re-engage or re-enter the team fight again. Phenomenal stuff from Tianzi, and I would say a part of the game that's very flashy, but sometimes still very underrated, because we didn't get to see too much from YG, and we saw a whole lot from Tianzi, is the fact that item swaps matter, dude. Yeah. So many times we saw for Tianzi, those item swaps actually changed the pace of the game and made him survive a lot of positions he shouldn't have. Yeah, it's great. I can't wait for the next game, but before that, we're going to have a little bit of a side report, I believe, with MGod and Marvs. Hey, Turner here with the coaching staff from Yangon Galacticos. We have MGod as well as Mars. Yeah. So I gotta ask first and foremost, how did you guys come to get to be together on the coaching staff? Yeah, back on MSL1 in Myanmar, I'm having hard time in communicating with the players, and then as we all see that I don't have an Filipino import. I'm just playing with the boys. They're all 5 Burmese, so I'm having hard time to execute my draft, my plans, and then how the patch going. So it's difficult for me. That's why they're sending us to second place on MSL1. And then me and Sir Blade decided to make a big adjustment. So I really asked him to find a guy that can touch the player's heart, and then he can also understand what I'm trying to say. So the boys, we asked Blink and Stitch back then, and then they said, let's have MGod. Ah, okay. So MGod came after you came because of language barriers, right? No, it's Basically, that's it, right? So language barriers came through. Is it still there, the language barrier? The language barrier, yeah, it's still there, especially on the stage. If I really want to tell something, adjustment right away, it's hard for me. I need to go with him first, and then he go into translate to the players, and the players go into response, and then I need to wait until Marv, they saying these things. So he's also a translator. That's the big thing. That's can we talk to MGod just a little bit here? How did it feel when you came into the roster, into the lineup, and how did you fix that barrier or that bridge or so and so forth? It's kind of feel weird, because before that I never have to talk in English, because all the other players are Burmese, so I always used to say it in Burmese. But when I came back to Yangon Galacticos, and then suddenly I have to talk English first. I have to understand English. I have to learn that first. Not like I'm not good at English. I can understand what Marv's saying, but it is so hard to explain it to the player. So I have to adjust it first, and then when I adjust it right away, and then I told the player in Burmese, and then I talk with Marv in English. And then when he talk back, I learn it, and then I talk in Burmese to the player again. Yeah, it's so hard. So you guys are like a trilingual team, right? Trilingual team. I think you should learn another one. Just Tagalog for fun. So it's I'm trying, but my brain is not working anymore. He is more, he learns, because when he is more knowledgeable in the esports, Filipino esports side compared to me. I'm not Filipino, but he knows a lot of Filipino players, what's happening in the Philippines. he do better than me. Okay, interesting. All right. So with that in mind, right, you guys are basically tackling the Myanmar community here, especially coming now as a representative from Myanmar. Yeah. What is the general attitude like from the community? What's the sentiment like for you guys in particular? Oh, I think you should be the Okay, MGod knows more. Okay, MGod. So, back in the day, in the M2, Palmy School got the second place, right? So that Mobile Legends is so hype in our community. Yeah. So after that, we have a fall down. We only get a 5 sit. Most of the time, we stuck with a 5 sit, 7, 8 like that. So all the Burmese guys are hoping us to achieve something, so that sometimes they become a little toxic, because they hope so much that they really want us to achieve something.
That's why. And then they actually they want us to win, not the other way. They just sometimes it's so much pressure on us also, but it's good because we want to win for them also. All right. With that in mind, with the support that gets a little, off track, I would say, from what you mentioned earlier on, do you have a message to the Myanmar community, considering you've made it to the knockout stages, right? Thank you for supporting us, and then we are trying our best to adjust the matter, and then we are trying our best to cover our best form. So let's watch it. We're gonna try our best, play our heart out. And we're really, really excited to see what you guys will have to offer. So good luck for your next match, and we'll see you later. Throwing it back to the casters. Interview brought to us by Eterna. Great hearing, of course, from the coaching staff of Young God Galacticos. Legit, I saw her outside and she wasn't doing the interview, but then I looked back and she was doing the interview on screen. That's time travel. Whoa. She's also living in tomorrow. Whoa! Is that why they're getting her to host more? Because I think it's like the hosts and the reporters who can only do that. Wow! It's like they all have that ability. It's a special passive. It's not my kind of ability though. Yeah, it's not our kind of. I don't have a special passive. My passive is that I'm special. Only LaFell can do it. Yeah. Only to have both. Yeah. But he's a host too. Yeah. He's a host. Yeah. That's why you'll see him later. Ooh. Right. What you say, man? Bros before hosts. That's good. I'm gonna give you that. I think Nicer doesn't even fully know what you said. He just wants to dap you up. No, I heard him. Oh, you heard him. I disagree. Okay. So, we're going to do our favorite thing now. Full recline, gentlemen. Initiate. Both of you. Go. Ah! Oh my god. Is this... okay. Dude, just relax this there, is just as relax. far as mine goes. Dude, What? you can go all the way. I think maybe you're just right. on the left. Hey, You can go all the way. it's some of the best ergonomic chairs. Look, it's handling Naisu's weight. Oh. It's full recline and it's handling Naisu's That's not very Naisu's nice. weight. Someone would He say. weighs like 500 pounds of pure muscle. 500 pounds. Damn. Let's go with that. Just 500 pounds. Yeah, whether you're enjoying a casual game with friends, climbing to Mythic, or doing a professional MLBB esports broadcast, use Secret Lab to elevate your game with tournament-grade ergonomic support, the very same kind that powers the pros on the elite stage. All right, gentlemen. Dude, I love the Secret Lab. Look at this. It's gonna bump me. Oh, boom. And it doesn't hurt because it's all comfy. Hey, let's talk about the Granger skin. The Granger skin? When do we get to talk about this? Hopefully it's the next one. Okay, if it doesn't show up, I'm doing the opening. Yeah, we'll do it ourselves. Okay, We'll all right. open it Let's up. get We'll through do it this fast so we ourselves. can see. Okay. Hey, do you need a new Thunder Ascendant skin, or how about a pack of cards? It's available right now. Unlock the M7 pass, and it's yours immediately. Get it today. It's free. All right, let's do the next one. Witness true prestige with the Granger Prime skin, not just the other one you saw earlier that's free. The beauty of Granger Prime is waiting for you at level 75, bros, all right? So if you're at level 40, buy some support chests or just play the game, nerd. That's it. Game. All right, we didn't get it. Should we? Come Wait, do we? Is there one more, or are we? on. Don't let you do it, bro. There's no... They gave us card. Oh, wait, what if it's for game? Oh my god! What if there's game 3? What if there's a game 3? Bro, what if is this a sign? Did we just win it? I just got a special Han. Or Ying. I got a special Ying. Oh, maybe that means we'll get a game. So how do you explain what these are, guys? We will explain it later. We'll still have that. No they'll matter do what it anyways. Hey, we brute force our way to an ad. Hey, yourself. The new way to celebrate esports highlights. The official MLBB M Series tournament trading cards bring premium design and modern tech together. Officially on sale on the 23rd of January, heading to knockout stages. And if you guys aren't interested, if you're like, oh, where's none of my players there? Are there only 4 cards? For all you EECAers, this is Kid Bomba Special Edition signed. All right? Wait, you see it? There you go. For all you Malaysians, this is Sakai's Special Edition signed. I have to make sure it doesn't show him the other one. And my god, Kyrie Special Edition as well. Look at that. Oh my god. I got Edward. Did you get anything good, Naisu? I got Ed. Are there only 4 cards? Yeah, man? there are. So they're very limited edition. I got this. Grab yours. Apparently this is Bober. Yo, dude. Oh, you got the beaver? I got Bober. Cool. Wow, that's cool. Bobber. Yeah. I got Alec and I got Yooms. That's pretty cool. Yeah, but I don't have any glowy ones. I thought I was gonna get it like a holographic, bro.
That's rare, man. That's why it counts a lot. It's gonna be so funny if we have to do this ad read again if there's a game 3 and because we got way too excited. We put them back in the pack. Oh right. And then we do that. let it rip again. What By did the they way, guys, say? the Kyrie one disappeared. The Kyrie one disappeared. Yeah. What do Where they? it Say, is. what do those people say when they're ripping packs open? Is that it? Ripping packs? Yeah, you're ripping a pack. I'm gonna rip a pack. There's one guy. Great content idea for someone out there. You go and buy these on January 23rd. I will. And then you just rip packs open and hope for the best players that you can get. Do that. We got another game. What do we get? We got clouds. Let's rip maps, and now we get flying clouds. Flying cloud. So we could either have a fast game or a long game, depending on how these two teams decide to play it out. As we enter the drafting phase, game number 1, Yangon Galacticos was on the blue side. Aurora Gaming was on the red. Is there going to be a switch up? And the answer is yes, as this time Aurora Gaming goes to the blue. Lancelot and Grok taken out by Yangon Galacticos earlier on the blue side. It's the same bans. Meanwhile, Aurora Gaming now on the blue still continue to ban out the Baksha, respecting one of their go-to picks. But this time they banned the high loss. This is something that you don't see a lot in the first phase. Yeah, actually. It seems like Aurora wants to set up for a Claude pick of their own. Yeah, they might just be going for that priority. See, boom, first pick. Unless Yangon Galacticos says no. Meanwhile, also, the Hellcurt is open against Yangon Galacticos. Oh yeah, are they gonna keep that open? Okay. Oh man, I don't know. So, Ooh, what's the trade, boy? yeah, what's the trade? Jushin's banned out. Kalea? Kalea, Yeah, Kalea. It's Kaleo first. Would Yangon Galacticos go Claude Hellcurt here, or do they just wait on the Hellcurt? Just kind of see. Okay. Let's see. Do they reveal the Hellcurt this early or red 3? It'd be really fun if they do it early on, because I think that forces more reactions out of Aurora. So Hellcurt red 3 feels like a reactive pick. There's the Claude. Okay. No. Go the Valentina. Yeah. Oh, Sora Still is Tsunami open. Stand. I guess also the Steel Tsunami Sand for now. It denies the Sora, but also it's been a way to deal with Kalea. So there you go. Get your own Tsunami Slam. Still potentially could pick up a Hellcurt if they wanted to. Yeah. Now with this, but if they did, if they went Hellcurt here, I feel like it would be very risky for Yangon Galacticos. But knowing that they've already got, you know, they've got a chance to make it work. And sometimes when they've picked up those Hellcurts or they picked up some of those off-end picks, they've been able to go ahead and kind of just make things work. Now for Aurora, having the Kalea already, probably going to go with the... Do they want to pick up the YSS again? Yeah, there it is. Makes sense. And a Farsa, this is, like I was saying, Rosa's one of Rosa's best picks so far. And Farsa, just in general, Bro, really they strong. let go of the Hellcurt and they pick Yi Sun Shin and Farsa? That's what I'm saying. I think they're willing to play against it, man. Show Blink's face real quick. We're on Lena right now. Yeah, I feel like it would be very, very happy for Blink to just, you know what? Let me just show up with my favorite pick. Blink? Where's Blink? Pick up the Hellcurt. Where's Blink? ISS or Sparsa. Voss? They don't want to pick it up. You think it'll be banned? You think it'll be one of the bans here? I Like, think it just has to be now, right? Yeah, just to cover it. Because YG have built a proper utility-esque draft around what should be a Hellcurt pick. But then Aurora should just ban it out. Yeah, That's what I'm saying. Like, just ban it out. You know, Yeah. pick it out. Ban out the Hellcurt, and then even so, Hans still gonna have to. I don't know if he's gonna actually go for like the Guinevere or something here. Is the Yi Sun Shin a good way to deal with a Hellcurt? Is that why? Because like technically you just mount a chakra and you see you get vision. Get the vision. But it's dark still. Yeah. So maybe at least they'll pop it off preemptively, and then they'll have an idea where the Hellcurt is. So then when the Hellcurt does the Dark Night Falls, you can sort of readjust. It's like, okay, the Hellcurt's going to be coming from this direction before you completely lose all vision, even including the map. Do Aurora keep on banning utility jungles now? Yeah, last time they had the Baksha ban, the Fredrin, and the Guinevere all banned out. I'm not a fan of the Guinevere ban now because you already see the Uranus. I think the threat of the Guinevere in previous game was because they could have gone Guinevere plus an Arlet, right? And they would have had a pretty solid combo. Even what was the most common one? Guinevere Cho? I think the Guinevere Cho was
a common one, but also because you have a Tsunami Slam yourself with the Valentina. There you go. There it is. Makes sense. I was almost hoping, since it was open, you know, we would actually see Blink grab the Hellcurt here, but damn, dude. They just wanted to prioritize the Uranus and the Valentina. Was that a mistake though? Because I think it might have been. Yeah, right? What if Yangon are playing the long game? They know that the Hellcurt looks really good for them. So Aurora bans it out, and now it's a wasted ban. So now I'm trying to run through my head of, okay, what could this pick be that warrants them baiting out the Hellcurt ban? Dude, maybe you're right. Maybe it is YG's pulling a Tony Stark to Peter Parker in Spider-Man Homecoming. What does that mean? Oh yeah, it's like you thought he was actually there. If you're nothing without the suit, you shouldn't have it. If you're nothing without Hellcurt, you shouldn't have it. You shouldn't have it. So now they're showing that they can't do it without the Hellcurt, but there's a Guinevere ban too. That's. Are they setting up a cheese pick? It's so hard to read this right now. Yeah, because I didn't expect even the Guinevere ban here. YG have a very, I mean, both teams have very, I think this game is more normal for Aurora Gaming's draft, but YG still have a very distinct way to draft around their opponents. So I guess we'll just find out. No Gwyn, Fredrin is still available, but there's no real combo. Yeah. You still need damage. So I think Han, I don't think you want to go Fanny again, right? This time you have a Kalei on the other side. I almost think they'll go Fredrin. But then what will you pick in XP? Oh no, sorry. Rome. You need Rome. a damage Rome then. Well, Arlet Rome. Arlon. I was actually floating when you mentioned Rome to get. Okay, Joy. They don't need the damage anymore. They'll just get This a is standard. worse than the Fanny. Oh wait, never mind. Because you have Electrifying Beats fully stacked, you can get out of the Tsunami Slam. Sure. But it's that specific window of making sure that it's stacked up. You have to be very, very good at Yeah. that. So Han, let's see. Does Lunar also have a Phobius? Yes. He could definitely Lunar's a pick very Phobius, good yeah. Phobius actually. And yeah, this is a nice call, man. Against Valentina and a Joy. Valentina and Joy. I just feel like that's probably the go-to for him. Because I think Phobius is a requirement for all EXP laners in the world, actually. Yeah. You have to have a decent Phobius game ready for you. But then what roamer will Blink go for? Are they just going to be stuck with like a Gatot? I think it has to be Gatot Kacha. Esmeralda instead. Oh, Siggy boom. Well, this is kind of more so what we're seeing, right? Especially when YSS is picked up and a Claude is across. Like, those are the two check boxes. So it's like, all right, there's a good chance this is going to be a Freya. Really good, man. Yeah. Like, this might be a sweep, folks. Dude. Solid draft from Aurora right now. By the way, like, so many of the, like, Orthodox gold laners that we expected to come into this tournament as Orthodox gold laners have been stepping up. Yeah. Like, dude, the Freya on Doming, I wouldn't expect that. I would expect it more from Oheb than the. Oh my God! I wish I said it. I was actually thinking it because it's actually really good. Yeah, because there's no Purify. Exactly. Most of them are gonna go Flick. Oh my God. Strong counter set. There's so much dive. Back of my head, I wish I said Tigreal because maybe that's why they picked up a Valentina also so early. I wish you said it too, man. You did say it. We heard you. No, I didn't say we it. We heard you, bro. We heard you. Thank Said you. It. Yeah. Thank you. Loud and clear. I was reacting when I saw it. The Tig is such a good pick here, but it will be slower. Won't be as fast. Pretty useless pre-4. Yeah, pretty useless pre-level 4. He's literally going to have to blink, man. Yeah, the hurdle is that's the main climb here. Bro, Sigibu went vengeance on Freya. Yeah, he needed to up against this this Tigreal. So that's actually a good adjustment on the fly for that Freya to just go for the vengeance now. And plus you also shut down the clock a little bit more. Match point. Suddenly, here comes another surprise for Yangon Galacticos. They go for the Tigreal. Everybody's first roamer, I would like to think so. While Aurora goes for a very standard lineup, but with one of the picks of the tournament in the Freya Gold. Is it gonna be game 3 or will it end here? Yeah. I hope, you know, because we're in the knockouts and it's this play-in stage, I hope we do get to see a game 3 here. But I do have to say that Aurora's draft works really well. The Tigreal, though, yeah, was... Oh my God. Oh. What a dirty play here, TNZ! With a steal at level 1. If game 1 wasn't tilting enough for Han. Oh, TNZ, you monster! They're not letting go, man. Oh my! This, as a jungler myself, surrender, guys. Like that's what I would say to my team. You want to know is Rosa?
You're one of those, huh? I'm one of those, bro. If my purple gets stolen and then an Esme shows up on orange, I'm like, yo, guys, I'm done. Type GG. Yeah, okay, to be fair, this is like one of the tough things about having to take in the Valentina at the center. If the opposing team clears up significantly faster, then there's that avenue. So for them to make the call of TNZ, start orange, and then after that, you're going to go up to purple, see if you can get an invade there. That was a really good call by Aurora Gaming, and then they walk away with it, delaying this joy even more. Yeah, you can see from Sigiboom too, very pretty much same emblems. So it is that weapon mastery, quantum charge here still for them. Dude, they're not letting go at all, man. They want to go ahead and choke out Han. Han has no farm. And we were saying this is going to be the climb for Yangon. The pre-level 4, first 5 to 6 minutes of the game, but I didn't expect it would be because they cannot get a proper farming pattern for their jungler. Yeah, this is one of the things too, is it's going to take a minute for Blink on the Tigreal to really catch up. Now, maybe they show face here around this turtle, but I don't think they should. Feathered Airstrike drop down too. Wait, the lethal ignition! Rosa gets the pick. TNZ gets a turtle. Purify out from Ying. Thank goodness is what White Year is saying, because Pago, if he had 4, that was another kill. First blood in the hands of Rosa. Like I was saying, Rosa loves this pick. Oh, they go in. Valkyrie's descent. Oh, it is so over. Han will fall while being so far down already. I think this is where you type it, right? This is where you type the GG. But it's rough because that was also just a bait. And as I was going to say, Rosa loves this Farsa. Not only that, but then you pull a play like that with the team here, and then you build up this little lead already this early on. Again. Airstrike, Purify out, Stitch. He's Drop got the Stitch. moves, man. Yep. Good side steps, but at this point, they're definitely going to be climbing all the way from below to see if they can make a comeback here. It'll be easy for Aurora Gaming to stretch this lead out to 4,000, then 6,000 into an insurmountable 10,000 plus gold lead if it continues going their way. If Yangon cannot somehow miraculously get trades through objectives, they're not going to be able to come back. Corrosive Scythe now for Sigiboom. Just a couple hundred gold behind, but that's again because he has been rotating. Oh, explosion. Explosion, Tsunami Slam as well. They're able to get one more on the board. Valkyrie's Descent coming down as Blink is able to shove him back, but Han gets caught. TNZ on a killing spree. And even there, it's not worth it. Han for Pagu. That feels bad, man, for Han, because now, even further behind. Dude, he's level 5. Oh, what? They popped Stitch. Bro, Rosa and TNZ are something else in this game. I can't tell like who I like even more in this one. Rosa feels like he's everywhere, reading every rotation for Yangon, while TNZ started things off because of the good call and read to steal away the purple buff early on. And now he gets Genius Wand already, so that's locked in. They're not letting loose, man. Oh my god, right as he comes back up, Feathered Airstrike takes him out. Rosa's on a killing spree, and Han is still 2 levels down as TNZ goes for the turtle. This will put him in a very, very good spot, as he probably will go for the orange buff as well, dude. Free turtle, mounted shocker, Ying trying to run away. TNZ just goes for the clear. Sigiboom in the bottom lane now. Can he 1v3? Flicker implosion from Blink. The Vengeance is on cooldown. All right, they get something though. Like Yangon had to get something, and you know, with right now complete control across the map for Aurora Gaming, they're going to continue to go ahead and stay on this side of the jungle, but they are low after pushing where they could. An Oracle pick up some of the first items now coming into place. They got to have an answer for Rosa, man. Rosa scaling up nicely alongside TNZ here. Yeah, the Genius Wand, and it's the good old classic rapid boost for it for the even faster rotations. That's why he's able to get to the key spots that Yangon Galacticos did not expect a Farsa there to be. The kill onto Sigiboom's Freya does slow things down just a little bit, but that is a consolation prize in what has been Aurora getting the first grand prize every time. Wait, they go all in on Blink. The Mountain Chakra was actually whiffed there. Han in the back line trying to go for some damage. Is able to lock them down as Han goes for the Electrifying Beats, but the song ain't painful, rather the Feathered Airstrike is, man. Those shots are hitting big time. The Airstrike again on Blink. They're getting all in on Ying. Now Implosion on 3, but the Purify out from Lunar. It'll just be Pagu. Wow, I'm surprised that no one went down. I mean, you can see that Aurora Gaming is kind of like brute forcing their way into these fights under the turret, and
Yangon Galacticos able to survive the majority of it, but still they're losing around the map here. Han trying to catch up any way he can. Pop the beats. Oh, okay. Yeah, he's got to get out of there. Turtle's up though, so you're most likely just going to lose all the objectives. You kind of buckle in and wait for that lore to come up. We also did discuss once that Tigreal was picked up, the strengths it has in the team fights, and despite the lead that Aurora has, those strengths are still there. Implosion will still stop the divers of Aurora from dealing damage. It's can Aurora recover and hold on long enough to make sure that it doesn't wipe them out? See if they can. I don't think, again, you're going to be able to do anything in this. Han might try to make an angle. Oh! Ocean, what? They steal it, Han! He's able to go in, shut down for Lina! On a killing spree now, and all of a sudden, Yangon Galacticos are back in the game. The goal lead's gone. Implosion, baby! I'll take it back. I was like, I don't think they're going to be able to do anything against that. Han's like, hold my beats, man. They all stuck together. Did they forget they're up against a Tigreal? What was Aurora doing? Clumped up together like that. That's the easiest setup in Ultimate for Blink. Yeah, look at this replay here. That's the question. What happened here? Han Blink on this offside. Look at Blink. Oh. Big implosion. Ooh, there goes your lead that you built up for the past, what, 7.5 minutes up to this point. I'm just waiting for the Tsunami Slam. Now Han can actually go back in with the rest of the team. That's their only peel tool, right? All right. The YG are going to stay chill. They just got to win. Gold leads back to 0, by the way. Yeah, pretty much even game. This top turret will go down. Stitch grabs that. And now Lina. Blink. Oh, they use that conceal. They're not. I think they wanted to catch Seaboom, but under the safety of this turret alongside with Lunar here. So now with this kind of shift in the game, Yangon Galacticos finds themselves pretty much evening out across the items as well. Almost a Holy Crystal built up for Han. He's nearly caught up in levels on top of it. So Han dealt with so much pressure in the early game. Well, now he finally gets to move around the map. They can go all in on Ying. Purify out of there, though. Is he going to try to look for more? It does look like that's going to be the case here. Ying. Never mind. Just decided to push him back. And with the Tsunami Slam in the hands of the Valentina, an avenue also to initiate without the Tigreal nearby. This is going to be the tough thing for Aurora to decide. How are they going to poke down the frontliners and Ying or Blink? Because you want to be able to poke down the frontliner so that you force out maybe an early implosion, one that you're a little bit more ready to deal with. But you don't have a traditional marksman to do that. All the poking is on the hands of Stitch. Oh, should again from Blink! He finds CNZ! Now the Tsunami Slam not doing much. Stitch in the back line now going to be all in by Sigiboom as he pops into Vengeance as well. That's Stitch taken down, but Han comes in with a song that gets him a mega kill. Ooh, I'm not sure if that was the fight that they wanted at all. Aurora Gaming checked once again by the implosion from Blink, and now the Lord is up. There's no way they can contest this. TNZ's down, and they just have to watch the Lord take. This is how every Tigreal experience goes through when we play solo queue. You struggle early on, you're wondering where the hell is the set, and here comes Blink with 2 to 3 big-time sets to completely turn it to the favor of Yangon Galacticos. And with the last one, well, that was all Blink. Even if Aurora Gaming, you could say, yeah, they were slightly off position. You would not expect that set to come out of nowhere like that. Yeah, Tigreal was useless pre-4. I was gonna say, he's literally like, guys, just wait till 4. We have been saying it. It will be, that is the mountain to climb, the hurdle to climb for Yangon. The first 5 to 6 minutes a game. And then they found the big turnaround at around 6 to 7 with that big implosion. That was it, bro. Yeah. Chastise Pauldron. Chastise Pauldron. He's got the Athena Shield. Trinity now achieved here and locked in for Stitch. The Lord is going to go down here, so no tier 2 turret to the mid just yet. But Yangon Galacticos has fought and crawled their way on the sacred hammer of Blink and his implosions. And also, it's just pairing up really well with the fact that for the majority of the time, Lina does have the Tsunami Slam. He hasn't taken the Feathered Airstrike too often in these fights, so they have a couple of options when they want to start a fight or if they have to peel for Stitch. So now, with this once again, they'll go ahead and continue to knock down some of these tier 2 turrets where they can, but Aurora Gaming will still go ahead and defend those. Yangon
allowing the minion wave to do majority of the work in terms of the macro while applying pressure into the bottom side of the jungle of Aurora. Slow handling of the minion wave in mid as well. Sigiboom will not be... They're delaying Sigiboom being able to last it and get the farm there comfortably. Item check. I want to look at that. Oh, we already saw the chastise on the take. Marksman, neck and neck. Items, neck and neck. A slight advantage for the EXP laner in Ying, but there's a lot of shields that Lunar can work through. It's one of those things because it's relatively even aside from the XP lane where it's coming down to those team fights and how they approach it. I think for the biggest obstacle for Aurora Gaming is surviving that initial initiation of that set, whether that's from Lina, whether that's the implosion from Blink, and being able to avoid that. Now the problem with this lineup too is they seem to just kind of stay close together, clumped up in a way, because TNZ also has to be crucial that he doesn't get caught out by one of those. And, you know, so it almost makes it counterintuitive for them to just kind of be like, okay, we got to protect TNZ, but we also just don't want to be in a situation where we allow Blink that favorable implosion to set up. So that's a whole lot for Aurora Gaming to kind of decide as they get towards this next objective, which is going to be in about 10 seconds on the Lord. Man, YG really made us forget about what happened in the early portions of the game, dude. Yep. Because if you look at it, if you just joined, by the way, Aurora were smashing Yangon at the start of the game because of a steal from TNZ level 1. Oh. He had a 3,000 gold lead at most at one point, maybe even closer to 4,000. But it was one big setup by Blink around Turtle 2 or Turtle 3, if I'm not mistaken, where Aurora just stood together and they eventually felt the hammer of Blink fall down on them. 12 minutes and 50 seconds in this game with the Lord already up. Second one of this game. Yangon still with a threat of their Tigreal will always have advantage in positioning. Ooh, Wind of Nature for Stitch. Yeah. He can go all in now. And that's why you have kind of this stalemate right now for Lord. Neither team really can commit to it because it's not like there's one big advantage from either side. It's more so of just how they're choosing to team fight. Oh, they want pick-off. Yeah. Gonna kill Han. Stay on the purple buff. Are they going for Han? Oh my god, good dodge for the airstrike coming down. No, Han gets away, just barely pops in electrifying beats. No feather airstrike, no mountain shocker, no retreat for both junglers. Oh, that's big. That's actually quite a bit of resources. So I don't know if they still want to delay this Lord take. Good damage from Rosa too on Stitch. Wow. Again, you got to respect what this Farsa from Rosa can do. Purple buff secured. Oh. Yeah. Just checking things out. By the time they actually commit to this, all those resources on both sides will be back up. We'll see if they need to take this tier 1 down. Oh, Divine Glaive picked up too. Ying in trouble? Potentially. He's holding it in. Look at the Lord, though. It's going to be very, very low. Now it's implosion from Blink! Again, bringing TNC back into the fray, into the electrified beats. TNC very low, so able to cut away, able to find the shutdown with the blazing duet from Stitch. Gets enough damage to take him down now with Lina there. He's going to be able to cut away. Sigiboom jumps in over to Stitch, but Nature actually saves him for a long time. But Sigiboom's right there. Stitch falls in the end to Lunar. But YG have taken the Lord and 3 members down. Now it's Lunar against 3. Jumps back in. Falling Star will pick up a double kill. Lina kiting away, now backing off to the tier 2. Man, again, it came down to the team fight. Even Sigiboom holding on to go into that Valkyrie mode to fight that off, but the Lord secured by Yangon Galacticos, and it was TNZ getting caught. Just a great decision from Blink to find the right target and just slow things down, and then it came out to that team fight, but ultimately, even across the board, Lord is dealt with already. There will be a tier 2 turret that falls in the mid, so a very small win on the grand scheme of things for Yangon Galacticos. Yeah, they do steal the purple buff away, so they'll be able to extend the lead even further. TNZ being in that bush, that was a blind read by Blink. I mean, he had a very good idea that he was there. Decided to flicker forward and then even use the implosion outside of the bush, pulling TNZ in, which is why I was wondering why TNZ didn't try to at least move out of that area. If he moved a little bit closer to Lord or the other side of the wall, it would be hard for TNZ to reach, and he could try to time it with a tracer so that he could somehow get the retreat. But in the end, it was Lina who walked away with it. Han was also dealing with a lot of things. Aurora Gaming, they still have not found the solution to the Tigreal in the big team fights. Those are nukes, man. Those hurt. That's a Divine Glaive now too for Rosa, so
you know, amidst it all, Rosa, once again on this farce, has done really well staying alive, not getting caught by, you know, Blink or even Lina when he has the Tsunami Slam. And this has kind of been the case. Like, Aurora has, when Farsa has been given over to Rosa, Rosa usually has, like, pretty solid games, just like this one. So it's still a matter of kind of this push and pull that's happening here. You can see really the gold lead or anything like that doesn't really matter at this point. It's all the execution now at this stage of the game. Stitch pretty much fully locked in. Not sure if he'll end up opting for a winner crown eventually too. I know he had the winner nature, but it is going to be a tier 2 turret getting knocked down. So with Aurora Gaming and the way they fought, they will get a little bit of space to work with on the map. Now, eventually it's all just going to lead to this next Lord once again. And as we get closer to that 18-minute mark, when it is going to be evolved, it's going to be a little bit difficult to deal with on both sides on how they decide to approach it. Yeah. But again, you know, it's more of this kind of push and pull on both sides. The problem still stands for Aurora. They don't have the continuous poking that can be dished out by a traditional marksman onto the frontliners. It's just Yangon. What I appreciate about them in the Lord takes is, okay, maybe they'll start off the Lord, they'll start dealing the damage, and they know that they can't lose their frontliners through poking slowly. So then that benefits them. That allows them to do what Blink has been easily doing for majority of the game. But Tianzi is holding a very interesting position that could be a huge gamble that might actually be more deadly than it is rewarding. And Lina's holding on to the Fettered Airstrike this time. Not the Tsunami Slam like we've seen previously. So Stitch starts with the sword. Look at the positioning too from Rosa. Lina's gonna be sent up top. Oh my god. Are they gonna go for Lina? Lina doesn't know, I don't think. Oh, Mount Shocker used. Oh, too risky, too risky. Yeah, too risky of a play. Yeah. They just can't do wanted that. them. Good reset. Sigi Boom applies the pressure in the mid, but Stitch and Ying are there. It's just gonna be a dance and a long one. What if seeing the fray down in the bottom lane means Yangon Galacticos will go for the rush? Oh, they might. It looks like it. Yeah. Wait, he hasn't showed yet. He hasn't, yeah. They don't know actually, so they get the call to come back up here from Sigi Boom. There's Seal's gonna be used. Stun there. Half health under the Lord. Ying zone in the back line now. Rosa and Tianzi zoned away. Lunar gonna be looking for the falling Star Moon. Stitch dodging away from the knockup, but it gets caught by it. It's gonna be Blazing Doing coming down as Han wins out the red tree, but it's gonna be the zoning again from Blink, doing the same thing over and over to Tianzi. Stitch finds a rose gold, is able to escape. Sigi Boom now jumps in over on Liam, but is still able to keep himself alive for so long. In the end, it's a shutdown as Han gets caught with falling Star Moon, and Tianzi picks up the kill, but Sigi Boom will fall as well. But it's done from Rosa. Blink loses the immortality. Ying walking up again. Stitch trying to go for some damage over on Lunar, but Tianzi and Rosa has got really good backup. Falling Star Moon landing on Ying. The burst down on Ying from Rosa with a feathered airstrike. Again, a great team fight for the objective. Although it does go over to Yangon Galacticos, Aurora Gaming will find a couple kills. And with Stitch still alive and a Blazing Duet available, you can see him swap into the winner crown. Their job is to just defend. And I'm not sure if Aurora Gaming is going to get much more other than that tier 2 turret in the mid as it does fall. He pays up Blazing Duet in the winner crown. Rosa clean. Doesn't even use the Purify, right? Yeah, didn't have it. Yeah. That was just wings by wings. Still deathless, this Rosa. And this Farsa could be on the way to an MVP performance with everything that Rosa has had to deal with on his own. In the last big fight also, Sigi Boom deserves flowers, holding back the damage dealers of Yangon Galacticos for as long as he did, walking away with a kill onto Lina to boot. Yep. They needed that from the Turkish Sugar Man, and he delivered. Oh, They're really gonna all in on Uranus. Do they just okay? That doesn't happen. Is there going to be a counter punch here though? Blink does have Flicker available, but I don't think he can just get to the targets. It was good kind of dispersed too. Notice how Aurora Gaming being a little more dispersed when they want to go ahead and avoid Blink from setting them up. So a bit of an item swap once again as Stitch picks up the Wind of Nature. Oh, these feathered airstrikes, man. Ouch. Absolute bombs being delivered by Rosa right now. So Yangon Galacticos will handle this slowly. They know they can't get within range of the feathered airstrike. It will bring Lina and Stitch down low, so they can really just depend on the big team fight and the objectives. What Blink has been doing over and over again. But then now the question is, can they? Because Sigi Boom is at that point where he can single-handedly stop 4 members of Yangon by himself while dealing damage, while threatening a kill trade. Yep.
So will Blink try to set, or will he need to protect? We're going to see it unfold once again. This Evolved Lord powered up this time, just like the previous fight. It's all about the positioning and the space that both the teams and even the roamers have available to them. That far lane wave going to have to be handled. It looks like Lunar did just that. So now Aurora, are the approaches? You can see Han and Alina up here. No buff for Han, as it was stolen just a bit ago. Mountain Shocker used to give the information. Lunar. Falling Star Moon lands on stage. He's still doing a lot of damage over on Lunar. Pops into BMI. Now Pagu gets a Purify. Tsunami Slam into the Purify. Ying with the Consecration still holding this position onto the bush in the mid lane, but the wave is pushing in, and the slow push up top has been built up by Aurora Gaming. So YG are in a bad spot. And this was all what they decided to do. Rosa making his way up there too to cut that wave potentially, or maybe. I think he's expecting someone to rotate there, but no one's rotating. Oh, what a flank from Rosa. No one sees him. No one sees him. No one sees Rosa. By the airstrike coming down, landing over on stage. Now it's gonna be the full lockdown as he doesn't have the Purify, and look at that. Blazing away, cancelled out. Factory's descent by Siggy Boom, and he finds him. TNZ still able to find immortality in time. Now kites away. That's a Tsunami Slam to lock Han away. Win a crown of the immortality, but he's gonna have it pop, and he will for sure die. TNZ takes him out as Blink tries to run away. Siggy Boom is cutting him down, and he doesn't. Lina falls to Pagu. Ying will fall as well. Aurora Gaming had wiped the Yangon Galacticos out. And they'll wipe them out and march down the mid lane for a victory here. They bought the winner crowns. You know what's coming. It's a wipeout. There is nothing they can do to fight back. Aurora Gaming. Ice cold finisher as they sweep Yangon Galacticos. It tested them and it looked hairy at times, but count on the Thorn Queen to remind you who you're up against. Rosa leads Aurora to a sweep. Man, we said it throughout the entirety of the game, and we saw it in the draft too. Farsight in the hands of Rosa is just phenomenal to see, man. And you know, that last decision there, I thought Rosa was going up to swing up and potentially, you know, cut that wave a little bit more, push that top side, but then I think the call came through that, hey, no one's over here, I'm gonna swing around, and they were able to go ahead and make it happen. And even so, Lina had the Tsunami Slam, I believe, and then they got caught down in the artillery of the Feathered Airstrike and one of those even clipping Stitch to the point where he had to pop the winner crown early on, tried to switch things out, but then it just got taken care of. And so that decision, and that's why all that time it was like, all right, it's all down to positioning for these Lord fights. It's been so close. Think about every single team fight we saw leading around the objectives, and especially the Lords, was a back and forth. It was almost a 50-50 who had the upper hand, and that one, that time, it came out with Aurora Turkia having that win. This is what we were saying about Aurora, man. They are a team that always has 3 carries. Siggy Boom, TNZ, Rosa. Because Rosa doing what he did in this entire series, especially in this game number 2, was a Farsa. That was a Farsa that felt like an assassin. That looked more like a Gushin cosplay to me. That was, bro. Imagine an assassin with range like that, dude. He was dropping bombs. And again, what a bait on the Purify by Pagu in the end. It was that stopped Stitch from being a threat, right? You bait out the Purify, so the next time we go all in, it just takes a knock-up from Siggy Boom to cancel out the Blazing Duet there. Yeah. And that's why a lot of times we always talk about on the desk here, when you're up against so much knock-up, when you're up against so much EC, maybe it is better to go for Win a Crown, because look at this, Stitch Blazing Duet, instant cancel by Siggy Boom with a knock-up. Yeah, there was just, again, these team fights were fun to watch too, just because it was like so many utilizations of like item swaps, and then of course the conceals even for the roams, and just a way for it to make the team fight in your favor had to come down to not just one person. It had to be like multiple members and really a team effort. And I think that's what was highlighted here. This really could have been us going into a game 3. It was just down to, you know, who could execute those team fight wins more. And honestly, from the last ones, it was just really a back and forth, but that last team fight, crucial decision making. Well, Turkia is happy, and they've got 2 of their homegrown children on the stage with Eterna.
Back-to-back victories for both Auroras, ladies and gentlemen, as we welcome them up on stage for this winner's interview. Welcome. How are you guys feeling right now? What's going through your head? We are so good right now. Oh, you're so good, like you're feeling good. Feeling good. What about you, Rosa? You feeling good? Same, yeah. Same. I'm pretty sure the adrenaline is still kicking in. We do have Lunar here to translate as well for these questions. We're gonna start off with Tianzi. So we're curious, do both Auroras help each other out? İki Aurora da birbirine yardım ediyor mu diyor. Yani biz. Evet, scrimler yani birlikte çok fazla scrim attığımız için bize yardım ediyorlar. We scrimmed a lot against them, so we're technically helping each other. Okay, so they scrim with each other. Is there insight that perhaps Aurora Philippines share to Aurora Turkey? Yani bizde paylaştıkları bir şey var mı? Hayır, yok, sadece scrim atıyoruz ve onlardan öğrenebildiğimiz kadar. No, we're not sharing anything. We're just scrimming at each other and trying to learn things from them, and they're learning from us. Ah, I see. So you're scrim partners, but that's it. So no trade secrets that are happening between the Auroras. Another question at Tianzi, we were wondering, considering that of course Aurora Turkey has their own unique hero pool, but YG has a lot of comfort picks as well. Was YG a difficult team to prepare against because of this hero pool? Hero pool'umuz çok geniş ama onların da yani böyle çok konfor pikleri vardı. Onlara karşı hazırlanması zor mu? Evet zor, onlar cidden gerçekten iyi oynuyor ama biz daha iyi oynuyoruz. Pikleri ne diyor? Piklerine hazırlanmak zor muydu diyor. Evet zor. He said, yeah, preparing against them was hard because they're playing very good, but today we played better than them, he said. They played better today. Difficult to prepare against, but they played better. We like to hear that, the confidence coming through as well. We're now going to shift off to Rosa. Hi, Rosa. It's so great to see you once again. Rosa, we're very curious because earlier today, we were able to catch up with the Turkish broadcast. And they mentioned that your lineup right now, Aurora Turkey, is the strongest lineup that they've ever assembled. Do you agree? Evet. Şu ana Türkiye yayınıyla buluştuk galiba öyle bir şey olmuş. Bizim en iyi şu an kadromuz. Evet. Şu anki kadro dünyanın yani Evet, bence şu anki Türkiye'de kurulmuş kadro en iyi kadromuz. Yani kesinlikle. Böyle devam edeceğini düşünüyorum şu anda. Yes, he agrees that this is the best roster right now, and Tianzi also adds that it will never be the same as this roster. This is the best, he says. This is the best and it will not be better than this. Yeah. Is that what he said? Yeah, he said, yeah. Okay, amazing. On that note, do you think that you guys can achieve more this time here in the M Series? M Series'te daha fazlasını yapabilir miyiz? Yeah, of course, he said. Okay, so what are we looking at here? Top 2, top 3, top 4? Always being a champion. Okay, number 1. That's their aim for both Rosa as well as TNZ. Before we let you rest, we do want to know if you have a message that you want to relay over to your fans. Bizi desteklemeye devam edin. Elimizden en iyisini yapacağız. Keep supporting us. We will try to do our best. Keep supporting us and we'll try to do our best. Rosa, do you have something to add? Bir şey eklemek ister misin? Ya o kadar yani bizi gerçekten desteklediklerini görebiliyoruz yani ve bu bizi gerçekten mutlu ediyor. Yeah, he has nothing to add. He just says that we can see that they're supporting us. He's just very grateful for them. Amazing. Because a lot of Indonesians are also supporting you, Rosa. I'm seeing the chatter. I'm seeing the support coming through for Rosa. But once again, congratulations, Aurora Gaming, because we're now going to break that game down, that 2-0. How did that happen? Rosa happened. I mean, don't get me wrong, this was a total team effort in this entire series. But Rosa was special in this series, in this game number 2 specifically, that feathered airstrike used over and over again. I think there's a sound like? no, but there's a bit more of a splash for the feather. Oh, it's more devastating than that, man. It's called a feathered airstrike, not a feathered blop. Feathered. So it's Feathered. feathered. Not a blop. No, but imagine that hurts. Like you don't know or hear it coming, and then boom, just dead. Yeah, it's crazy because like Farsa is blind. Yeah.
but that was an accurate shot. As we've seen, how blind Farsa is. Again, the lore is it's the bird. It's very the bird who's calling out. It's like, hey, Farsa, It's hit her it here. husband, right? Yeah, isn't it her husband? Lore-wise. Her husband's the bird? Yeah, I think Yeah. Alice turned her husband to a bird. Into a bird. Oh, dip! I did not know that. That's cool. Yeah. There's a reason why, you know? Look it up. It takes, you know, the question that we see on TikTok a lot, like, what if I turn to a bird? Would you still love me? Questions. Yeah. So, Yeah. Naisu, can you help answer that question? About the bird? Yeah. If I were to turn into a bird? Yeah. I don't know if anyone would still love me if I was a bird, man. I think I have to be a human. Well, no, I guess you could love a bird. People love their animals, right? Facts. I guess I'd be an animal. Would you call me? What? Would you call me over if I was a bird and like to sit on your shoulder? Yes, sir. I'd ask you to send me messages, like send my messages like a raven. Oh yeah, like the old days. Yeah, you would be my favorite character from Sesame Street. Big Bird. Thank you. You know, I'm waiting for you to start analyzing. Dude, from- like this game was. I mean, we've basically. Yeah, that's true. We said it through the whole time. Like this Yeah. is. It was such a close game. Rosa obviously popped off like crazy here. This is a lot of the team fights that we saw throughout the Lords, like we were mentioning, were so clutch and they were so close. Yeah. It just came down to positioning factor. Both compositions were good. They solved their purposes, I feel like, throughout the beginning to the game. Because if you look at the series as a whole, there was, you know, just quite difference in terms of the draft and the game plan here. But nonetheless, I feel like what I said about Rora specifically was their experience on the world stage is apparent here. You heard it during the interview where they're like, this is the best lineup we've had. And I think that's collectively, just even from all their fans around in Turkey, like we heard from our interview earlier on, they all really believe in it. And I know people have sparked discussions everywhere about, you know, the Switch, especially when Pagu was first introduced to a lot of the international audience, not just here, but even in the previous international tournaments. And yeah, I think it really has found his, he's found his footing into this lineup that makes it work. And, you know, they get a sweep off of a, who some people would say was the dark horse of M7 so far. And Yangon Galacticos is a great team, and they still have a chance down in the lower bracket. Well-deserved player of the match. Honors here for Rosa. It is one of the longest tenured members of this squad that really helped put Turkey on the map and everything he did here. It's cool that this time we see Aurora Gaming Turkey go out a bit of that mold of how we understand Aurora teams. They're the ones who are a little bit more crazy with their approaches, a little bit more unique and out of the box. It's very unlike Aurora Gaming, I would say, this series, right? Because again, we expected coming into the series that Aurora will be the slow one, the systematic one, the ones that will want to build upon small advantages. But it was the complete opposite, actually. It was Yangon Galacticos trying desperately to get back into the game as they continue to get big bombs on Yangon. I was hoping we'd have some more big blink plays, man. I wanted Tigreal to win. I wanted that to happen. We didn't get to see a lot of that, but we will get some big matches coming up next. Selangor Red Giants versus Team Spirit and Alter Ego versus Onyx ID. Still up on the docket. It's going to be LaFell, Gideon, and Brigadier taking care of you, but it's been myself, Renmar, Mirko, and Naisu here. Thank you so much, and we will see you in Senayan in the tennis indoor stadium for the remainder of M7. Done. See you guys. Realme 15 Pro, M7 official gaming foam.
beyond greatness and reignite your star. Come then, embrace the struggle. Great. Jakarta, Indonesia, the battle will start here in M7 World Championship. Let the world see us.
Welcome everyone, we're live here in Indonesia, XO Hall. And we're going to be having 2 more best of 3s, and they are going to be absolutely amazing. And now, since you guys are here in the M7 World Championship, we must ask the question that everyone keeps asking. What is your price, right? Welcome to the prizes right here. My name is Afel. Alongside with me are my brother and sisters. We got Gideon as well as Brigida. Now, sister, I'm sorry for trying to auction you off away the other day. I only had $20. I'm guessing that's not enough, but what do you think? I have no words. I'm surprised. I'm even more surprised my fellow countrymen were actually willing to do that in exchange for a couple stuff. They were asking a very high price at the very least. Even then, they were still willing. That means they were willing. That's something you got to take up with Yomi later, because we're going to be looking out for him. But honestly, I love the guy. I love those guys and women. Shout out to Odin. With the way that MS7 has been progressing, I thought I'm the best host. The real question here is whether or not we're going to see another one of these teams move on to the next round. Because let me tell you, at least from what we've been seeing from shift number 1, the past 2 games have it feels weird. It's a very Aurora day. Oh, yeah. It's a very Aurora day, right? So shout outs to both Auroras. But now, Savage versus Savage. Who rules the goal lane? Is it going to be Innocent or Hiko? Like, both of them are amazing, but kind of different in the sense that Innocent has been playing quite a lot of fighters, and then Hiko is playing quite a lot of, marksmen, especially when the Clot is banned out. He looks pretty happy to use that Granger. Do you like the Granger? Yeah, I do. And it's not like he's just limited to those heroes. I think he did bring out the CC as well in one of their previous matches. But I guess what I like about Hiko is that even though you can expect him to get a bit pressured because of how he was also able to perform in previous M series, and like we were looking for the Hiko Mania, and we didn't see that in the beginning, once he just decided to focus on winning and not necessarily making highlights, as mentioned in interviews, you still see him get to do it either way. Focus on winning. Very interesting. What do you think about Innocent's performance so far? I think Innocent's performance has been outstanding, right? You know, again, he's been ultra consistent. He's been making big plays for the teams. It really feels like he's coming into himself, being the quote-unquote, since Kelra ain't here, somebody else has got to replace him. And of course, it's got to be a Filipino. Unironically, it's coming from a Malaysian region, but I think that's what makes it just the more exciting, right? Because on the opposite end, if we're really talking about the history of these 2 teams, SRG alongside with TS have met each other before, and so far, TS has not taken a game off of them. Yeah, right now we're looking at the Savage versus Savage here. Innocent with Hiko. Hiko got the Savage with the Granger, and Innocent got a Savage with the Sora, which is very Malaysian style, where in ranked games, if you get a Savage, you gotta surrender, right? It's just the Malaysian thing. So even though he lost, did he really? We gotta look at the stats here. But mind you, the stats are not put in an equal situation for a lot of things. Number one, fighters against marksmen, as well as the amount of games being played, right? Team Spirit basically played all segments of the Swiss stage, and SRG hasn't been defeated, so it's been pretty smooth sailing for them. But even despite that, right, even when, let's say, Hiko does tend to stick with the marksman and all that, and Innocent has been exploring a bit more of the current meta in terms of the gold lane, the stats are definitely favoring half man, half beast. Yes, they really are. And I mean, what we've already mentioned, yes, there have been less games being played, so certain things are going to be inflated. Like that KDA, it's already pushed up to 11.6, which is an outstanding KDA at an international level where everybody is somewhat either you are subpar or relatively equal. We gotta see for this matchup against Team Spirit, what kind of SRG are we gonna look at here? Because so far they've been playing around Sakai's as well as Stormy quite a lot, and we know that Innocent has been waiting for a marksman meta. I wonder against Hiko whether Coach R could be like, you know what, let's fight fire with fire. Let's play marksmen and then see how we do. Yeah, I think honestly when it comes to SRG versus Team Spirit, I'm thinking about the way they handled Team Liquid and how similar we could expect that to be in their match against Team Spirit. Because the way they were able to just focus so much on the EXP lane worked wonders for them. And based on Team Spirit's previous games, when people were rejoicing over Kid Bomba not being on the likes of the Uranus and stuff like that, and him being on more playmaking heroes such as the Sora, we saw a highlight from him yesterday too, then that too changed so much of how Team Spirit were able to execute. So I wouldn't be surprised if SRG might want to replicate a similar approach when they go up against Team Spirit. No,
I'm not sure if they want to replicate it, but I do think there are some pointers if they do want to specifically attack the mid lane alongside with the gold lane, right? Because I think that was the very big thing. Sora being first time shown in that gold lane in that particular manner really goes to show how much they respected TL at that time. For Team Spirit, I think the big game changers of this, it has to be leaning more towards Sunset Lover and Kid Bomba. When you see these two able to execute at a high level, the games feel really, really easy for not only their jungler one-shot, but also for Hiko to kind of get into those positions and have the space to play in the first place. I would say for Team Spirit, kind of their win condition is to kind of play their style. And their style is basically where you want to win your lanes, and it's a burst-heavy comp, either a Granger or a Farsa, because they tend to do really, really well when they have that kind of composition. So I do want to see whether SRG will allow that to happen, especially when it comes to winning lanes, because Innocent, Stormy, as well as Cram, all are amazing laners. Even opting to pick up a Zetian going up against the Kimi just to make sure that you're winning out that lane. So I really feel like when it comes to the draft here, I really am interested to see how Team Spirit is going to approach it. Yeah. I would like to see a lot of winning lanes for either side, because that should be the overall contention more than anything else. Yeah, maybe a bit more focus on that, because in terms of the other roles, like even the jungle, I think Team Spirit have already accepted the fact that maybe people are paying attention to one-shot's hero pool. So we do see him forced out to bring or to use certain heroes we don't necessarily expect him to. But for the sides, I wonder how the priorities will come into play. Like how or which would they rather have first, and which would they rather play comfortably and sacrifice in order for them to get the game. Here's the thing. I feel like if SRG early picks the Yisun Shin, we might see a Nolan, because so far that's been the best answer to go up against the Yisun Shin, which is basically to take the farm away. And then after that, just kind of neutralize the entire draft, because so far Yisun Shin has been doing well when everything is on him. So if you just shut him down, the entire comp just kind of feels. Maybe there's a little bit more to that meets the eye, right? Because at the end of it, the beauty of the Nolan is the fact that he can intercept you in the middle of your rotation. See how many cameras are on Brigitte, by the way. There's too many. There's like 1, 2, 3, 4, like... I'm pretty sure they didn't have this many cameras for shift number 1. Yeah, Disrespectful to our boys from shift number 1, but it's okay. It's okay. Just it feels good to know that we're more popular. It's a collaborative effort. When you say we, hold your horse. No, I'm confident when I say we. No, because you get to see him. Yeah. In the background of my photos. I'm not sure about you though. But You guys heard it first. Brigitte 2026. Hey, at least you can see him in the background. I swear. That's how you spot narcissism. But yeah, back to our point. Yeah, because I really feel like successfully starting out Yisun Shin is go in his jungle and take away his farm, Yeah, that's one simple way of doing that. But you need a couple of other ways of doing so, right? If you have all 3 winning lanes, it becomes super easy to actually destroy your opponent's jungler and ruin their economy. But if you even have one winning lane, especially when we're talking about the mid trio, is where we're really going to see the bout actually get extremely heated. I mean, don't get me wrong, Sunset Lover, he's a great player, but after what happened last year, one mistake costed them everything. And that's why TS is extra angry, extra vicious today to bring all the metal to SRG. Now that you say that, maybe SRG wants to opt for a Hayabusa instead, because against very strong mid laners, they're like, you know what, let's use the Haya. And let Innocent carry and just let Adi or Skies just keep on killing the mid. What do you think, Brigitte? Possibly too. Although Or you're not thinking. I get either way. Huh? What do you mean I'm not thinking? She's thinking about too many things. Yeah. No, but the other thing I was thinking about though was possibly how likely is it that we get to see another explosive game from Crab on the likes of the CC? Because I think that will also like contribute to how much space they're gonna create or how much they're gonna limit. The previous game against TL was a bit too surprising for me in terms of Cram's performance. Like I did not expect him to perform that way up against Sanford. Actually, remind me again, I think the last game, especially that Uranus, that was one of the best Uranus games I've ever seen. And yeah, Cram, a bit OCD, a bit angry, a lot of resentment in his heart. He's really trying his best. Like, even for us, me and Gideon, we have a sneak peek trailer of an interview with him where he's sharing just a little bit of his life before becoming a pro player, and that's something that we definitely want to check out. Looks like he had it pretty rough
before he got onto the world stage. Yeah, but you see how confident he is right now. Like even in the With the good haircut, yeah. You ask him how, on a scale of 1 to 10, confident is he heading into the knockouts or about SRG and their form in general this M7, and he gives you 11. If anyone asks me, I'm like, best I can give is a 2. I think that at the end of the day, as long as you got a roof over your head, a hot meal to eat by it, it does wonders. And I think Cram is a phenomenal example of what that can do, considering the heights that he has gotten to. But it's the laning phase which I'm genuinely concerned for. Didn't you say, like, have a roof over your head? Yeah. For me and you, our roof is someone else's floor. You're not wrong. Very correct. Very correct. You got to put everything into perspective here. Into perspective. Of all the lanes, I'm really just thinking about mid, honestly, because I feel like Kid Bomba against Cram, that might be a little bit more equal, or just super hard on one side or the other. But right now, let's introduce the teams onto the stage. Perhaps it's truly their destiny to face only the best among the rest. But with Hiko-Mania now fired up, the Fearless Dragons march into this rematch, looking less for revenge and more for domination. With Kid Bomba one-shot, Sunset, the best in the ECA, Team Spirit! Team Spirit again keeps on going up against the best, but they keep on showing up, especially Hiko after that Maniac. I want to see how they do today. And coming in hot after the Innocent Beast's own Savage, the Awakened Giants enter this rematch with expectations high and confidence even higher. In the EXP Cram, Jungle Sekais, Mid Stormy, Romeums, and Gold Innocent, they are the champions of Malaysia, Selangor Red Giants! SRG so far has been phenomenal. Every single aspect of their team. Individual strength as well as having an amazing draft. Going up against Team Spirit here, so far their records have been amazing. But can they keep it up? Right now we are introducing the coaches coming in from both teams. From Team Spirit, it's only Coach Coldstar. From Selangor Giants, it's Coach Arcadia and Ozoraveki. Shoutouts to winner, their backhand analysts in the rooms, and also to our marshals, Gary, to ensure competitive integrity throughout this game. Gary has been doing such a good job considering the amount of tech pauses, and he has been on it real quick. But for this upcoming game, we're hoping for none of that. Smooth sailing. We're hoping for Gary to do bad? No, we're hoping that no tech pauses, so he doesn't have to do more work. This man has been working day in, day out, even when we are checked out. But let's talk about SRG to kick things off, because they have been doing phenomenally. In the total kills, 36. I'm surprised that he got this high, to be perfectly honest. But Innocent has been doing so well during the Swiss stage. Even Cram, second in GPM for EXP laners. Yeah, there's also a really weird stat for mid, but being #1 in turret damage per minute and destroyed as Stormy. I think this is something you don't get to see normally. So when we say they're objective base, it's kind of like, no duh. Even the mid deals a lot of damage to turrets. But yeah, looking at Kid Bomba, One Shot, Sunset Lover, Sao, as well as Hiko. Honestly, the one I'm really looking at is honestly Sunset Lover as well as Hiko being the damage dealers, and probably something that SRG might want to target, because again, Kid Bomba is amazing, but I kind of feel like something about EXP laners, when you know you're going up against someone strong, you almost want to tell your team is like, don't come to me. Let me 1v1. Let me show him who's boss. I think Crime is definitely... Let me speak a language that he doesn't understand, either German or Tagalog. Yeah, no, that's more towards Team Spirit for sure. But coming in from Team Spirit's very own Facebook, let us see this meme. I saw this the other day, and I was like, man, this is such a mid meme. But if you look real closely How to beat SRG, yeah. Exactly. That's killer. That's killer. How to beat SRG, and it just had to be Kid Bomba. Of course. Of course. Sitting on that chair. I don't think anybody else was willing to do it. And Mama was like, nah. I think if you ask very nicely, Sao would consider. Oh, yeah. He's a sweetheart. He's a sweetheart. Yeah. Shout out to Sunset Lover, man. He wrestles people. I even saw someone say, leave him in Team Spirit for 3 years.
and then see what happens. 3 years. Who said that? Oh, you guys don't know about the Dagestan meme? Mm-mm. Oh yeah, it's like a fighting thing where it's like. Oh! Yes! Oh! Yes! I'm so sorry. I should have been the first person to get that. Oh my god. We even said this before we got on Nest. Jokes fly all the way above the head. I missed the Flew memo. over mine. It's okay, you're not that tall, but I will give a moment after the show Okay. to show you some clips on TikTok, and then you'll get it. Okay, I'm excited to see that. By the way, congrats on being taller than Bude Clara. While she was wearing her booster shoes. We got 2 Budes here, one Clara and one Eterna. Is she considered Bude at this Yes, point? yes, Oh. next to Hijime. Yeah, Ah. Hijime call her Bude, so shout outs to Bude Eterna as well. All right, big shout We out. could call her Bude Brigida. She just don't. needs a nephew, and then it's all good. Ooh, that one's tough. That one doesn't roll off the tongue as nicely, to be perfectly honest. Yeah, it doesn't. Yeah. Well, we'll come up with something better throughout the show, but for now, let's jump right into it. Dangerous Grass going to be the map for this upcoming bout. And honestly, this could go in any way. Zhu Xin, alongside with the Eve, first bans, targeting mid laners. Yeah, and if they take, or like Sunset Lover, there's a high chance that we might get to see the Farsa again, because that's been the hero he's mostly used throughout. But if not that, then also the Valentina option is out there, because SRG, as we may all know too, the possibility of the Sora is something you might need to heavily counter out later on. Yeah, the thing is, I feel like if he picks up the Farsa very, very quickly, with Stormy as well as Cram as well as Sakai's hero pool, I kind of feel like it's going to be quite difficult for him. Yums with the Hilda can interrupt that, even the Zetian. Once you use the Fed S strike, Fury of the Phoenix can cancel that out. The Hayas, the Yi and Shins, well, Cho gets banned, but yeah, I feel like Team Spirit might want it, but really has to be careful. Which, by the way, right now, Yuzong is open. Yeah. No, so many things are actually wide out in the open. Like, it feels like Team Spirit is being the responsible one. Okay, we're going to be the ones who gets rid of the Jushin. We're going to be the ones getting rid of the plot. Now, we also have to be diligent enough to get rid of the Kalia. They are potentially setting up for an assassin. Yishin Shin going to be the first pick here. So really just want to play around Sakai's here, Brigida. Yeah, the other options too, which I think have dealt a lot of pressure earlier in previous years, is still open. The Brock, the Yuzongs, they're all still there, but yeah, does TS still want to stick with comfort and prioritize the Farsa here alongside one of those heroes we mentioned? I feel like you gotta consider taking out Hilda, because you know SRG wants that. Especially here in Dangerous Grass. Yeah. True. I feel like Yuzong, Hilda are really high, or they go for the Granger instead. Ooh, interesting combination to actually lean into for the side of Team Spirit, right? Naturally, Granger is going to be, attack-based. He's spell-based, but it really leans into attack damage, so getting rid of people's armor or reducing it is so good for him to start that snowball and kickstart the initial engine that he needs when you get a Sky Piercer. Yeah. I feel like Team Spirit has to be careful of a potential CC later on. For now, SRG, I kind of feel like they gotta secure that Yuzong and then +1. The +1, it could be anything. It could be mid or roam. Yeah, they could also deny away, because the range together of the Farsa and the Granger combined could be a problem for SRG. Even though they go for a really good dive comp here. Oh, but they early picked the Sora. I'm fine with it. There's a Valentina still for Sunset Lover. Yeah, but they fought against this before. They see where the Valentina is going, and then they just shift around the Sora. Could be gold, it could be EXP. Yeah, no, this is a really good position to actually hold on to your flex pick within the first phase, right? Especially if you are on the blue side. For TS, ideally they wanted to get the Sora, or at least that pick for a flex down by Red 3, but now getting a Valentina now could compromise the entire map. It means that they have to focus a lot of their bans into taking away supports, supports who can shove out the lane quick. Because like Gaton, for an example. Yeah. So they do pick up a Valentina here. SRG, they have 2 options. Either ban out certain EXPs to force this Valentina to go EXP and then put their Sora in gold, or just ban out all the other mid laners and kind of force to put Valentina in mid. So SRG is in a very commanding position when it comes to the upcoming bans. Yeah, Team Spirit on the other hand though, the options they can potentially look at are Yum's heroes. I think they'd be okay with the Grok since they do have the Valentina. The Cho is not available anymore. They took away the Hilda as well. What other heroes of Yum's could we consider here?
Yeah. Get rid of the CC. As I thought they got to make sure that Hiko has a good time here. And again, this is just confusing because you really don't know where this Sora is going, which is amazing as SRG has been showing they're very comfortable playing double fighters, and both side laners can basically use each other's heroes. Yeah, I think the best part right now is the fact that both Cho alongside with the Kalia has been taken out of the pool, which means that Hiko most likely will have Flicker in the process, which is great in a matchup when you're fighting against Sora, because the biggest scare when you're playing into the Sora players is when he hits level 4, because you can instantly die even if he does have like 25% of his HP, as long as he hits all of his abilities. But if he can flicker out of his ult, then you've got a better chance of survival. Yeah, I think the other options there for Yubes 2 includes the Hylos, or wait, there's another one. Gatot. The Hylos or the Gatot, yeah. Or they're gonna pick up something that we haven't even really considered. I mean, they can just go back to Khalid, worst comes to worst, right? But then that's just another ult you might be handing over to Valentina. Yeah, but either ways, right now for Team Spirit, they're banning out the Lapu. Ooh, that's good. That's actually very good. Yeah, you got to take away the divers, but again, the Yuzong is still available, and maybe they're okay with that because probably this Valentina is going over to Kid Bomba, and Kid Bomba wouldn't mind getting a Black Dragon form. I think that SRG now... Or they can pick it up themselves. No, because they see the Lapu ban. If they just ban out the Yuzong, you're in a much safer position. Yeah. That means you can set up for Uranus, Esme, while you have the Farsa. Yep. What is the gas ban gonna be, though? I personally feel like they gotta get rid of Yuzong, but considering they had a pre-plan getting rid of Leomord, I'm guessing they could even get rid of another assassin. Haya. So it's really a give and take here. Haya, Lancelot. Yeah. Who are they more scared Joy. of? Oh. Joy is actually pretty good here. Oh, they don't ban assassins. Oh. Yeah. I'm not really a Gwyn fan at the moment. Speaking of, you guys over here, 4,800, 4,009 at this point, saying Team Spirit is gonna win, and SRG only 4,000. So shout out to you guys in chat. Make sure you guys keep on letting us know who's gonna win this one. So now 30 seconds in, Team Spirit, they're going to be picking Joy. And again, this is an amazing draft for the Joy. Maybe the Sora could be awkward, but other than that, it's pretty good draft for Joy. Yeah, this is where we find out where the Sora is going to go. I think Sora has to go into the gold lane at this point, right? And I think that TS is scared that SRG is going to go something along the lines of Phoveus now that they've seen like everybody on their side except for the Hilda can actually dash to proc him. Minotaur is a little too dangerous, and overall, from the way that I'm seeing it, I think it's kind of up to SRG what's the worst poison. Yeah, Yuzong is still available if they want to go for something like that. If you're, I think they can go for something very divey. No one can escape my iron fist. There's an Alice, but Esmeralda. 0% win rate right now for the Badang. 0%. It has not been doing good, but it's also been picked very, very few times. Yeah, I mean the other options too. I think even the Hylos has a very low, if not 0% win rate. so the options left for Yumes were quite limited too. Yeah. Team Spirit and their EXP lane. Or Rope. Who knows? I don't know. If TS decide to get I just don't want to see a Uranus, please. I would immediately think of the Uranus though if they just want a match. But Kid Bomba being Kid Bomba, we definitely would prefer to see him on. Be yourself, Kid Bomba. Pick up a Yuzong. I think that's kind of the... yeah, I don't know. It doesn't feel like there's a good EXP Be there. yourself. Yeah, be yourself. Don't be Uranus. Exactly. So going for the Get glue it? also Yourself, makes sense. Uranus. Get it? That sounds like a hole that I don't want to go into. You know what, Brigitte? We're going to go shopping and I'm going to buy you new shoes. Every single one of them is going to get you at least 10 inches taller. He said any shoes. He said any shoes. I'm going to throw that semantic out there as we start looking at it. You can start hitting up the menus to see the most expensive ones. You've dug yourself in that hole, sir. But let's get into it. SRG facing off against TS, and the index is telling us it's only a negative 0.6 for TS. Not gonna lie, I never understood the numbers. People even contact me on IG, bro, as that's like, I have no clue. But either ways, ladies and gentlemen, we're jumping into the game. SRG going up against Team Spirit. This is the knockout stage where SRG has been looking very promising so far. Can Team Spirit finally get a win against the Selangor Red Giants? Yeah.
out. We jump right into the land of Dawn and Break. Give us your first your initial thoughts about the draft, because I feel like it's either or. Yeah, I do feel the same way. I think the way that there's a Badaang Farsa in mid would immediately grant SRG ways to deal with the pressure that Sawo could potentially do on this Hilda. And we're seeing it right now. There's such fast wave clear that we're getting, but it's not that Team Spirit are incapable of fighting back. That's a new Badaang skin. I've never seen that skin before. It's new. Right? It's new. I haven't seen that before. It's pretty good. It's a pretty good skin. And so far, the trades have been very proactive so far, with Little Wanderer falling into the hands of TS. At the very least, we're seeing that Team Spirit understand that level 4 is probably where things are going to happen. Sawo, I'm sorry, you're early game oriented, but let's just focus on those mid trades because there's no bigger plays to be made. Yep, Temporal Rain again for Innocent on this Sora. We did see this previously as well. And laning is definitely going to be one of the interesting parts of this matchup, because the way it's looking right now, and it's sort of expected because of the recent adjustments to the Granger, but Innocent early on is already dealing so much pressure to Hiko. Yeah, I agree, because right now we really have to look at all the lanes here, because even got to talk about mid. Team Spirit technically is winning the lane, but the fact that Stormy and Yums is holding out, making it no entry point for Team Spirit to actually go and take away any of the green camps is honestly good for Selangor Giants, because even though they don't have a marksman in the goal lane, they wouldn't mind actually waiting for the game to extend to 7 minutes first before really considering doing anything. Oh, Sawo stealing away the gold crab. No, I totally agree with you, right? Because it's one of those scenarios whereby your HP is a more valuable resource than actually having pressure when you don't have prio. Oh. Crab might be in some trouble here. He takes the Electrify Beats, and that's first blood already as the guy's looking for a trade back. With the help of the turtle boat, he gets it. That's Sawo going down. Feather Airstrike comes immediately after, on towards Sunset Lover. Flickers out of the way. Even the lethal ignition didn't burn him down low enough. He loses his regenerate because of it. And now the turtle being contested heavily as Yums trying to control both members of TS single-handedly as the rest of SRG comes in for the fight. Pulled on by Sora, and one shot takes it away. Electrifying Beats into the retribution. Big wins for TS. Oh, because look at that. Takai is still on cooldown. He didn't have his retribution, but SRG were able to set up so well for that. Yums has been holding that turtle bit for a very long time, even when Stormy was trying to take out Sunset Lover in mid. And that's why they weren't able to burst it down as quickly as they wanted to. But without the retribution, that became the big problem for SRG. Honestly, I feel like valiant effort, because I can see a world where SRG could have gotten that, because Innocent was there, and he used the shifting clouds. Oh, hold on, looks like a trade up top with Sawo. It's a full combination, you can't break out of it. Fist crack, fist break, Yums locks him down. And Hiko almost got 1v1. Oh, But it is there you go. Innocent. This is gonna be a problem. Sawo, you're the guy expected to really put the pressure for Team Spirit early on, but SRG, they see you as a target, not as a threat. Oh, wait, hold on. Already using the Mountain Shocker, and punished straight away. Good usage from Sunset Lover to find the pick onto Yums. Very proactive response from Team Spirit. They're not allowing the momentum to completely shift in favor of SRG. But what we fail to take into account so far is the fact that the gold lane is a bit too pressured by Innocent. He's dead. Exactly. This is why Sora is a nasty laner. He should technically die here. There we go. Sawo gets a trade back. Hiko, despite him dying, he does end up finishing his Sky Piercer. So now the engine is set up. Where is the gasoline? Yeah, but again, it does look like for SRG, they're just like, you know what, Innocent, even if you have a trade, it's fine. Sawo gets hit here. Feather Airstrike already connecting as Sunset Lover tries to cancel out Stormy early. Sawo low, and Flicker coming in from Crab to secure it. Electrifying Beast coming out from one shot, just scratching the surface. Cram, kiting, knowing that he is doomed, is willing to buy enough time, and Yums decides to back off from this initiation. Who's gonna get it, one shot or Sunset? Nah, it's one shot. Beautiful decision from Cram. He could have walked back, but he decided to walk away just so SRG could make sure that they get the objective all to themselves. He bought so much time, even almost getting the attention of Sunset Lover, but then what could you do at that point? No one was ready to contest against SRG. Oh, I mean, he's trying. Innocent is trying to be extremely proactive on the map. He needs to get us off, but he's too late as Sawo blows him out of the water. One shot, now going back to his farm.
Yeah, a bit of a mistake, but it's really nice to see for Slangray Giants as well as Team Spirit. It's always a joy. Oh, joy. It's always nice to see when teams really understand what their job is and executing it very well. Like in the previous alteration that they had, Cram sacrificing himself so that you can get more farm onto Sakai's and Innocent, understanding he can trade 1-for-1 because with this kind of draft, it's more valuable for SRG for Hiko to die than Innocent to be alive. Yeah, it's a fighter. And it's not like he doesn't still get the necessary farm even as the Sora, because he's been winning lane for majority of this game already. So even if you would look at, or even if you would compare the gold between these two gold laners, he's still slightly ahead of Hiko, and I guess that's what really matters. The fact that he's not able to stack as much in terms of the Skypiercer stacks, and the fact that they're not allowing this Granger to snowball. But now, they're gonna take out some turrets, and I think that's a really good decision to make considering that they haven't gotten any just yet. But before that, they're looking for an opportunity here. Transformed, and now looking for more. Sunset Lover, he could look for an engagement. They've already used the Mountain Shocker. They know exactly where they're going, and unfortunately for Innocent, he's gonna be first. Oh, flickers out of the way. Still getting punted down by Sawo. A trade back coming in from Sakai's, and on the opposite side, we do see that one shot gets obliterated. Slangor Red Giants opening the fan wide as Kid Bomba now making an attempt on their life. Sakai still with the traceless able to get out of there with the help of Yops to buy a bit of time. Oh, Stormy! Now, flicker after flicker, but does Stormy have the feathered airstrike? He doesn't. Cram on the way. Falling Star Moon, is it gonna connect to the backline? Gets on top of Sunset Lover. A flicker feathered airstrike, but the movement almost good enough. A double for Stormy. Dude, you gotta respect Farso when she does have that lightning truncheon, but now one shot tries to get over it. Stormy gets out of the map. They want to do a little bit more as Cram is gonna get reduced down from his armor. And Innocent wants to just punt him down, give him the kill, ults right into it, and slayed. Innocent finding another. Gideon, when you say this is gonna be a bloodbath, you weren't kidding. I don't lie, sir. I do not lie, but this game is only gonna get worse. yeah, he had to stand up after that. That was like 3 minutes or 2 minutes straight of them fighting against each other. But nonetheless, SRG, hold on, Kid Bomba. We'll get away with this. But going back, they were just able to constantly re-engage up until that moment where they knew that they had an opening once again to get the last turtle. And they did! And now they're still up ahead despite that constant kills being picked up here by Sawa, which by the way is really interesting. Because it seems like so far it's Sawa who's being the finisher and not entirely One Shot or any other member. Yeah, because again, Slangray Giants, the way that they've been kiting around forces Team Spirit to chase, but no one can really chase except for Sao. And it's good for SRG because Sakai's hasn't been killed off just yet. Attempts were made. They tried. Not that they didn't. They tried. Speaking of, right now, Innocent looks like has been shown here. Should be able to get away, though. He should be able to hop over the wall if he wants to. Stolen Feathered Airstrike coming in from Sunset Lover as a deterrent to show that these are their borders, and Team Spirit will not be having the Red Giants walk in their territory. Yep, right now they're gonna start grouping up together. They have to protect Hiko and enable him. They're on top of Yums. I mean, Kid Bomba can decide to get on top of him if he wants to, but the Traceless is going to be, the Mountain Shocker is going to be a huge deterrent. They know exactly where everybody is. And now Sora gets a free push on that top side as they look for the engagement down onto Cram. They're trying to deny his space and now finally reducing his armor. The help of Sawa allowing Hiko to find one. That's a little bit of gas in the engine, but he's going to need a lot more if he wants to win this game. Yep, we just mentioned it. Team Spirit, now they're the ones grouping up together. Definitely sacrificing some side lanes to a certain extent. But so long as they get Hiko going, then that's what's gonna matter for them at this point. It's gonna be a hot game here. Sawa once again on the back line, but Hiko now having to go into a 1v1, allowing Sakai's to finish off the kill. He goes out of bounds. Great tech coming in from Innocent. Ult already used, but the major members and players are out of there. Hiko dies. Sakai's trades. One shot disappeared. A 2-for-1 in favor of SRG. But again, I kind of feel like it's good because look at the draft coming in from Team Spirit. If Hiko is not doing well, who else is going to come up? Because even a one shot will be able to get 1 or 2 kills. With the draft that Slangray Giants has, they can survive much longer, and then they can punish him. And that was
sorry. No, no worries. I think the damage profile is kind of scuffed, right? There's only one person who really takes advantage of the Hilda and needs Sky Piercer, but everybody else is like, if you just stop the initial damage, it doesn't matter, right? And that was the only time we get to see Hiko not being protected, because it was right after a fight that they won. So you would expect that they'd have a bit more breathing room so Hiko could go elsewhere or manage other things across the map. But that was an opportunity that SRG took to make sure that there would be no time for Team Spirit to relax even just for a bit. Yeah, now having that malefic roar is going to be much more difficult for Kid Bomba as well as Sao to do their job. Speaking of, I like that Crime, even though he got caught, he did not use the flicker because 18 seconds away for the Lord. So I appreciate that he understood that he's going to die and not going to use his 2-minute resource just to make sure that they can get something here in the Lord, which, by the way, I really feel like they have the draft that is able to punish Team Spirit here. All right. The Mountain Shocker has already been thrown out. All positions have been revealed. Trying to get a little bit of poke onto Kid Bomba's side, forcing Innocent to go into his iframes. Now that he's in his lightning form, really, the resources starting to come out. Feather Airstrike first! Saved by a flicker. Kid Bomba walks away alive, but that's a lot of major resources from the side of SRG. Yeah. We can see that SRG, they're making it a hard time for Team Spirit to get to the back line. Yeah, and I feel like One Shot was preparing for that moment. You could see how Kid Bomba was just tanking, looking for the info. One Shot was trying to get his stacks on the dashes, but wait! That's another flicker. They're just bleeding them out slowly. 2 flickers down, 2 more to go. And all the while, Stormy now does have that ult again. Sunset Lover as well does have the Feather Airstrike, so it's definitely a resource that both teams want to bait out before they really commit for this Lord. Yeah, because unlike SRG, they have all their flickers intact. Stormy could just use the wings by wings, and he's gonna be all right. But Team Spirit, how efficient are they gonna be in terms of checking the bushes? When are they going to find where Innocent is? They cannot start any fights without having all these information in check. And I think the worst part for Team Spirit is that now the bot wave in a net push for SRG, somebody needs to deal with that before it starts making its way into the inhibitors. And now this allows SRG to actually sit right on top of the Lord. This has been pre-planned, and now with the Mountain Shocker, they reveal everybody's positions and they back away to keep on hiding. The Stolen Feather Airstrike is gone. Innocent had an opportunity. Unfortunately, he was terrified. Sawo the next to fall with the help of Cram to slow him down. This is what SRG want to do, play the war of attrition. This kind of looks like a carrot on a stick kind of situation, where Sluggery Giant's like, hey, you see these carrot, come chase after us. And every single time they group up and it's like, okay, we're just going to kill them one by one. Oh, did Cram get the orange buff? He actually did! And now he loses his flicker for it. They know that Sunset Lover doesn't have his all-feathered airstrike, maintaining the borders, holding them strong. Cloud form from Innocent, but doesn't get anybody. Now Sunset Lover with a stolen ult of his own tries to get involved. Yums knows that he's gonna go down, so he will buy some time. Sakai's secures the Lord. Sakai's in trouble. Hiko takes him out with a double kill, looking for a third as Cram takes out Sunset Lover. One shot finds Cram, and that's a 3-for-1 trade in favor of Team Spirit. I do not think that was worth it for one reason, and Hiko got killed. Oh, never mind. I take it back. Never mind. You know what? Spoke too soon. They were thinking of the long game. Yeah. Ended up being a Cassacurs. 3. Cassacurs. All right, good for SRG then. Oh my goodness. Such a prolonged and extended team fight we saw right there, and multiple instances of SRG failing to get what they actually wanted. You didn't see the cloud form, the setups actually connect onto the members of Team Spirit. You didn't see SRG actually finding the right timings, even though they were able to take out Sawo early on before the fight eventually broke out. But it took long enough. He got back, but now Team Spirit, fortunately, they're not letting SRG get any more than this. Yeah, look at the goal difference, almost 2,000 in mid. And even Innocent looks like he wants to go for, I'm guessing, a Malefic Roar here. So the next time he finds Kid Bomba or Sao, they're gonna be done. It looks like for Slangore Giants, they really want to make sure the front line of Team Spirit cannot do anything in this game. Yeah, they're really trying to just poke them out for as long as possible, right? Which is why they're targeting Sao, Kid Bomba, stealing away the buffs, trying, instead of saying, you know what, we need to kill One Shot, let's just take away his resources. Yeah. Everything feels interconnected, but I still feel that Team Spirit are putting up one hell of a fight, man. Make them hungry. Make them hungry. Yeah. Especially if we see them able to connect. Because for the majority of the team fights that were taking place earlier on, it's Kid Bomba trying to engage, getting really low, then forced out by SRG before they even get to make anything out of it. But I understand that Kid Bomba could not go in because
SRG, they're holding onto their dashes, and if he just jumps onto anyone willy-nilly, they're just gonna dash away, and then he's stuck on an island, and that island is Langor. Yep, and wow, Yeah, I know. I'm clever. Look, Cram, he's now in a really weird position because he was about to get sandwiched, but now look at the Kid Bomba on the opposite side trying to do the same thing. The feathered airstrike doing so much. Kid Bomba, he's so close to falling. Traceless out of there. Flicker coming in from Sawo to try and make it happen. Drops the turtle bomb on top of him. Oh, one shot gets peeled off by Yums. Like a man punching a can. You need the right tools for the job. If you want any kind of friends, find friends like SRG, man. God. Yums, how did he save Sekai's from that moment? The turtle ship, the traceless, everything was already committed just because Team Spirit were so adamant on chasing after him. But now it's all the more worth it. We have 10 seconds before the next Lord, and Sekai's is still okay. I mean, it's really lucky because if it was a second too late, I'm pretty sure that one shot would have made it over the wall and killed him with the electrifying beats. Luckily, he got cancelled before he pushed through the halfway point of that wall mid-dash. Now the Lord is up, and both sides want everything for themselves. Sawo already gone, zoned away by Innocent. Stormy has it. Oh, does he not have his feathered airstrike? Yes, he already used it earlier. Uses his wings by wings early, and that's going to be the Lord for the side of SRG. Wow, Cram gave enough information for SRG to confidently go at Sawo. They did not hesitate to take him out. They knew that one member of Team Spirit was still trying to manage the opposite wave and that there was not enough time for Team Spirit to catch up. My goodness, this 5k gold lead, Team Spirit have to find a way to deal with this, but their only range is going to be that copied feathered airstrike, and Hiko on this Granger. Brigida, Gideon, if anyone asks me, what's a not fun game? I would say this is one, because if I'm Team Spirit and I'm on this group, like, what do you guys want me to do? I can't tank, but you guys want me to catch? Every single time I try, I die. And then Washa's like, every single time I try to kill him, I die. It's kind of like the last name of Sekai's. That's true. That is true. And now they're looking for inhibitor turrets as they crack open the top on feathered airstrike to start seeing the pin as Kid Bomba loses all of his life, forcing the flicker, and Sunset Lover to throw artillery of his own. Now that the beaches of Normandy are clear, electrifying beats coming out onto Cram's side, tickling him, scratching the surface of his HP pool. But they want that mid inhibitor no matter what, and they will not accept anything less. They continue to push up forward, but they don't have ults to work with. Sunset Lover looking for an opportunity to shove them away, and SRG forced back finally. Okay, apparently they still have ways to actually deal with the siege by SRG. Kid Bomba didn't die there. I think that's where you could actually expect him to come in handy. Hopefully, if he doesn't get bursted down and gets to buy some time, but he can't get out. He can't get out. Immortality purchased just in time to save Sawo's life. He was not willing to lose that flicker. I like that combination. Just stuck him in a wall and then be like, all right, bro, what you gonna do? Either you're gonna lose your immortality or flicker. I don't care which you decide. I'm just imagining you just give me your money. Give me your money, Sawo. You ain't getting out of this alive, sir. Remember high school, kid? If only you could purchase immortality then. Yeah. Even so, it's still going to be a little bit of Look a at tax Stormy. from SRG. Oh. Okay, no, he's gonna go back. Stormy, who's 506. By the way, this is probably one of the longer games of Dangerous Grass. Yeah. Usually he starts snowballing out of control at this point. Oh no, Hiko! Stormy sees Hiko. He sees it. No, they don't. Oh, God! Blasted, but he gets caught in the middle of the wall. Forced the flicker out of there. And now the entire fight has already collapsed. Kid Bomba loses his life. A single push made the difference. I know my boy. He's probably grinning ear to ear. He's like, got him. He is. See damage. I had to look back. He is, as a matter of fact, still grinning. And now One Shot forced to use the electrifying beats to clear off the waves, but they still have the siege minion, feathered airstrike as well, to ensure that finally they got exactly what they wanted. And they're about to open up the map even more as all inhibitors from Team Spirit has collapsed. The next fight begins. Sekai's gets out of there. Sunset. The flicker, such a weird off angle, and now they don't have an opportunity. They might turn this around yet. Sekai's thinking about turtle boating in. Nope,
decides to walk away. Lord is still available. This is the smarter pick. This is the smarter option, but they don't want to let them go. Sawo finally flickering out. The electrifying beats coming out from one shot. Should be able to find one, but Feather Airstrike from Stormy in the off angle is just too much to handle. One shot gone. Hiko the next to go as he gets blasted by Ooms back into a corner. Oh no, the minions, the minions! They'll have to take care of the minions first. Mountain Shocker committed by Sekais. That was super desperate. I can see it, but this is why I say this is not a fun game to play. Because every single time you think of you want to do something cool, you get punished. This is the kind of game that in rank, you will blame your teammates, but you really can't. It's just the opponents are kind of being unfair. Yeah, I mean... They're anti-fun. I mean, that and also... Wait, hold on. Is one shot still... Yeah, one shot is still gone. It's a game of chicken. That's what it really is. It's whoever decides to let go first loses. Tough, it's tough. Not even Tabo nor Kid Bomba could just decide to go in at any given moment. They have to pay attention onto the heroes that they need to protect. I like the fact that Stormy is AFK just drinking some water. Has to turn back to like, my what is he God. doing right now? Well, we got to look at the instant replay here, and Stormy's positioning here is absolutely amazing because you can see that they want to go in. Hiko dives in for Innocent. That's a Sora, right? It like yes, you went for the goal lane, but your goal lane is not of same value, my guy. Well, let's see how much value they're gonna get off of this เฮ้ย board. Now that they're sitting สวัส around ดีครับ from this 21 minute มาแล้วโอ้โหขออภัยยังอยู่ป่ะเนี่ยเฮ้ยโน้ตยังอยู่อ่ะกะว่าให้โน้ตฝากพูดสักหน่อยเฮ้ยแล้วจังหวะนี้ครับเซรางอกับทีมสปิริตโอ้นี่เกมแรกเหรอโอเคมาแล้วทุกคนขออภัยสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ขอโทษนะไปช่วยพี่เล่มา2 ชั่วโมงโอ้โหแล้วเสร็จไปทำอะไรมาพี่เล่เขาจัดร้านกาแฟใหม่อ๋อแล้วไปช่วยมาโอ้โหยกข้าวยกของไปเป็นคนละหาบนะฮะน่าให้ไหนบอดมันบอกไปก่อนไม่เป็นไรนะครับแล้วสวัสดีตอนเย็นครับสวัสดีน้องทอนนะฮะผมลองบูเช็คเทียนเหมือนดาเมจเกมแอบขาดนะครับเดี๋ยวผมไม่เคยมีบ่อยโอ้ถ้ามาดูทันก็ยังอยู่นะครับก็ขอบอกว่าจริงมันแรงนะอยู่ที่ไอเทมนิดนึงแต่มันเป็นตัวสายโป๊กมากกว่านะครับของ SRG ชนะเกมแรกไปก่อนซึ่งไม่รู้นะแต่ดูเหมือนกับว่าพวกเขาอยากแก้ตัวนะครับพี่อยากเอเคสักคู่นะครับโอเคมายังโอเคมาแล้วเฮ้ยสกอร์สูสีอยู่เนี่ยแต่การเงินขาดเป็นหมื่นเลยเนาะreally expensive decisions in games such as Hiko's decision to still flicker in and try to get the kills off of those members of SRG who were trying to chase because I guess it's a sort of มาเปิดกล้องก่อน in a way แล้ว get to see an opening for you to get in more stacks for you to just wipe out the enemies and go for the cleanups but then you fail to take into account that there are waves you need to manage and that your base is wide open and that there's an objective coming up and that you're the guy who cannot die. The only พี่เล่ไม่กลับมาเลยไปช่วยมาแต่พี่เล่ไม่กลับจบไป1 คู่ไอ้คู่ตะกี้เป็นไงบ้างย่างกุ้งไม่ได้ดูผมเล่นเกมอ๋อโอเคเดี๋ยวขอเช็คดูย่างกุ้งก่อนนะปึ๊บโอ้ออโรราตุรกีชนะย่างกุ้ง 2-0 เอาดีเอาโหเดี๋ยวขอดูเกมแรกก่อนนะเฮ้ยโอ้โหเกมนี้ก็โอ้โหก็ไม่ขาดมากเนาะแต่คือออโรราตุรกีเอาเรื่องจัดอ่ะให้มาดูเกม2ครับเกม2โอ้เทียนซี่นี่เอาเรื่องเลยเนี่ย6-6 10-11เอ้ยการเงินสูสีจัดคือแบบตู้ย่างกุ้งแบบตึงๆนะฮะ
สติชลำแช่อ๋อฮะโรซ่าออกมาเรียกว่าโอ้ไม่ได้หลอดเลยนะฮะสำหรับทางด้านออโรรานะในเกมนี้นะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะไหนดูซิไม่ได้หลอดเลยนะการหลอด3ตัวโอและเทียนซี่ไปเก็บจอยโอยูชิกับจอยที่มันของคู่กันนะครับแล้วโอ้โหซิกิบูมโอ้โหแล้วปากูโอ้โหนี่มันหมดโอ้โห50เหรอไฟเอามันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้วะขออนุญาตย้อนนะโอ้โหฟาซ่าอยู่นู่นเลยไกลสุดไปเคลียร์เลนเนาะแล้วบินมานะเนี่ยฟาซ่าเปิดทันทีอย่างไกลเลยครับมิชูชินใจเย็นจัดเลยครับแล้วโอ้ยิงชินจนไทเกียวร่วงลิงโอ้โหได้ออกมาได้แล้วเจอเกียรติจริงๆเวลาเล่นวาเลนติน่าแล้วเป็นก๊อปปี้อันติคันเนี่ยซึนามิแรมนะครับอ๋อนี่ไงเก็บแบบเข้าคู่โอ้โหเรียกว่าแบบ2เก็บโอ้โหนี่มันเหมือนหนังเลยนะแบบแยกกันเป็นหน่วยๆนะเป็นจุดๆนะครับโอ้โหแล้วก็พลิกกลับมาชนะเลยทีเดียวครับความดีใจของวินเนอร์โมเมนต์นิดนึงนะวิกตอรี่โมเมนต์นะฮะวินนิ่งโมเมนต์ขออภัยถูกละก็ไม่เท่าไหร่ก็โอเคเฮ้ยเพื่อนทำได้ดีเรามีสมาธิโฟกัสกันดีจ่ายสกิลกันได้ถูกต้องนะครับแต่ทีมผู้แพ้ก็ยังอยู่ในเส้นทางนะทุกคนบิกิด้ามาแล้วบิกิด้าสิงเดี๋ยวดูทีมสปิริตโอ้โหทีมสปิริตเป็นยังไงบ้างฮะIt's always nice to see when teams really understand what their job is and executing it very well, like in the previous. พี่บอมบ้านนี่เป็นเยอรมนีนะผู้เล่นจากเยอรมันวันช็อตหน้าตาเขาดีแถมยังเล่นป่าเก่งอีกโอ้เซคไคส์อุ้ยone shot disappeared, a 2-for-1 in favor of SRG. But again, I kind of feel like it's good because look at the draft coming in from Team Spirit. If Hiko is not doing well, โอ้โหแดนติด้วยครับซันเซ็ตบอกหวานเจี๊ยบซันเซ็ตเลเวอร์นะฮะ they can survive much. Holding them strong, cloud form from Innocent, but doesn't get anybody. Now Sunset Lover with a stolen ult of his own tries to get involved. Knows that he's gonna go down, so he will buy some. ไอโกะครับได้ฟรีๆครับเสียใครรอดหรือเปล่าเสียจะคอยตายจะใครตายแล้วคลำยังไงไม่รอดโอ้โหแคลมเจ้าฟาซ่าจังหวะนี้โอ้โหแล้วบิงออกไปได้ครับขอแค่ได้เจนเจอร์นะชัดดาวคุ้มจัดการกันก็โอ้ยสูสีนะห่างกัน 2,000 แต่ว่าจริงๆแล้วรูปเกมไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับMy goodness, this 5K gold lead Team Spirit ฮะ to find a way to deal with this, but their only Innocent change is going to be that copied feathered airstrike เอาของแบบ this Granger. Gideon, if anyone asks me, ดาเมจจัดเลยอะกะเอาตายนะฮะ I would say this is one because if I'm Team Spirit and I'm on this group, like, what do you guys want me to do? I can't tell. My เอาแล้วจังหวะไม่ได้หลอกสักตัวเลยนะฮะทีมสปิริต I like the fact that Stormy is AFK just drinking some water. Turn back to like, what is he doing right now? ดูรีเพลย์นิดนึงนะฮะชอบเจบิกิด้าครับเฮ้ยเอาหวังว่าน้องก็น่ารักนะฮะโอ้โหเรียบร้อยไฮโกโดนไปก่อนนะตัดตัวดาเมจหลักเลยแล้ววาเลนอันติ
Turtle has been thrown off. Feather airstrike finally targeting towards Kid Bomba and the rest of the ก๊อป way. ฮิวดามาเลย Coming out with the electrifying bees. One shot finally มัน disappears. ช็อตเรียบร้อยครับ And they go straight for the bases. โอ้โหมันต้านไม่ไหวจริงๆนะ Again, coming in with a very clean game. Комьюнити на все 100% поддерживает Team Spirit. Ну, возможно, не все, есть некоторые хейтеры, но вопрос заключается в том, а кого поддерживать от нашего региона, если не Team Spirit. Ну, то есть, это единственные представители нашего региона, и болеть против них, это означает болеть против всего нашего региона. Это бессмысленно. Smetana said, despite some haters, like 95 and like some couple percents of people totally backing up Team Spirit, because who else do you gonna cheer for, since it's the only team in the tournament from the ACA, so like we should cheer for them. And it's totally understandable and it's totally fine. ดูจากหน้าก็รู้ว่าตึงตอนเนี้ย 95% are supporting Team Spirit right now. Were you actually kind of shocked about Virtus Pro, by the way? Sorry, off topic. I really was, but I mean, it's up to them. It's their team and their game. What we can do. Okay, that's true. I have a question. If we had to ask you guys and what the community thinks, do you think Team Spirit can end up in a higher position than they did back in the previous M series? Какое ты думаешь место получат Spirit? Смогут ли они улучшить свой топ-4? Я на 100% уверен в том, что они займут минимум 5-е место, это минимум. Но понятное дело, что расчет идет на места повыше. Smetana says that like, yeah, like we are expecting at least top 5-6. At least top 5-6. It's gonna be like a decent result. But of course we wanna see more. We wanna see the improvement. We wanna see maybe going top 4, top 3. And I'm kind of agreeing with this. Like objectively speaking, top 5-6 is a good result right now. But of course we wanna see more. It depends on the draw. It depends on the teams who will play. It depends how we can end up on this tournament. Hope for the best. Hope for the best for Team Spirit. Hope for the best. Is there anything you want to tell Team Spirit right now? Good luck. That's it? Just good luck? I mean, what else should we say though? I don't know, like... I mean, we wish them all the best. We wish them all the best. We wish them not to actually, like... We wish them to perform that it won't suffer and hound them afterwards. ก็ยังแพ้ได้นะครับกลับไปตั้งหลักได้ในรอบสายล่างนะฮะ We can fix them. We are giving out our 100% and then see what is going to be the result. That's the wish for me. At any point, are you already proud of Team Spirit? I mean, if you are like region representative, you have to be proud of your region anyway. Okay. Smetana, proud of Team Spirit? Гордишься спиритом? Пока еще нет. What does that mean? Not yet. Not yet. Not yet. Okay. I think it's gonna take a little What bit more does this to mean? entertain Smetana. And on that Okay, note, thank you huh? so much once again, Smetana. Thank you so much, Osprey, because we're gonna throw it over back to our casters. This ball. Thank you very much, gentlemen and women. And here's the thing. You haters, go fly kite. So เฮ้ยทำไมเปียกขนาดเนี้ย Spicy. I love when someone asks someone to fly a kite. Brigitte, has anyone ever told you to go fly a ทำไม kite? หน้าชุ่มน้ำขนาดเนี้ย Do you want someone to ask you to go fly a kite? I don't know. เฮ้ยแต่ทีมจิบลิดไม่ลงไปทีเหรอหรือว่ากลับมาแล้วเหรอโอ้โห We do. ผู้แพ้แบบอยากสู้ว่ะ Oh, well, do you guys เหมือน have ตะกี้นิดหน่อยว่ะ Realme อีกนิดนึง 15 Pro? นะ Because right now we got to talk about the AI insights from the Realme 15 Pro. It has win rate predictions, analyze gold, items, and everything in real time. It's like having a strategic coach in your pocket. That's the AI gaming coach for you. But it doesn't stop there, because when a fight breaks out, you can press one button and it can execute the consecutive skills. That's a full AI-powered edge. From prediction to performance is the complete package. You play, we carry. It's the Realme 15 Pro, the M7 official gaming phone. Speaking of amazing phones, you guys can use เกาห the ลี Realme ก็แข่งนะฮะ 15 Pro to actually check out Acecraft. It's an STG build-around. What? Yeah, it's there. Look at Brigitte, right? Because it has random skills, bullet deflection mechanics, Bullet and deflection? a retro cartoon style. All designed for Oh. fast, skill-driven aerial combat. I love aerial combat. Honestly, it's amazing. Join into Acecraft now for some nostalgic fun. And here's the thing, you can even play it alone. That's how I play it, because I'm that good. I don't need any help. Speaking of, for you guys that play Magic Chess Go-Go, the Yuzong skin is available. Because right now, from February 8th, you guys can go all the way to level 45 to unlock the Yuzong Emerald Dragon for free. Purchase the Go 1 pass to instantly unlock Yuzong's Go 1 skin, the Dragon Shade, and of course reach level 75 to unlock Yuzong's Prime skin, the Cosmic Dragon, to actually get the elimination animation. And that's cool. Where's my glasses? Oh, here it is.
Oh, you were able to read all that without your glasses. People don't talk about this, but he's got a phenomenal memory, some may say. Oh. He just plays a little like, I don't remember. No, honestly, I don't remember everything, but when it comes to sponsors, très bien. All right. With that, I'm liking French so far. French so far has been going well for you. I'm not gonna lie. Out of all the potentially. Yes, we baguette. Oof. Yeah. That's not racist, is it? We'll ask the PR team later. If we get a warning, we know that for sure. I'm so sorry to all the French, but please get into MLBB. Dude, we're missing out on the French market. Yeah, I love it. I never been there, but I'm sure I will like it. Yes. Probably. บอกว่าไปไหนบ้างครับนะครับผมจะไม่ทนเธอนะน่ารักเกินไปนะครับนะพี่ไปช่วยพี่เล่มานะครับไปช่วยพี่เล่จัดร้านนะจัดร้านพอดีว่าพี่เล่เขารีโนเวทร้านกาแฟใหม่ก็ไปจัดร้านมานะครับกะว่าไปสักครึ่งชั่วโมงรอไป2 ชั่วโมงนะฮะโอเคแมปวันนี้แมปชนี้แมปที่2นะเกมที่2นะเป็น expanding rivers นะครับผมเป็นน้ำขยายตัวนะเป็นทีมสปิริตนะครับต้องการเกมนี้เพื่อเสมอ 1-1 นะครับใกล้ถึงคิวโอนิกยังงงยังนะฮะถ้าเกมนี้เป็น SRG ชนะอีกต่อไปเลยฮะคู่ต่อไปเลยนะแต่ถ้าเกิดทีมสปิริตชนะนะครับก็มีเกม3นะแบน SRG เปิดแบน2ตัวแรกขออภัยเพราะต้องแบนก่อนไปแบนถูกแล้ว SRG แบน2ตัวแรกเป็นนีกับอีฟนะครับส่วนทางด้านของทีมสปิริตแบน2ตัวแรกเป็นคลอสกับจูซินนะฮะเดี๋ยวกล้องลงยังโอเคเดี๋ยวกล้องลงก่อนนะเดี๋ยวบังดาบนะฮะขออภัยทุกคนด้วยนะปล่อยลอยจนโตไปนะฮะขออภัยโอ้โหแล้วแบนทางด้านของชูครับน่าจะกลัวซาโวชูซาโวนะฮะซาโวอะไรทางด้านของคินสปิริตครับแบนตัวสุดท้ายเป็นคาเรียนะในเฟสแรกนะตัวสุดท้ายของเฟสแรกเตะคายครับเตะคายเปิดตัวแรกเลยยีซุนชินครับเลือกมาทั้งหมด25 ครั้งเวเลน 60% ฮะก็เป็นตัวพิมหาเมตาที่ไม่หยิบก็ต้องแบนแต่ส่วนใหญ่หลุดเพราะว่าตัวที่หน้าแบนมีเยอะกว่านั้นนะครับมาดูคิดบอมบ้ากับวันช็อตฮะจะสลับหรือว่าจะเปิดก่อนนะครับผมเชื่อโอนิกอะไรโอนิกตาแรงไว้20 เหรียญนะต้องชนะโอนิก20 เหรียญนะและเป็นโอ้โหซาโวฮิวดาครับแล้วก็ไฮโกะสลับเลยครับอันนี้สลับเลยนะไฮโกะเป็นเกรนเจอร์ครับSRG didn't want to because they showed Sora and then they said, you know what, this could go anywhere, so let's hold it. But now, do we get the exact? มาดูทางฝั่งของตอมมี่กับยำครับโอ้โหชัดเจนนะโซล่ากับฟาซ่าครับฟาซ่าเขาถูกเลือกไปต้อง28 ครั้งเลยนะฮะแต่พี่ว่าเดี๋ยวเขาสลับนะครับไม่น่ายำไม่น่าเอาโซล่ามาลมis gonna be just yet up against Cram too, so that will be a bit too tricky to pull off. It's hard. It's really hard because showing the Hilda already states what exactly you want to do, and it pairs well with the Granger. Don't get me wrong, but now it kind of hurts the mid lane because there isn't a mid lane that can clear all. มาดูว่า Sunset Lover จะแบนอะไรออกจากพิกอะไรก่อนนะครับเป็นพิกสุดท้ายนะและสลับเป็นคลิปบอมบ้าครับและทางด้านของลาปูนะโอ้โหดื่มเครื่องดื่มสุขภาพเรดบูลด้วยนะฮะผมเชียร์ไป60-0ผมแรงเทพแล้วครับวนตำนาน5ตั้งนานโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับยอดเยี่ยมนะครับตาแรก
อ๋อผมเชื่อวันอีกตาแรกไว้20ต้องชนะนะบอกว่าผมสอนเพื่อนเล่นยีแล้วมันบอกว่าเล่นยากเข้าใจได้พี่เองก็ยังบอกว่ามันยากเลยคือมันเข้าใจง่ายนะแต่ไอจังหวะสเต็ปยึกยักเนี่ยได้มาแล้วแล้วก็เปิดแบรนด์เป็นฮิวดาไปฮะขอโทษไม่ใช่เอสเมอรัลดานะครับhave to rotate to Hiko. Maybe they can actually sneak away with the top gank with Kid Bomba. They were taken out as โอ้ well. บาทดิโอ้โหเป็นลูกเล็กกันดิแล้วก็เปิดแบรนด์เป็นเรียวมอร์ดฮะตัวมันช็อตและเรียวมอร์ดครับเอาหนุ่มแว่นนะตาสีฟ้าใช่ตาสีแบบออกฟ้าอ่อนๆนะมันตางอนใช่แล้วก็แบรนด์สุดท้ายของทีมสปิริตเป็นยูเรนัสครับซึ่งเอสเมอร์กับยูนัสไปแล้วแสดงว่าเขาจะให้คิดบอมบ้าฟรีฮะ Both of which are kind of okay, but Lapu's main goal is to stop this Farsa. I want to see whether SRG are waiting to see the jungle pick or the mid pick before they decide what Cram or Yums is going to play. Sorry for not saying anything for a while. I love hearing you guys talk. If anyone said you guys have amazing voices. No, not when I'm singing. อะไรนะคะว่าแล้วก็แบนกรีนีเวียไปโอ้โหแบนออฟเลนทิ้งกับป่าเนาะเขาแบนป่า2ตัวใช่ When everybody else doubts you, you know that there are 2 fans right here. Just 2 fans. Just 2. If one of us died, then there's just one. Yeah. ตกลง1ใช่ไหมเอาไม่ได้เปิดทีวีโทษแต่เอาข้าวไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะโซฟา We will be like you're good. All right, same exact bans in the second phase with the แล้วก็คิดอยู่ฮะเซตเลเวอร์ maximizing this time because this pick is so important. Whoever gets picked here in red 4 is basically going to have to push this game, direct the flow, and Hayabusa gets locked in. Okay, so now they're still going for an assassin jungler, but this time around I think there'll be a bit more help because it's not just him doing the dives. There's also the Lapu from Kid Bomba to help him in terms of doing that. But now SRG, they have an idea of what the jungler is going to be. So the options for Cram. Do you guys know that Hayabusa has a 50% win rate? Yeah, it's been picked 8 times. It's been doing decently well. It's and I like it going up against Yisun Shin as well as the Farsa. Like both will have difficulties counterplaying this Hayabusa. I wonder if the Badang is going to be shown up. โอเคครับก็เปิดมาเป็นฮายาบุสะครับวันช็อตเล่นฮายาบุสะนะเอาเรื่องครับแล้วก็เปิด2ตัวครับอินโนเซนต์กับแครมนะฮะโอ้โหโฟเวียสไอ้คาคูล่าเหรอโฟเวียสแหละถูกแล้วนะครับแหมก็เป็นบาดังกับโฟเวียสเนาะรับตัวมาค่อนข้างจะดีครับทางด้านของ SRG ครับส่วนทีมสปิริตนี่จะออกแนวบู๊หวาเอาเพไปสักหน่อยนะครับเกรดเจอเดนเจอร์หรือพวกแบบคูซิออนอาร์มอนควรเล่นเนตตัวไหนดีครับอ๋อค่ะ Basically just be like we're gonna win anyways, okay? So okay. I'm actually okay with that. Yes, because now at least because we saw that TS was playing the mid treats very well, applying a lot of the pressure onto Stormy on this Farsa, and it's almost technically permanent damage in the lane. But now it's even easier to do. Yeah, there's a lot of poke. You get to, I guess, utilize the Hilda a bit more because then when you get the information, and you also have your own way of getting information. โอ้โหแต่ว่าเรตติ้งไลน์อัพของทางด้านทีมสปิริตรวมไปถึงเคาน์เตอร์อินเด็กซ์นี่ดีกว่าครับแล้วก็ตัวต้นเกมท้ายเกมนี่พอๆกันแต่ว่าทางฝั่งของทีมสปิริตนี่ดับตัวแบบเอาตัวรอดได้ง่ายกว่าตัววาอาร์บิลิตี้นะ He's too good. Yeah,
Anyways, Gideon, I do not trust numbers. Ladies and gentlemen, we're jumping into game number 2 here. Slangway Giants going up against Team Spirit. This time, Team Spirit changed 3 heroes off their draft. And like Brigida said, can they kill Stormy? Because Brigida wants to see that boy die. I didn't say I. Oh, wait, no, no, too much. Too much. I didn't say I wanted him to die. Just pull it back a bit. Oh, yeah. All right. In game. In game. Can we change the phrasing? Whether or not he will die. Oh. I don't want to see him die. I like the storytelling aspect. No, it's just that she's too positive. I need to bring นะ some ครับ negativity in her life. You can't. I've tried. ไม่รู้ฮะ I've tried. เดี๋ยว I haven't tried. ไม่ดูเหมือนกันถาม Give me my opportunity, okay? We'll do it. Hey man, we still got another best. ถ้าเจอแบบเกนเจอร์ใช่ไหมคูชิออนนะครับอาร์มอนคือ Was the biggest question mark here. เมทตัวอะไรก็ได้ครับ แต่อาจจะต้องมีไอเทมแช่นะแช่แต่เจอเกนเจอร์นี่ This is the one where it gets scary, right? ก็เล่นคิมมี่ได้ครับเล่นจูซินก็ได้เล่นอีฟก็ได้ครับเล่นได้หมดเลยอาร์มอนกับคูชิออนก็ได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะต้องเล่นแช่แล้วก็ไม่เสี่ยงครับเล่นห่างๆหน่อยแล้วก็อาจจะต้องเล่นกับเพื่อนนะครับเพราะไอ้พวกนี้มันเป็นตัวแบบทะลวงไส้อะนะฮะเล่นเข้าบวก Maybe because this time they have a ต้องยูโดลาครับไอยูโดลามันก็ได้แต่มันก็ It's kind of like a fish. ก็ได้นะเอายูโดลามาแก้ก็ได้ครับตัวแบบนั้น The more range you can จริงคาริต้าก็ได้ฮะดำน้ำสวนไปเลย Oh, not successful. There you go. แต่ว่ามันก็จะเสียติฟรีเนาะ This guy's a little late to get there, but at least for one shot he does get the EXP crab. พี่ไม่แน่ใจว่าปลาอาร์มอนอันติแล้วเราใช้สกิล1ที่พุ่งไปพุ่งมามันจะหลบพ้นไหมนะ It's not like you could really just expect to take out the phobias early on to at least deal some damage, but the dark wave was timed a bit too well for you to be even able to do that. So that just means SRG, they're still on track in terms of the farming and in terms of EXP. And with this assist that you're seeing from Sekais right now, it's no surprise that they'll be the ones to position themselves first in the turtle unless... แล้วก็ทางด้านของแครมฮะเจอกับซาโวต้องเสียพลิกเลยครับอันตรายครับอยู่ในโซนที่มันลำบากครับเดี๋ยวจะออกไม่ได้แล้วอินโนเซนต์เวล4แล้วครับแครมเข้าไปหาตัวแล้วจังหวะนี้บาดังโอ้โหคิดบอมบ้าคิดบ้ารอดตายเลยปาฏิหาริย์นะแต่ซาโวไม่รอดครับจากวิแล้วเป็นทางนั้นเจคายฮะได้เต่าตัวแรกไปแล้วฮูระว่ะสเตลเลอร์ได้ฮูระนะครับไม่เอ้าไม่ใช่แล้วน่าจะบั๊กนะสเตลเลอร์เขาละทีเกอร์ Making sure to punish SRG for overextending and โอ้โหจังหวะนี้ฮะ they're trying to get away. Slangway Giants still starting off pretty strong, but we can definitely see Team Spirit adjusting their movements as well as position just to make sure that they don't get as heavily punished like game number 1. Yeah, but still a very สนับสนุนครับผมเดี๋ยวมี15 Pro 5G ครับ M7 Official Gaming Phone นะฮะโทรศัพท์มาของเล่ครับนะBut the Hello, difference, I guess, is also the fact that Kram was just a bit too eager in doing that, and we didn't see Kid Bomba able to do the same. Because by the moment they were already able to take away the turtle, then it was an immediate shift to just try and assist Kram. Oh my goodness! Sao again! They really don't like Sao. They don't. Sao on the hill that they just don't want. They're trying, but this does come at a little bit of sacrifice, right? Because Kram, yes, he had an EXP lead against Bomba, but I think now Bomba's going to even it out with the help of the extra gold from the plating because Kram wanted to go so far out of his way to ruin Sao's laning phase. That's the thing about Kram. He likes to ruin someone's day, you know? I think that's the best mindset that you can have as an EXP because I feel like as an EXP, the best compliment that you can have is you're annoying. Yeah. Now, Feather Airstrike already out. Very early flicker, knowing that Sunset Lover was in position for the Yin Yang overturn. I feel like Kram, during Christmas, does he get called Krampus often by cousins that don't like him? They're jealous of how great his MLBB skill is. They all like him. Actually, no, I think I see either Instagram or TikTok, he's spending time with his family. Yeah. He looks very happy. So it's just really here that we get to see him. Where he really... I feel like in MLBB, you really discover your own self, yes. No, that's facts. MLBB and driving. Oh, here we go. Rape Spike coming in for Gib Bomba. No, he doesn't get the Raging Slash in time. He manages to get it late. Stormy secures the turtle. And now here comes Crab to get on top of it with help
of his demonic force. One shot forced away from his own buff as the guy slowly consumes the rest of the jungle economy. Can he at least steal the buff? Yeah, he can. He has the retribution. And one shot doesn't. He didn't use it เอ้ย in ไป the ถามเลย jungle. I'm surprised he didn't. Like, what are the chances it was actually Stormy who got กลับมาแล้วทุกคนโอ้ขอโทษนะขออภัยลุกอีกแล้วหายอีกแล้ว to get away more and more resources from one shot. Now that's a 2-level gap we're talking about between their two. อ่านแชทก่อนนะสักครู่ Hating them out from this tier 1. น่าจะ Yums and Ram are just พวกเบิร์ดชุดเดียวหายหลบสกิลได้เรื่อยๆครับก็ดีนะเจอเซเบอร์หน่อยจะหลบได้ไหมจ๊ะแต่ไม่ต้องหวังให้หยิบตัวพวกนี้ไปแล้วชนะทางนะครับก็จะถือว่าอยู่ที่ดาวฝีมือถูกต้องครับเซเบอร์เอากูชิออนก็ชนะแล้วนะครับออกของถึกล้วนเอ๊ะเซเบอร์ออกของถึกล้วนไม่น่าเวิร์กนะพูดกับปักใครๆก็พูดได้แต่ผมลองไปแล้วนะครับเซเบอร์ออกแทงเหรอหรือเปล่าไม่น่านะเอามาจอนเดียวใช่ไหมทำจังหวะให้เพื่อนฆ่าอันนี้ก็น่าสนใจนะและมาดูจังหวะนี้โอ้โหใครครับจ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจบเกมนี้ก่อนจบแมตช์นี้โอ้โหแล้วเป็นทางด้านของดับเบิลคิวนะฮะซอมบี้นะทำให้ SRG ตอนนี้ครับออกนำไปที่6-1แล้วก็การเงินนำอยู่ที่ 2,900 นะฮะไม่ครับกูชิออนออกของแท้งล้วนแก้เซเบอร์เพื่อกูชิออนออกของแท้งล้วนไม่มีดาเมจดิชนะสบายด้วยเหรอโอ้โหจังหวะนี้โอ้ยเฟเธอร์แอร์ไซด์นะครับเฟเธอร์แอร์ไซด์นะลงใส่ทางด้านของเกนเจอร์เกือบดับครับเอาแล้วยำเข้าไปโดนทางด้านของซาโวคิบอมบ้าแต่ออกไม่ได้ฮะแยกย้ายน่าจะเสียเต่าตัวที่3ครับยากเลยฮะทีมสปิริตโอ้ยแล้วแคมโดนหายาสาบแบบนี้ไม่น่ารอดครับแล้วเกนเจอร์ครับโดนกระสุนมือปืนมีนายนะPerfect Total ครับ3ตัวท้วน Total Slain by Visa นะแล้วขู่ฟาซ่าครับเปิดอันติเธอแอร์ไซด์ครับไล่ทางด้านของเดมุสะครับออกจากโซนฟาร์มครับเสียเวลาครับเพื่อให้อินโนเซนต์เนาะโซล่านี่ได้ป้อมล่างแบบชิวๆครับแล้วซาโวครับจังหวะนี้เคาะเทใครไปแต่ไม่มีอะไรเลยฮะไม่เจ็บไม่คันทั้งนั้นการเงินตอนนี้ก็ออกนำไปเรื่อยๆนะอยู่ที่ 3,500 นะครับหน้าของ SRG นะได้มา3ป้อม3เต่านะครับการเงินเอียงซ้ายครับป่าเงินนำอยู่ 1,200 เลยนะใครขึ้นไอเทมชิ้นที่3เรียบร้อยนะครับsusceptible for yin yang overturn. I mean, at this point, he has a side quest to make sure that Brigida doesn't have her day. It's like, no matter what, we will lose, but I will never die. เปิดทีวีนะ Again, I don't want him to. เล็กน้อยนะไม่ต้องตกใจจังหวะนี้แอลขวายึดไปหมดแล้วนะครับกำลังเดินมาคุมโซนอยู่ที่บูบัฟเพื่อให้ฮายาไม่ได้มีบัฟเล่นนะครับนั่นแหละบัฟบูบัฟกำลังจะเกิดนะครับและทางด้านของเซไคก็ได้ป้อมล่างมาครับการเงินทิ้งห่างไปอีกเป็น 4,600 ครับแล้วดูโซล่าครับจะไปตัดเลดบัฟครับ Power on HDMI ขออภัยนะเสียงเปิดทีวีเล็กน้อยนั่นนะแคมป์ไม่อยู่ครับถ้าเกิดว่าฮายาไปนี่คือตายแน่นอนแล้วฮายาได้บูครับแต่จริงๆต้องฮายาเก็บบูเก็บเลดไปก่อนหน้านั้นแล้วหลอดกำลังจะเกิดได้อีกเรา9 วิตรงนี้ครับเป็นหลอดตัวแรกนะไปนะครับการเงินไม่ดีเลยสำหรับทางด้านของทีมสปิริตในช่วงต้นเกมครับว่าไม่เห็นจะบอกยังไงก็น่าเชื่อผมเชื่อให้ก็ได้ไม่บอกให้เชื่อไม่ต้องทำไม่จับเป็นรุ่นพี่เอาแต่อย่าไปเล่นเลยให้กูชออนแท้งอ่ะออกของแท้งมันแปลกๆนะครับเลี่ยงได้ก็เลี่ยงให้เพื่อนรับแทนดีกว่าเป็นเสียของนะครับคือถ้าบอกว่าออกกูชออนแท้งมาแก้เซเบอร์อย่างนั้นออกไปลาแท้งก็แก้เซเบอร์ได้ครับจังหวะนี้แล้วรวบมาอินโนเซนต์
onto anyone. โอ้โหเสียอันติไปครับตอนนี้โอ้โหแล้วโฟเวียครับแถมนะใช้สกิล2ทีเดียวนี่ยกลอยกันเอาแล้วทำไมฮากุระโอ้โหนิดเดียวฮะอ๋อหลอดตัวแรกเป็นของ SRG ที่ได้ไปครับตอนนี้หลอดวิ่งออกที่เลนล่างนะต้องกันใหญ่เลยมีโอกาสสูงที่จะได้ดูโอนิกไวนะครับมีโอกาสสูงนะอาจจะจบ 2-0 อีก1 คู่นะครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้คิดบอมบ้าเข้าไปจะเอาทางด้านของยำกลายเป็นซอมบี้ครับเปิดเฟเธอร์แอร์ไซด์ครับเฟเธอร์แอร์ไซด์ลงหัวทางด้านของคิดบอมบ้าล่วงไปฮะลงมาก็ล้มไปแล้วเรียบร้อยนะครับการเงินตอนนี้เป็นทางฝั่งของเซรังงอเลสใจแอนนะครับเซรังงอเลสใจแอนนำอยู่ราว 6,000 นะครับสกอร์ที่7-2นั่นเองนะตายน้อยนะครับ If someone asks when we're born, the fact that we say 19 first, ผมก็เคยคิดว่าถ้านักแข่งตั้งชื่อยาวๆนะภาคจะภาคยังไงเลือกตามชื่อตัวละครแล้วถ้าเลือกชื่อตัวเรียกยากด้วยใช่ไหมเนต้าอย่างเราก็เขามีชื่อเล่นให้ฮะโอ้โหจังหวะนี้ครับเขามีชื่อเล่นให้นะ Let me be transparent here. I don't know whether I want to give MVP to Stormy or Yumes. Because both are kind of cracked right now.แล้ววันช็อตตายครับคือบอกระเบิดป้อมไปก่อนแต่เดี๋ยวไม่ต้องห่วงครับอีกประมาณราวๆ15 วินาทีตรงนี้เกาะทองหน้าบ้านก็จะคลายตัวครับสีหน้าของทีมสปิริตนี่คือบอกบุญไม่รับเหมือนกันเพราะว่าทางฝั่งของ SRG นี่คือพวกเขาคือเต็งแชมป์นะฮะ1 ใน 2ของเต็งแชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับฟอร์มดีๆตึงๆเลยนะแต่เต็งแชมป์อันดับ1ตัวนี้1 ใน 2เต็งแชมป์อีกทีมนึงคือไปอยู่สายล่างแล้วนะฮะคือทีมลิควิดนะข้ามเลยข้ามมีAnd no one from Team Spirit can ever move forward. That's the thing. They played their laning phase really well. Hiko. ตอนนี้หลอดกันจะเกิดอีกราว5 วินาทีครับ The frontliners are blocking his line of sight. He's not going to be able to get effective damage on the back line. Yeah, and even when Sunset Lover already has the light. เตะใครครับกับแอนเดอร์แก๊งฮะตัวหลอดกันที่เรียบร้อยฟาซ่าปุ่ม L ซ้ายไว้ครับส่วนอินโนเซนต์กับบาดังก็จะดูบริเวณเลนกลางกับเลนบนนะโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับฟาซ่าเธอแอร์ไซด์เก็บทีเดียวหายแล้วแต่วันนี้คิดว่าบ้าเหมือนอยากบวกแต่ดูแล้วไม่น่าจะบวกครับเพราะยากราคาอยากบูตับเข้ามาสับทางด้านของของทางด้านโซล่าครับแต่ไม่ตายครับโอ้ดาเมจมันขาดไปเยอะเลยแล้วลาปูยังไงฮะต้องเคลียร์เลนแล้วหลอดเกิดที่เลนล่างย้ำแผลเดิมอีกครั้งหนึ่งการเงินตอนนี้เป็นทางด้านของ SRG ที่นำอยู่ราวๆ 8,000 เลยครับอะไรอ่ะตั้งยังไงดีครับชื่ออะไรอ่ะ Stormy does the highest amount of damage here and Cram is the second. I'm actually more interested in Cram. I mean, he was farming a lot of that. โอ้โหต้องอ่านว่าอะไรดีกว่านะฮะใช้ตัวอักษรพิเศษนี่ต้องอ่านว่ายังไงหรือภาษาอะไรโอ้โหคุณชินครับจังหวะนี้ด้วยความว่าเกมมันนำจัดนะโอ้โหแล้วเกือบตายครับฟาซ่าอย่างแรงฮะตอนนี้ฟาซ่ากับยืนชินยำได้อินโนเซนต์ยังตัวสะอาดครับไม่ตายทั้งตัวมีแต่แครมครับที่ตายไป2นะที่เด็กกับไฮโกะครับยังไม่ตายเหมือนกันทางฝั่งของเกนเจอร์นะครับเล่นยากเหมือนกันนะเพราะว่าฝั่งของข้ามเนี่ยบาดังโพเวียสแล้วก็ทางด้านของโซล่าเนี่ยเป็นตัวที่ถ้าเกนเจอร์อยู่ข้างหน้าพี่ว่าถึงตัวมีตายนะฮะตัวมีตายนะเฮ้ยเอาดีการเงินห่างไปเรื่อยๆครับอยู่ที่ราว 9,000 แล้วนะตอนนี้คิดว่าหลอดตัวอีกตัวหนึ่งน่าจะหนักแล้วน่าจะยับแล้ว
จะเป็นหลอดยังไม่อีโวนะ Who are you captured in this? Rihanna. Okay, that makes surprise. Oddly enough, that makes a lot more. แต่ฟีดเลนยาวเลยครับ Only Rihanna throws meteors back at you, right? Okay. ตัวแรกยังสูงไม่แตกนั่นเลยฮะ All right, but even so, Stormy's damage is through the roof, and he knows it. That's why he's already got the Holy Crystal build, right? He's trying to accelerate this game twofold. Yeah. Honestly, if Team Spirit won, I could have done more Rihanna jokes, because get it, Kagura. Umbrella? Under my umbrella, Ella. Finally! I get one. Oh, you get one joke. Yeah. You know what? I'm so proud of you. I'll give you a โอ้ sticker. โหแล้วบาดังออก I'll think ประกัน of ชีวิต something. 1 อันมาแล้วฮะผมใส่ไม่อยากโดนชัดดาวน์ครับ Okay, okay. หรือถ้าเกิดว่าบวกแบบคามิกาเซ่คือตอนนี้สามารถตัดได้1 คนโดยที่ไม่ตายนะฮะหรือถ้าตายก็มีโล่ชุบนะครับ Sao tries to go and check bushes. No, even that อ่า one instance where Sunset อินโนเซนต์ยังศูนย์ไม่แตกครับ0-0นะนี่ได้เลนทองนะแล้วหลอดมันจะเกิดอีก15 วิครับตรงนี้ฮะพยายามมาเล่นเลนบนครับถ้าทางฝั่งของทีมสปิริตเปิดหลอดปุ๊บพี่ว่ามียับนะครับอาจจะต้องเล่นแบบใจเย็นหนักๆเลยครับตรงนี้นั่นแหละเพราะว่าถ้าคีฟได้เปรียบเนี่ยเล่นนานๆแล้วคีฟมันจะไปชนเลนครับและอีชินเปิดหลอดทันทีครับเพราะว่าคีฟข้างบนดันลึกครับทำให้ลาปูต้องไปกันแล้วคิดว่าน่าจะไปแย่งยากแล้วเพราะว่าอินโนเซนต์กับแครมเนี่ยดูโซนไว้เช่นเดียวกับทางด้านของซอมมี่ครับต้องกลับแล้วหรือเปล่าเนี่ยคีฟมันชนข้างบนนะแต่จังหวะนี้ครับยีชุนจินเปิดเป่าเส้นจ็อกเกอร์แล้วอันติไม่โดนแล้วคากุระเปิดอันติสวนแต่เรียบร้อยหรือเปล่าจังหวะนี้เป็นทางด้านของซอมมี่ครับเฟเธอร์แอร์สไตล์แล้วทางด้านของอินโนเซนต์อันติไปฮะโดละครับได้มาศพเดียวครับสกอร์ตอนนี้เป็น10-2การเงินห่างมาก 9,600 นะฮะและหลอดเกิดไวที่เลนล่างครับทามมิ่งแบบนี้นี่น่าจะไม่มีคากุระมาช่วยกันนะครับแต่ป้อมกลางจะไหวไหมนะฮะตัวตีบ้านก็มียินชินแต่ยินชินโอเคครับผมยินชินตีแล้วปะปาซ่าเปิดอันติโซนครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้ยังไงฮะฮายาบุซาวันช็อตเกือบตุยเหมือนกันแต่เอาตัวรอดมาได้ครับแต่ยินชินเปิดมาเทนจ็อกเกอร์จังหวะนี้แล้วบาดังเข้าสวยแล้วอันติมาเทนจ็อกเกอร์ใส่แต่ว่าลาปูโอ้โหดื้อสุดใจครับแล้วซาวโวเข้ามาแทงโอ้โหหมดน่าจะหมดปอกครับแล้วเกนเจอร์จังหวะนี้เฮ้ยโอ้โหมันเกนเจอร์แต่คนเดียวฮะเรียบร้อยครับโอเคฮะเป็นทางด้านของ SRG ที่เข้าสู่รอบต่อไปของ Upper Bracket นะครับขณะที่ทีมสปิริตนะฮะก็ตกลงไปอยู่สายล่างนะครับมีโอกาสเจอกับมันจับคู่แล้วเนาะคิดว่าจับคู่แล้วไม่รู้ว่าประกบคู่เจออะไรเนาะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไรนะครับอาจจะเจอทีมลิควิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะหรืออาจจะเป็นผู้แพ้ของคู่หน้านะครับอาจจะมีโอกาสจะทั้งทีมลิควิดเนาะแล้วก็ย่างกุ้งกาติกอสนะครับหรือทีมแพ้ของคู่หน้าไม่ว่าจะเป็นอัลเทอร์อีโก้หรือว่าโอนิกนะครับอินโนเซนต์เกเทพซาเวตใส่ CL มาแล้วใช่ฮะโซละนะจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 2-0 ครับศักดิ์ศรีแชมป์เก่า MSC 2024 ฮะยังคงเชื่อขนมกินได้จังหวะนี้เศร้ามากนี่อ่ะผู้แพ้ที่ยังพอยิ้มได้บ้างครับเพราะว่าพวกเขาเข้ามาสู่รอบน็อกเอาท์นี่คือก็น่าจะตามเป้านะรอดูว่าพวกเขาจะไปได้ถึงไหนเขาเรียกว่าโมเมนตัมเขาเรียกว่าสภาพจิตใจยังโอเคอยู่ที่จูดยังโอเคนะยังยิ้มแย้มกันได้อยู่บ้างครับพวกเขาเจอ SRG ไงคือถ้าเกิดว่าเจอทีมอะไรแบบอื่นแล้วเจอแบบออโรราตุรกีอะไรเนี่ยหรือว่า
เนี่ยคู่กติกรแล้วแคสภาพแบบนี้น่าจะมีเซ็งนะ นิดเดียวนะฮะความเชี่ยวนิดหน่อยนะครับคือแนวหน้าของSRG คือแข็งมากนะครับโฟเวียสกับปาดังเนี่ยรวมไปถึงอินโนเซนต์ด้วยนะฮะไอโซล่าเนี่ยโคตรจัดนะครับได้เหรียญแล้วครับที่ใจขายได้ตาแข่งตาโอเคนะมาดิโอนิกกับทีมที่ไม่ค่อยน่าจดจำเอาจีผมจำใครไม่ได้อะไรอ่ะเดี๋ยวมาดูสัมภาษณ์กันเล็กน้อยนะฮะ Congratulations once again to SRG ยินดีด้วยนะคะกับ SRG นะคะ The fans are going wild in the building. You have so many supporters. It's insane. They อยากกินข้าวด้วยนะ but I'm here up on stage with Arcadia and apparently Tom and Jerry. Are you guys aware SRG ครับ known as Tom and Jerry? Apa Tom and Jerry? Apa tuh? ว่าปฏิเสธทีม Secret นะครับ I guess the viewers would know better. You guys let me know why they're called Tom and Jerry. But in all seriousness, และก็ยังคงปฏิเสธเรียกว่าอันนั้นให้ช็อตแอดรีเวนคือการแก้แค้นน่าจะทีม Spirit เคยแพ้ SRG มาก่อนในรอบสวิตหรือเปล่าน่าจะใช่เนาะแล้วก็สานต่อนะครับเป็น7 winning streak นะฮะชนะรวดเป็นแมตช์ที่4นะฮะแต่ที่ชนะ 3-0 มาในรอบสวิตสเตจSo like, oh, here we go again. It's like so. I can say exciting to meet them again. And for Lumine, his hand is so bau wangi. Bau or wangi? Yeah, bau wangi. Bau wangi. So it smells good. It's lucky hands from Luminaire. All right. So what about you, Innocent? Do you feel the same way? พิธีกรรู้ภาษามาเลเซียแสดงว่าคนนี้พิธีกรมาเลเลยอาจจะใช่ During the draw, just เจคายบอกว่า I was excited to meetทีม Spirit again แสดงครับบอกว่าผมตื่นเต้นมากเลยครับที่จะได้เจอกับทีม Spirit อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คืออาจจะเจอมาแล้วในรอบ Spirit ในรอบ Spirit Stage นะ But yes, it does look good for SRG on the brackets so far. Not too good for PH, not too good for Indonesia. But like we were talking about, Innocent, people are considering that you have such unique picks. Because Sora has been very popular coming into M7, but not so much in the gold lane. So could you explain to us the reasoning behind why Sora is good in the gold lane? พูดถึงเรื่องของโซล่านะฮะดีไหมในเดนทองนะ We can really use it, because เขาหยิบมาอีกครั้งหนึ่งนะในเกมนี้นะ อินโนเซนต์บอกว่าพวกเรานะฮะ we are happy that Philippines and Indonesia are on the other half of the bracket นะครับเขาบอกว่าพวกเราดีใจที่เห็นฟิลิปปินส์กับอินโดเนี่ยนะ Okay, just spam it in RG. ก็อยู่ในสายคือในทุกสายเลยนะฮะในสายบนนะฮะ other half of the bracket First, feeling content that we had a good day today, and I'm very happy and excited to be back in Indo. It's always fun to be here. It's always the crowd is always on the other half ขึ้นอื่นๆนะในสายหรือว่าตกไปสายล่างนี่หรอไม่ดิฟิลิปปินส์มันมีทั้ง2 สายเลยนะฮะมันเข้ารอบทีมหนึ่งแล้วลงไปแอปเปิลทีมหนึ่งโลเวอร์ทีมหนึ่งเพราะว่าเขาเจอกันเองไงประมาณนี้ก็คือต้องมีทีมหนึ่งส่งทีมหนึ่งลงไปอ่ะกูน่ะฮะใครจะลงไปอยู่สายล่างนะ Before going into this tournament, we really talk about M6, like how hard it was during the Swiss stage and how we were fighting for our lives basically. And this is what we wanted. This is what we worked for. We want to have a Swiss stage that is more, I would say, more smooth. Arcadia on SRG's performance so far นะฮะก็ best form as well. All right, best form for SRG. Arcadia เขาถามเกี่ยวกับว่าประสบArcadiaเรียกว่าอะไรอ่ะความประสิทธิภาพนะครับของ SRG เนี่ยเป็นยังไงบ้างมาไกลแค่ไหนนะบอกแล้วเขาก็ตอบว่า we feel better compared to M6 ก็คือพวกเรารู้สึกว่าทำได้ดีกว่านะพวกเราดีกว่าเดิมกว่า M6
ที่ผ่าน with มา our นะ strengths, and I am very confident with our team. I know that they can โอ้โหลืมอ่านแชทเลยขออภัย the best once they พี่ have จะเผ็ดๆแนะนำให้กินนะพี่มาม่าต้มยำกุ้งครับรู้สึกพึกนะฮะ in the zone. อร่อยนะกินพริกครับแนะนำสูตร It's อะไร just เย็ more นๆนะ about reminding เบื่อครับ how ไม่อร่อย good you มาม่า can be เกาหลี and ครับ how good อร่อย you ซอง are. แดงอันนี้เรื่องจริงอร่อยดีครับ แต่ก็เบื่อจบแล้ว really cute. มาล่ามาไป That's so ไม่ cute. ต้องกินนะครับ ไม่เบื่อ That's ไม่กิน so ไม่จบ cute. Is เอ้ he ย actually ไม่กิน really จ this บอะไร cute อะ behind the scenes too? Is he this heartwarming? Yeah. Or is he? Does he get angry sometimes? Yeah, he's so cute. ไม่ต้องแดกจบสินะนะครับตามนั้นครับเนี่ยมาม่าโกสเปอร์ Alright, นะ before we let you go, so guys, I was wondering if you Sakai, had a Sakai. message to all your fans out there. อ๋อมีเมสเซจมาส่ง Me? Oh. Double ส่งเป็นแฟนยังไงฮะ Oh, okay. มีข้อความอะไรส่งถึงแฟนไหมนะ Fans, I would like to say thank you so much ขอบคุณ for มากครับ supporting us until ที่สนับสนุนเรา I just hope you guys keep supporting us until we reach grand final. Let's go. อะไรคะ Let's go. We're so proud of you boys ใครบอก and พูด good เหรอ luck on your อ๋อ next ไม่ได้ match as พูด well เลยฮะ as you, Arcadia. Because right now we want to throw it over อ๋อ back ยังไม่ได้ to พูดเลยจะต้องรอไลฟ์ explain exactly ไลฟ์เล่นเกมก่อน how that match อันนี้มัน ended เป็น the ไลฟ์ way นั่นนี่ it did. So casters, it's your time to shine. กินเดี๋ยวรอเขาสัมภาษณ์เสร็จเลยค่ะระหว่างรอ Makasih Bude Eterna. But yes, you know the thing that I got from that interview is that you see Coach Ark's face. He was looking at the players and Eterna, and he's like, "You just unlocked something." Because after this, the players just be like, "Cute coach, but you're so cute." Like he knows, like, oh my god, this will not go away. I'm glad that they've already finished the documentary, so they don't have to air that on live television. What do you feel about your coach? Oh, he's so cute. He's the CA now. Oh man, not Coach Ark. มันเป็นพลาสติกแบบ ตลกไง Speaking of, let's look at the MVP here. By the official game phone, Realme เนี่ย MVP ครับเป็นทางด้านของ on that Farsa again. ตอมมี่ครับฟาซ่านะฮะ705ไม่ตายเลยครับหน้าใสขาวจั๊วนะครับดาเมจทำไป 64,000 นะฮะโกเพอร์มินิต598ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับสำหรับเมจนะเป็นกลางนะครับฟาซ่านี่ก็เนี่ยเห็นไหมใครที่เล่นเลนกลางนะฟาซ่านี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีครับทีมไฟก็มีประโยชน์นะฮะแล้วก็ดาเมจพอที่จะโซโล่คิวได้ด้วยนะครับเป็นตัวบางๆนะไม่ใช่โซโล่คิวแทงนะฮะ จังหวะนี้ฮะมาดูไฮไลท์กันนิดนึงกับน้องบิกิด้านะฮะตอมมี่เว้นเดนเลสนะครับ into games as SRG sweep นะก็คือเขาไม่ตายเลยเหรอ2 เกมอ่ะโอ้โหเดสเลสนะฮะไม่ตายเลย2 เกมรวดเป็นไปได้นะฮะ What happened in this อะไรครับไม่ดีเหรอ very similar, I'd say, to how the early game panned out, even in game number 1. It's just that Sao got shut down early on. ออร์แกนิกมากินกัน in terms of the laning compared to game number 1. ขออนุญาตขึ้น Didn't die, but that didn't really make a มาละ big difference. กินข้าวกันทุกคนกินข้าวกันนี่ Did not necessarily die. They ข้าว weren't หมู able ทอ to ด create as much space. They weren't able to activate him as much because ใส่ไข่ลงไป2 ฟองอร่อยเลยครับภาษาอังกฤษเขาภาษาอิงเขาแปลกแทบทุกคนเลยนะครับเนี่ยเอาก็สำเนียงนะฮะสำเนียงธรรมดาครับสำเนียงธรรมดานะ which they lost because of Sao's constant shutdown. พี่รูปในดิสไอที่มันเป็นลูกแก้วไฟฟ้ามันแลกได้เงินหรือว่าเรา น้ำน้อยไปหรอต้องต้มมาม่ากับไข่ก่อนแล้วเอาแล้วเอาน้ำออกจริงไหมเนี่ยสูตรไหนเนี่ยผมต้มมาม่าเป็นอยู่ครับพี่จะเล่นกี่โมงอ่ะวันนี้ต้องลูกแล้วป่ะเนี่ย The win condition is decided. It's Bomba as well as Hiko. Let's draft so that they can play and then we can have fun. โอ้โดนเมินเลย แต่มันแล้วแต่สูตรนะมาม่าเนี่ย กินข้าวอยู่หรอ โหข้าวโคตรแข็งเลยอ่ะบ้าไปแล้วจริงปะเนี่ย ทำอะไรกินเหรอพี่ข้าวแบบ Guess what? You just have to attack the other players, and the most vulnerable target will always get nuked. It's like they walk. วันนี้พี่ทำเมนูอะไรกินทำเมนูดูฟังเสียงกินเหมือนอร่อยจังเลย Stormy isขออภัยนะฮะ having an amazing time here, and
I like that เกินไป he basically just denies anyone coming close to him just by just doing the most amount of damage, and I just wonder if this is just going to be an SRG thing where don't let the team role play, or is it just against team หนักเลยข้าว I think we saw a glimpse of that in Liquid. คือเหมือนหุงไม่สุกอะถ้าคำนี้ specifically for Team Spirit because they know number one น้ำน้อยแล้วหุงไม่สุกอะ to pick up a fighter. I think that is the clearest indication of how you want to actually punish your opponents. If Hiko needs to build an engine, somebody needs to provide the gas. You know what? Just take out โหดีให้อภัยครับแต่ข้าวไม่ดีเลย Yeah, and so หุงไม่สุก that's been done. Congratulations to Selangor Red Giants. But after this, we even heard it turns like I'm Indo. Don't be like this. ถ้ามันอยู่ว่ายุงมีเวลานี่จะ It's gonna be the Indo ไม่ได้หุงข้าวอะจริงแล้ว matchup. เนี่ย It's gonna be Onyx ID going up against AE or Alter Ego. Now that's gonna be interesting because now we can say who will be the strongest Indonesian team. We'll see you guys right after the break. จำใจครับนะฮะประมาณนี้ก็กินข้าวกันนะทุกคนสูตรต้มมาม่าพี่นะต้มน้ำให้เดือดนะแล้วก็แกะผงใส่ถ้วยแล้วพอน้ำเดือดใช่ไหมฮะตักน้ำมาประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะก็ได้2-3 ช้อนโต๊ะก็ได้2-3 ช้อนเราเนี่ยตักมาใส่ในผงที่เราเทในถ้วยแล้วก็เขาเรียกว่าตีคนให้มันละเอียดละลายก่อนแล้วก็เอาเส้นใส่น้ำต้มไปแล้วก็แล้วแต่อยากจะได้ไข่แบบไหนก็ใส่ไปถ้าสุกเลยก็ต้มนานหน่อยถ้าสุกเลยก็คือใส่พร้อมเส้นไข่ก็จะสุกเลยตามเส้นหรือถ้าเกิดให้ไข่มันเป็นประตูมหน่อยก็ใส่หลังเส้นไปนิดนึงพอเสร็จปุ๊บก็ยกออกมาเอาไข่ลงในถ้วยก่อนเส้นลงในถ้วยนะฮะแล้วไอ้น้ำที่ต้มค่อยๆเทลงมาเอาที่เราคิดว่ามันโอเคแล้วจะได้ไม่จืดเกินไปพี่จะไม่ใส่ผงลงไปในถ้วยมาม่าตอนที่ต้มเพราะอะไรป่ะมันทำให้หม้อมันแบบสกปรกนะครับหม้อมันจะเลอะมากแถมบางทีมันพี่รู้สึกว่ามันเกินไปมันต้องมาตีให้มันละลายก่อนไว้มันถึงจะเข้ากันนี่คือพอดีลองทำดูมาม่าผสมกับน้ำก่อนเครื่องปรุงเครื่องปรุงใช่ไหมว่าเครื่องปรุงผงถ้าไม่สุกจะเป็นแบบเม็ดแข็งๆแต่ไม่จับตัวเป็นก้อนใช่แต่ว่าอันเนี้ยคือมันก็จับเป็นก้อนนะแต่มันเหมือนไม่สุกหรือน้ำมันน้อยมั้งเนี่ยคือแข็งถึงแล้วครับนะครับปกติผมกินแบบผัดนะครับมาม่าผัดก็ดีนะเฟิร์สเลยของดีเอาที่สบายใจเลยครับแล้วกินข้าวหน้าไอ้นี่อะไรนะหมูแดดเดียวทอดนะฮะอย่างดีว่าให้อภัยหมูได้อาจจะต้องแย่งกับแมลงก็เปล่าแค่เอื้อมแอบนอนเฮ้คินก็ระวังข้าวแข็งนะเนี่ยคือข้าวแข็งระดับที่ว่ากินไม่ได้จริง
ข้าวเหนียวตากลมอ่ะแข่งเหมือนข้าวเหนียวตากลมเลยจริงเอานี่ง่วงแล้วมั้งนะแต่ไม่ง่วงหรอกต้มน้ำให้พอมีไอใส่น้ำมันเล็กน้อยต้มเส้นเอาน้ำจิ้มใส่น้ำแล้วต่อไข่ผสม1 ฟองแล้วเอาเส้นมาราดหน้าด้วยซอสก็เสร็จผมเต็มมาม่าเป็นอยู่ครับอ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะ แต่มันแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะจริงอันนี้เรื่องจริงแล้วแต่คนชอบเลยแต่ต้มมาม่าแบบคลาสสิกก็คือ อีกซองน้ำเดือดใช่ไหมฮะใส่มาม่าลงไปเลยฮะอีกผงตามแล้วต้มไปพร้อมกันใส่ไข่ต้มไปพร้อมกันรอมันสุกแล้วก็เอาขึ้นทีเดียวนี่คือออริจินอลนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าสไตล์พริกแพงก็แล้วแต่คนเนาะบางคนก็เอาไข่ไปตีเป็นไข่เจียวก่อนไข่เจียวอ่ะแล้วพอน้ำเดือดค่อยๆราดนะมันจะเป็นฝอยไข่รู้ปะไข่เป็นฝอยบางคนก็จะชอบนะดังนั้นบางคนไม่ชอบไข่เป็นแบบเป็นลูกอ่ะแล้วแต่คนนะชอบเหมือนไข่น้ำอ่ะบางคนชอบเหมือนไข่น้ำนอนแล้วพี่เหมียวสวัสดีน้องเบนซ์เลยนะขออภัยผมเองโอเคอยากกินเสวนคืออะไรอ่ะเมนูไดเดอร์เมนูไดTake a quick bite at GoPay's Land of Dine. We've partnered up with GoPay for your food and drinks. The magic map has shown us โอลิห้ามแพ้เด้อต้องเอาใช่ครับไม่งั้นเองจะลงไปสายล่างตลอดเลยนะแต่ว่าเอาเทอร์อีโก้คือชนะรวดมานะเอาเทอร์อีโก้กับ SRG ชนะรวดมาในรอบพิเศษนะชนะรวดมาเลยใช่ครับห้ามแพ้นะโว้ยเดี๋ยวหมดไม่ได้เชียร์เอาจบแล้วถ้าแพ้ผมวิ่งรอบบ้านครั้งหนึ่งโอ้โหคุ้มมากอ๋อมาม่าเฉยฉวนเหรอว่ะเป็นยังไงอ่ะเป็นยังไงเอฟเฟกต์ของคอมมานเดอร์นะฮะวิจงนะโอ้โหเนี่ยเอฟเฟกต์สังหารดูหลังมาให้เอาเกินโอ้โหถ้าแพ้ผมจะเรียนโทอีกโทเฟลให้เทพๆเลย
ทำไมจะเรียนไปทำอะไรเฮ้ยไม่ต้องรอมันแพ้ก็ได้แต่เหมือนว่านะออนเทอร์อีโก้ปีนี้คือดีในขณะที่โอนิกเนี่ยคือใครที่แบกเหมือนเดิมจริงคนที่เหลือนี่คือประคองทรงจัดเลยนะประคองแบบใครมันจะวิ่งรอบบ้านดึกๆต้องชนะแล้วไหมนะครับเฮ้ยอย่าวิ่งเลยครับเอาเท่าอีโก้ที่คีย์ปวดพี่บอกว่าเนี่ยยอมใจแกเชียร์แบบตั้งแต่ที่มันแบบมันมีช่วงที่ทีมค่อนข้างออกทะเลแล้วแกก็โดนเด็กนี่แหละเด็กโอนิกนี่แหละเพื่อไปสัพยอกแกนะฮะWelcome back, ladies and gentlemen. We're a fun bunch here, and we're having so much fun because the upcoming match, ID versus ID, and we're all done with our own things. We can actually just have fun. Our regions are safe. รองเท้าเปิดได้เลยครับเปิดปะ SRG had a good time. Now we're gonna see Alter Ego and Onyx, who's gonna have a good time. Which, honestly, I gotta say, in อาหารจีนครับโปรเฟลผมจะผ่านจริงแล้วครับเพราะเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเอาตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับโอ้ให้ไวเลยฮะอีกประมาณ10 นาทีนะเข้าดับนะครับเข้าดับแล้ว I mean, they can be if they tried hard. Yeah, SpongeBob is a sponge, yes. I think I understand the sentiment here because overall, if this is the first time that international viewers are watching, เดี๋ยวหรือจะไม่อาบดีเพราะเราก็ไม่ได้ทำอะไรชั่วๆจะไม่เกี่ยวปะอาบน้ำคนดีก็อาบน้ำได้นะ which I think a lot of fans around the world are starting to really get on board. They're thinking, you know what? พยายามลองเลย This might be the team I might want to vote for ไม่ไหวว่ะ rather than Onyx. พยายามละ It's like what they have been able to do is something that Onyx has been trying to do, but AE has already mastered much of it. But Onyx are yet to figure out if it's working for them or not. But when we saw Onyx sort of return to their roots, that's when things looked a bit better for them. Well, right now we got to talk about this home soil, no mercy. Can Sky Kings rises against the El Familia? ต้องบอกว่าถ้าจะสะอาดพอมากพอก็ไม่ต้องอาบน้ำครับอาบน้ำมันชำระแค่ภายนอก The Sky Kings, they've been terrorizing the มันล้างภายในได้ด้วย AE is kind of like the underdog that they've been trying for years and AE แพ้ผมเลิกเล่นจูเลียน10 นาทีแม่ so I kind of feel like there's a heart ถาวรเลยได้ปะถาวรเลยได้ปะซื้อทิ้ง Ego especially I feel like the best way I can describe between Alter Ego and Onyx is that Alter Ego feels like they're ahead of the curve. It looks like they understand what the meta is. And Onyx is trying to make the meta bend to them, if that makes sense. Yeah. มันหุงไม่สุกหรือว่ามันน้ำน้อยก็ไม่รู้ I guess for me it feels like Alter Ego gives off this feeling of ฮะ new hope น้ำน้อยเกิน introduced themselves previously when they came up on top of Onyx. Back in M6, yeah. Yeah, but แต่ว่าไม่อร่อยเลยวันนี้ข้าวแข็งมากพิมพ์กลับไปเลยวันนี้ข้าวแข็งมากเลยค่ะ expected to deliver. So there's a bit more pressure and a heavier feeling in a sense when we talk about them. Look at all these M series first timers, by the way. Wow. I mean, Alter Ego as an organization has only been to an international one time. So this roster here, it's been a long time coming. And I think the best part about AE, in comparison to Onyx, you really put it one to one. I feel like AE are the hungrier team. You can tell by the way that they play that they want to initiate, they want to make things happen. It's not just the play style now that they're trying to enforce, it's a mentality. Yeah, it also feels like they've changed so much since MPL ID season 16. I feel like you cannot get enough information about Alter Ego if you were just going to base it on MPL ID. I mean, yes, you could probably get stuff like how versatile they are or how deep their hero pools are, but the way that they play now and the
the extent of surprise they're able to provide is a completely different conversation. Yeah, the reason why I say like it feels like they're ahead of the curve because Claude was a problem. They're the first team to use a Freya gold that worked against the Claude because before this, it kind of feels like you use Freya gold because it's good, but they actually use it as a counter, right? And then other teams have been using the Leomort, but not as clean as Alter Ego. And the way that they play it is kind of like we play macro with a lot of damage, right? We're just here to zone you guys away and then get things for free. This is why I kind of feel like I don't know how they've been training from MPLID up until now. But they figured it out much quicker because Flawless Run so far haven't dropped a single game in comparison to Onyx Indonesia. It's a seesaw. Right, even against Falcons, game number 2, they kind of got stomped. But then game number 3, Falcons dropped the ball, and then now they're here going up against Alter Ego. Yeah, so coming into it, I feel like, even when you're trying to figure out where to put your guest coins on this one, it's a little tough and a little skewed when the ratings are the multipliers are going to be like kind of all over the place. So hopefully you do keep your eyes on the rest of the international because I think for a lot of people out there, seeing Onyx in this particular state is going to be somewhat concerning, but their best of 3s so far have been somewhat okay, assuming that they get the right side of the map and start off with a win. If they don't start off with a win, I think that's when everyone should be concerned. Yeah, I mean, yesterday they did, but the Falcons were still able to equalize it, so a lot can happen, honestly, in this series. So before we begin, Onyx Indonesia going up against Alter Ego. We want to see the 2 Indonesian teams homecoming. Let's check out this video. Indonesia has been very, very close in the last few years as well. In M4, we made a top 3. M5, it was the grand finals. M6, again, we got to grand finals. So it's always been close for Indonesia. Ya, sebenarnya tim Filipina jago sih. Emang nunjukin kelasnya yang lumayan berbeda aja sih dari tim-tim lainnya. Dia layak sebagai kayak seri sebelumnya dia menang gitu. Dari negara, maksudnya kayak negara sebelah, maksudnya kayak yang kita tahu kayak kiblatnya sekarang di PH kan. Mereka sih sebenarnya kalau masalah gameplay sama mekanik itu sebenarnya semuanya star lah ya. Cuma yang membedakan tuh mungkin pengalaman dari merekanya gitu. Mental mereka tuh lebih ready, lebih siap. Dari gue lihat SEA Games, ISF gitu, gue ngerasa kita masih capable lah buat juara. Bahkan kayak orang-orang bilang kita tuh tuan rumah, ya walaupun mereka bilang kayak gitu nggak masuk tekanan, kayak pengen enjoy aja ngejalaninnya. Terus juga pasti banyak juga supporter lah ya dari tuan rumah kita, dari Sonic dan juga yang lain-lain. Lebih semangat aja sih, ya ajang pembuktian lagi lah kalau kita masih bisa berjuang lah. Karena kalau mau juara ya harus menang lawan siapa aja. Cuman kalau gue pribadi gue berharap banget soalnya Indonesia menang maupun AEK maupun Onyx sih. Kalau lawan Onyx sekarang mungkin kita bisa menang karena kita juga membarabat kan. Karena kemarin di Grand Final MPL kita kalah, jadi kita pengen balesin. Mereka mau revenge, saya juga punya ada revenge buat Liquid. Jadi ya sabar tahan dulu, kasih yang terbaik lah. Biarpun Indo-Indo, semoga kita siapapun yang menang kalah ya kita tetap lanjut terus sampai final. Kalau mereka menang tak apa. Oh jangan, tak boleh lah. Macam itu tak boleh. That was kind of emotional. When it comes to emotions, females do it best. How do you feel about that, Brigida? You just heard me say something before we got back. No, my headset Okay. was broken. No, I was going crazy over it because, again, it's very emotional. But I think the reason why I was emotional was because whoever loses goes up against Liquid. Oh, yeah. So that's why I got emotional because they were talking about saying goodbye, but then, like I wouldn't want them to say goodbye, but someone has to say goodbye. So kind of like if you lose this, it's like a very big loss. It really is. Hey, don't say anything just yet. It's gonna be a big loss for someone, right? I feel like we need a little bit more insight because again, MYPH. How about we introduce someone from Indonesia to really help us out here? Hello. Hello. ต้นแล้วเด็กต้องเสียงให้แล้วอะไร3-4 Doing great. We need you guys' help because again, MYPH. We don't have a lot of information on the Indonesian teams here, so help us out. Let's talk about Onyx Indonesia here first. You know what? OG, can you help give whoever to answer this question? How do you guys feel like about Onyx coming into this competition against Alter Ego? Yeah, Onyx have big expectations from Mobile Legends fans from Indonesia,
they the champion region from Indonesia. But we know they slow for getting hitting and get ready for this tournament. And also for Alter Ego, I'm really impressed. They really improved. They're really strong, and I hope one of the team Indonesia can beat MYO. I hope. กำลังจะเริ่มเหรอหรือว่าค้างอยู่ Oh my God! Shout outs to OG having perfect English there. I gotta talk to Wawa here because, like OG said, Alter Ego has been looking so good now. Do you feel like Alter Ego can beat Onyx Indonesia? กลับมาแล้วทุกคน beat Onyx Indonesia. Welcome back. Quantum, like they must do like some surprise surpriseค่ะ because Onyx is a very fast team that can adapt to ฮะ their opponent. ทำไมข้อความถูกลบอ่ะ So Lim, what about you? What Onyx has to do to beat Alter Ego here? For this match, I think Onyx อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะโอ้ before because Onyx have bad early starts in M7. So because this is a rematch from Grand Final MPL Indonesia, so Onyx just repeat again and win. Okay. 10 ปีได้ไหมไม่คุ้มอ่ะนะฮะสวัสดีน้องวายนะครับอะไรอ่ะชื่ออะไรนะท็อตโท สวัสดีครับนะครับแล้วใช้ข้าวชนิดไหนหงแล้วครับเนี่ยไม่รู้นะครับบอกว่าข้าวหอมมะลิอ่ะเห็นคนนั้นเขาบอกเขาชอบข้าวหอมมะลิอย่างดีแต่ว่าฝีมือหงไม่ดีนะถูกต้องจริงผมก็ทำโรงสีมาพอมีความรู้บ้างนะครับนะฮะไปถึงโน้ตนะทาสีข้าวเหรอครับไม่ใช่ทาสีอย่างนั้นสิแหมโรงสีโรงสีข้าวนะนี่มีแบนข้อหากวนแอดมินไหมครับพี่เดี๋ยวไม่มีนะโอ้ไม่ได้กวนครับแค่หาความรู้นะครับAE เจอโอนิกถูกต้องนะครับไม่รู้เลยครับว่าเป็นแอดมินฮัลโหลใจเย็นนะมันหล่อจังวะจะให้ฟังดีไหมนะครับรอสัก10 วิก่อนไหมเปิดตัวอ๋อเนี่ยโดนไปแล้วเหรออย่าไปแบนมั่วซั่วนะฮะไม่มีอะไรผมเปิดประสบการณ์แล้วครับโทษทีนะฮะได้เลยข้าวหอมมะลิหุงปริมาณน้ำปกติไม่ได้ครับใช่มันต้องหุงน้ำที่รู้สิมันแล้วแต่ใช่เขาไม่รู้หรอกว่ามันต้องตักอ่ะเดี๋ยวกินข้าวแล้วครับอย่าแพ้เดี๋ยวไม่อร่อยนะฮะ There's no lag. There's no delay. Hey, it's nice to hear our voices on the big speakers in the arena. Oh. Yeah, but then we have to behave, right, Brigida? Yes. Why? What did I do? I'm the most behaved. No, I feel อ้าว like อ๋อได้กินเป็นโต๊ะอีกประเทศหนึ่งเนาะไม่รู้ว่าอยู่ว่าทำไมพิธีกรหน้าไม่คุ้นเลยครับเป็นโต๊ะอีกประเทศหนึ่ง You and Naisu, really dangerous, I gotta say. I'll ask him about it. Who? Naisu. No, you should ask the PR guy or women. Not gonna say which. Yes. That being said, though, this upcoming game is going to be a little exciting to watch. And honestly, I feel like at any moment, this arena. Oh my goodness, they're coming in. All right. So, at any given moment. At any given moment, I'm pretty sure the drums are going to start rattling off. I'm pretty sure all of the fans, especially when they come in parades and droves, are about to enter the arena. But soon we'll be going into that walk-in. I'm pretty sure all the fans are just silent, watching their idols. Oh, speaking of walk-ins. ฮะตอนนี้ก็จะใกล้เปิดตัวนะฮะยังไม่เปิดตัวเลยเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งนึกถึงเรื่องดราฟนะฮะโอ้ตอนนี้จริงต้องเข้าเกมไปแล้วเนี่ย I have to do this. You have to do that? Yeah. Same. I like to อยากกินข้าวเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่มันมี2 ทางของข้าวหอมมะลิถ้าใช้ปริมาณน้ำปกติคือไม่แฉะก็แห้งนะมันทำไมมันคอนทราสต์อย่างนั้นเลดโอ้นันนี่ใจเย็นนะสวัสดีนันนี่ด้วยนะต้องเทพจุดตัดจริงๆที่จะทำได้แต่ส่วนมากจะทำแบบแฉะๆครับ Why is the piano the first thing that you're afraid of? Yeah, because I could relate to him until he said. แต่พี่ตอนนี้ที่บ้านพี่ใช้ข้าวซุปโออยู่เนาะ No,
โคตรดีข้าวหอมมะลิส้มโอเป็นข้าวหอมมะลิกลางปีนะฮะตึงๆเลยพี่บอกเลยนุ่มร่วนไม่แข็งหอมด้วยดีทุกอย่างจริงได้โฆษณาไหมเนี่ยมีนะเปิดตัวครับโอนิกอินโดฮะทำไมข้อความโดนลบเยอะจังนะครับไปโดนละพี่เปิดแล้วมีอะไรป่ะไม่มีนะอัมกันเฉยๆนะฮะมาครับ it's Onyx time นะครับผมที่หุงกินเองทุกวันนี่ฮะเปิดตัวครับมาฮะนี่ฮะไคริครับแถวบ้านพี่ใครวะครับมาดู Alter Ego ครับ AE ฮะ AE ที่ไม่ใช่ฝ่ายการตลาดนะครับผมอะไรอ่ะอันนี้หนูเลเวล55แล้วหนูจะทัน75ไหมทันครับถ้า55นะน่าจะทันอยู่นะน่าจะทันอยู่เอ้ยเปิดตัวกับโดยจังหวะนี้ครับนีโน่นีโน่ยืนกลางแตกมันแยงตาครับยังไงเอาเรื่อง World Championship. You can see the smiles from Nino. Nino is feeling excited. He wants to go up against Onyx and wants to show, you know what, a few months ago it was not our time. But this time when it really matters, we'll show you what we got. Speaking of what they got, we got to look at the coaches coming in from both teams. Really helping out when it comes to the draft for Onyx. It's Coach ID and CW. Alter Ego, it's Coach Zephyr and Styx. And again, the draft is going to be so important coming in for both teams. Once again, we want to thank you to all of our marshals here to make sure that this game is going to be running smoothly and at the top of their form. We need to start talking about the players individually because we've already gotten a little bit of a taste in the stats. นั่งโต๊ะโอ้โหปัจจดาบอีกนะ Very, very good for เปิดตัวอย่างเท่ตอนจบจะเท่ไหมต้องมารอดูครับอีกหน้าของกิจวัตรใช่หนูจะไม่เติมยัดใช่ไหมนะครับตอบไม่ได้ junglers that we're about to see are very versatile. Really great records though, especially for Yazuke here, who is number 2 in KDA among all the junglers, and so far has been the most successful with the Leomord with 100% win rate in 2 games so far. Yeah, honestly, I want to look at the rogues, honestly, because Alec has been amazing. No matter what hero Alec picks up, it looks good. Unfortunately, we cannot say the same about Keyboy. That's the sentiment that we see all around Facebook, TikTok, Instagram. Everyone has been saying Onyx Indonesia is not looking good, especially when it comes to ลุปิไคริสานคิดบอยแล้วก็สกาลาไกลาเนี่ย No real good catches, even against Boostgate. They were really struggling. So ตังยิ่งไม่มีอยู่โอ้โหจริงนะจริงตังพี่ก็ยิ่งไม่มีอยู่เหมือนกันจังหวะนี้นี่อยากจะเปิดโดเนทช่วยเหลือน้องแมวมากเลยเพราะตอนนี้น้องแมวไม่สบายนะครับน้องแมวที่เลี้ยงไว้เรียกว่าดูแลไว้ที่ออฟฟิศเนี่ยนะครับ Yep, I think Lutpi is one of the players who we can talk about who has ไม่สบาย2ตัวซ้อนเลยนะครับ2ตัวซ้อนเลยSo it'll be great to see if Keyboy is able to match that, but so far the Alter camps. โดนหนักโอ้โหใครจะชนะครับตอนนี้โหวตโดยแฟนๆนะอันนี้นะในแชทนะครับ I'm hoping we'll see 5 digits coming in from both teams. And somehow, some way, I kind of feel like the sentiment, the noise, the aura, everything is for the Alter Ego here. Yep. Right now, the Onyx fans are staying silent for now as AE are trying to bring up the energy in the room for the rest of the boys you see here up on that stage. And honestly, that triple digits have already been hit. The 4 digits are currently on the way. If we manage to get the 5 digits, Indonesia be different. They are different. It's one of the countries. ถ้าเอาโชว์ก็799มันไม่ได้ช่วยมากครับมันไม่ได้ช่วยมากมันอยู่ที่ความขยันแล้วก็อยู่ที่แทคติกนะครับ
อีกสักติแฟนหนูต้องชนะแฟนหนูคืออะไรบ่าวรุดใช่ไหมรุดปีใช่ไหมหรือนีโน่หรือเปล่าอันนี้นีโน่แน่ But for now, we need to focus on the energy here in that stadium. If you can hear just in the background, it's real loud with the AE, with the Alter Ego fan base already giving up their all for the teams. And I think this time round, AE คือเทพในเงานะฮะเดี๋ยวมาเราดูว่าเทพในเงาหรือว่าเทพในเงานะฮะมาเราดูนะโค้ชเทรคอซิสตาบอกว่าหลังจากไปเจอโลกป้ามาล่าสุด BTK เซียกับมาสตีม MLBB พร้อมนั่งดู M7 มันซะเลยหรือว่า NCT จะกลับมาอีกครั้งในปี2026อ๋ออันนี้ใช่ไหมที่น้องกิมเมอร์บอกบอบบี้บอกรายนี้จะว่าไงเอาอะรายนี้ยังเห็น LK อยู่นะNow's the time to show it. Honestly, previous Onyx, I would say this is great for them because they like picks like Kadita, Farsa, Cho, Kalia, all the big bursters, all the big catches. But they haven't been doing so good so far. AE bans out the Valentina as the first ban. Whoa. And then Isenshin, Kalia, and then for Onyx, they ban out the Jushin, Eve as well as the Clock. ไอ้พี่ขอเอาลงก่อน understand. Yeah. มาดูดาร์แบนนะ But I can't believe the Fanny is actually open for both of these teams too. So with the Grok secured in first pick, there might be a chance we get to see it from Alter Ego, since there's already a really dependable roam in their hands. But for Onyx, without the Yi Sun Shin, they'll also have to reconsider how they're trying to work around their drafts. Yeah, there's a lot of ways that this could go wrong. I think that the Grok is a really good, strong first pick. They probably want to get something else alongside it. And Yuzong has been working out extremely well for Lutbi especially, but now they're going to put Sans right on to a Kimmy, which I find kind of surprising. Yeah, I kind of feel like after the performance of a Farsa just now by Stormy, I would have thought that might be the priority, but now Alter Ego, they have an option to take whatever prio jungler that they really want. And I feel like you got to take mid here because the mid hero pool is going to get shrink so much. Valentina's already out, Kimmy's already out, Jushi's already out, and the Eve as well. If you don't pick up a Farsa, probably going to get banned. I can see a world that Lunox could be considered as well. Yeah. Lunox is probably the safest option out of all the different options that they had, while still maintaining some pressure in the mid lane. Not like Kadita, where you can kind of have to give it up, but you're looking for trades. Farsa, alongside with CC, I like that. Get locked in. Very nice picks. Because it's very flexible. It could go gold or EXP. Yeah, and they're trying to keep it safe for now, not going for any explosive picks just yet, even though we did mention that the Fanny is still open for Alter Ego if they wanted to. Now Onyx goes in มาฮะมาดูแบนกันนิดนึงแมปเป็น Dangerous Grass นะครับผมพุ่มหญ้าอันตรายนะแบน3ตัวแรกของ Alter Ego นะครับเป็นวาเลนติน่านะครับจีซุนชินแล้วก็คาเลอานะโอ้นี่ก็แบนทิ้งหมดเลยนะครับส่วนทางฝั่งของโอนิกนะครับแบนเป็นจูซินอีฟนะครับแล้วก็คลอสนะฮะโดนิโน่นะครับเปิดมาเป็นกล็อกนะครับแล้วก็ยาสุเกะนะครับยาสุเกะเป็นอาซานะครับซีซี่อาฟี่เป็นซีซี่นะครับบ่าวรุดนี่ออฟเลนตึงๆก็เล่นเป็นพี่จงนะครับโอนิกนะแล้วก็อันนี้น่าจะยังไม่ใช่ไคลินะฮะน่าจะเป็นให้ซานเล่นเป็นคิมมี่เนาะแล้วให้คิบอยไปเล่นเป็นยูดานะฮะแล้วก็แบนเฟนนีไปฮะหน้าของโอนิกนะพี่อย่ายังหลอกว่าไอริใจเย็นๆครับแบนยีเฉยนะฮะแบนไปเถอะนะน่าจะรำคาญแหละตัวได้ต้องเล่นๆนะครับแล้วก็แบนเป็นทางของฮาริสไปครับโอ้โหซูมยังเห็นต่อมน้ำตานะซูมไปขนาดนั้น I'm wondering whether they also want to get take away things like Hayabusa, because again, how important is Sans to this composition is my question. มาดูแบนสุดท้ายของทางด้านโอนิกครับผมโอ้โหแล้วแชทข้างบนครับไหลไปทางด้านของโอนิกถึง 8,200 แล้วนะฮะ
แฟนตอมวอร์นะ might be a great option to take out. Instead, พี่เหี่ยวบอกน่าจะไม่ใช่ไคลิผมที่อยู่น่าจะเป็นใครวะสินะแต่ถ้าอยู่ไทยอาจจะเป็นใครรวยนะครับใครรวยล่ะเกิดอะไรขึ้นนะฮะปีศาจมาตกใจเหรอแล้วก็แบนเลวบอร์ดไปครับตามเป็นนิเวศติดนะมาดูสุดท้ายครับก็จะแบนตัวอะไรกันเนาะ I kind of feel like with the draft that you have, it almost feels like you want to bait out Kyrie to use any of those assassins. ในจักรวาลหนังน่าจะไฮโลเลนแบรนด์สุดท้ายเป็นปาเซียครับผมมาดูครับว่าทางฝั่งโอนิกจะเปิดตัวอะไรมาก่อนในเฟสที่2นะIf this far side is like stormy just now, the front line will not have a good time. โอ้โหเป็นจอยครับไอริจะเล่นจอยนะฮะ More drops coming in. Really good. This time for Onyx. That's a lot of. Oh, so that's where they were. I was wondering where the Onyx jumps were going. Yeah, you know, gems. I thought the Indian broadcast was having it easy this time, but guess what? It all มีกดแบนแอดมินตัวปลอมไหมครับเฮ้ยแอดมินจริงนะฮะแอดมินปลอมคืออะไรไอ้นั่นเปล่าไหนบอทหรือเปล่าพอดีผมเดาพอเดาออกอยู่ว่าใครลิจะเอาป่าตัวอะไรเอาจริงเหรอจริงมันก็เหลือช้อยไม่เยอะแล้วเนาะ or at the very least just peel the joy, right? Just keep this Farsa protected. Yeah, right now for alter ego, they can go for. และเปิดเป็นทางด้านของโซละและกวินิเวียครับโอ้คือแบคาเรอากับทางด้านของวานีนาไปแล้วเล่นเองซะเลยนะครับดูตัวสุดท้ายครับสกายลาจะเอาอะไรมาเล่นเลนทองนะฮะก็แน่นอนว่าเลนทองอาจจะเจอโซล่านะครับแล้วก็เจอซีซี่นะเอาเป็นเอสเมอร์ดามาเลยฮะเอสเมอร์ดาเลนทองนี่ฮะไม่มีนักยิงเลยครับทั้งสองฝั่งครับแต่มีคิมมี่อยู่นะใช่ไหมทางฝั่งของโอนิกมีคิมมี่นะครับแต่ตีป้อมโหดทั้งคู่ครับนะฟินเนเวียก็ตีเร็วตีแรงนะครับซีซี่ก็ตีได้นะครับมาดูโอ้โอนิกไลน์อัพเรตติ้งสูงถึง 6.6 แล้วก็เคาน์เตอร์นี่สูงถึง 1.0 เลยนะฮะโอ้โหแล้ว early to mid game potential นี่เท่ากันที่ 2.4 นะฮะสีจัดสุดสีจัดมารอดูครับ But if they aren't able to pull that off, then Onyx might have an easier time. Well, ladies and gentlemen, this is the rematch of the grand finals of MPL Indonesia. Onyx against Alter Ego. นี่ฮะรีแมตช์ MPL อินโดนีเซียครับจะชิงนะแกรนด์ไฟนอลนะ Going to be real tough here. The laning phase has been such a detriment throughout the entirety of today. I think that has to be today's theme for every single one of these games. Lose lane. เอาให้ซีซี่ไปชนกับทางด้านของสกายลานะฮะเอสเมอร์เจอซีซี่King of Fighter ครับตอนนี้ฮะไฟเตอร์3 คนเลยนะ But I'm more inclined to believe that we are gonna see all brawls and no easy turret pushes, not unless there is a successful team fight. อุ้ยเกือบไปโอ้โหแล้วไวจัดครับตัวนี้ฟินนิเวียครับยาสุกิไม่รอดครับดูสกายลาปิดงานไปได้ครับแล้วเป็นเฟิร์สบัตแรกของหน้าโอดิกครับการเงินดีขึ้นมาแล้วเป็น729เลยครับถ้าไปเสียป่าครับแบบนี้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะAnd Yazuke can only use a spatial migration to get away, but he used it to jump in. So one mistake could cost you so much. ต้องบอกว่าดาเมจเวทเยอะทั้งคู่นะครับแต่ควินเวียนี่จะเป็นแทงค์หรือเปล่าเดี๋ยวน่าจะใช่นะโอ้โหวันนี้ล็อกสวยครับซานบอกยิงฟรีสปอร์ตครับสกายลาน่าจะเฟสเลนประมาณนึงละเดี๋ยวสกีต้องฟาร์มยูเกต้องฟาร์มซ่อมนะฟาร์มซ่อมตกใจสิพี่ไม่มีนักกินทั้งคู่ใช่
ปัญหาเรื่องตีป้อมไม่มีเรื่องอะไรวุ่นวายอยู่แล้วและสังหวะที่ไคลิเข้ามาจะอันติใส่แล้วโอ้โหอันเล็กครับกรอก็ต้องเสียสติ๊กเกอร์ครับเอาตัวรอดมาก่อนแล้วลงมาที่เต่าครับจะเอาเต่าตัวแรกครับยืนโซนพื้นที่กันอย่างดีฮะอีบอยวิ่งเปิดพุ่มเอ็กไปเจอนีโน่เคาะไปก่อนแล้วตีโอ้โหนีโน่โดนไปหน่อยเดียวกับครึ่งหลอดครับและทางด้านของไคลิเข้าไปเรียบร้อยฮะมันไม่ไหวจะเข้ายิงจังหวะนี้โดดไปปุ๊บอันติใส่ทางด้านของฮิวดาแล้วได้คิบอยไปก่อนครับแล้วถอยเลยครับเพราะว่าทางด้านของลุปีแบ็กคอนฟอร์มทะยานฟ้ามาแล้วพยายามจะเล่นนี่ถ้าอเล็กเวล4นะถ้ากอล์ฟเวล4หนักกว่านี้นะครับใช่ถ้าเป็นนักเมดคิมมี่ใช่ครับวินป่าไม่ค่อยเวิร์กไหมพี่นะครับก็แล้วแต่นะฮะนี่แล้วแต่จริงจังหวะนี้ครับโอ้โหคีบอยเกือบหลับครับไม่มีอันตินะแค่โดดไปเช็คเฉยๆจังหวะนี้ครับเจอเทคโทนิกชาร์จครับโอ้โหคีบอยต้องเสียฟิกเกอร์ออกไปแล้วเปิดเฟเธอร์แอร์ไซด์เข้ามาแล้วยังไงฮะยาสุเกะจากคีบอยแล้วเอาจนได้ครับแล้วบุบรอดไหมโอ้โหโลเฮดพีจัดหัวดูฮะออกได้แบบคมๆครับยังเหลือสกิล2ออกได้ด้วยหรอวะนะโอ้กระโดดใส่แล้วสกิล2แดดออกก็ตึงวินเวียขึ้นรองเท้าฮูดาวมาแล้วครับแล้วน่าจะออกกระบอกเวทก่อนนะฮะวินป่าเอาไว้แก้นักฆ่าป่าครับใช่ต้องเล่นแท้งนะแต่ถ้าเกิดป่าแท้งก็ลำบากอยู่โดดไปไม่ตายก็ต้องไปแก้ตัวแบบกลายเป็นตัวล้วงไปอ่ะเพราะว่ายังไงกวินต้องออกแท้งครับเต็มที่อาจจะออกดาเมจสักชิ้น1-2 ชิ้นที่จะต้องแท้งเพราะว่าไม่งั้นอันติมันจะไม่ได้ยืนปีนะมันจะกลายเป็นว่าตายนะครับโอ้โหแล้วนีโน่เล่นโซล่าแบบนี้จะไหวชิลหรือเปล่าเพราะว่าเกเลนกดดันได้นะฮะระยะที่เขาไกลนะเตาจะเกิดในอีกราว10 วินาทีแล้วตรงนี้ยาสุเกะเข้าคีบอยแล้วคีบอยโอ้โหไม่รอดครับเจอพลังนีโน่เข้าไปฮะอันติสายฟ้าแล้วเต่าตัวที่2เกิดเรียบร้อยครับเราดูครับว่าทางโอนิกจะแก้ยังไงครับโอเคครับฮิวดาเกิดทันนะทางมิวจะไปแล้วโอ้โหเปิดเฟเธอร์แอร์ไซด์ทำให้คิมมี่ต้องเสียชะล้างครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินตรงนี้และจอยมาถึงแล้วครับอเล็กครับโอ้โหเอสเมอร์อันติใส่จังหวะอิสกายลาแต่ไม่โดนครับแล้วจอยวิ่งเข้าไฟเหมือนจะเข้าไปล้วงแล้วนีโน่โคตรตึงครับไปล้วงอาซานมาได้ครับแล้วจังหวะนี้เป็นล่างเมฆกระชกทำให้ยาสุเกะเอาเต่าตัวนี้แบบชิวๆเลยนะไม่น่าจะเอาได้แล้วผู้เล่นแค่4-5นะคือมันจบแล้วนะครับไม่คอนเทสให้มันยากเลยนี่ครับบ่าวรุ่นเรานี่ลงล่างไปที่เรียบร้อยครับเกียร์เลนแล้วก็ตัดทางด้านปูเหลืองนะฮะเป็นปู EXP เนาะพวกจอเฮดแข่งไม่จับกันหรอครับไม่มีเลยครับไม่มีเลยคุณลูกปีในเวียจังหวะนี้อันติแล้วซ้อนไปด้วยทางด้านของนีโน่ครับโอ้โหดาเมจเหลือครับเริ่มแย่ครับเอาเธออีโก้ครับเสียเพื่อไปก่อนนะปีในเวียนะครับแต่ตอนนี้เริ่มกลับมาสู่เกมแล้วก็การเงินได้ติดตื้นมาเหลือแค่600เท่านั้นนะคือในแรงพุ่งใส่ใจตายทุกทีนะครับออกไอเทมแก้ได้นะมันออกวายุก็แก้ได้ออกแช่ก็แก้ได้นะครับโอ้โหเฟเธอร์แอร์ไซด์ครับโอ้โหไอจูเมครับเกือบเหมือนกันนะฮิจูเมะเขาบอกฮิจูเมะโอ้โหแล้วจังหวะนี้อันติสวยจัดครับแล้วอเล็กโอ้โหคีบอยแล้วนิโน่เปิดอันติล่างทันเดอร์ฟอร์มครับแล้วสาวสกายลาอุ้ยเกือบเหมือนกันนะเกือบเหมือนกันเนาะแต่ข้างล่างครับหลุดบ่าวลุดครับลุดปีฮะตีป้อมยาวแล้วอู้หูแล้วตัวนี้ฮิจูเมะครับเกือบตุยนะกลับไปรีเซ็ตทั้งคู่นะครับทั้งคิมมี่ทั้ง
ฟาซ่านะแล้วกีเนเวียอันติใส่ทางด้านของไกลาเซนธรรมดาครับต้องเสียตาล้างเลยฮะสไลด์เกินไปครับเต่าตัวที่3จะเกิดครับเป็นของใครนะฮะตอนนี้เต่าเสมอกันที่1-1การเงินก็ห่างกันเพียงแค่โอ้โหไม่ห่างแล้วฮะห่างกันแค่แบบร้อยจริงแล้วอันติยูดาครับเรียบร้อยครับบ่าวรุดปิดงานครับตายทันทีทางด้านของยูเมะครับแล้วยูดากิบอยจะรู้หรือไม่ครับเอ้าจังหวะนี้อเล็กพลิกพลาดหรือเปล่าแล้วแดกอนฟอร์มมาวนตรงนี้กะว่าให้สแต็กขึ้นแล้วดูดเลือดแล้วจังหวะนี้มาแล้วเป็นโอ้โหทางด้านของยาสุเกะครับได้เต่าไปฮะแล้วนีโน่อันซอลเบิลคิบอยครับโอ้โหไหลยาวเลยฮะเอาเตอร์อีโก้จังหวะนี้แล้วบ่าวหลุดเข้ามาอีกแล้วครับตัวอันติของฟาซ่าครับแล้วก็มาหาบาทาครับของเหล่าบรรดาอัลเทอร์อีโก้เก็บไปแล้วจังหวะนี้โอ้โหจอต้องหนีตัวรอดก่อนครับคือตัวยืนก็คือมีลุปินะครับคิบอยแล้วก็สกายลานะแต่ต้องรอของนะครับต้นเกมเล่นไม่ได้นะนีโน่ตึงจัดนะครับผมว่าได้วิ่งแน่ๆนะครับเฮ้ยปีศาจชวนนันนี่เล่นนะฮะนันนี่เล่นเปล่าตอนนี้การเงินนะอัลเทอร์อีโก้แซงขาดเป็น 2,000 นะ2,000เลยนะโอ้โหฮิวดาโชว์สเต็ปยกหลอกครับไม่โดนนะเป็นจอยครับป่าที่ยังเงินนำนะที่เหลือก็คือตามยับนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของนีโน่นะครับ 5-3 ไปแล้วนะทางด้านของโซระนะครับโซรานี่แหละนะอุ้ยคิว1ไปแล้วนีโน่ครับเจอกับไครีมาป่วนแล้วเปิดอันติแสงมาเลยสายฟ้าทันเดอร์ฟอร์มฮะตามไม่ทันเพราะจอยไวมากนะครับเอ้ย3แล้วเหรอใช่ครับแต่ของแบบนี้ฮะการเงินห่างไม่เยอะจบเกมนี้พี่ต้องมาใส่กางเกงขายาวแล้วเย็นนะตัวร้านดูเดี่ยวเกมเปลี่ยนนะครับเนี่ยตัวร้านเช็คครับแล้วหล่อตัวแรกเกิดแล้วเรียบร้อยนะฮะพร้อมล่างก็ทางด้านของอัลเทอร์อีโก้ก็ได้มาด้วยเช่นกันลำบากนะครับเพราะว่าอัลเทอร์อีโก้นี่ดันบนด้วยทางด้านของซีซี่นะในขณะที่โซล่านะครับโอ้โหยืนแอบซุ่มอยู่ที่ป่าหลังหลอดนะแต่เขามาเช็คป่าเจอครับเจอต้องออกครับและจอยขึ้นไปเคลียร์เลนนะเนื่องจากจอยเป็นตัวที่โมบิลิตี้สูงนะครับและให้กินเวียตีหลอดฮะโหแล้วล้วงมาด้านหลังครับฟาซ่าต้องบินออกมาแล้วสกายลาจังหวะนี้ถ้าเป็นแบบนี้หลอดจะกลับไปรีเซ็ตนะโอเคแล้วจอยจะโอ้โหฟาซ่ามีอันติอีกรอบหนึ่งแล้วอันติของกินเวียเดี๋ยวเข้ามาใส่แต่ต้องหนูอีกเข้าไปครับและจอยครับจดจ้องครับจอยครับพี่เกือบจะกดอันนี้แล้วเนี่ยกดนี้ไม่ใช่นี้กดพี่กดนี้คุณจิบาน่าทำไมถึงเอาแต่ดูล่ะครับเกือบได้กดแล้วตะกี้คือจอยยืนดูอย่างเดียวเลยนะฮะเข้าใจจังหวะไม่ได้นะโอ้แล้วจังหวะนี้ครับเทคโทนิกชาร์จครับโดนซานมาแล้วทางด้านของซีซี่เปิดอันติแล้วฟิกตามจะเอาให้ได้กลายเป็นเสียซีซี่ซะเองครับโอ้โหอย่างนี้ไม่ดีแล้วฮะคนจะน้อยกว่าในจังหวะเล่นเต่าครับแล้วไคลิมาเติมแล้วครับคิมมี่ก็ไปรีเซ็ตกลับมาแล้วนะแล้วได้ป้อมด้วยครับการเงินตอนนี้1,400ตรงกลางครับแอลขวาบวกกันแล้วคีบอยบวกกันนะของอเล็กครับปินิเวียครับโอ้โหอันติใส่นีโน่ครับแต่ครึ่งหลอดแล้วปินิเวียโดดใส่ไม่โดนแล้วเปิดทางหน้าของเอิร์ธเทิร์นแลมเพิร์ดไม่กันไม่เฉยฮะรู้กันทำไมแล้วได้ครับไคลิได้หลอดไปครับเนี่ยคนเป็นป่านะฮะโฟกัสที่หลอดก่อนแล้วให้เพื่อนๆพยายาม
เขาเรียกว่าดึงดูดความสนใจของศัตรูไม่ให้เข้ามาเนาะกันได้ก็กันครับถ้ากันไม่ได้ก็ชวนเล่นแต่แค่ชวนเล่นนะครับอย่าไปตายกันนะแล้วก็ให้หลอดให้ป่าหรือตัวดาเมจช่วยกันตีหลอดแค่นั้นเลยนะโชคชะตาของฉันไม่ถูกอะไรโง่ๆอย่างการพ่ายแพ้มากำหนดหรอกนะโคตรเบียวอ่ะเดี๋ยวจัดแรงเจนศึกแล้วนะเขายังเลือกอลิสมาป่าไม่เคยดีสักรอบทำไมเขาไม่เอาไปออฟนั่นแหละจริงคือมันก็ต้องได้นะแต่ว่าเอาไปออฟดีกว่าจริงนั่นแหละด้วยสเปลด้วยเนาะโอ้โหแล้วหลอดชนแบบตอนนี้การเงินนะโอนิกไล่มาเหลือแค่ห่างแค่หลัก40หลักร้อยแล้วฮะตอนนี้แล้วกินเวียโดดใส่ทางด้านของจอยเรียบร้อยครับเป็นอาฟี่ที่ไปเก็บงานแล้วจังหวะนี้นิโน่ครับไอ้ร่างคลาวฟอร์มครับตีลุดปีแล้วฟาซ่าโอ้โหได้มา2 ศพเลยครับตัวนี้แรงจัดครับแรงจัดเฟเธอร์แอร์ไซด์นะครับเฟเธอร์แอร์ไซด์ออนิกมาไกลได้เท่านี้ละมั้งนะครับเฮ้ยใจเย็นนะต่อท้ายเกมครับถึงจะสมเหตุสมผลเดี๋ยวเรามารอดูนะการเงินก็ตัวบินกลับเป็นที่อัลเทอร์อีโก้กลับมานำอีกแล้วนะดูสีหน้าแฟนๆนะดูความกดดันครับตึงครับตึงแล้วจังหวะนี้โอ้โหจะรวบแต่ทิมมี่ตัดสินใจกดช้าล้างก่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเกิดได้อีก1 นาทีนะฮะเกมไม่มีหรอครับเกมจบก่อนเลยเกมไม่มีหรอครับเกมจบก่อนใช่ไหมรอดูนะเขาทำดีแล้วครับในช่วงก่อนหน้านี้นะแต่พอไปเสีย2 ตัวแล้วคือโมเมนตัมมันดีกลับเลยกับตั้งทรงได้แล้วแต่เสียนะทรงเสียเอาแล้วสกายลาโดนดูดแล้วลวกเข้ามาแล้วโอ้โหเวเทอร์แอร์ไซด์แล้วไม่รอดครับโอ้โหฮิจูเมะฮะดับเลยว่ะซีหนักมากดาเมจก็หนักเช่นกันนะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ดาเมจไม่พอนะครับหลอดตัวที่2กำลังจะเกิดนะครับอีก3 วินาทีข้างหน้านี้นะ I mean, like everyone's been waiting for 1,000 episodes at this point. อุ้ยแล้วจังหวะนี้ถูกกันยับแต่ว่าพี่บอยจะโดนหรือเปล่าพี่บอยสปิเกอร์เลยครับแล้วอาร์ฟี่แอนติใส่แล้วลากคีบอยไปก่อน1 ตัวแล้วน่าจะไม่รอดหรือเปล่าโอ้โหนี่คีบอยอาร์ฟี่ออกมาได้ไม่ได้ฮะฟาซ่าไฟเตอร์แอร์ไซด์แล้วโดนทางเพติฟายครับเป็นลุดปีที่ทะลุมาถึงแผงหลังได้แล้วอเล็กก็น่าจะไม่รอดเพราะว่าซานได้ยิงอยู่แต่ว่าต้องหนีมาก่อนครับแล้วคาวฟอร์มของท่านนีโน่ครับเก็บซาน่าของซานไปได้ครับคิมมี่ฮะแล้วกำลังอันติใส่บ่าวรุ่นแล้วยังไงฮะคิริเบโดใส่แล้วเป็นยาสุเกะนะได้ทางด้านของโอ้โหไคลีอีกตัวหนึ่งครับเสียไป4ครับไม่คุ้มนะฮะแล้วสกายลาบอสแมปโดดมาแล้วโดนด้วยแล้วทางด้านของโอ้โหอันติมีอีกรอบนึงฮะและถ้าโดนอีกจะได้โดนสาวหมัดหรือเปล่าไม่โดนนะคิริเบโดไปก่อนแต่โอ้ยกอีกรอบอ่ะยาสุเกะครับหลังจากยาสุเกะนะครับอย่างที่ตายเป็นตัวแรกเป็นเสียเฟิร์สนะครับก็กลับมาเก็บคิวได้ถึง3แล้วก็แอสเซทไปอีก7ครับเอาเลยครับการเงินมันยาวไปที่4,000-5,000แล้วตอนนี้ฮะจบก่อนใช่ไหมโอ้โห อุ้ยเนี่ยพาซาเปิดอันติโซนนะครับให้เพื่อนตีป้อมได้ง่ายๆครับเป็นจุดยืนที่สามารถโซนได้2 เลนนะครับตรงนั้นมาดูครับจังหวะนี้ป้อมบนเสียไปแล้วครับหลอดเข้าด้วยส่วนตรงกลางก็ยังกันได้ครับป้อมไม่แตกเช่นเดียวกับเลนล่างนะ
ภาพโอนิกนี่โอ้สุ่มเสี่ยงที่จะเสียเกมแรกสูงมากนะครับตอนนี้การเงินเอาเทอร์อีโก้นำห่างอยู่ที่ 5,700 ครับโอ้โหแล้วอันติอีเดเวียใส่ทั้งคีย์บอยแล้วโอ้โหแล้วคาวฟอร์มลากคีย์บอยแล้วคีย์บอยสับชุบขึ้นมาโอ้โหยังรอดนะครับสับทุบแล้วก็เสียฟิกจ่ายฟิกนะครับเอาตัวรอดมาได้แล้วจังหวะนี้มีจงครับลุปีนะแล้วโอ้โหเทิร์นแลมเพิร์ดแล้วเทคทูมิชาร์จแต่โดนหน้าของสกายลาไม่ได้เจ็บไม่ได้คันเท่าไหร่ครับเทคชาร์จเขาใช้คำว่าเทคชาร์จนะโอ้โหแล้วเสียไปแล้วไคลี่ครับจังหวะนี้แล้วฟาซ่าครับเปิดอันติเพื่อโซนโอ้โหแรงจัดเลยแล้วพี่เวียโดดใส่ทางด้านของซานครับแล้วกดแช่แล้วก็ออกมาได้ครับแล้วโดดซ้ำอีกรอบนึงโอ้คูดาวมันเร็วเกินไปเปล่าเฮ้ยแล้วรวบจังหวะนี้โอ้โหต้องแบแล้วโซล่าที่ปล่อยเล่นไม่ได้ครับมันพังจัดครับแล้วเรียบร้อยครับตาย4ครับเหลือคีย์บอร์ดคนเดียวน่าจะไม่ไหวครับเรียบร้อยครับจบเกมแรกครับเอาเทอร์อีโก้เป็นฝ่ายชนะไปก่อนนะครับออกนำไปก่อน 1-0 นะฮะไม่สมกับที่รอเลยนะครับอย่าตายมากกว่า3พอวิ่งซิลวิ่งนะฮะเป็นทริปเปิลคิวส่งท้ายนะฮะไอโอนิกเราแชมป์นะเอ้ยใช่ไหมโอนิกแชมป์ใช่ไหมใช่ดิยิ้มได้นะแต่ไม่รู้ว่ายิ้มแย่ๆหรือเปล่านะครับไม่จะไม่แพ้สักหน่อยอย่าร้อนสินะครับอะไรอ่ะอินออนในโซล่านิโน่เล่นโซล่านะครับรอแมตช์2อ่ะมารอดูนะน่าจะมีสัมภาษณ์โค้ชก่อนมั้งเนี่ยนิโน่เดินนำหน้าไปเลยบอกว่าก็ไม่เท่าไหร่อ่ะขอไปรอสายบนแล้วกันเอาดิยังตึงคือเป็นตัวทำจังหวะครับทางด้านของโซล่านะเล่นดีพี่พยายามจะฝึกเล่นอยู่นะพี่อาจจะต้องเล่นล่างต้องพยายามสลับ2ล่างให้คล่องๆเล่นล่างเมฆรั่วแบบเจ๋งนะคือใช้สกิล2เข้าไปรวบนะฮะคือใช้สกิล2เข้าไปถึงจุดแล้วก็อันติรวบปั๊บแล้วก็สกิล1ผลักออกมาใช่ไหมแล้วก็สกิลสกิล2ผลักออกมาสิขออภัยแล้วก็สกิล1ต่อยฟึบนะฮะแล้วก็อันติปับเรียบร้อยนะยังไม่แพ้แค่เสียแต้มนะครับผมเคยพูดมาแบบนั้นตอนรอเกม2นะครับเราดูนะเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่เกงก่อนนะฮะเย็นขาละon the idea that they had the much easier draft to execute, but maybe it kind of bit them in the back because Alter Ego knew exactly how they were going to play this draft. They knew where to expect Keyboy to come from. They knew where to expect or how to deal with the Kimi, how to constantly force out the purifies from Sans. And it's such a bad day for Hilda. I gotta say, that was not really MLBB, that was more Muay Thai. Yeah, there's a lot of elbows and kicks being thrown out there. Vicious ones as well. Art of the 8 limbs. Honestly, when you're throwing out so much at Keyboy specifically, like what, 3 ults just to get the pick? Well, we could be looking at the มาดู MVP ครับผม Brigida, I can calm you down a little bit because you can ใช่นีโน่ครับ MVP ครับ7-11ครับเป็นทางด้านของโซล่านะดาเมจ total ที่ 63,500K นะฮะ 63,500นั่นแหละนะครับแล้วก็โกเพอร์มินิตก็อยู่ที่728นะฮะเล่นเป็นเอฟเฟกต์แท็กล้วนนะดูไว้เล่นเลือดเยอะนะแล้วก็โซล่าออกขวาตรงข้ามกับเคียวนะ Gaming Cone 7-1 and 11. Yeah, of course he's gonna remind me that I'm a a pro player. Hey, neither am I. ไม่ใช่แก
Meter is Gideon. Okay, none of us are. But yeah, we were gonna take a quick look at the highlights of this game, which are starting immediately with some of the MVP highlights that we get from Nino. And I think I'd really want to pay attention to where he decides to enter the fights, because he always comes in with unexpected angles. This was the one time RP did the same. He approached from the back lines and it was well worth it. They were able to finish off the kill onto Keyboy, and could have been worse if only AE were not able to get the Lord in that situation, in that scenario, but they were able to do so. So even this prolonged chase that Skylar actually did not benefit Onyx in the long run, because it just allowed for the more important heroes, for Nino, the MVP, to actually go for the key players of Onyx who were still left in the back lines. And Skylar was a bit too separated from everyone else, but Nino โซราสตอมดาวนะฮะเอาเรื่องครับออนโอนิกดูซีเคียวเกมวันfor AE นะฮะอุ้ย2 ทุ่มกว่าแล้วว่ะทุกคนฮัลโหลลุงนะครับฮัลโหลด้วยนะฮะสวัสดีครับรับตองไม่ต้องรอเกม2ครับผมเคยไปกับทีมที่มีตัวเองเชียร์นะครับเฮ้ยรอรู้ผลดีกว่านายเนี่ยแจ้งหรือเงียบก็พอแหมเบียวเหลือเกินไม่ติดเลยครับเขารู้อยู่แล้วไม่ง่ายแน่นอนใช่ไม่ใช่ลุงนะต่างหากลุงตลอดไปเรียกลุงเรียกพ่อดีกว่านะหยอกลุงมาดีละถือว่าเคารพกันนะโอ้โหเดี๋ยวเชื่อนะคือ Yeah, and I think the beauty of Sora really comes down to when you find those narrow choke points, right? I think that's คือโซล่าเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ถ้าเล่นสายดาเมจนะครับถ้าเล่นสายดาเมจนะล่างเมฆจะตีแรงนึกออกไหมแต่ถ้าเล่นเลือดนะครับเลือดเยอะๆสายฟ้าจะตีแรงสายดาเมจสายอันติสายดาเมจจะตีแรงwith Yasuke if he wanted to. I love using heroes with no mana, but now we got to talk to Adi and Zephyr about their history. Hey everyone, it's Eterna here alongside with Alyssa as we are going to be doing this interview together. Right now we have Coach Zephyr as well as Coach Adi. Now we're curious, right, to get to know you guys a little bit better because we've heard that you have been teammates at some point and you've known each other for a very long time. เดี๋ยวคนนะครับเดี๋ยวจบคู่นี้นะเรามาเล่นเกมกันนะทุกคนนะ Mostly what Coach Adi will be drafting later on. Sebenarnya งั้นผมก็ต้องเป็นนะให้คุณแล้วล่ะเอ้ยเนี่ยโน้ตอายุเท่าไหร่เองเป็นน้าเหรอ Oh gak ada katanya jadi ya logikanya sih harusnya ada sih. So Coach Zephyr said that he's not really sure, but I guess he was also asking Adi, do you have something else in store for us? And he's like, maybe there is, maybe there's not. So okay, we're not really sure what's going on here. โอ้โค้ช2 ทีมมายืนคุยกันวะ Adi himself, โค้ชอาดีกับโค้ชเซเฟอร์นะฮะ pocket of strategies at this point. Can you still read some of Shepard strategies? Oh ini kayaknya enggak deh. Kayak ini di internasional terlalu strong. Buktinya mulus lolosnya 3-0. Jadi ya kayaknya susah nih bacanya nih kayak ini. Susah. เบะปากจัดเลย Okay,เขาทำยังไงวะเบะปาก maybe it's harder to read the เบะปากนี่ strategies ทำไงวะ especially in the international stage as we can see Alter Ego himself beating with 3-0 on the Swiss เปิดกล้องก่อน stage Eterna. So a lot of เบะปาก surprises has เบะ been ปาก happening ปาก as คว่ำ well. เลย One อะ of the surprises that we actually felt was Rora being able to beat TLPH. Now, ทำยังไงวะ Zephyr, we're wondering, do you เรา think ไป that you could เกรง make a คางซะ similar แล้วอะ upset against ทำไม่ Onyx? ได้ Because I นะ think a lot of people are thinking that Onyx will be the winner of this match. Actually I'm not ปู่ sure. นะใจเย็นนะถ้าพี่เอ๋วเป็นลุงผมก็น้านะไปอ่านเป็นในการจัดอันดับย่อเข้าชมเกมมือถือโคตรฮาอ้าวทำไมอ่ะว่าแล้วโอนิกง่วงแล้วนะเนวยากรณ์กับเสียงใหม่ด่วนนะครับมาถึงพี่เหรออ๋อถึงเขาใช่ไหม Okay, so he said that perhaps maybe it will happen. We're not really sure because as of right now, Alter Ego, all the things that they've been เขา able ว่าจะพูด to ภาษาอินโดหรือเปล่า up นะ until this point is because of luck. So they're thinking about luck right now, and hopefully the luck still continues with them. But he also said, Adi, why'd you have to make it a 3-2? So complicated.
This is very interesting, and we might want to know from Kadi. Kadi, so how do you see Alter Ego's growth recently? Apa? Hasil. Growthnya gimana? Performance. Yes. Justru sesuai ekspektasi sih, karena ya tim-tim Indo harusnya selama bertandingnya di Indonesia pasti bisa ngeluarin seluruh potensinya sih. เอาเน็ตศูนย์ไม่แตกครับอยากร้องเฮ้ยเดี๋ยวเราดูก่อน1-1แล้วก็2-1ขอละนะครับ Jadi ya bangga juga lah Alter Ego bisa benar-benar nunjukin skillnya di nasional. ระหว่างรอดับนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาต Di MLBB lah. ลุกไปล้างจานสักครู่นะฮะคิดว่าน่าจะทันนะคิดว่าน่าจะทันนะทุกคนเดี๋ยวมา As we know that Alter Ego also playing in their hometown, so that they have sort of like the energy from the local people itself and their local fans. But do you think is it just a lucky Alter Ego? Apakah Alter Ego hoki itu adalah sesuatu yang Kak dipikir benar adanya? Enggak sih, Alter Ego jago. Coach Adi! No! Aktifin pasifnya kacau emang ini. We're not allowed to compliment Alter Ego. That's been like the ongoing joke. Yes, for sure. Don't compliment us, please. So I think we know what Adi wants to do to you today, yeah? Do you have something to say to Coach Adi before we end this interview? Ya, good luck aja lah. Maupun kayaknya ini planning lu 3-2 sengaja biar ketemu gua 3-0. Ya cuman kita tetap have fun aja lah. Kita tetap tunjukin yang terbaik aja sih. Ya at least kita nunjukin aja lah kualitas kita di tuan rumah kan, sebagai tuan rumah. So Coach Zephyr said all the best, good luck, don't really know what to say, but why'd you have to make things like this? I think this was your plan all along, Adi, to make it 3-2 so they meet each other here. But of course, please give the best because we do have to show our quality as players, as a team coming in from Indonesia. And maybe from Coach Adi, do you have something to say to Alter Ego? And are you confident enough to beat the Alter Ego team like the previous grand final? Jangan galak-galak Ken sama Alter Ego. Don't be too pushy to Alter Ego. And okay, we'll see in the game, Aterna, I think. We will see. Best of luck to the both of you. Thank you so much, Alyssa, because we're going to throw it over back to our casters. Thank you very much, and I agree with Zephyr. I kind of feel like Alter Ego is just, so. Yeah, they're just lucky. Hoki aja. I mean, I've been listening to the fans the entire time. They keep telling me the exact same thing. I'm like, wow, Nino's great. He's like, nah, he's okay. He's like mid. Yeah. So I'm not supposed to say anything good. No. Honestly, as a caster, we should never say anything good. Well, look at what's happened in the history of the past of the history. Yeah. And the future of tomorrow. Yeah. And the today of the present. Well, Clippers out there, go search for as many caster curses as you can and compile the statistics for us so that we know how possibly accurate we are. Oh, dude, if I had the energy, if I was younger, if I was born in 2000, I would have had enough energy to clip all of my own things. But I'm not. I'm born in 19-something. You're born at? 2000-something. So I can't relate. So you're the 6-7 generation. No, I actually, to be honest, do not know the reference. No, I feel like it's better if you don't. That makes it funnier. But I know the arm, the hand movements, and the tone of saying. So say it. 6-7. There you go. Perfectly executed. Definitely someone born after the 2000s. Yeah. You can explain it to me later, please. I do not want to keep it. You brought this on yourself, sir. Brig, at this point, we can do a podcast of me explaining 10 years worth of jokes. You know, $1 million idea. This one's for Wolf. You should go on the 8A podcast where he has to explain to you all the jokes, all the references. Oh my god. That would actually be hilarious. Actually, that would be anti-funny because isn't explaining jokes not funny? But that's even funnier because now you have Wolf of all people on the 8A podcast having to explain it in a concise manner. Like an analyst. Okay, that would be funny. Okay. He's like, do you know on August of 18, 2024, where this meme popped out? Do you know back in 1996, that's where the meme of
Hey, who are you? I don't even know if that's the actual year, but yeah. Kazoo Kid, yeah. Yeah, the Kazoo Kid. Do you know that meme? Oh my God. Wait, oh wait, my- wait. I think I've heard of it. You know for I know. sure. I know. Who? Oh, yeah, I know that. I know that. But I didn't know it had a name. Yeah, the Kazoo Kid. Because he rips out the kazoo and he just... Hey, Bude Turner. Oh, it's Bude. She's looking so cute. She looks like a Greek person, a Greek goddess, a Greek auntie. Said person. He's probably thinking of a god's name, could not get to it. Yeah. Persephone, Athena. As a Muslim, I don't believe in those. What? They're like myths and fables. Yeah, I like myths and fables. Both of them, in fact. Are they the same thing? No. Okay, so very different. See, I can like both of them, no? Yeah, you can. Rick, do you think we're just gonna see an all-out brawl again? Are we Yes. gonna see 10 fighters? Are we gonna see Hilda? I wouldn't mind. I wouldn't mind. You wouldn't mind? We will be here for Gideon throughout Yes. every single Gideon, class. we're here for you. you. You know what? Not my therapy session. Gideon, if you want, we can be. This is rare. We can be a 3 setup play-by-play. We're just exchanging play-by-play. You just pass the baton and then we'll just get on it. Look, this is the Or close- even funnier, don't tell who you're passing it to. We just guess. We just have to play the game of the mind. Do this. Just 100% synchronization as we get into the draft. Honestly, the game number 1 was already physical therapy for me. Okay, that was a lot of energy being expended there. But now Onyx is like, I don't like your fighting style. Get rid of the Eve. เข้าไหว Get นะ rid of the Freya out of mad respect. มาทุกคนกลับมาแล้ว Fighters now? Is Onyx gonna นี่ฮะ prioritize the เข้าได้ครับเข้าได้นะพี่เปาเข้าได้นะ I think Claude should be banned. I think instead Yeah. of Freya, we might just see a room. นี่เข้าได้นะ By the way, Rick, do you know ไอ้ครับ CPU the middle screen is always the one that has the most spin? อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอากล้องออกก่อนนะฮะ play-by-play screen. Yeah, every single time, like they just keep on wiping it. มาครับ But I've been doing play-by-play here, อ่ะ dear. พี่ขอรีเฟซด้วย Play here, dear. เพื่อความ For the past. So เรียล have ไท you ม์ been on your screen? I Don't don't. มา answer ครับ that ผม question. We want that monitor here. by โอนิ the แบน end ก่อน of the day. สองแบนแรกครับเป็นอีฟกับเฟย่านะ None of you อีฟกับเฟย่า sick, นะครับ sickos. I know how you think. Sora gets banned. โดยทางฝั่งของเอาเทโก้ครับเป็นอีชูชิกับกรอกไปนะฮะ Uranus first pick. Ban the Claude. Zephyr ban the Claude. Please ban the ทีม Claude. อาเซียนจงตกรอบนะครับ Sora and Freya is not there เดี๋ยว unless นะ you have อ่านแชท another แล้วหลังก่อน answer. โอลาแบนโซล่าเรียบร้อยครับโอดิกบอกมึงไม่ต้องเล่น It's kind of like a Freya if you don't think about it. It's significantly worse. They're leaving it open. They're leaving it open, and AE are like, เงีย you บ know ปาก what? เรา Let's กลุ่ม also คน get rid หนี of อพยพ this. จากทีมตกรอบนะครับ Anything open? Yup, please like นะ the Jushin. ผมเนี่ยไม่ได้ชี้เทียมอะไรหรอกนะครับผมยังเสียใจกับอีวิลอยู่สินะอ๋อยังคงเสียใจกับอีวิลอยู่นะครับเชียร์ทั้งโอนิกทั้ง AE ครับตกรอบไปทั้ง2ทีมก็อย่างเนี้ย And it'd be like, who's gonna kill this? ไม่ใช่แล้วอันนี้แช่งนะไม่ใช่เชียร์นะครับไม่อยากให้ทีมที่ผมจ่ายเหรียญไว้ต้องชนะนะครับ YG ครับทีมใหม่YG ล่าสุดก็แพ้นะฮะผมเชียร์ YG AE รัสเซีย SRG ครับโอนิกวอลลี่นะครับตุรกีรัสเซียสู้ๆนะครับนะกับ EL ใช่ไหมหมายถึงเบนซ์อะโอนิกกับ EL เนาะตามนะครับผมหมดหวังกับโอนิกมาตั้งแต่ 2023 แล้วครับจริงนะอันนี้จริงทีมอาเซียนจงตกรอบนะครับคุณเบนซ์เหลือให้เราแล้วว่าพวกเราข้างเดียวกันสหายนะครับ60เหรียญผมจะไปศูนย์เปล่านะครับ450เหรียญผมด้วยโอ้โหแม็กเลยสหายกับเลขศูนย์ของพวกเขานะครับเหรียญหายไปกับอากาศหรือเปล่าฮะแล้วเฮลเคิร์ดมาเว้ยเอาว่ะ Well, I don't know about you, but I feel like EXP by the way. เดี๋ยวอ่านแชทต่อนะแบรนด์ที่ 3 ของทางด้านเอเธอร์อัลเทอร์อีโก้นะครับก็แบรนด์ PDV แบรนด์เอสเมอร์ดาไปนะโดยโอนิกเลือกพลิกแรกเป็นจูซินนะครับส่วนทางด้านของอัลเทอร์อีโก้เลือก2พลิกแรกเป็นคลอสแล้วก็คาริอานะหลังจากนั้นโอนิกครับเลือกอีก2ตัวครับเป็นทางด้านของปาเซียแล้วก็เฮลเคิร์ดนี่เห็นไหมฮะเดี๋ยวมาฟังกันโอ้โหแล้วแฟนนีหลุดครับแล้วเป็นนีมาครับเลือกทั้งหมด4 ครั้งมีเลท 75% นะ
เอาเรื่องอยู่นะครับ4 ครั้งวินเลท 75% นะ Now they can also ban out the throw and the other problems that come up, but they choose to ban ไม่ out เสียง the ดัง Harry first. Maybe they just want to challenge themselves. Yeah, I think it's gonna ๆต่อที่1นะแล้วก็แบนตัวแรกเป็นฮาริสครับ at this point For Onyx? for Onyx most likely, and then a damage dealer. They could go like Benedetta if they really wanted to, but either way, no matter who they pick, ไม่สนเฟ้ยมันคือค่าความมุ่งมั่นของฉันไงล่ะไม่สนหรอกนะครับยินดีเคยเจอโซล่าอัตราเป็นใช่หลอนไงอันนี้หลอนนะครับ Which is Moskov and Bruno. Yeah. I don't know if they want to go that far. I feel like Bruno is still okay. Moskov is gonna be so hard. Because you can't spell แล้ว Moskov. ก็กลับไปนอนเถอะเดี๋ยวนะมุ่งมั่นแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องกลับบ้านนะครับกลับไปนอนเถอะคุณโอนีนะฮะและแบนตัว Brody needs a 1000%. ทางฝั่งเอาที่อีโก้แบนก่อนเป็นทางด้านของฮาริสเนาะนะครับแล้วทางด้านโอนิกแบนเป็นลูน็อกซ์ไปนะครับมาดูแบนสุดท้ายของเอาที่อีโก้นะฮะกับแมป Dangerous Class นะปีหน้าก็ยังไม่สายหรอกครับนะตัวจับต้องมาแล้วโอนิกใช่ครับตัวจับต้องมาแล้วจริงเขาเป็นนีมาแบบนี้แล้วคาเรอาเอาไปเองด้วยนะครับเดลเคิร์ดโลมนะตัวไปนอนกอดหมอนร้องไห้นะครับแล้วแบนอาร์ลอดไปครับเป็นตัวสุดท้ายของข้างอัลเตอร์อีโก้นะมันแก้เฟนนีได้นะฮะอาร์ลอดที่บอกเลย Okay, let's not give Munton ideas, okay? I mean, they came up with Sora, so at this point, nothing's off limits. True. Well, Lunox as well as Farsa has been banned out. And now Reyes. No surprises there. From I don't Asora like to a Urano. แล้วแบนเป็นทางของฟาซ่าครับสุดท้ายเลยฮะทางฝั่งอัลเตอร์อีโก้เลือกก่อนครับเลือกยูเรนัสมาครับ I don't know, because right now this is Yango Galacticos combo by the way, Baxia and Hellcurt. And they want ถ้าแพ้ผมสัญญาคุณต้องโดน1 นาทีนะเฮ้ยมีเยอะครับตัวจับแต่ต้องพึ่งทีมประมาณนึงรอดูนะคือเอาง่ายๆแล้วซานเนี่ยซานกับจูซีน่าจะจับไม่ได้แล้ว1 So I really have no idea when people's like, oh, she looks like Momo. แล้วเป็นมอสโคฟโอเคครับผมมาแล้วแล้วก็อลิสครับเอาแล้วเอาแล้วอันนี้แบบนี้มีหวังครับเดี๋ยวมารอดูว่าจะเป็นยังไงนะ Now with Trinity builds that can actually scale, the Jushin might be a bit of a problem with the Sky Piercer. ดูซินกับสกายเพเซอร์นะฮะก็คือดาบฉากนั่นแหละลืมไปหรอครับเอ้ยลืมแล้วครับอะไรเหรอจำไม่ได้เอาเฮ้ย No, I was supposed to you. ฮะ Okay, so maybe Keyboy เขาเห็นอะไรวะ wanted to change in terms of the role. That was what I was supposed to say, not I'm what so you sorry. were saying. I am so sorry. No, you said something else. Don't worry. เห็นอะไรครับเมื่อกี้ดูไม่ทัน What else are they lacking here? และดาบสุดท้ายครับเป็นทางด้านของฮะ This is so bad. โอ้โหเอาดี Somebody was gonna get shafted at the end of it. ลิเลียครับ Had to be the mid lane. You know what's interesting? เอามาระเบิดอลิสนะ Pick up the Lilia. They don't even show the ก็ win rate. นี่ฮะเห็นไหมที่ว่าในแข่งเขาใช้เหมือนกันนะโอนิกโนใช้เองเลยก็คือเล่นแทงโลมครับแล้วเอาเฮลเคิร์ดเฮ้ยผิดเล่นแทงป่าแล้วเอาเฮลเคิร์ดมาโลมนะน่าสนใจครับมาดูไลฟ์อัพเดตติ้งครับไลฟ์อัพเดตติ้งเป็นโอ้โหสูสีครับแต่โอนิกเคาน์เตอร์อินเด็กเป็นรองนะครับคอนโทรลบิลิตี้ครับโอ้โหโอนิกคอนโทรลมีซีซีมากกว่านะครับได้อยู่ครับอยากให้คอร์สเกิดพอโอเคมาครับมารอดูฮะWe're jumping into game number 2. Alter Ego is match point against Onyx. Winning this one. เมื่อวานที่พี่พูดถึงคลิปกายหยิดใช่ป่ะที่เขาบอกเขาไปจับที่เขาไว้โล่อะยิ่งเป็นโล่ M4 นะขออภัยไม่ใช่โล่ M7 นะครับแล้วก็การที่เขาไปจีนเนี่ยเขาไปถ่ายทำที่สตูดิโอที่ไทยก่อนแล้วค่อยไปเซ็นสัญญาที่จีนนะเพราะว่าไอ้รูปแบ็กดรอปที่เขามาต้อนรับกิจงานกายหยิดอะคือเป็นรูปที่เขาถ่ายนั่นแหละที่ใส่ชุดแอคเท่ๆนะ
have ways to แสดงว่าเขาถ่ายสื่อก่อนแล้วก็ไปเซ็นสัญญาที่เซี่ยงไฮ้นะครับตรงนั้นเนาะมาดูครับโอ้โหคอสเซบอสโฟไม่ได้เห็นนานนะแล้วจังหวะนี้ลุดปีครับเล่นอลิสเลนนี้แล้วเฟรนนี้ต้องมาแล้วเอาดิโอ้โหเดี๋ยวจะเสียเฟิร์สบัตครับนิโน่เองก็ดูดเลือดกับดูดเราขี้บอยมาจังหวะนี้ครับอุ้ยสกิดก่อนแล้วเฮลเคิร์ดมาเสียบโอ้เป็นร้อนในฮะแต่ไม่ได้ร้อนอะไรที่ลิ้นนะร้อนในที่ปากร้อนระอุไปหมดเลยนะครับ AEGGEC นะครับ Thailand เวียดนามไต้หวัน 2 Thailand เวียดนามแปลกๆนะเนี่ย2024 Chinese to Global แล้วจังหวะนี้ครับ First Blood เป็นท่าของเป็นดีครับที่ได้จูซินไปนะแล้วจังหวะนี้โอ้โหคีย์บอร์ดต้องโดดออกมาแล้วมาเจอกับยูนะครับการเงินอาร์เซโกดีกว่าเล็กน้อยครับเต่าตัวแรกเกิดแล้วปาเซโดดมาแล้วมาชนเต่าครับแย่แล้วแบบนี้จะเสียหายครับแล้วจังหวะนี้ฮะเรียบร้อยครับเสียไปหน้าของคีย์บอยไปอีกคนนึงครับไม่ดีแล้วจังหวะนี้เสียไป2คนครับแล้วดูฮะเอาชัวร์จัดครับคือแม้ว่าคนเขาจะได้เปรียบนะครับแต่ว่าเฟนนีบอกว่าขอให้เวลเขานำมาให้เวลนำขอให้ของเยอะนะครับแล้วจะได้เอาเต่าตัวแรกแบบชิวๆนะฮะแล้วปาเซียจะเปิดเต่าครับแต่เฟนนีอยู่ที่แอลขวาครับน่าจะรอดูนี่ฮะมีข่าวจากอเล็กครับเฟนนีปาดมาแล้วฮะแล้วฟึบปั๊บตรงนี้จังหวะนี้โดนลาดิเฟนนีครับที่ได้เต่าไปฮะแล้วก็ลุดปีครับได้ทั้งของคาเรอาไปฮะแล้วไปถึงแล้วซานยกทางด้านของนิโน่ยังไงฮะแล้วเป็นนีมาปาดจังหวะนี้แล้วแล้วเป็นนีโดนทางด้านของซานยกครับแล้วตาย2ลุดปีเก็บ2ในไฟนี้ฮะอาจจะไม่ดับเบิลคิวนะระยะเวลาห่างเกินไปโอ้โหพอสูสีกับมาที่ 3-3 แล้วก็การเงินนะฮะเป็นฝั่งโอนิกที่ดีกว่า300นะครับ2026-27 นะ27 Global to Chinese นะครับอันนี้ตลกแล้วเนี่ยโอ้ยครับโอ้ยเฮ้ยโทรศัพท์อย่าเพิ่งมาโทรศัพท์the timing ครับ the timing ครับนักพากย์บอก the timing นะเอาเรียลมี15 Pro 5G ครับ M7 Official Gaming Phone แล้วจังหวะนี้พอหล่ำเคลียร์เลนนะแล้วกลับบ้านไปแล้วจังหวะนี้ครับปูเสียบปั๊บโอ้โหแล้วจังหวะนี้ไม่ดีนะต้องรีบออกครับเพราะคาเรอาแต่คาเรอาไม่มีซื้อมิสแลมครับป่าเสียหานะฮะไคลี่ครับแล้วเคิร์จะออกเป็นลมหายตัวครับคาเรอาโฮมฮิลนะเป็นนี้มือฟาร์มแดงครับปาเซนมือฟาร์มม่วงนะมือฟาร์มม่วงหรือมือฟาร์มชมพูก็ได้นะแล้วเป็นนีปาดเดี๋ยวนี้เล่นกับลูกปีไม่น่าเวิร์คครับเพราะว่าลูกปีดูดเลือดอยู่นะครับจากคีฟเลนนะแล้วออกจากไฟเรียบร้อยเต่าก็จะเกิดในอีก10 วินาทีแล้วปาเซียไล่ทางด้านของคาเรอามาแล้วคีบอยเข้ามาสวบโอ้โหแต่ว่าเจ็บปีแล้วต่อมานี้เซอร์มีสแลมจับทางด้านของคีบอยไปฮะแล้วเป็นนีไล่ตามแล้วสับคัดทรอนไปฮะแต่เรียบร้อยคัดโทรขออภัยคัดโทรนะคัดโทรโอ้โหแล้วอันติของลูกปีครับโอนรับรูนครับแล้วฟิกเกอร์ด้วยครับเป็นอันติฟิกเกอร์นะฟิกเกอร์อันติดูดอย่างสวยครับแล้วเต่าได้เป็นที่เรียบร้อยครับตัวที่2ของน่าจะยาสุกินะยาสุเกตัวแตกไหมครับถ้าผมเป็นคนที่เชียร์โอนิกกลับบ้านไปแล้วนะครับไปนอนดีกว่าไหมนะครับไปนอนดีกว่าไม่อยากเห็นโอนิกโดน2055นะครับอะไรนะสงครามยังไม่จบเลยเพิ่งเอาสมทหารเนี่ย
even though it's not on a hill now. อุ้ย Maybe it's just a keyboy อา thing. ฟี่ครับ Maybe they just really want to kill keyboy. I suppose, but I think it's a good idea to get rid of him, right? Because มาดูวิลเลจโอ้โหจังหวะนี้ครับเซอร์มิสแลมจับทางด้านของปาเซียแต่ว่าปาเซียถึกนะฮะแทบไม่ลดเลยเพราะเปิดอันติแล้ววิ่งลากจังหวะนี้จะจูซินยกทางด้านของอาฟี่ครับคาริอาฮะขอไม่ใช่อาฟี่ขอไปอเล็กนะฮะมาได้ทางด้านของคาริอามาฮะกลางวงล้อบอกไม่ได้ครับแล้วเป็นนี้วิ่งเข้ามาบินเข้ามาปาดขออภัยแต่จังหวะนี้ครับโอ้ยจะได้ยกหรือเปล่าโอ้โหออกไปได้ครับเดียวนิดเดียวครับแล้วโอ้โหดูนะข้างบนครับอลิสครับตัดคลิปลึกไปถึงหน้าป้อม2นะฮะหน้าป้อมหน้าบาแหลกขออภัยโอ้โหแล้วจังหวะนี้เป็นนี้ปาดมาแล้วโอ้โหเบาลุดออกมาได้ครับเลยแทบไม่ลดเอาไปปวดบัฟต่อครับยิบเลนฮะโอเคได้อยู่แล้วป้อมบนน่าจะแตกเรียบร้อยครับเป็นนี้ได้เลนปรับเป็นที่เรียบร้อยพี่บอยรอช่วยเพื่อนครับเดี๋ยวมาเราดูฮะเต่าตัวที่3กำลังจะเกิดในอีก18วินาทีตรงนี้เป็นป่าเนเจอรัสการ์ดด้วยครับค่อนข้างเข้าทางเฮลเคิร์ดเลยนะแล้วข้างล่างครับคาริอาประคองทางด้านของคอร์สไว้อยู่เลนกลางเป็นดูซินที่ยกยูเรนัสแบบนี้ครับเปิดมานานหรือเปล่าและเต่าเปิดไปเรียบร้อยครับคีบอยเดินโซนอยู่ครับโดยมีไคลี่ประคองด้วยฮะแล้วจังหวะนี้ครับนีโน่มาเปิดแล้วยาซูเกะมานะฮะยาซูเกะอันอุ้ยกระคัดโชว์จังหวะนี้โอ้โหแล้วซานไม่ตายครับทางด้านของอิจูเมะมาเก็บไปได้นะฮะแล้วทางด้านของลิปปี้ครับโอ้โหใช้โทนับรูนครับเข้าไปเก็บแล้วเอางงไปหมดแล้วแล้วจังหวะนี้ดูเลือดไล่ตามทางด้านของอาฟี่แล้วตายครับจะได้หรือเปล่าครับแล้วคอสจะออกไหมแล้วคอสออกไปได้ครับแล้วตามครับแล้วจังหวะนี้ทางด้านของอลิสสกิล2เก็บทางด้านของคอสไปฮะตึกนี้ไม่คุ้มครับสำหรับอัลเทอร์อีโก้นะฮะอาจจะได้เต่าแต่เสียไปถึง3นะครับก็แต่โอเล็กสกอร์นำอยู่ที่9-7นะครับการเงินก็เป็นต่ออยู่ที่500แล้วตอนนี้นะเต่าตัวที่3ครับอันนี้น่าจะมาเล่นแบบว่าดูดเลือดไปด้วยแตกไปด้วยนะยาสุเกะสวัสดีครับสวัสดีสมชายขนดกนะครับผมชื่อเดี๋ยวพี่อ่านแชทนะฮะจังหวะนี้เป็นทางของไคลี่ที่ได้เต่าตัวที่3ไปครับเป็นนี่ตอนนี้พุชเลนล่างแล้วครับโดยที่มีมอสโฟเฝ้าอยู่มอสโฟเอาบัฟเลสไปแล้วฮิจูเมะแล้วเฮลเคิร์ดครับต้องปิดไฟใส่ก่อนครับอุ้ยวิ่งแจ้นมาแล้วฮะตัวรอดไปก่อนครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วอลิสแล้วเป็นนีบินปาดจังหวะนี้จะได้คัทโทรหรือเปล่าไม่ได้ครับแค่ทักทายกันไปก่อนนะจังหวะนี้นะแก๊ง3ห้องให้ออนิกอินโดนี่แหละนี่ครั้งสุดท้ายแล้วช่วงไม่มีทีมไฟครับโดจ้าง BTK โปรโมทเวอร์ชันทั่วโลกแต่ยอดในทั่วโลกไม่บูมเท่าในเจ็คอันนี้ BTK โปรโมททั่วโลกหรือโปรโมทเจ็คครับเฮ้ยยอดมันจะไปเท่านั้นได้ไงคนเล่นในจีนมันก็ขนาดไหนแล้วนะเกมนั้นน่ะเกมนั้นขู่คนเล่นในจีนอารมณ์เหมือนเกมคนไทยสร้างเองแล้วคนไทยเล่นเยอะแล้วประเด็นเอาง่ายนะลองคิดดูว่าถ้าอินเดียสร้างเกมเองแล้วคนเล่นในอินเดียแบบโคตรเยอะมันก็นะครับนั่นแหละเหมือนกันแหละคล้ายๆกันแหละอุ้ยจังหวะนี้นีโน่โดนยกมาแล้วบ่าวรุดบอกดูใกล้ๆขอดูจุ๊บจ้าครับแล้วมอสโคปกำลังเอาบัฟเลสนะฮะน่าจะให้มอสโคปเอาแล้วจังหวะนี้ครับถึงต้องหนีกูดเลยครับเป็นทางด้านของปาเซียนะแบบแดงไปนะรถปี60ไปแล้วนะฮะตอนนี้ยังไม่ตายเลยด้วยนะครับเช่นเดียวกับสกายล่านะครับส่วนทางฝั่งอัลเทอร์อีโก้ครับฮิจูเมะครับยังไม่ตายเลยครับ
203ไปนะโอ้เฟนีดาเมจล้วนครับจังหวะนี้ขอปาดให้หัวหลุดนะครับพี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่อพี่เอี่ยวนะครับพี่เอี่ยวนะเดี๋ยวจะได้สะกดถูกพี่พิมพ์ให้พี่เล่พิมพ์ให้นะครับอู้จังหวะนี้ไฟกันใจเย็นฮะยังไม่ได้ดูและจังหวะนี้ครับโอ้โหสกายลาเก็บอเล็กไปได้ครับเก็บทางด้านของคาริอาแล้วจังหวะนี้สกายลายังไหลต่อแต่โลจัดแล้วทางด้านของคีบอยไปเก็บทางด้านของคอสไปได้ครับขออภัยเฮลเคิร์ดนะครับแล้วเฮลเคิร์ดเห็นอีกตัวนึงเขาเสียบจังหวะนี้โอ้โหโดนแบบทักขาครับแล้วนิโน่โดนดึงแล้วยกมาเรียบร้อยครับเสิร์ฟตึงเดี๋ยวขอดูไอเทมของซานนะน่าจะมีดาบฉากนะครับที่ไม่ทันได้ดูนะแล้วหลอดตัวนี้น่าจะเป็นของโอนิอินโดแบบ 100% นะฮะดาบฉากไหมก็ยังไม่มีนะฮะสวยโรนครับสวยโรนนะเป็นทางฝั่งของโอนิอินโดได้หลอดตัวแรกไปนะครับแล้วก็การเงินนำห่างเป็น 3,500 ครับแล้วตอนนี้มอสโคปน่าจะยังไงฮะให้ไหมเป็นทางฝั่งของไคลี่ครับต้องหวังพึ่งดาเมจแล้วก็มอสโคปตอนนี้น่าจะทรินิตี้ครบแล้วจังหวะนี้โอ้โหแล้วปาติมาโดนทางด้านโอ้โหเลยอะไรนะสเปียร์ออฟเดซักชั่นนะโอ้โหเรียบร้อยครับเสร็จทางด้านของกายลาไปแล้วครับอเล็กครับคาริอานะขออภัยอาจจะพูดชื่อตัวละครสลับชื่อคนแล้วโอ้โหแล้วอลิสครับเข้าไปจะเล่นแบบนี้โอ้โหแล้วดำสวนนะครับอลิสรุดปีดูดตึงๆแล้วจะบินออกแล้วทางด้านของคิบอยโดดหลบหนีแล้วทางด้านของยาสุเกะครับพัดโชเรียบร้อยครับเก็บทางด้านของเฮลเคิร์ดไปแล้วมอสโกเข้าไปจะฆ่าฮิจูเมะอะไรฮิจูเมะบอกจะเสียตายหรือเปล่าโอ้โหยังรอดไปได้ครับนิดเดียวเท่านั้นฮะโอ้โหตอนนี้ครับกลายเป็นปาเซียเป็นแท้งคอยประคองทางด้านของมอสโกครับแล้วโอ้โหแล้วแบบนี้ไม่ดีครับเพราะว่าโดนคือนามิสแลมครับทางด้านของสกายลาโดนชัดดาวไปเรียบร้อยครับแล้วทางด้านของฟินนีครับโอ้โหแล้วบ่าวรุดทำไมไปวาร์ปไกลอ่ะใช่บักโผหินครับแล้วอาฟี่แล้วจังหวะนี้ดูดแล้วต้องออกไปอีกรอบหนึ่งโอ้โหบ่าวรุดยังแสบครับยังไม่เสียชัดดาวนะแต่การเงินครับโคเด็กอินโดนำอยู่ที่ 4,000 นะครับป้อมนี่ได้บานเลยนะโอเคครับนะครับก็ยินดีต้อนรับด้วยนะครับ Maybe at this point the Tsunami Slam is just to force out some battle spells for Onyx ID so long as Alter Ego can't get the right timings just yet สามารถสอบถามอะไรก็ได้นะเกี่ยวกับเกมนะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับนี่ฮะมอสโคบอกเป็นSwift Trinity นะฮะ Trinity นะฮะดาบดำกระบอกศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เขียวๆนะครับแต่การเงินนะเทโก้ตีตื้นขึ้นมาแล้วนิดหน่อยนะอุ้ยจังหวะนี้ไม่โนนะต่อจะเกิดใน20 วินาทีครับที่เลนล่างนะตอนนี้ให้มอสโกพยายามเคลียร์เลนรวมไปถึงเฮลเคิร์ดก็น่าจะลองเคลียร์ล่างครับขออภัยนะนั่นแหละใครจะไปชอบวัฒนธรรมเจ๊กถ้าไม่ใช่สัญชาติอเมริกาแต่หัวใจแต่ร่างกายหัวใจเจ๊กนะครับA3Kแล้วจังหวะนี้ฮะซานบอกจะยกนีโน่แต่นีโน่บอกว่าเก็บนิดๆนะแล้วยังไงฮะป่านี้อเล็กกับอาฟี่ยืนประคองอยู่ครับตัวนี้คีบอยรู้ครับผมเห็นเป็นใจแน่นอนแล้วไคลิเข้าไปที่จะไปเวททางนั้นของเป็นนีแล้วจังหวะนี้เป็นนีโอ้ยเปิดโทรรับรูนยังอันนี้จะเก็บโทรรับรูนอยู่เลยคิดดูดิยังไม่ใช้ครับอันนี้ฮะโอ้โหคือเรียกคือล่อให้เขาเสียเลือดครับแล้วเฟรนีต้องกลับบ้านไปรีเซ็ตเลือดเลยฮะแล้วจังหวะนี้ทางด้านของลูกปีโดนซูนิมิสแลมครับแล้วจะทะลวงมาถึงหลังหรือเปล่าโอ้โหจะออกมาครับจ่ายพิกเกอร์เลยครับแล้วมอสโคครับตีแล้วมอสโคปักทางด้านของเฟรนีได้แล้วจังหวะนี้โอ้โหยาสุเกะรอดครับแล้วจังหวะนี้ตากำลังดึงมอสแล้วไปทางของไคลี่ครับไคลี่ที่ได้หลอดตัวนี้ไปแล้วก็
เสียทางด้านของบ่าวรุดเป็นที่เรียบร้อยครับรุดปิโดนชัดดาวไปแล้วนะฮะได้หลอดครับแต่เสีย1 คนแล้วตอนนี้มอสโฟบไหลอย่างยาวเลยฮะแล้วมอสโฟบสาวซ้ำหน่อยจังหวะนี้เราโอ้โหคีบอยครับเก็บทางด้านเฮลเคิร์ดขออภัยเก็บทางด้านของคาริอาไปแล้วมอสโฟบตรงนี้โดนครัตโทครับโดยเฟนนีครับแล้วคีบอยครับจะขึ้นบ้านแล้วครับตีบ้านแล้วจังหวะนี้ตีบ้านไม่พอตีแล้วตายครับเอาละ3แลก2จังหวะนี้คุ้มหรือเปล่ามารอดูครับแล้วจังหวะนี้ครับเหลือเพียงแค่ซานไคลี่ครับไม่ดีเลยฮะเพราะว่าซีซีจับเป็นนี้ไม่มีแล้วนะครับอาจจะต้องได้นะให้ไคลี่ช่วยครับแต่หลอดขึ้นบ้านไปแล้วครับฮิชูเมะบอกว่าช่วยค่อยแน่นะบอกว่าช่วยตีหลอดหน่อยนะครับต้องเหยียบเองโอ้โหเพื่อบาวบูครับแล้วจังหวะนี้อลิสกับทางด้านของปาเซียครับจะเต้นที่หลอดครับโอ้โหโอบีครับเป็นนี้ได้ฮะน่าจะเป็นนีโน่นะที่มาตีไปก่อนแล้วให้เป็นนี้มันเก็บดูไปครับบัฟแดงมันมีสโลครับบัฟแดงมันมีสโลครับหรอจริงเหรอโอ้โหนิดเดียวนะพี่นึกว่าบัฟแดงมันมีดาเมจเพิ่มเติมนะนี่ฮะอ๋อมอสโฟปาล์มโดนเป็นดีตรงนู้นไปออฟเดซัคชั่นแล้วก็คีย์บอร์ดดันบนนะฮะถึงเข้าไปตีบ้านได้มีหน้าหลายคนมันไม่ครบนี่เองแล้วประเด็นคือไอริสได้หลอดด้วยไงครับแต่นิโน่ก็ยังคงยิ้มได้ของเราได้นะการเงินตอนนี้สูสีนะครับไล่มาเหลือเพียงแค่1,500ขออภัยครับของก็พอมีกันทั้ง2ทีมครับเหลือไอเทมชิ้นที่4ที่5ขออภัยที่5ที่6กันซะส่วนใหญ่นะครับแต่นี่ตึงจังเลยครับใช่ฮะในระดับแข่งต้องตึงครับตึงมากๆด้วยนะรวมเป็นทีพิกแอดนะครับเอาดีตอนนี้เฮลเคิร์ดครับหลอดจะเกิดได้อีก27 นาทีตรงนี้แล้วจังหวะนี้ครับยกนีโน่มาแล้วมันจะตัดนีโน่ก่อนแล้วเฟนดีบินมาซิลเคเบิลไป2-3 ทีครับไม่ได้บัฟครับแย่แล้วฮะตรงนี้หลอดจะเกิดตรงนี้เล่นยากครับไม่มีบัฟแบบนี้เล่นยากครับแล้วดูฮะเหมือนอุ้ยเฮลเคิร์ดครับกระโดดหลบโซนมิสแลมไปได้ครับเกือบจะโดนนะฮะนั่นนะเป็นนี้ต้องไปเคลียร์บนครับวันนี้เหมือนจะให้ซาร์เอาบัฟบูไปแล้วเพราะว่าเปลืองมานาแล้วก็ทางฝั่งของปาเซียได้บูของเฟนนีไปแล้วนะครับนะเขียนที่โทรก่อนครับเฮลเคิร์ดเนี่ยถ้าเล่นดีๆเปิดอันติดีๆเนี่ยคือเฟนนีก็สยองนะฮะเฟนนีเห็นแล้วครับแล้วจังหวะนี้โอ้โหไม่ใช่แค่ฮิวคีบอยและคีบอยเรียบร้อยครับโดนเฟนนีคัดโทรไปครับหัวหลุดอย่าหยุดนะครับตรงนี้เสียไปแล้วจูซินกำลังประวิงเวลาให้กับทางด้านของไคลิแล้วก็สกายลาครับกลับไปที่หลอดครับแล้วเฟนนีกำลังจะมาแล้วเฟนนีบอกว่าโอ้โหเฟนนีได้หลอดตัวนี้ไปครับน่าสนใจครับแล้วสกายลาบอกงานหยาบเลยฮะไคลิก็ตายด้วยครับโอ้โหแล้วหลอดเกิดเลยทันทีครับทำให้โอนิกไม่มี2 คนครับโอ้โหการเงินตัวนี้เทไปทางฝั่งอัลเทอร์อีโก้แล้วนะครับเรา500นะโอ้800แล้วฮะตอนนี้ 1,000 แล้วฮะโอ้เพราะว่าป้อมเสียรัวๆครับอารมณ์พ่อคนยิวแล้วผมจะกินปลาไหลได้อะไรอ่ะ ถ้าไม่มีแฟนนีเล่นง่ายขึ้นเลยครับแต่จับยากนะฮะผมมองว่านิโน่อันตรายสุดใช่ครับจบแล้วฮะวาวเขาบอกจบยังนิโน่เนี่ยตัวแสบตัวซามเลยฮะบอกเลยตัวแสบตัวซามของจริงแต่จริงบ่าวรุ่นก็แสบนะครับเนี่ยแต่ว่าสกายลาไม่ฟรีนะฮะเนี่ยปัญหาตรงสกายลาไม่ฟรีแล้วตรงนี้ครับเข้าไปปุ๊บเซรามิสแลมทางด้านของลุดปีครับและนี่ฮะโอ้โหแล้วเปิดอันติสวนครับโทนออฟรูนะครับแต่ยังรอดออกไปได้ครับแล้วเป็นทางด้านของคาริอาที่ออกไปแบบไม่เสียชีวิตครับตอนฝ่ายนี้ไม่มีใครตายครับคาริอาตายเรียบร้อยครับแล้วจังหวะนี้อิชูเมะครับเรียบร้อยครับตายครับซานเก็บไปแล้วตอนนี้เสียคีย์บอยตายเช่นกันครับ
เสีย2ครับแลกกัน1นะป้อมก็ยังเหลือเลนบนนะสนุกเลยครับตัวนี้ครับเข้าสู่เลนเกมอย่างแท้จริงครับตังค์60,000 กว่าแล้วการเงินไม่เป็นผลนะครับการเงินในช่วงนี้ถือว่าดูเป็นกระแสของเกมนะถ้าใครตังค์น้ำก็แสดงว่ากระแสของเกมดีกว่าครับแค่นั้นเองตอนนี้นะตอนนี้ก็ครับโอนิกนำอยู่ที่18-16มาดูต้นจังหวะขึ้นเลนล่างครับโอ้โหนี่ฮะโทรรับบุญบึ้มเรียบร้อยครับล็อกทางด้านของอเล็กแล้วอเล็กเหมือนจะออกไปได้นะแต่ไม่รู้ตายอะไรฮะเอาแล้วจังหวะนี้โอ้โหโอนิกเอากลางจุดได้ครับเท่ากับสถานการณ์ป้อมเสมอกันแล้วฮะแต่เลนบนนี่ขอแค่สกิดครับคิดว่าไม่รู้ว่าจะมีคนเข้ามาทำแตก3 บาแหลกแล้วกลายเป็นเมกาคีหรือเปล่าต้องมารอดูนะรัดหลอดปุ๊บหลอดเกิดปั๊บเลยใช่ครับมันเป็นทัมมิ่งนะมันเป็นทัมมิ่งตอนที่ตีหลอดนะครับอาจจะก่อน45 วินาทีนะครับก่อน15 วินาทีแล้วก็ก่อน45 วินาทีของเกมแต่หลอดแบบโคตรอีโอโคตรพ่อโคตรแม่ฮะเกิดไปแล้วครับผมเป็นหลอดตัวที่4นะฮะรักษาป้อมกลางยิ่งชีพครับตอนนี้ในขณะเดียวกันเอาเทอร์อีโก้เลนบนก็ต้องรักษากันแล้วมอสโคครับเฮียเลนยับเลยฮะเดี๋ยวน่าจะสปีดอัพเดซักชั่นมาครับโอ้โหแล้วเหมาะฟังเฟนนีมาเล่นเชียร์แบบนี้นะโอ้โหปาเซียครับถ้าสตันเฟนนีได้นี่มีงานแน่นอนนะเดี๋ยวเฮลเคิร์ดอ้อมเลยครับอยู่ที่แอลซ้ายครับเดี๋ยวน่าจะปิดไฟแล้วก็บวกเลยฮะไม่รู้ใครจะโดนครับมอสโฟก็เล็งอยู่เหมือนกันจังหวะนี้ฮะนะครับกลายเป็นไทนี้ก็ต้องเป็นพี่เลี้ยงเด็กไปครับคอยดูนะแล้วก็อลิสเฟนนีต้องกลับไปรีเซ็ตหรือเปล่าฮะเอเนจีน้อยฮะแล้วนั่นแหละคีบอยได้ป้อมเลยครับยอมเสียเลือดแล้วก็ไปตัดคีบด้วยฮะคีบอยออกเลนแบบนี้ทำให้เฟนนีต้องออกกลับไปกันแล้วป่าดจังหวะนี้แล้วทางด้านของเฟนนีได้ทางด้านของเฮลเคิร์ดไปครับแล้วก็คายละแล้วก็คอร์สลำจังหวะนี้กดแช่ครับโอ้โหแล้วตายไป2 ตัวแบบนี้คีบอยกับสกาลาแย่แล้วฮะและการจะเสียไคลี่ไปอีกคนหรือเปล่าและเรียบร้อยครับไคลี่ไปครับตอดก็ไม่ได้ครับแล้วเป็น5-2ครับจะจบเลยหรือเปล่าครับยากนะครับยีบบนก็เข้าครับแล้วเลนกลางแตกเป็นเมกาคีฟ3 เวฟครับตรงนี้ฮะโอ้โหพี่ทายไว้จะผิดหรือเปล่านะครับทายอยู่คู่เดียวด้วยแบบนี้งานหยาบแล้วฮะแล้วซานแตกครับโอ้โหอย่างนี้รอดยากครับเนี่ยเหลืออลิสคนเดียวไม่รอดครับแล้วก็เป็นทางด้านของเอาเทอร์อีโก้ครับที่เอาชนะไปได้2-0ครับผมโอเคครับส่งทางด้านของโอนิกลงสายล่างไปเจอกับทีมลิควิดครับโอ้โหเอาแล้วฮะทีนี้แหละครับทุกคนเอาเทอร์อีโก้ SRG เซรังอเลเจนนะครับอยู่สายบนทั้งคู่นะครับแต่สายล่างมีโอนิกอินโดกับทีมลิควิดนะครับนั่นหมายความว่าไม่โอนิกก็ทีมลิควิดทีมใดทีมหนึ่งจะไม่ได้เข้ารอบแกรนด์ไฟนอลครับโอ้โหนิโน่ครับเล่นดีครับเป็นคนที่เล่นปั่นป่วนได้ดีครับไม่สิก็ปกตินะครับไม่นี่ฮะก็เป็นสีหน้าของความดีใจครับเรียกว่าล้างแค้นได้สำเร็จนะฮะเดี๋ยวมารอดูสัมภาษณ์หลังเกมก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะทุกคนคือจริงๆก็อยากเล่นเลยแต่ว่าเนี่ยแต่เขาก็ยังดูไม่เครียดครับอย่าเครียดมันแพ้กันได้ครับไม่เป็นไรฮะแต่เขาน่าจะกังวลเพราะว่าไอทีมลิควิดนี่แหละนะครับทีมลิควิดนี่แหละนะดันไปแพ้เอาโรล่าลงมาเล่นข้างล่างเนี่ยนะฮะปัญหาเกิดเลยนะครับเอาเทอร์อีโก้จะเจอใครครับนี่ฮะโอเคอยู่ครับพวกเขาก็อยากจะเป็นแชมป์โลกนะครับแต่ว่าการที่อะไรนะ
mindset นะครับรวมไปถึงการรีเซ็ตสิ่งที่คือมันจบไปแล้วมันเป็นเกมนะฮะก็อย่าไปเครียดครับนี่ฮะแต่ไคลี่นี่สีหน้าชัดเจนว่าไม่ผ่านไม่โอเคครับไคลี่ไม่ชัดเจนไม่โอเคชัดเจนนะฮะเอานะนี่ฮะนี่ฮะโอ้โหพอครับลำยัดเลยอ่ะไม่ได้กดแช่ป่ะสับชุบนะฮะสับชุบจังหวะที่ยิงเลยได้คิดดูดิ To be fair, at least he didn't die in that one spot. So maybe there's a little bit of evolution, but at the end of it คือจริงๆถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องสัมภาษณ์นะพี่ก็จะไปเล่นเกมละแต่ในเมื่อสัมภาษณ์เกมนี้พี่บอกเลยว่าน่าดูครับโดยเฉพาะการพบกันเองนะฮะแล้วก็เป็นทางด้านของ Alter Ego ด้วยที่เข้าไปนะก็เลยอยากรู้สัมภาษณ์จะเป็นยังไงเลยทำใจแล้วนะครับไอ้ขี้โกงใจเย็นเขาโกงตรงไหนนะครับรับไม่ได้นะครับเย่อาเซียนทีมจงตกรอบใจเย็นนะลงไปแค่สายล่างเองนะยืนกันเต็มเลยนะ2-0 again นะครับ Again, this has got to be one of the biggest upsets we've seen, especially taking a look into the grand finals. Last time around, it was Onyx Redemption that was on able the to world win, stage but this นะครับ time, Alter you Ego guys were able Exact to secure this Vengeance victory. Now, Alec, versus I'm not going to skip Onyx you this นะฮะ time, all right? Alter Champs, Alec, I'm interviewing Alec, all right? จะโดนเตาะไหมรอดูนะฮะไม่น่าโดนละสัมภาษณ์อเล็กก่อนครับ was this win for you? ก็การล้างแค้นบนเวทีโลกนะครับผม Apa rasanya? Kamu kan pertama kali di M Series. Alter Ego ก็ล้างแค้นแบบ akhirnya bisa menang nih lawan Onyx walaupun kalian bisa kalah ทบต้นทบดอกโอนิกนะฮะ Apa sekarang rasanya buat kamu? Sekarang อ้าว bedanya โทษออกมาแล้ว Okay, it's a different alter ego. ผมไม่ได้ร้องไห้หรอกนะไม่หรอกพี่ชายแท้อย่างเราจะร้องไห้ได้ยังไง makronya mungkin kita lebih เดี๋ยวรอนะอันนี้พี่ก็ต้องรอซับขึ้นนะ Alec mentioned that their macro is working a little bit better compared to the grand finals when they last met Onyx. เขาบอกว่าพวกเขาทำได้ดีกว่าแล้วก็ปรับปรุงตัวเองได้ดีขึ้นคนอีกแพ้ยังค่ะลงภาษาล่างไปเจออาจจะได้เจอกับทีมลิควิดค่ะตัวจัดเลยอะนิโน่เอายังครับมารอดูฮะ Gimana rasanya ya? Senang banget sih. Soalnya tuh bisa dibilang Onyx susah banget dikalahinnya. Jujur ya, semenjak waktu Kairi masuk tuh susah banget. I see. Tapi ya alhamdulillah ya masih bisa menang-menang akhir-akhir ini. He says he's really grateful because Onyx is such a tough opponent. ให้เกียรติ came into the lineup for Onyx. เขาบอกเขาดีใจมากครับเพราะว่าเอาชนะทีมที่เป็น top of the world ได้นะ So kenapa hari ini bisa sama? แต่ top of the league ผู้ผิดขออภัย Nggak tahu sih, ya itu yang aku rasain doang sih semenjak kayak season 10 susah banget ngalahin Onyx ketika Kairi masuk. Okay, so he's reiterating that Onyx has been so much better, has been so much tougher as an opponent compared to before Kairi came in and now after Kairi came in. Coach Zephyr, we meet again. Yeah. Yeah. Gimana? We saw เนี่ยนิโน่บอกว่า Onyx has been really tough นะครับ suddenly on the opponent since Kylie joined the team ก็คือ Onyx เนี่ยเคยเป็นคือแบบว่าเป็นคู่แข่งที่ยากจริงๆครับเป็นคู่แข่งที่สู้ยากจริงๆนะฮะตั้งแต่ที่ไคลี่เข้ามาร่วมทีมนะครับอย่าลืมนะไคลี่เป็นฟิลิปปินส์นะทุกคน About the pick Moscow pick, I think it's not in the meta, but they picking it. I think, but they still play good. The Skyhawk, I think we just lucky. I think. Still just lucky. Yeah. Oh, still just lucky ครับ Ego right now, just still lucky. เขาบอกว่าสกายลาได้โชคดีครับ How does it feel? Do you หมาย think ถึง that เขาบอกทีม Alter Ego เขาเองอะโชคดีนะ was สกายลา able โช to ค win ดี easier because of your positioning? I mean, considering Onyx had to fight for their life in the นี่ Swiss ฮะ stages. โค้ชเซฟเฟอร์บอกว่าพวกเราแบบ we didn't expect Onyx picks นะครับ I think we are just lucky อ๋อโอเคเขาบอกว่าขออภัยที่พูดนะคือเขาบอกว่าแล้วเขาพูดถึงสกายลานะบอกว่าพวกเราอ่ะไม่ได้คาดหวังว่า Onyx จะเลือกอะไรแบบนี้นะครับแต่ผมคิดว่าพวกเราโชคดีมากกว่าการเลือกของเขาคาดหวังการเลือกตัวการรับตัวของ Onyx นะ Continuing with the alter ego passive,
the more hate they get, the better they play. Okay. Hockey means lucky. เอาอีกแล้วเหรอ Hockey means lucky to the fans out there. So once again, because of this, now Onyx will have to fight for their life in the lower brackets. Mereka karena kemenangan kamu hari ini, unfortunately Onyx tuh harus berjuang di lower bracket nih. Apa yang dirasakan sama Nino hari ini? Cuman mau kasih support aja sih buat Onyx. พูดก่อนไม่ขึ้นปากได้ไงวะ bawah semoga kita hoki sampai grand final. ก็เจอชาติเดียวกันนะเนาะครับคงจะลดดีกรีความร้อนแรงลงไปเยอะ To be lucky and good luck to Onyx in the lower brackets. Do you think that Onyx can make it out of the lower brackets? Bisa nggak Onyx? Bisa banget karena aku yakin mereka kuat banget. อ๋อบอกคณะเขาอยากกินแค่อันเนี้ยอะไร Because อ่ะ he knows that Onyx is a strong team. So finally, Alec, once again, any messages to the Alter champs who have continuously supported you? BTK เซียกลับมาสตรีมบาเลเจนยูกิโอใช้การ์ดเกมของเรายากและซับซ้อนเกินไปพวกเขาเลยกลับไป ML บ้าบอแต่สลายอิงนะฮะน้ำตาเล็ดเป็นหมาเลยเศร้าใจเย็นก่อนนะตรงสายล่างยังไม่ได้แปลว่าตกรอบนะ โอเคครับบทสัมภาษณ์ดูเรียบง่ายครับในการให้เกียรติคู่แข่งแล้วก็พูดว่าตัวเองโชคดีครับ respect โอเคฮะอ้าวไม่ใช่เพราะเวอร์ชันทั่วโลกกับอะไรอะทั่วโลกเวอร์ชันทั่วโลกกับเก่งแค่ในเจ็คหรอกจับนะครับสู้ๆตัวปีหน้าแมนเชสเตอร์โอนิกตกรอบใหม่อะไรอะสู้ๆตัวปีหน้าอะไรอะทัวร์ปีหน้าอ่ะโอเคครับ Continue to be lucky. That's what they said for Alter Ego. โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตสับจอไปเล่นแล้ว esports arena. Man, I'm seeing a lot of fans who are walking down to the arena right now. The game is a สับจอไปเล่นแล้วทุกคนขออนุญาตเปิดซาวด์เพลงเล็กน้อยนะฮะเงยพี่เอ้ยสบายใครเสียใจไม่มีเอ้ยเสียใจทำไมใจเย็นก่อน เราเอาไว้ทีมชาติไทยตกรอบก่อนนะฮะตรงนั้นค่อยเสียใจแต่ไม่เป็นไรนะครับสู้ต่อไปอีเต็มแล้วใช่ไหมพี่ยังว่างครับมาดิมาAE เข้าชิงแล้วไหมครับทรงนี้ไม่แน่นะไม่แน่เพราะว่ามาดีตั้งแต่รอบแรกเลยอะพิสเตจมาดีจริงนะครับไม่มีไฟเล่นเท่าไหร่โอนิกแพ้แล้วเศร้าเฮ้ยใจเย็นนะ2-0เฮ้ยมือขยี้ว่ะแล้ว0สลายตัวใช่มาเจ็บใจ เอายังไม่แค่ตกสายล่างยังไม่ตกรอบครับสายล่างไม่เท่ากับแพ้นะฮะแล้วก็สวยจัดครับนักพากย์ท็อป20ซะเลยนะครับ2-0นะโอ้โหแล้วเราต้องมาร์คใส่เสื้อแมนซิตี้ด้วยฮะจะบอกนะว่าดานเบิร์ดใส่เสื้อแมนยูอ่ะโอ้ยร้องแห่ตอนกลางคืนนี่มันจะเป็นหวัดตอนพรุ่งนี้บอกว่าเนี่ยเฮ้ยแล้วกายครับกายซิลเนสเตอร์ยังโพสต์ไม่หยุดครับตกทางของพี่ไอ้น้องนี่เล่นดิกกี้ MVP ครับสกอร์2-0-20เอาว่าเรื่องจัดนะแล้วล่าสุดอ่ะลุงไนท์ดีอะไรวะดีสปอร์ต DSS สปอร์ตนะฮะเอาว่ะนี่ฮะเขาลงไว้เมื่อ1 วันที่แล้วเนาะบอกว่าหัวหน้าทีมเรียกลุยว่ะบอกอยากกอดอกขึ้นหน้าเพจส่วนแบ่ง80-20วัดตามหย่อมบนผมถ้าตามหย่อมผมบนศีรษะวันนี้ไม่มานะครับหาสปอนเซอร์ทำเสื้อลงโลโก้ทีมแป๊บนี่ในแชทก็คือ
เดี๋ยวจะถึงเวลา MLBB เทิร์นโปรโนบิดระเบิดฟอร์มวะวันนี้โหลดพรุ่งนี้เล่นเดี๋ยวจะเอาตอนนี้โพสต์ลงเพจเทิร์นโปรเลยพี่นะฮะไฟแรงแบบนี้น้องๆ 200-300 ดาวสั่นกลัวแล้วนะครับพยาวันออนเคลื่อนไหวจะเล่นสั่นนะเพจโมบายเดเจนครับเฮ้ยเอาดีเพจโมบายเดเจนมาอีกแล้วนะฮะบอกวานอนฟังซีซ่านะล้อเล่นค่า MLB ต้อนรับนะครับเอาแล้วเอาอย่างเรื่องมาเลยครับนี่ฮะนี่ถ้าเกิดว่าโมบายเดเจนแกงแบงวอเตอร์ใครพาพิมพ์เนี่ยฮะโมบายเลนแกงแบงในโพสในเพจกับโพสรวมกันในโพสเฮ้ยใจเย็นนะเดี๋ยวนี่ก่อนก็ต้องบอกว่าถ้าได้แก๊งคอเย็นนะครับที่บอกเลยนะถ้า ML ได้แก๊งคอเย็นใส่นัวก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับไม่ใช่เรื่องยากแล้วจริงใส่นัวอาจจะไม่ได้ตาเอกแต่ก็ได้คนอื่นซึ่งมันก็เพียงพอนะครับที่บอกเลยอาจจะไม่ได้ตาเอกแต่ก็ไม่แน่ถ้าเกิดว่า ROV หรือทางฝั่งกาลิน่าเนี่ยไม่ได้มีสัญญาแบบเรียกว่าล็อกตัวเนาะแต่อาจจะโดนนะว่ามีโอกาสนะรอดูเนาะยังไม่ให้ลุ้นตกรอบทั้ง2ทีมทั้ง AE ทั้งโอนิกกลับบ้าน Let's go เฮ้ยไม่รู้รอลิตเติ้ลบีทพี่ว่าลิตเติ้ลบีทไม่เอาจริงหรอกเอาตรงแต่ถามว่าค่าตัวน่าจะแพงจริงนะครับเอาเป็นว่ารอลิตเติ้ลบีทกับสปีด2คนเนี่ยให้โชว์สปีดโรเจอร์มาอีกแล้วตัวละเปล่านี่ฮะพี่ก็ขึ้นเข็มภาษาฟ้าก่อนชิ้นแรกเพราะว่าเลนโลมเป็นตัวดาเมจเนาะเอ้าเกมแรกในรอบเกือบ1 วันนะฮะเกือบ20 ชั่วโมงที่ไม่ได้เล่นเกมนี่คือเกมแรกนะทุกคนเดินหลุดป่ะพี่ขอโทษมันโดดเลยว่ะอะไรครับเนี่ยแล้วเขามีเฮลเคิร์ดยูโดลาโอ้โหอยู่ไงแต่รู้อ่ะอาร์มอนด้วยทางที่เราชนะได้เราต้องข่มนะข่มเท่านั้นนะตายเลยไม่หายแล้วตึก2 ด้านทุกคนโอ้โหไม่รอดจ่ายฟิกแล้วไม่รอดไอโชว์สปีดเดี๋ยวโดนจ้าง 1,000 M คูปองเดี๋ยวนะโน้ตเสียงมันเอ็กโคตีกลับใช่มาตีของพี่กลับ Thailand เวียดนาม and Chinese only vs อาเซียนเดี๋ยวนี้เราไม่อันนี้เหรอนี่เขารวมพลังกันใช่ไหม金を引く指がうずいてきたな。墓に入れてやる。これで終わりだ。
同じ悪党を追い続けるには年を取りすぎたかな。これで終わりだ。โอ้โหไม่เข้าเลย 肩に入れてやる。お前に火を。ให้อามอนพอเราเฮ้ยโลกสวยโลกสวยโลกสวยเล่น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 ล็อกขาเลยล็อกขาเร็วอีกนิดเดียวโอเคโอเบมาป่าเบนป่าเบนเอ้ยพอครบพอครบเทศอะไรเทศอะไรครับหนังเหนียวเคี้ยวยากกันผมไปก่อนมาเปล่าวะมันต้องมีคนดูคนหนึ่งอ่ะใช่มันต้องมีคนดูถ้าไปกดออกเลน2ตัวเนี่ยเขาก็จะเข้าเลยโอ้วาร์ปโคตรตึงเลยไงถ้าวาร์ปมังกรทะยานฟ้าโอ้โหดิสเปียร์เป็นซักชั่นไม่โดนนะโอ้โหเข้าโอ้โหเฮียไม่รอดแล้วมั้งเปิดมาอามอนระวังโอเคพี่รออยู่โอ้มารวยโอ้ยอย่าบอกนะว่ากระโดดมาสวบกูอะไม่มีเฮ้ยอามอนคนเดียวเต็มที่มีเฮลเคิร์ดติดไฟที่ไหนวะโอเคสวย時代の流れについていこうとしているだけだ。これで終わりだ。その前。โดนเข้าโอ้โหขอโทษไม่ได้ดูเกมนั่นไงว่าแล้วเพลงมันดีเราไปเล่นอันอื่นเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะก็ว่าทำไมเพลงไม่คุ้นเกือบไปแล้วปล่อยตายไปเลยฮะดีกว่าไลฟ์ติดเหลืองอะไรเซลเจ็คมากิน Android Thailand Android เวียดนามเพื่อเป็นร่างสมบูรณ์อ๋อเซลโอเคเข้าใจแล้วมาสู้กับเจนโกคูเป็นดราก้อนบอลนะฮะโอ้ยยังไงบอกแล้วมันน่าเกลียดโอ้อามอนอยู่นั่นอะไรสรุปก่อนโอ้โหแม่งใส่2 อันติโ
แย่ละพี่แย่ละดาบชาอาจจะไม่เหมาะว่ะ Our turret is under attack. An enemy has been slain. Ally has been slain. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. Our turret is under attack. Launch attack. เฮ้ยมันอยู่ไหนวะตายละ Superb damage. โอ้โหโอ้พวกได้ฮาร์รี่เหรอเพิ่งสังเกตโอ้โหเอามาปุ๊บตายปั๊บทำไงฮะเปิดคือเพื่ออะไรอ่ะงี้เหรอただ時代の流れについていこうとしているだけさ。ไปไหนแล้ววะฆ่ามันดินิดเดียวเองนะขอแล้วกันล็อกเอาเอ๊ะป่าหายไปไหนวะป่าเขาอะจัดเล่นไม่ดีว่ะนี่ดีกว่าโลไปตายปะตายสวยเอาเบนโอ้โหไปไหนวะเฮ้ยสบายบึ้มคือลือนะโอ้โหเฮ้ยวาร์ปเราแพงกว่าฟังโอ้โหโน้ตวาร์ปแพงจังอะวาร์ปจริงไหมเนี่ยวาร์ปแพงถาวรไม่ได้ถ้าวาร์ปถาวรนี่เอาเรื่องเข้าครับโอเคเอาโอ้
同じ悪党を追い続けるには年を取りすぎたかな。 ทุกคนไม่ต้องออกของตามพี่นะทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับดังไปปะ Request backup เอาอีก ก็สรุปแล้วว่าเข้าไหมผ่านแล้ว Your team destroyed a turret has been destroyed. Your turret is under attack. Our turret has been destroyed. โอ้โหเฮ้ยเวลานะสวยมาเลยเก็บเรียบร้อยเพิ่งแตกรังครับเจอไล่ตามอ่ะเอามอสโฟปามาเล่นปะมอสโฟมาไหมไม่น่ามาละเฮ้ยอ๋อโอเคถ้ามาก็แย่แล้วกินเรื่องคนแปลกทุกคนออกกลับมาเอ้ยเปิดหมอกนิดเดียวโอ้โหมันรอดโอ้สวยเลือดอันติโดนไม่มาหรอกเป็นไงเปอร์เซ็นต์เอฟเฟกต์ดูดเลือด 40% อยู่ทั้งวันอะเถื่อนด้วยอะดูการดูดเลือดดูการดูดเลือดใครไหวกับผมอ่ะใครไหวกับผมโอ้โหพวกนี้มีของกันไงสบายเลยโอ้โอ้เอ้าตัวแล้วทำไมเข้าอย่างนั้นล่ะโอ้โหตัวเลยพี่โอ้พี่ก็ไม่น่าตามน้องไปเล่นเลย พี่เอลดันแรงหรอเปล่าครับแค่อะไรผมอยู่ปะเนี่ยนะครับคุยว่าจะหาคนกดทั่วไปด้วยสักตาหนึ่งอุ้ยเอาเลยค่ะเอ็ดแล้วแน่นอนพอไม่ล่อเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยบ้าไม่มีใครกันเลยเหรอเอาดีโอเคฮะโอ้มันจะดีอยู่แล้วนะแต่เราไปกระจายกันตายเนาะตายกันตายกระจายกันตายนะครับเฮ้ยพี่ดาเมจเยอะสุดในทีมได้ไงพี่ออกแท้งนะอย่าไปยื่นด้วยเลื่อนไปทางไหนตูโบเลว่ะเดี๋ยวเคิร์ดอะตอนนี้พี่อยู่ในเกมใช่ปะจบแล้วฮะจบแล้ว
ผมกำลังเข้าอุ้ยผมเพิ่งซื้อฟารามิดมาไม่รู้ว่าจะเดี๋ยวน้องทอนพี่ขอนะที่หนึ่งนี่มาเมื่อวานนี้ว่าจะเล่นกับพี่แต่ว่าพอดีว่าเพื่อนเข้าลิ้นไงโอเคเดี๋ยวจบตานี้เบนซ์มานะเบนซ์อยู่ในทีปะโอเคเบนซ์ต่อให้ชีต้าเล่นก่อนเบนซ์โอเคเบนซ์พี่โอเคอุ้ยใครทุงชาติเขมรเนี่ยโน้ตไงโอเคขอบคุณน้องบุ๊กนะเดี๋ยวบุ๊กมารอนะรอโอ้โหยาวแบบนี้ข้อความยาวเป็นตับผมไม่เห็นนะผมจะดิ้นฟารามิดผมมึงซื้อมาอ่านก่อนนะฮะฉันไม่ยอมรับว่า S Global แย่กว่า M อาเซียน M มันก็ M มันแค่อาเซียนแปลกถ้า S เจ็คถ้าคนนี้เกมนี้ขนาดนี้ SIP ใจเย็นนะไม่ใช่นะยังไม่จ้างอีกนะครับแล้วไปแล้วแอดด้วยนะใจเย็นนะที่ซัพพอร์ตทีมโปรไฟล์เบลอนิเมะใครอ่ะไหนนะเอาสิใจเย็นเด้อตัวแทนฝั่งมนุษย์วัจุราชสีขาวหรือจะสู้ตัวแทนฝั่งตุ๊ดล่ะตรงนี้เดี๋ยวพี่ไม่ได้ไม่ใช่พูดเล่นเฮ้ยโอเคโลมเป็นโลมอีกแล้วขอยิงนะครับโอเคแล้วไปแย่งโลมมันเนี่ยพี่ไม่ได้เลือกตัวโอ้ได้เลือกตัวอื่นแล้วมันไม่ให้เลือกพีตัวอื่นพี่ก็กดให้เอาไปพีตัวอื่นนะเดี๋ยวเสียงสะท้อนอีกแล้วเหรอครับเนี่ยสะท้อนคู่เลยฮะโน้ตไม่สะท้อนอันนี้เป็นชีต้าสะท้อนแต่ไม่น่าจะเป็นเสียงที่บ้านเขาโก้ด้วยตัวแทนฝั่งมนุษย์โอ้ my god พี่เล่น EXP ให้คือด้วยความว่าพี่ช็อกอยู่เนาะนึกออกปะตำแหน่งมันก็เลยงงหน่อยเพราะเราเลือกตัวมันงงตำแหน่งก็เลยงงนะครับพี่ก็เลยตกลงใครจะโลมใครจะไปเลนไหนพี่ก็เลยแดกเลือกตัวไม่ทันสุดท้ายพอจะกดไป EXP นะเขาบอกว่าคิดไม่เหมาะกับการเล่น EXP กูสนใจจะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนครับพอเปลี่ยนปุ๊บมันก็ให้เล่นคิดเหมือนเดิมถามทำไมวะเกม 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. ตัวแทนฝ่ายมนุษย์โอนิกเศร้ากลับไปนอนกอดหมอนคุณนะคนเชียร์ข้าเป็นตัวแทนฝ่ายเทพอะไรปะนะผมจะเปิดสงครามกับทั้งลัทธิศาสนาอะไรผมจะอ่านแชทอะไรครับพูดถึงนะหนูเมื่อกี้แค่มันพลาดหรอกไม่น่าไปช่วยเพื่อนเลยทีเดียวไม่ได้เกิดเลยเฟย์อาจจะโดนบูบี้ได้นะตอนต้นเกม4-5เนี่ยเบ็ดออกมาตัวแทนฝ่ายมนุษย์มาแล้วเป็นนีบินอย่างนี้เอาดีเป็นนี้1 ต่อ 500ก็เอาไม่ลงเฮ้
แต่ล่าสุดคือต้องกลับแพ้ชิ้นกลับไปเติมเลือดนะล่าสุดอะพิมพ์ดิลิฟเอาลงไหมจังหวะนี้โอ้โหต้องเข้ามาเดี๋ยวพี่เอาให้วิ่งเร็วจังครับโอ้มานาก็ไม่มีโอ้เอเนจีก็หมดชาตินี้มีแค่ช่างตัดผมเท่านั้นที่ผมก้มหัวให้เฮ้ยเอาว่ะแต่ปกติเวลาพี่ตัดผมพี่เงยหัวนะเดี๋ยวไม่น่าใช่ไม่ใช่พี่ตัดเสื่อนไหนนะโอ้ยโอ้เปิดอันตีแล้วพี่ก็ฟิกเลยเด็กกัดมันเขาไม่มีอ่ะไม่มีครับเอาดีเอาโอ้โหอันนี้แข่งกันล้าด้วยว่ะโอ้ยไปถึงว่าอะไรวะพัฒนีแล้วเร็วตีหน่อยตีไปเร็วๆเฮ้ยอย่าถอยดิโอ้โหช้าจัดเลยพวกเราอุ้ยโอ้พี่ตายไอ้นี่แหละตายไงโอ้โหไม่ถอยหมดเลยเหรอเขาโอเคถอยจริงจังเลยเหรอถอยแบบเข้าใจไม่เป็นไรพี่ผิดเองอะEnemy double kill. Well played. ไหนคนวิ่งรอบบ้านนะครับอยากเห็นคลิปยีนชีวิ่งรอบบ้านใจเย็นนะใครยืนชีวิ่งรอบบ้านเห็นแบบเป็นชีวิ่งรอบบ้านป่ะเฟย่าหายป่ะเฟย่าลงหน้าครับโอเคใจเย็นบอกใจเย็นกายากจริงใส่สุดไปขนาดนั้นออร่านี่ด้วยโอ้ติ๊กไว้เป็นแบบผมอยู่เขายอมแลก70 ปีกับการฟุกครั้งนี้นี่ไงคนนั้นชื่อเบนซ์ใช่ไหมครับที่วิ่งนะฮะใช่โอ้สวยเลยใช่ไหม
พลาดนิดเดียวเองตายเลยไปโดนดึงง่ายๆเลยกัดเดี่ยวอยู่เป็นไงเขาน่าจะฝึกอะโอ้โดนอีกแล้วกูโอ้พลาดเลยมันก็ง่ายๆปะวะไปเดินตามให้มันดึงทำไมแต่ได้นั่งคิดว่าเกมที่ดังในภูมิภาคอาเซียนพวกเขาบอกว่าเกมดังในแค่อาเซียนเท่านั้นแต่เกมดังแค่เจ๊กทำไมพวกเขาบอกว่าอะไรอ่ะไม่เหนื่อยพิมพ์บ้างก่อนน้องทอมมี่เหนื่อยไหมพิมพ์ประพิมพ์เหนื่อยไหมหรือว่าใช้ไอ AI ช็อกไอ้แล้ว Space to Text เฮ้ยพิมพ์โคตรยาวอ่ะแล้วพี่ก็โรคจิตอ่านตัวด้วยตัวฟังโก้ดึง2 ตัวหลังสุดตายอนาถเพื่อขอโทษมันเลยตั้งใจรัดเนี่ยเฮ้ยเย้มีคนโดนแทนแล้วแหมจังหวะนี้ช่วยดีแกตอนพี่โดนดึงมันในชีพเกิดพอดีโคตรแย่เอ้าดีไม่ทันอีกอะไรวะเฮ้ยอะไรอ่ะไม่ทันทันทีผมดึงซะแม่นเลยอ่ะอ้าวซาบเองพี่แค่จะแบบล็อกขามันไงก็เลยสกิล2แล้วแพสซีฟไงนี่ไงน้อยใจตายป้อมซะเลยตายเลยแค่จะล็อกขาแล้วแพสซีฟไงแม่งยิงไปทีนึงหายเลยเอาแยะเขายอมแลกรหัสโดนแบน70 ปีเพื่อการครั้งนี้สามารถทุกเกมได้เลยอ้าวไม่โดนอะไรอ่ะเอาฟังโก้ดึงฟังโก้ว่าเอาหัวชนฟังโก้มึงจะดึงกูหรอแม่งกูเห็นนะนี่คือโค้งของโซ่เนี่ยเว้ยขอโทษนะขอโทษนะเราบอกว่าไม่ให้อภัยเต็มผม
โนสโคปให้ดู 墓に入れてやる赤く染まるぞこれで終わりだ墓に入れてやる เฮ้ยถอยเลยเบียดเท่านั้นถอยเลย その前墓に入れてやる Three. これで終わりだ เออ これで終わりだ เบียด อย่าบอกนะว่า เข้าอีก เฮ้ยไอ้คำว่าอย่าบอกนะว่าของพี่คืออะไรปะมาลอยต้องจ้องแน่เลยว่ะมาลอยพวกผมจ้องแล้วพี่เอาคืนผมจ้องจะเอาคืน ได้ไม่ได้แอก โอ้ยมาลอยยืนโอ้โหขอบคุณครับมาลอยยืนดูหมายถึงว่าเขาตั้งใจอ่ะเขาจะแบบปล่อยเรือแล้วก็ยืนดูเฮ้ยโอเคแต่ว่าพี่นี่คนชั่วดีกว่ามันไม่ตั้งใจไงคือตะกี้อย่าไปย้อนดูได้พี่อยากแค่ล็อกขาเฟย่านึกออกปะแล้วมันกดตีธรรมดา1 ทีแล้วมันนั่นแหละมันแพสซีฟอะแต่ตอนแรกอะพี่ตอนที่มันเลือดเต็มอะพี่ก็สกิล1ตัดเลือดมาให้พอสมควรแล้วไงแต่พอสกิล2นั่นแหละล็อกขาเสร็จปุ๊บยิงปั้งเอาตายรัสเซียที่ ML เขานับเป็นรัสเซียฝั่งเอเชียเขาไม่นับเป็นรัสเซียฝั่งยุโรปอะไรอ่ะอย่างนั้นคนไทยที่เล่น ML ก็คือคนไทยฝั่งอาเซียนใช่ปะแต่ถ้าคนไทยที่เล่นอะไรอ่ะที่เล่นเกม HOK ก็คือคนไทยที่อยู่ฝั่งอะไรอะเหมือนกันแหละปะโถเฮ้ยพร้อมบวกเหรอแล้วเบนซ์ไม่ใช่แล้วบุ๊กไปไหนเนี่ยโอ้แล้ว100 ดาวทำอะไรเนี้ยไม่ใช่เดี๋ยวเท่าไหร่วะ50ป่ะเท่าไหร่วะบอล105แบงค์99ไปไม่ได้แรงนะนี่ควายนี่พี่นะอะไรบุ๊กมาแล้วโอ้ยอันนั้นโน้ตพี่ขอที่ก่อนนะโอเคครับครับไปเลยนะโอ้โหแต่แรงมันสุกอ่ะมาเลยโลมเลยนั่นแหละมาลุยกันเลยดีกว่าพี่ขำนำก่อนได้ไหมมาลุยบอกว่าตั้งแต่เล่นมาตานี้ไม่เคยเห็นอันติฟารามิดเลยไม่ใช่คือเราไม่ว่ะแล้วพี่โดนฟังโก้กัดแล้วทำไมพี่ไม่มีอันติฟารามิดว่ะน่าคิดนะโอ้ยโอ้จะรั่วจะหลุดจะรั่วเอานะมาเลยอาจจะจังหวะไม่ดีเขาก็เลยไม่กดไงนะฮะเฮ้ยเลเจนด์เฮ้ยอันนี้เป็นอีโมดที่ไม่เคยได้ป่ะออโรร่างามสง่าอีโมดฮาจริงๆเปิดเล่นยิงเนาะเปิดยกคนด้วยนะครับ
ban a hero. ผมจะตายไม่เห็นจะเปิดหรอกตัวเองจะหนีอันติพร้อม พี่โดนฟังโก้ดึงอ่ะตายอย่างนั้นไม่รู้กี่รอบนะเอาเถอะไม่เป็นไรเฮ้ยโหต้องแบนว่ะเฮ้ยเป็นดินเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อน Your team is banning. โอ้เอานะนั่นแหละฮะท่านผู้ชมเขาเพิ่งซื้อมาเล่นไงตาแรกไง The enemy is picking. ได้ดูไหมหรือว่าดูเรื่อยๆใช่ไหมโอ้ฟังโก้เขียวเหรอคาโตเพราะประดังเนาะガレックのお城ようこそ私の鉄拳にかなう者はいない เอ้ายีชิ้นหลุดเหรอเอาลืมไปเลยเอาจะหับแล้ว危機を前にやっと俺を思い出した Team is picking. เขาเปิดมาโก้ก่อนน่ากลัวนะそなたの願いより生まれし蝶このランタンの光に導かれるฮายาเราฟังโก้นะจะพยายามช่วยให้ได้แล้วกันถ้าโดนกัดใครโดนกัดก็ช่วยหน่อยนะคนที่มีซีซีก็ช่วยหน่อย凋落の影にあっても命は屈しないレオ行けแจ็คโป๊กเกอร์ว่ะจะเป็นชิ้นป่านะฮะถ้าจะตึงน่าดูเลยที่ว่าระวังนิดนึงนะฮะ 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. 破壊の愛国を聞くがいい力強さが私の貫くスタイルだ破壊などたやすいことだเรียบร้อยโกรธด้วยโกรธโมโหโกรธถึงโมโหคือบ้านะไอ้หนูパワーとスピードの完璧なコンビネーションだเอ้ยโอ้โหฟังโก้ดึงเรียบร้อยเกือบ私の一撃を防げるかโอ้ย
Request 時間を無 backup. 駄にするな共に行くぞ ถอยก่อนใช่ Well played. 俺は格闘の芸術家だ เฮ้ยมันได้เว้ย Initiate retreat. Understood. ไปที่ขอโอเคไปเลยมาด้วยระวังมันดึงระวังมันดึงไม่สี่ใช่ป่ะโอเคパワーとスピードの完璧なコンビネーションだやっほっ โลซิซี่โลจัดเลยทีละ โอเคฆ่ามัน Slain the turtle. สวยถอยเลยยกเลิกกัน CD. Initiate retreat. 我 Understood. の愛国を聞くがいいやっふっやっ私の一撃を ขอสัก50นะซิซี่อุ้ยกำไรแล้ว Superb control. 時間を無駄にするな共に行くぞはっは Ult is not ready. 力強さが私の貫くスタイルだ Ult is 破 not 壊 ready. など เอ้าพลาดเหรอมันโดดเลย Ult is not ready. はっパワーとスピードの完璧なコンビネーションだ Ally has been slain. Sorry. Enemy battle spell on CD เบนโอ้เร็วกว่านี้เร็วเบนHas been slain. An enemy has been slain. พี่เป็นแทงค์พี่ฉะนั้น Launch attack. พี่ไม่ไปนะยาวล่างเลยพี่อะ これは格闘の芸術家だ はっ力強さが私の貫くスタイルだ เดี๋ยวพี่ตัดคลิปอีกเว็บหนึ่ง An ally has สวยปะ slain the turtle. สวย Ult is ready. 時間を無駄にするな共に行くぞ不意打ちに気をつけろ破壊などたや An すい enemy ことだ has been slain. Ult is not ready. 破壊の愛国を聞くがいい Has been slain. はっ Initiate retreat. พี่กำลังไป Understood. เฮ้ยใจเย็นเอากลางให้ได้เอาให้ได้เรียบร้อยเจอกับพี่มหากำแพงแตกไปดิโอ้สโลว์จังอะ Ult is not ready. เอาบนให้แตก Request backup. 破壊の愛国を聞くがいい เฮ้ยโอ้โหพี่ไม่น่าเลยประมาทเกินโทษที 剣を見切る者がいるとは
Enemy battle spell on CD. นึกว่าเบนมาทันแย่เลยโทษทีโทษที Ult is ready. 時間を無駄にするな。共に行くぞ。 เต่าเบนไป Backup. Request backup. Enemy ult on CD. หายละนี่ไม่ดีเลย Request backup. โอ้โหมันได้หมดเลยเว้ยแย่แล้วถอยได้ปะซีซี่ไป パワーとスピードの完璧なコンビネーション Enemy だ。 has ก็ถอย slain the turtle. We're ahead in gold. Launch attack. Okay. Your team destroyed a turret. 力強さが私の貫くスタイルだ。 นะครับไม่เห็นอ๋อนั่นนี่เหรอเห็น 破壊など นั่งเท่านั้นไม่เห็นไม่เป็นไรเห็นข้างหลังนิดเดียวกับผมเปิดอันติปุ๊บเห็นเลยอ้าวใครโดน Ally has been slain. 私の一撃を防げるか。はっ時間を無駄にするな。共に行くぞ。 ระวังนะพี่ดันล่างยาวอยู่ซีซี่ไปกลางแล้วโอ้โห 破壊の愛国を聞くがいい。 ใจเย็นโอ๊ยไปได้แล้วว่ะโคตรดึงระวัง Initiate เอามันโดนอีกแล้วไม่ได้ป่ะเอา5เลย Understood. ไม่ได้เอ้ย パワーとスピード โค の ตรดาร์กเลยว่ะเฮีย 完璧なコンビネーションだ。 เขาเดิน5แบบเขาจะเอาคืนแล้วที่ว่าเราแย่แล้ว We're ahead in gold. Request backup. เฮ้ยอีไม่มีมานานนะเท่าไหร่ระวังทานติอยู่โอเคเขาได้พี่ตายไปเลยโอเคได้อยู่เฮ้ยได้อยู่ได้หมดอย่าเดินนำ Kill. พอเขาได้หลอดเด้อใจเย็นเด้อโอ้โหแรงถอยก่อนเขาได้หลอดนะถอย Initiate retreat. ไม่ดีไม่เล่นพี่โลอ่ะถอยก่อนยืนชินบนเอาใครเข้าอ่ะ 力強さが私の貫くスタイルだ。はあ ระวังนะ これは格闘の芸術家だ。 時間を無駄にするな。共に行くぞ。 โอ้เลนล่างโทษทีโอ้เต็มเลยโอ้โหกดแชร์ไม่ได้คือรู้ว่ามีแต่ไม่รู้ว่าเยอะคือรู้ว่ามีฟาโก้กับยินชินแน่ๆไม่คิดว่ามีแบบเดี๋ยวมีแบบโอ้โหเยอะมากเขาวิ่งอ5ไง
ใช่ไม่เป็นไรค่อยๆเล่นไป We're ahead in gold. ดูซินแบบฉากครับ50ยังไม่ตายนะแต่เกาะกลุ่มอันนี้ก็ดีครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะใจเย็นนะเล่นบนกำลังเข้าแตกแน่โอ้หายาไม่เวิร์กแล้ว Our turret has been destroyed. An ally has い been い仕事だったわ Enemy battle spell on CD. เพื่อนจ่ายพิกเอาวอตทำไมเยอะโอ้โหพี่กำลังเลือกของอยู่ตายหาแล้วถอยก็ได้ปะโอ้โหพี่เดินจากข้างล่างอ่ะตลอดจะเกิดเนาะพี่ก็จะไปโถงไปโซนจนมาถึงข้างบนโอ้ขอโทษวิ่งบนไปบนมาไม่คุ้มเลยว่ะพี่ต้องเคลียร์ก่อนแล้วจะเปิดหลอดเนาะก็ตายขนาดนี้短期行動は危険だ集まれ私の一撃を防げるか We're ahead in gold. We're ahead in gold. Enemy has slain Lord. 力強さが私の貫くスタイルだ หลอดจะมานะกันหลอดก่อน We're behind in gold. Request backup. パワーとスピードの完璧なコンビネーションだ ข้างล่างโอ้โห Attack enemy lord. เฮ้ยฟังโก้สวยว่ะสวยจัดเอ้าเดี๋ยวพี่กลับเองปลุกไปต่อมาเลยไปปะโอเคเท่าไหร่ใจเย็นตายนะกลับไม่ได้เหรอโอ้สภาพป่ากูถอดเงาแล้วไปตายอะไรครับเนี่ยนึกว่ากลับได้มันไม่น่าจะยากนะหรือมีไม่น่าเข้าลูกโอ้เลนกลางแตกเอาสวยมากแล้วเมื่อกี้ได้มา3ตัวแค่นั้นแหละโอ้ยโลอ่ะพี่โลอ่ะดูใจเย็นมันอันติเดินมาเรียบร้อยหรอไม่ได้อ่ะพี่โลได้เหรอไม่ได้โลจริงยากลัวอยู่ครับใจเย็นนะลูกไม่ได้กลับละถ้าเลือดเยอะหน่อยพี่ไหวอยู่ We're behind in gold. 短期行動は危険だ集まれパワーとスピードの完璧なコンビネーションだ สวยเลย Ult is ready. Launch attack. Request backup. ตัดฟังโก้ก่อนก็ดีโอเคฟังโก้ฟิกมันก็เอาเพย์ไม่ได้อะ Request backup. พี่หาก่อนเอาประกาศตัวโอ้เฮ้ยมันจะตายแล้วไว้
สวยพอก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งเคลียร์ได้ปะโอ้ไม่ทันละเคลียร์เลยพี่ไม่คิดว่าหลอดจะมาแล้วแกได้ฟีดไว้ก่อนเพราะพี่จะไปรีเลือดเอาบ้านเอาแค่บ้านถอยมาเอาเลนล่างเป็นบนเอาเลนล่างก่อนโอ้โหเลือดบาดเจ็บสาหัส時間を無駄にするな。共に行くぞ。 แค่ไม่กันเวทเลยเขาบอกโดอะไรก็โอเคพี่ไปเจ็บโอเคเจ็บแล้วมันกลับไปแล้วเขาโก้กลับแล้วฆ่ามันไว้ไม่ได้อาทิตย์ด้วยโอ้โหจะรั่วอยากให้ล่างต่ออ่ะเดี๋ยวพี่โคเวอร์ให้ล่างต่อเร็วล่างต่อไอ้นั้นพี่ไม่ได้เช็คนะมีเกนเจอร์อยู่นะ2 ตัวเอารวยพุ่งหน้าโอเคเอาบอมถอยก่อนโอเคดีแบบนี้แหละฟีดเลนเลยไม่ต้องตีนะตรงนี้ไม่ตีนี่ไม่ตีไม่ทันบอกถอยก่อนไม่ทันแล้วไม่มีใครรู้เรื่องเลยปุ๊บกดขนาดกดถอยเรียบร้อยแล้วปากไปตาตอนหลอดจะเกิดอีกแล้วฮัลโหลเป็นอะไรพี่ว่าเบนซ์ดูเวลาหลอดจะเกิดตลอดเลยพอหลอดใกล้เกิดปุ๊บผมต้องไปตายเลยโดนดึงโอ้โหแล้วเราไปสลึกเลยอ่ะไม่ถอยอ่ะถอยสิถอยได้ถอยก่อนตัวบางๆไปยืนไม่ได้ละโอ้โหไม่ขังเฮ้ยอะไรอ่ะกลางเฮ้ยบวกเลยเพื่อนเคลียร์เลนอีกคนนึงยังไม่เกิดมี3จะสู้6 5ก็แล้วโอ้ได้เขินเลยเนี่ย2อีกโลโอ้โหมาลูกโคตรเอาตีเฉยอ่ะเฮ้ยจบบ้านไม่ต้องตีหลอดโอ้โหก็เหลือแค่จังว่ะแต่ก็ได้อยู่เดี๋ยวพี่จะบางคลิปโอเคตีบ้านสวยครับพี่เสียชุดละเท่าไหร่แล้วอยู่จบโอเคจังหวะมันสวยอ่ะอยู่เขาทำไมเขาหลุดออกมาให้เราฆ่าวะพยายามจะเอาจูซินใช่ไหมดีหน่อยนะเขายังชั่วเกือบไปแล้วไอเทลยิงตุ้งML แข่งวันไหนยังไม่เห็นการ์ดแข่งเลยวันนี้ก็พยายามจะไปดูอยู่นะในเพจของกีฬามหาลัยอ่ะส่วน2-3 รอบไม่ตามก็พี่พยายามอยู่นะประมาณนึงอ่ะแต่จังหวะเกนเจอร์ท้ายนี่โอ้โหสะใจเว้ยนะเอาทักเลยเหรอ
ลือ3วะยังไงดีฮะทุกคนไปถึงคนดูเหลือ3ไม่ใช่นะในห้องตอนนี้เหลือ3เลยพี่เอาเหรอถ้าอย่างนั้นเราต้องเลือกเลนเดียวกันเลยเพื่อให้เราฟิกได้จะเปลี่ยนโลมีโลอะไรไหมว่ะที่ไม่น่าเล่นโลมแต่ถ้าโลมไม่ดีก็แย่เนาะ คลาสสิกไหมโอเคพี่อยากแรงแหละนะครับผมไปขอพรจากพระไทยในวากันดาเอาแล้วรัสเซียเวียดตุรกีในรอบไฟนอลอาเซียนทีมตกรอบหมดแน่นอนโหตลกแล้วแต่การ์ตูนไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่รับไปแป๊บนั่นเขารักเตง62แล้วทุกคนอุ้ยเลยโดนปันหันษาอันนี้โคตรเกลือเลยพี่อยากจะร้องไห้มากเสีย50 เพชรแล้วก็ไปลุ้นหน่อยไหมไม่คุ้มเนาะไปอยากเล่นโกโก้โอ้โหพี่ไม่ได้เล่นนานแล้วดิป้าโอ้ใกล้ได้แล้วนะอีดิท3 วันนะฮะแข่งรอบต่อไปวันไหนใช่ไหมมีลอตเตอรี่ด้วยว่ะรอบต่อไปเดี๋ยวตอนนี้น่าจะจบแล้วเดี๋ยวที่ไปดูให้นะเดี๋ยวห้องละวันนี้มันพีทมาแล้วนี่หว่าตอนต่อไปน็อกเอาท์สเตจนะครับแข่งต่อไปวันวันที่21เลยนะฮะมาโดนจะเล่นเลยไอพี่ยิงก็ได้ピカピカの森林保安官がやってきたぜวันที่21นะครับบ่าย 3 โมงนะมี2 คู่21 2 คู่ครับ21เป็นวันพุธ2 คู่นะครับแล้วก็พฤหัส2 คู่นะวันพุธ2 คู่สายบนก่อนนะครับเคาน์เตอร์อีโก้นะครับจะเจอกับออโรราฟิลิปปินส์โอ้โหเอาว่ะส่วนคู่ที่2นะครับเซรังอเดจแอนนะครับ SRG เจอกับออโรราเกมมิ่งตุรกีส่วนสายล่างขออภัยจะลิ้นทำไมส่วนสายล่างเป็นวันที่22นะครับคู่แรก11 โมงเป็นออนิก
อินโดเจอกับทีมลิควิดฟิลิปปินส์โอ้ my god 11 โมงเลยเหรอ Seconds till the enemy วัน reaches พฤหัส the 11 โมง battlefield. เช้านะครับ Smash them. จะต้องมีทีมหนึ่งกลับบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอนิอินโดหรือว่าทีมลิควิดฟิลิปปินส์นะ みんな行くぞ โอ้อันนี้แย่อันนี้แย่เจอกันเร็วเกินตัวอีกคู่ครับผมทีมสปริตจากตุรกีรัสเซียนะขอไปเจอกับยักษ์คุงกาลาติกอสใครแพ้กลับบ้านครับ Request backup. โอ้ไทยเกียวเราเอาเพลเกินเฮ้ยชื่อเกมเอาเฮ้ยชื่อตัวละครเอาวีโน1ว่ะできないぞ 指を引き金から離す ตอนนี้ออกดาเมจเน้น Ally has been epic outplay. เจสโดมันเห็นแล้ว An enemy has been โอ slain. เคไม่ดีเลยว่ะอันนี้ไม่ดีจะไปพลิกกลับบ้านทางเดียวกันอีกจบเลยนะฮะต่อจนตอนนี้ผมโปรแล้วนะครับได้นะโตอยากเห็นแฟนโอนิกผิดหวังตอนโอนิกกลับบ้านไวๆก็นี่ฮะเดี๋ยวรอดูว่าเจอแฟนใครกลับบ้านก่อนนะครับคิมมี่จะกระตุ้นดีไหมครับไม่มีผลนะฮะเพราะพี่เคยลองแล้วไม่มีผลก็ตีเหมือนเดิมครับไม่ได้ตีเร็วขึ้นเลยแต่ว่าทุกครั้งที่ตีจะเป็นการฟื้นฟูเลือดเอาขอโทษกับเพื่อนโอ้ลึกเกินเดินตามไม่ทัน 血が流れ込む เอ้ยทำไมรีบอ่ะโอ้โหไม่เกี่ยวโอ้เกิน The enemy has slain the turret. โอ้ล็อกไม่เข้าป้อมถ้าล็อกในป้อมนะมึงเอ้ยเรียบร้อยประเทศเหรอโอ้โหเฮ้ยแทงคนนี้เล่นดีจัดเลยเอาดีชื่อละครอาวีโน1เนี่ยไอเกียวเอาพลาดกดความใส่เฉยอะไรเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเขาไม่ลงอ่ะโอ้สวยทำไมเอาไม่ลงวะก็ไม่ได้ออกของแข็งนี่หว่าสวยวะเฮ้ยเอาเฮ้ยเกนเจอร์ไปเอาแรงเอาแรง อุ้ยรีบไปหน่อยเพื่อน Destroy the turret. Request backup. เอา Initiate retreat. อุ้ยมันรวยเด้งเลย
ปิดเตาแล้วว่า The enemy has slain the turtle. เมียนมากลับบ้านเลสโก้นะฮะ ドラゴンには喧嘩を売らないことだな。 โอ้คอมโบกันสวยจัด An enemy has been slain. An ally Ow. has been slain. เอ้า血に อ้า は ว 火、 นึกว่ามันจะไม่เบร 天 ก は鉄。 An ally has been slain. Backup. เรียบร้อย また一つ伝説が。 โอ้โหก็ดีนะ Double kill. Triple kill. อุ๊ย ドラゴンの首をつくことなどできないぞ。 โอ้อาโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้โหมันกดไฮเกียวเว้ยขอบคุณนะ 振り出しに戻ったか。悪くない。ホームスイートホーム。 กำลังโจมตีสักประมาณ500-600นี่จะโอเคแล้ว ドラゴンの血が流れる。 ผมจะเอารถเกาะมาจากกระตุ้นมาจากกระตุ้นอ๋อเกาะ Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. An ally has slain the turtle. คือถ้าเป็นแรงที่ทีโคตรดีอะตาเนี่ย โอ้ยตายโอ้ยตาย Brilliant tanking. ฟิลเลียร์แทงกิ้ง Team ได้ยังไงวะ destroyed a turret. Your team destroyed a turret. ドラゴンの力とレンジャーの忍耐力は最高の組み合わせだ。 สกิดดูดเลือดก่อนนะฮะ สวย Superb AoE. ドラゴンレンジャーに必要なこと、常に冷
冷静であることだ。 Request backup. Request backup. เป็นรีบตีบัฟเอาดูดเลือดสู้เหรอดิโอ้ดูดเลือดสู้เหมือนกันนะเอา ドラゴンの血が流れ込む。 โอเคเอ้าโอทีมาเลยเฮ้ยตีคลิปเอาเลือดได้ปะได้เดี๋ยวโทษโอ้ไปเดินเก็บเฉยเลยอันนี้พี่ขอโทษโดนไฟเกียวทำไมดูดอ่ะปกติก็เล่นดีนะกระดูกจะรั่วเดินตีแบบไม่เกรงกลัวฟ้ากลัวดินเป็นยังไงเจอคิดเลือด 5,000 Request backup. Ult is not ready. แต่เข็มขัดสายฟ้าน้อยนะนี่เล่นบิวหนังเหนียวนะเอาดัดอยู่ไหนออกมาดิแหมเอาไปยังไงรอดปะドラゴンには喧嘩を売らないことだな。 อ้าว 悪くない。 Instant kill. Mega kill. อ้าวเอาดัดตายแล้วไว้อยู่ดีกว่า ドラゴンの炎を味わえ。 Has been slain. Ally has been slain. Enemy battle cell on CD. Request backup. ดูไม่ได้มากับไฮเกียวใช่ไหม 常に冷静 Request である backup. ことだ。 Request backup. พี่เราไปตีหลอดอ่ะもっと熱がいるか。 Kill. โอ้มารวยโดนเดี๋ยว Monster kill. ドラゴンの血が流れ込む。 ドラゴンには喧嘩を売らないことだな。 เอาดี
ดูการดูดเลือดครับปุ๊บเอาขาไม่โดนโอเคจะเป็นพลาสติกละเขาขาไม่โดนเลยวิวนี้ดูดเลือดน่าเกลียดเกินนะฮะตัวถ้าไม่โดนเบิร์ดอะไหวหมดถ้าไม่โดนเบิร์ดนะดาเมจก็ไม่ได้น้อยนะเอาจริงดูดิดาเมจเป็นแสนอะเท่ากับคิมมี่อะ34%เท่ากันเป๊ะ2 คน68%ไม่ได้เป็นมาโน้ตมาขอบคุณมาโรยด้วยนะครับคุณไปอ่ะโอ้ยไม่ได้เล่นเลยดิอย่าเลยประจามไม่ได้เล่นเลยดิมาโรยเอาพี่ไปไหนอ่ะทำไมออกห้องอ่ะเลย let's go ฮะโอเคเข้าดิสมาหมดแล้วนะโอเคอันนี้เพิ่มดาวโคตรดีจริงเหรอ ไอเลิฟซาอุนะครับสนุกอ่ะตอนนี้ช่วงนี้คลิปสนุกมีแพ้บ้างชนะบ้าง正義を執行するป้าไปแล้วทุกคน 4.8 ล้านยอดคนดูพร้อมกันสูงสุดทีมลิควิดเจอกับโอนิกอ๋อทีมลิควิดกับโอนิกจะเจอกันเองในสายล่างนี่ตัวเต็งตกไปหมดนะครับ โ
えい見えてんぞどこに隠れるつもり เรียบร้อยจ่ายฟิกเรียบร้อย Solo kill. 郷にいれば郷に従え分かった撃って銃をしまう一気かせ โอเคสวย Has been slain. 両手を上げて อ้าวเกนเจอร์ไปไหมวะ そ นะ れからゆっくり後ろに回って อย่าไปยุ่งกับเขาเกนเจอร์ลูกอะไรเฮลเพิร์ด An enemy has been slain. โอ้โหไม่ได้ว่ะไกลเกิน Gather at the turtle. อ้าวยังอยู่เหรอโอ้ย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 โลโอ้โหเกือบเหมือนกันนี่ยังอยู่ครบเลย Ally has slain the turtle. 悪は正義に Solo 勝てない kill. 俺は正義 Epic outplay. โอเคนะอุ๊ยโอ้โหนิดเดียวเอง 正義は負けない Not ready. ตายก่อนก็ได้ Killing spree. An enemy has been slain. Mega kill. ตึงจัด อันนี้คือหูตึง 俺みたいな凄腕が悪を成敗 อ้าวตายเดี๋ยวครับกะจะเอาอยู่เหมือนกันพี่จะสวนแล้วจริงๆเมื่อกี้ お前ら全員を法の裁きにかけてる เอ้าเดี๋ยว เอาดี今の道悪を成敗 รูดหมดครับ 悪を成敗 เงินทองเป็นของนอกกาย ここは俺の縄張りだルールを守ってもらうぜ Destroyed instant kill. Unstoppable. Instant kill. สรุปพี่ตายคนเดียวโอ้โหจะรั่ว 悪を成敗悪を成敗 Shut down. 悪を成敗 Killing spree. 悪を成敗 An ally has slain the นี่ turtle. ผมทายเป็นเพื่อนแล้วโอเค 俺の弾の威力を知りたいかい悪を成敗 มานาหมดว่ะโอ้เปลืองเว้ยออกของผิดนะไปออกไฟไอ้นี่ก่อนไอ้ดาบฉากก่อนอุ๊ย 俺み
みたいな素顔でガンマンはもう悪を成敗悪を成敗 พี่ขอบัฟนะทอน Your team destroyed the turret. Solo kill. Slain. Slain an enemy. えい見えてんぞどこに隠れるつもり 業にいれば業に従え分かった悪を成敗 เอ้าดูเพื่อชาล้างก็มาว่ะอะไรวะประสบการณ์ใหม่ Launch attack. You destroyed a turret. Slain an enemy. จะหลุดจะรั่วของจริงอันนี้ของจริง ここは俺の名を悪を成敗悪を成敗 Double Slayer. An enemy has been slain. คนไลท์อะไรวะ 両手を上げてそれからゆっくり後ろに回って Launch attack. Launch attack. คนไลท์ TCR R34 เอาอะ Superb damage. เฮ้ย 悪を成敗悪を成敗 Flawless healing. Kill. โทษนะโทษนะจังหวะนี้แพสซีฟมันแรงโอ้ยข้างล่างอะไรอะ ข้างล่างมันยาวเลยเว้ย Double kill. Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret. วงแรง เฮ้ยโดริโตตัวแลนด์ใช่ใช่ใช่กินใหม่ 銃を抜いて弾を込め撃って銃をしまう นี่ใครอ่ะ 成敗 อิส Request backup. เลเจนด์มันมีเปลี่ยนสีด้วยเหรอ ฮะ เนี่ยทำไมเซเบอร์มันแดงอ่ะ เอ๊ะอันนี้เปล่าเปลี่ยนภาพเรียกว่าเปลี่ยนแบบมันรีแวมป์อยู่แล้วอะอัปเกรดอัปเกรดเฮ้ยอะไรอะ 悪党悪を成敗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  An ally has slain Lord. นี่แจกฮีโร่นี่แจกสกิน ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวแจกเบิ้ลเลยเหรอโคตรบ้า ใช่กินง่ายอะได้ไกลหิด อุ้ยสุ่มเหรอโอ้จบแล้ว สุ่ม ผมว่าจะเอาสกินเซเบอร์สกินเซเบอร์ อ๋อเฮ้ยเบนลาร์เก่งจังอะข้างล่างมันเอายาวเลย เอ๊ะเขาเรียกหมด
悪は正義に勝てない。これは真理だ。ดันเลนล่างยาวๆก่อนนะเดี๋ยวเฟิร์สถ้าโหมดไฮเปอร์มันเจอกันนี่คือมีแต่ป่าเลยฮะโหมดไฮเปอร์มันเจอกันมีแต่อะไรนะมีแต่ป่าเลยอ๋อไม่ใช่เปิดแบบนั้นเป็นแบบว่ามันจะเป็นโรลเลอร์ฮีโร่มาใช่ไหมแล้วมันจะแถมสกิลเราสามารถเลือกสกิลที่4เป็นสกิลพิเศษได้1 อันให้เลือกเล่นสมมติอะพี่อยากจะเล่นเล่นอาริสเนี้ยเล่นอาริสนะแต่จะมีอันติของไลลาก็ได้อันหนึ่งทำมาหามากกว่าเป็นไรกินละ正義を執行する。มาโสป่ะ yes คลาสสิกlet's go ไปเบนเจอไวจังวะคน5แปลกๆแล้วเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วขอลองหน่อยเอ๊ะแปลกๆทำไม ML จะคอลแลบกับเยบะเหรอเอาดีไหนผมมาเฟิร์สเพย์หน่อยคาลิฟิกเกอร์ดีกว่าเล่นมันกว่าใช่พี่凋落の影にあっても命は屈しない。คาริเล่นเอ็มดูดเลือดหรือว่าวิ่งไวดีกว่าคาริเหรอใช่ยากไงเน้นเติมกับเน้นยืนน่าจะเน้นเติมในพัดลมนะเน้นเติมเหรอเฮ้ยตัวไม่ต้องเยอะต้องแย่มันจะไม่ได้ทำไมอ่ะกาโลเจเฟนีโอแล้วพี่เจเฟนีโอ้ชะลั่วโอ้ตัวพี่ดีนะพี่ไม่เลิกคินเนี่ยไม่งั้นคินเจอคินอีกโอ้อะไรวะเนี่ยชอบคิดนานว่ะมาเดี๋ยวโดนเฟิร์สเพย์ไอ้คนไทยมันทำอะไรได้ที่ผมไม่รู้เรื่องไม่เคยศึกษาดับเบิลคารีดไหมครับดับเบิลคารีดไหมครับเดี๋ยวพวกเข้ามาหาตัวเองอัพสกิล1นำโอเคมันจะกดสกิล1เสร็จใช่ไหมแล้วก็โยกคันโยกซ้ายมือทุกครั้งที่โยกก็จะปาดฝึกอ๋อก็แบบเหมือนแบบสไลด์ใช่แล้วก็กระดานเนี่ยถ้าล่างเต็มตีครั้งต่อไปจะเป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูโอเคเก็ตละเอ้าโดนลาดคีบแย่แล้วเอ้าสวยได้โตโอ้โหใจเย็นมีแฟนหันทีเดียวมันแรงเลยสกิล2คือห้ามขยับใช่ไหมใช่เอ้าเข้ามาทำไมอ่ะถ้ากดสกิล2แล้วว่าแบบเฮ้ยโอ
มันจะดูดตายแต่ถ้ายิ่งเลือดน้อยอ่ะเลือดน้อยมันจะยิ่งรีเจนเยอะเลือดเยอะรีเจนน้อยโอเคเกดิตโอ้อันติไม่โดนเลยสวยหน้าโลแล้วไม่สี่สักทีอ่ะนะตัวโคตรเจ๋งเฮ้ยมาดิตัวมาเล่นมันอย่าเอาเล่นกันให้หมดเอาเล่นโคตรโหดใช่ถ้าเป็นแมปน้ำก็คืออย่างเดือดอ่ะเฮ้ยโอ้โหไม่ตายทำยังไงก็ไม่ตายแล้วอันติถ้าเล่นกับฟิกเกอร์ดีกว่าโอเคพี่ศัตรูหนีเราฟิกเกอร์ตอนอยู่บนฟ้าฟิกเกอร์หาเป็นจุดตกได้เนี่ยต้องลองใช้ก่อนในการศึกษาอะไรทั้งนั้นแหละระวังนะคิดไปแต่โลจัดโรงแรมสกินธรรมดาเลยดีกว่าแล้วก็รู้ว่ามันเน้นสกินออกตัวละขึ้นต้นเกมนะครับผมว่าคุ้มนะแล้วแต่เลยใช่Let's go วิ่งอ้าวแล้วคีปผมไปโดนสักนัดเลยเว้ยไปเข้าเหรอเฮ้ยนี่ไปแล้วเตาเฮ้ยตั้งสวยเอาเถอะครับจับนะครับเด็ก45雨がもうそこ雷が火を灯す命の弾丸で闇を裂く命の震えを感じるโอ้โหแม่งจนได้ว่ะโอ้ยโดนลุม3อะไรวะเล่นหญิงกับเล่นโนแลนไม่มีสกินได้ไงวะโอ้แล้วนี้กินเพราะว่าได้แต่โนแลนไม่มีสกินนี่โอ้มันเป็นเตียงที่แอร์กับอยู่
ally has slain the turtle. เหมือนคนเล่นชูไม่ใส่สกินอ่ะยังไง มาได้ไหมจ๋ามาได้ไหมจ๋ามาได้ไหมจ๋ามาเลยเฮ้ยมาแล้ว Our turret has been slain. เลนกลางไม่เอาเลยเหรอครับบ้าน Your team destroyed a turret. แล้วก็ทุกครั้งที่เดินเนี่ยหลอดจะขึ้นกระดานอ่ะใช่แล้วก็ทุกครั้งที่สกิล1ตีหลอดก็จะขึ้นแล้วก็ถ้านั่งสกิลซ้ายนั่งหลอดก็จะขึ้นไปคือบางคนเนี่ยวิ่งตามศัตรูอยู่แล้วเนี่ยแต่แพสซีฟมันหมดเขากดนั่งซ้ายให้สแต็กขึ้นนั่งซ้ายให้สแต็กขึ้นแล้วก็ไล่ตามศัตรูต่อเฮ้ยโอ้โหเฮียแรงเฮ้ยคาริมันพุ่งซ้ายแล้วเฮ้ยคือมีอันติคาริ3 ตัวนะตอนนี้มีคาริอยู่3 ตัวใช่งงไปหมดแล้ว เราล่วงไว้นะ Your team destroyed a turret. Enemy double kill. ขอโทษโอ้โอเคตัวลาดเอ้าโอ้โหนี่อุ้มแบบตัวบางเลยนะอุ้มตัวโลเลยนะราคาลิสไม่ใส่สกิลทั้งคู่ป่ะเนี่ยใช่ โอ้โหไม่มีตัวด้วยซ้ำตัวพี่เอ๋อเอาเหรอโอเคเก็บสแต็กรัวๆครับตอนนี้สแต็กเกือบจะ500แล้วเกนเจอร์ตึงเฮ้ยKilling spree. Superb AoE. Brilliant damage. 雨が雷が火を灯す嵐が全てを破壊する来航雷鳴の方向を聞けโอ้โหสวยอ้าวทิพหายเปลืองสกิลเลยกูตีตัวนั้นขอโทษมันนั่งบังอ่ะเฮ้ยคอมโบกายเทสลาโหดอยู่นะตายได้ไงกันเฮ้ยสักทีเดี๋ยวพ่อหนุ่ม Enemy battle spell on CD. เหลือเกินพี่
ครบโหลไม่บอกอ่ะ ใครอ่ะยินดี เขาหมายถึง ตายโหลเว้ย 嵐の命が体を満たす最高 จัดให้เลยคนที่โหลอะไรอ่ะ Superb damage. เดี๋ยวก็หาว่าสังคม ML ท็อกซิกอีก เชิญหลอกให้ซื้อกันนี้ เอาไปหายตายโทษผิดว่าเล่นคิงโดนกระเข้าไปในป้อมโอ้โหคนดูบอกว่าเอาตาออกมาล้างสไลด์ด่วนแตกปืน630อะ2 นาที630眠れる目は再び蘇る กัดไม่รู้เป็นไงตอนนี้แข่งเฮ้ยโอ้ย ไปแค่นั้นแหละ โคตรบ้านาน่า ฆ่าพี่แน่นอนนะน่าเปลี่ยนตัวเล่นดีกว่าเอาเฮ้ย ตายแล้วเฮ้ย ยังไม่อยากกบตัวอะไรอ่ะโอ้สมมติแต่ถ้าเด็กเกมมาก็โหดเลยนะไอ้คินเนี่ยเฮ้ยคีบหมด สแต็ก711ไปแล้วทุกคน 日が沈もうと命は折れぬ ตัดตุ้มว้าคอมโคตรแรงอันนี้แรงจริงเอาคนก่อน แน่นอนดิแต่แตกสัก1,000ไม่ถึงสักที700 กว่า ตัวโกงดิ ถ้าหยิบมาก็ต้องเล่นคอมโบที่แบบ EXP ไปปวดป่าพาเบสพาEXP ไปปวดเฮ้ยไม่ MVP ว่ะอย่าบอกนะว่าโอ้โหพันปีหน้าว่ะอะไรวะเฮ้ยต่างแค่ 0.1 เองโอ้นิดเดียวเองทำไมพี่เป็นแสนเลยนะเป็น16ว่ะอินซูลินนะฮะอะไรและการโร่ก็พี่เคยเล่นคาร์ดิสป่าจะไม่ได้เหรอโซ ครับเป็นดูสิ โคตรเละเทะแต่ดันชนะเฉยเลย
เขาทำมันล้อCEO นั่นนะพี่ที่นั่งเก้าอี้น่ะ ล้อใครอะ ที่แบบนั่งเก้าอี้หันหลังแล้วอยู่ๆก็หมุนตัวหันหน้ามาพี่ อ๋อ มีตัวอะไรยังไม่เคยเล่น ขอเล่นปลดล็อกตัวนะพี่ ฮะ อามิล่า อยู่ไหนโอเค ไม่ได้ใจเล่นชิ้นเปลี่ยนไม่ทัน โอ้ย 戦いに備えろ正義を執行する อ๋อเขาจะเปลี่ยนสนามใหม่ป่ะ ML แข่งรอบ เห็นชื่อซาเวียฝั่งตรงข้ามแล้วคือแบบปวดเข้ามาแบบ need not to know Welcome to ไม่จะเป็น Mobile ต้องรู้ Legends. นะฮะ 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. น่าจะถูกตึงล็อกขาตัวหนึ่งเหรอ ใช่ 慌てるな助けに来たぜ โอ้ เต็มเลยตรงนั้นเอามาก่อน Superb control. 銃を抜いて弾を込めて撃って銃を縛る一気呵成 両手を上げてそれから後ろに回って ทำอะไรเนี่ย ซาบิโอฟิ Has been slain. An Ui. enemy has been slain. มันอัพตัวไม่เอาเจ็บไปลงแรกที่แบบกูใช้เพชรหน่อย悪は正義に勝てない。これは真理だ。悪党め、お前ら全員を悪の พูด 成 มันจะสวนเหรอ ไม่ใจเหรอ กูว่าลึกละกูว่าลึกละ เฮ้ยไอโซล่ามันจะเข้ามานะ An ally has slain the turtle. โอ้แล้วดีเซฟจะได้เดี๋ยวเป็นนี่หว่า 悪を成敗。悪を成敗。強引に言えば強引にしたい。分かったよそ者。 เฮ้ยกดเอจิเต็มที่เลยเว้ยใจเย็นจะตายห่าเอา
茨の道をたどるそれ悪の成敗 เอ้าฟังกูได้ฟังกูมา An enemy has been slain. โอ้โหฟังกูเดินมา You have been slain. โดนจัดสวัสดีน้องซิกแมนนะครับโอนอีก3 วันดี 4 วันไข้เมื่อวานอย่างตึงวันนี้อย่างร่วงก็เรื่องจริงนะ 俺の弾の威力を知りたいかい โอดิโกผมชอบโบ7ครับ 悪事を働く奴には โบ3ไม่พอครับโอ๊ย 悪の成敗 มันมาแล้วปะล่ะโตขนาดนั้นได้แตกนะ えい見えてんぞどこに隠れるつもり悪の成敗銃を抜いて弾を込めて撃って銃をしまう一気火星 Ally has been slain. อ้าวดึงโดนรถ 悪の成敗悪の成敗慌てるな助けに来たぜ Killing spree. อ้าวโอ้โหเกือบโดนเพิ่มอะไรครับโอ้โหไลน์อัพจะสวยเกินแค่นั้นแหละไปได้ไหม สวนถอยเลย โอเคต่อ ไม่ ที่คือแล้วกัน สวนมีตันเฮ้ยไม่ตามไม่ทัน อ้าวแล้วใครเข้าหลัง นี่ไง โอเค จัดให้ Ally has been slain. แลกกัน 俺の弾の威力を知りたいかい Destroy the turret. 悪の成敗 เฮ้ยผมไม่มีสกิลคัดที่คุณตันนะ เฮ้ยชิบหายแล้วนี่ Spree. โอ้เฮียมาไม่ใช่สกิลหมดนิดเดียวจริง 負けない ย้อนมานะเนี่ยโหลปะล่ะโอเคลองแผนเก็บไปใช้ M8 อ่านไปนะครับถ้าแพ้อีกตกรอบเลยถ้าแพ้อีกรอบนี้ตกเลยไหมครับใช่ครับ แล้วดันไปเจอใครรู้ป่ะ ไปเจอทีมลิควิด 悪は正義に โอ้ 勝つ โอนิกคือไคลิเจอกับ 真理だ ไคลิเจอคาวทิซี่แล้วอ่ะแต่รั่ว ここは俺の โอ้ยไม่ถึงเอามาที่ฟังโก้เดี๋ยวทำคาหรอเอา 悪の成敗 โบลกขา Epic outplay. Killing spree. 悪の成敗悪の成敗 Destroy the turret. เฮ้ยสวยอยู่นะโอ้ยจะตายแล้วน่ะโอ้ยโดนใครไม่ดูนะ Request backup. 悪の成敗悪の成敗悪の成敗茨の道を Player. それこそ男だ ดูกองลงกันเสร็จธนบีนะต้องออกตัดเลือดหน่อยก็ดี Instant kill. ฟังโก้โดนล็อกขาอยู่ Kill.
เย้ย Destroy the turret. คือถ้าอันติแม่นแล้วก็สกิล2แม่นๆเลือกถูกตัวอะไรเนี่ยก็หยิบไม่ได้เพราะว่ามันคอมโบได้กับหลายตัว แต่ต้นเกมมันทิกไม่ค่อยถึงนะสยองจัดเลยทีนี้คีบอยก็รั่วจัดเทลเคิร์ดแอบตีบ้านจริงแต่ไม่ชนะเดี๋ยวประเด็นอาจจะไม่ค่อยชินนะปกติเล่นโลมไม่ค่อยแอบลอยบ้านเนาะทีมไม่แย่นะแต่แค่ไม่ดีนั่นเองจังหวะนั้นพอเล่นอย่างนั้นปุ๊บเพื่อนเขามาเต็มเลยดึงแล้วเฮ้ยเยอะว่ะก่อนเอาดีไม่รู้สวยไปโชว์ว่าเขาเหรอเพราะว่าอย่างไม่รู้สวยตกขานิดเดียวเองโอ้ยตายมากโลไปไม่ยอมกลับ Superb tanking. Your team destroyed the turret. แล้วในแข่งวันนี้มีเฮลเคิร์ดโลมด้วยนะโตมันโหดอยู่แล้วไม่เห็นเขาแต่ประเด็นคือไม่ชนะดิจะได้ที่เดียวเองเอาสักหน่อย Ally has been slain. ล่าเลยละกันเอาโดนยิงหน้ายิงเลือดไม่ขึ้นเอ้าพี่ก็เหมือนพี่ฆ่านาบีนี่หว่านาบีชิ่งกลับไปกลับมาตายดีนะสงสัยซายมันไม่หมุนเลยแพ้กลายเป็นลงมาแล้วรู้ไหมว่าต้องเจอกับทีมวิกฤตเนี่ยทีนี้แหละไม่ฟิลิปปินส์ก็อินโดทั้งทีมมีกลับบ้านนะเลือกยากจัด Superb control. อุ้ยเยอะโคตรเยอะโอ้เป็นดาบฉะไม่ทำงานเว้ยอะไรวะไอ้สาวเป็นนี่ก็แรงโอ้ไปห้าววะน่ะนั่นมังโก้ลูกใครบวกโอ้โหคือปลาเสียหน้าโอ้โหปารามิเปิดติช้าไปนิดเดียวต้องมีเหรอ
อ๋อมีอยู่แล้วแต่เปิดช้าโอเคเปิดรอเลย ถ้าเกิดว่ามีดมันโดนเพื่อนอ่ะเปิดรอเลยวิ่งเข้าหาเลยดูดิช้ามากใครได้จับแทงป่าทีไรได้ไม่ออกใช่เขาเป็นเมนแบบเป็นแอดเนาะเป็นแอสซัสซินเนี่ย慌てるな助けに来たぜ Our turret is under attack. 悪を成敗โอกาสแล้ว 悪を成敗 มีอันติไหม 悪を成敗 โอ้ยหัวอันติมาสวยเอ้าฮานาบิฟรีไม่รู้เรื่องเลยโอ้พี่ขอโทษ Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. An ally has been slain. ฮานาบิฟรีไม่รู้เลย Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. หลอกเขาเด้อ Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. 郷にいれば郷に従え分かったよそ者悪を成敗 Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. 悪は正義に勝てないこれは真理だ悪を成敗 เอ้า 悪を成敗 คอยหมดนะ 悪を成敗 Your team destroyed a turret. จบดีกว่าดูทรงแล้วเดี๋ยวเหนื่อย それからゆ ฮานา っ บิ くり จะเกิด 後ろ นะ に ครับ 回って เข้ามาแล้วฝากกดไลค์เพื่อแชร์ให้ด้วยนะฮะ Victory. ขอคนละไลค์ นี่ เอพีเหรอเฮ้ย 正義を執行する โอ้ย ตัวมันเข้าใจง่าย แต่ว่าอันติต้องแบบมันล่าช้านิดนึงอะเจอหนึ่งแล้วอะไรอ่ะพอดออกของอะไรอ่ะ ได้สกินไมโนทอร์2 วันใช่ปะวะไม่ใช่ดีกว่า120 ชั่วโมงมันกี่วัน อ่ะเดี๋ยวพี่ว่าพี่ลงก่อนดีกว่า ทุกคนเที่ยงคืนละจะได้เปลี่ยนไปยิงปืนชิวๆบ้างนะครับ โอเคขอบคุณเป็นโน้ตด้วยนะฮะโตยิงปืนต่อเปล่า ได้พี่พรุ่งนี้ไปเรียน เอาโหจบแล้ว แต่เดี๋ยวพี่ไปยิงทำเควสนิดหน่อยนะ แล้วก็พักแล้ววันนี้เปิดคอมทั้งวันเลย ก็ไลฟ์มา10 ชั่วโมงแล้วเนี่ยนะแต่คงไม่เอา11แล้ววันนี้พอประมาณนี้งั้นพี่ออกดีนะทุกคนเจอกันครับขอบคุณโตด้วยเจอกันครับไปประมาณนี้นะฮะเท่าไหร่10 ชั่วโมง1 นาทีโอเคครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้ด้วยนะถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดยังไงขออภัยไว้ที่นี้ด้วยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์
กด Subscribe เป็นใจให้พี่แล้วก็น้องๆทุกคนด้วยนะครับน้องๆทุกคนใน Discord น้องๆทุกคนในช่องแชทนะแล้วก็น้องๆทุกคนที่มาร่วมเล่นในวันนี้ครับผมแล้วก็ขออภัยด้วยที่วันนี้ทิ้งไลฟ์ไปเป็นชั่วโมงเลยนะเป็น2 ชั่วโมงแล้วมั้งนะฮะวันนี้ผมประกอบการนะครับแรงค์ไป1 เกมท้วนおかえりแรงค์ไป1 เกมท้วน KDA ก็คือ1 2 13นะครับ3.11 KDA 4.44ไม่ขึ้นเลยฮะ145 เกมใช่มานี้เนาะไม่มีอะไรกิจกรรมน่าจะครบแล้วนะฮะส่วนตรงนี้นี่พี่เวลเท่าไหร่แล้วดีครับโอเคฝันดีครับน้องเว้นเจอกันพี่เวล63นะเดี๋ยวก็ซื้อบูทแลกนะฮะมีเวลา7 วันซื้อบูทแลก3 ครั้งแล้วปอดทีมไม่น่าถึงละต้องเสียเพชรเยอะซัพพอร์ตทีมเอาแค่บูทแลกก็พอน่าจะได้อีก500โอ้ยอีก1,000อีกเวล1เลยนะฮะเท่ากับ63โอเคแล้วก็ไอหีบนี้พี่ก็ยังไม่ได้นี่เลยหีบซัพพอร์ต50 เพชร2 รอบนะครับมันจะได้2 อันแรก2 ครั้งแรกมันจะได้นี่ตรงกำลังใจแล้วก็คิดต่อออร่าคืนก็เหมือนกับว่าได้เพชรฟรีนั่นแหละเพราะมีโคตรแรงครับดาเมจจัดจ้านใช่แต่ถ้าเล่นเป็นเมจนะก็จะแรงๆแต่มันก็จะบางนั่นแหละนะครับของหมดร้านแล้วเนี่ยประมาณนี้ทุกคนได้เวลาไปพักแล้วนะขอบคุณครับผมเจอกันฝันดีและที่สวัสดีครับโชคดีฮะสวัสดีครับ